Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Forseti vill geta þess að í dag, þann 20. nóvember, alþjóðadagur barna. Í tilefni dagsins hafa allir þingmenn fengið á borð sín skilaboð frá börnum í Flataskóla undir yfirskriftinni Börn fá orðið, þar sem þau vekja athygli á tjáningafrelsi barna og rétti þeirra til þátttöku. Skilaboðin eru skrifuð á loftbelgi og vonast börnin til að skilaboðin geti með aðstoð stjórnvalda borist til leiðtoga heimsins, meðal annars þau mikilvægu skilaboð að börn eigi að fá vernd gegn ofbeldi, öll börn eigi að ganga í skóla, öll börn eigi að fá hreint vatn og heimili, eiga vini og fjölskyldu og að stelpur og strákar eiga jafnmikinn rétt til að tjá sig. Vona ég að þingmenn taki vel við þessari sendingu. Borist hefur bréf frá utanríkisráðherra þar sem óskað er eftir fresti til þess að veita skriflegt svar við fyrirspurn á þingskjali 94 ráðgjöf og störf við tímabundin eða afmörkuð verkefni frá Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni. Borist hafa bréf frá Hönnu Katrínu Friðriksson, Brynjani Níelssyni og Jóni Gunnarssyni að þau geti ekki sinnt þingstörfum á næstunni. Í dag, þriðjudaginn 20. nóvember, taka því sæti á Alþingi sem varamenn fyrir þau. Fyrsti varamaður á lista Viðreisnar í Reykjavíkurkjördæmi suður, Pavel Bartošek. Fyrsti varamaður á lista Sjálfstæðisflokksins í Reykjavíkurkjördæmi suður, Hildur Sverrisdóttir. Og annar varamaður á lista Sjálfstæðisflokksins í Suðvesturkjördæmi, Karen Elísabet Halldórsdóttir, en fyrsti varamaður á lista hefur boðað forföll. Þau hafa áður tekið sæti á Alþingi og eru því boðin velkomin til starfa að nýju. Tekið fyrir fyrsta dagskrármáli rannsókn kjörbréfs. Borist hefur bréf frá 7. þingmanni Norðausturkjördæmis Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur að hún geti ekki sinnt þingstörfum á næstunni. Því er óskað eftir að í dag taki Berglind Hestler sæti á Alþingi en hún er 4. varamaður á lista Vinstri-hreyfingarinnar græns framboðs í kjördæminu. Varamenn ofar á lista hafa boðað forföll. Að ósk forseta hefur landskjörstjórn komið saman og gefið út kjörbréf handa Berglindi Hestler. Jafnframt hefur stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd fundað til þess að fjalla kjörbréfið. Til máls tekur formaður stjórnskipunar- og eftirlitsnefndar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, eins og fram kom í máli hæstv. Forseta hefur stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd komið saman til að fara yfir kjörbréf Berglindar Hestler frá landskjörstjórn. Var það samhljóða niðurstaða nefndarinnar að gera ekki athugasemdir við kjörbréfið. Stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd mælir einróma með samþykkt kjörbréfsins og telst það samþykkt án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Berglind Hestler hefur ekki tekið sæti á Alþingi áður og ber því að undirrita drengskaparheita stjórnarskrárinnar. Berglind Hestler hefur undirritað drengskaparheita stjórnarskránni og er boðin velkomin til starfa á Alþingi. Útbýtt er á fundinum þingskjali 482, þýðing á íslenskum lögum og reglugerðum, skriflegt svar dómsmálaráðherra. Og þingskjali 489, kostnaður við hækkun ellilífeyris, fyrirspurn, flutningsmaður Helgi Hrafn Gunnarsson. Forseti vill vekja athygli á því að dagskrárliðurinn óundirbúinn fyrirspurnatími getur staðið lengur í dag en þingsköp gera ráð fyrir, þannig að allt að 6 fyrirspurnir komist að. Og þá tekið fyrir annað dagskrármálið óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra og samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Og beinir fyrirspurn til samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Herra forseti, það auðvitað makalaust og auðvitað líka sorglegt að sjá hvernig framlög til mikilvægra og viðkvæmra málaflokka eru skornir niður milli umræða. Og það aldeilis ekki verið að leita eftir breiðu bökunum, heldur eru fundnir þeir mjóslegnustu og byrðunum skellt á þau. Og það auðvitað ekki síður mikilvægt og gaman að sjá og athyglisvert að skoða mismunandi hlutverk flokkanna þriggja í þessum niðurskurði. Ef horft til rekstrar lenda framlög til öryrkja, samgöngumála, húsnæðisuppbyggingar, nýsköpunar og menntamála öll undir hnífnum.
öll mál Framsóknarflokksins sem bera ábyrgð á 2021 milljón króna niðurskurði af 2.301 milljón milli umræða eða 88% af niðurskurðinum, herra forseti. Og ég þekki af eigin reynslu að það getur verið erfitt að vera miðjubarnið í fjölskyldunni. Stundum finnst maður manni gleymast, athyglin beinist fullmikið af því yngsta og því elsta, en staðreyndin sú að ábyrgðin, hún lendir oft á miðjubarninu. Hún þarf að passa það yngsta og hún þarf að taka til eftir það elsta. Og mér finnst að hljóti nú samkvæmt þessu að minnstakosti að vera jafn erfitt að vera miðjubarnið í ríkisstjórninni. Ég vil því spyrja hæstvirtan ráðherra það, hvernig honum líði núna þegar flokkurinn hans þarf nánast einn að draga að landi fjárlög sem hafa verið byggð á sandi. Varla hafa þessi málaflokkar sem ég taldi upp allir verið meðal þess sem að flokkarnir töldu brýnast að skera niður, eða hvað, hæstvirtur ráðherra? Auðvitað er nærtækast að álykta sem svo að Framsóknarflokkurinn taki skellinn í fjárlagafrumvarpinu. En staðreyndin er hins vegar því miður sú að það eru öryrkjar sem taka skellinn í því. Þá svarar hæstvirtur samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson óundirbúinni fyrirspurn. Já, virðulegi forseti, þakka fyrir áhugaverða fyrirspurn sem að vekur möguleika á svara á ýmsan hátt. Verandi elsta barnið í minni fjölskyldu, að þá vil ég bara vísa því á bug að miðjubörn beri alla ábyrgð. Það eru þetta þeir sem eru elstir. Enda er Framsóknarflokkurinn elsti flokkur í ríkisstjórn. Það getur vel verið að við berum þar af leiðandi líka mesta ábyrgð í ríkisstjórninni. Og það að hv. þingmaður er búinn að leggja saman eitthvað þar sem að menn þurfa svona að koma saman hér við aðra umræðu fjárlaga, þá ítrekar það auðvitað mikilvægi þeirra málaflokka sem Framsóknarflokkurinn heldur á í ríkisstjórninni og auðvitað ástæða fyrir því að við sóttumst akkúrat eftir því að leiða þessi mikilvægu 3 ráðuneyti. En síðan vil ég svara auðvitað og vísa því út í hafsauga þessum stóru orðum hér niðurskurð á milli umræðuna og að það sé að verða að koma í bakið á einhverjum tilteknum hópum. Þvílík fjarstæða, háttvirtur þingmaður. Við erum í fordæmalausum vexti. Við jukum útgjöld á síðastliðnu ári 65 milljarða og við erum að auka þá aftur núna 45 milljarða á milli ára. Við erum í fortakslausum vexti og við erum nákvæmlega að setja alla þá fjármuni og þá aukningu í þá málaflokka, þá innviðauppbyggingu sem við vorum sammála ríkisstjórnarflokkarnir og gerum það í takti við það sem við getum. Það hefur komið í ljós að bygging til dæmis Landspítalans, henni seinkaði, skóflustungan átti að vera í vor, var í haust. Það þýðir að við munum ekki ná að verja nema sirka 5 milljörðum í staðinn fyrir rúmum 7 á næsta ári í þá byggingu. Það hefur komið í ljós að vinnan við starfsgetumatið hefur dregist. Það liggur ekki fyrir nákvæmlega hvernig hlutirnir eru þar. Við erum engu að síður að setja 9 milljarða á 2 árum til öryrkja. Bæði vegna fjölgunar en líka til hækkunar á einstökum liðum. Og við munum hafa 3 milljarða úr að spila til viðbótar á næsta ári inn í þann málaflokk. Og svona geti ég farið í gegnum alla málaflokkarna, ég hef bara ekki tíma í þessum 2 mínútum. Það er rétt. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, það er ósköp eðlilegt að ráðherra einblíni á uppbyggingu. Ég var nefnilega að tala rekstur og tók það fram í minni ræðu. Og það er ágætt að hæstvirtur ráðherra tali það og gangist við því að hann beri þá ábyrgð á þessu sem elsta barnið í fjölskyldunni. Hvernig ætlar hann þá að réttlæta það að vera að skera niður til húsnæðismála 90 milljónir á sama tíma og nánast ekkert er verið að gera og kjarasamningar byggjast að miklu leyti á því að það verði gert? Hvað ætlar hann að gera í samgöngumálum? 550 milljónir króna niðurskurður. Ætlar hann að taka þá restina bara af Austfjörðum þannig að þau ekki að hugsa þá? Eða hvað ætlar hann að gera? Fresta vegalagningu í gegnum Kópavog? Þessu lofaði nú ráðherra heldur betur fyrir kosningar. Hvernig með menntamálin? Hvernig með framtíðina? Hvernig með börnin okkar? Hvernig ætlum við að mæta framtíðinni? Með því að halda fram að hér sé verið að keyra einhverja stórsókn og síðan er dregið niður til framhaldsskólanna og ljóst að háskólarnir ná ekki markmiðum OECD eins og hér er alltaf verið að halda fram. Og að lokum, hæstvirtur ráðherra, það er víst verið að draga saman milli umræða og þetta er blaut tuska
í andlitið á öryrkjum. Þá svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson öðru sinni. Virðulegi forseti, svona geta menn einfaldlega ekki tala nema þeir vilji endilega búa til óróa og óþarfa ótta hjá fólki sem sannarlega að fá umtalsverða aukningu á milli ára og á þessum 2 ára tímabili, þessum 2 fjárlögum ríkisstjórnarinnar. Þetta gengur ekki að vera að æpa hér úr ræðustól. Það gengur ekki. Menn verða að tala hlutina eins og þeir eru. Í stað þess að hér verði aukningum upp á 5,4% á milli ára aukningin 4,6%. Í staðinn fyrir að útgjöldin séu 900 milljarðar að þá verði þeir 890. Þetta eru nú öll ósköpin. Og auðvitað þarf að koma því einhvers staðar fyrir. Og í samgöngumálum 550 milljónir af 23,5 milljörðum. Það þarf ekki nema eitt verk að seinka 2-3 mánuði og þá verður enginn var við þetta. Það þarf ekki nema eitt stórt útboð að vera 95% af kostnaðaráætluninni og þá verður enginn var við þetta. Við erum að tala við erum að tala rekstraráætlun fyrir 900 milljarð á næsta ári og hvernig ósköpunum geta menn ætlast til að menn hitti þá nákvæmlega krónu hér á milli umræðna. Við erum í fortakslausu góðæri á Íslandi. Þá tekur næsti máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, og beinir óundirbúinni fyrirspurn til samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Virðulegi forseti. Staða Íslandspósts mjög alvarleg. Í núverandi fyrirkomulagi þá sinnir Íslandspóstur alþjónustu og í staðinn fær Íslandspóstur einkaréttamóti. Hagnaður af einkaréttinum á að standa undir kostnaði alþjónustunnar. Á undanförnum árum hefur einkaréttaþjónustan, það er að segja bréfsendingar, minnkað stöðugt og þar af leiðandi hefur hagnaðurinn af alþjónustunni átt erfiðara með að greiða, hagnaðurinn af einkaréttinum átt erfiðara með að greiða fyrir kostnaðinn af alþjónustunni, þannig að það sé sama gjald fyrir póstþjónustu allt land. Þessari fækkun bréfsendinga hefur verið mætt með hækkun á gjaldskrá og Póst- og fjarskiptastofnun segir að Íslandspóstur hafi fengið tekjutap af einkarekstri að fullu bætt í gegnum gjaldskrárbreytingar og það eigi að geta fjármagnað alþjónustuna. Þrátt fyrir þetta liggur fyrir þinginu breytingartillaga fyrir fjárlög 2019 sem hljóðar upp á 1,5 milljarða króna lánveitingu til þess að bregðast við því sem kallað lausafjárvandi Íslandspósts. Bæði fjárlaganefnd og umhverfis- og samgöngunefnd hafa hins vegar skoðað málið og það lítur út fyrir að vera nokkuð flóknara en bara einhver lausafjárvandi. Sérstaklega vegna þess að það liggur fyrir þinginu frumvarp afnám einkaréttarins. Miðað við þessar aðstæður þá vil ég spyrja hæstv. Ráðherra mjög einfaldrar spurningar því bæði lánið og frumvarpið sem þingið hefur fyrir fram að sig segja bara eina sögu. Þegar það verður tap á rekstri þá kemur til kasta ríkisins að redda málunum. Þegar allt einkavætt kostnaðurinn skilinn eftir á skattgreiðendum. Í núverandi fyrirkomulagi kostnaðarjöfnun á milli svæða greiddur af notendum. Í því framtíðarfyrirkomulagi sem liggur fyrir þinginu þá sá kostnaður greiddur af skattgreiðendum á meðan hagnaðurinn markaðsvæddur. Það málið, hæstv. ráðherra? Verið að einkavæða gróðann og ríkisvæða tapið? Við að sjá fyrstu merki þess í því láni sem búið að veita Íslandspósti og það stefna stjórnvalda í þessum málaflokki? Þá svarar hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson óundirbúinni fyrirspurn. Já, virðulegi forseti. Ég verð nú að viðurkenna að ég skil alls ekki spurningu hv. þingmanns. Hér liggur fyrir þinginu frumvarp á vegum sveitarstjórnar og samgönguráðuneytisins sem fer með, svona regluverkið í kringum póstþjónustuna. Eins og menn þekkja hlutabréfið á rekstrarlega ábyrgð hjá fjármálaráðuneytinu. Það stendur ekki til að selja Íslandspóst. Frumvarpið snýr fyrst og fremst af því að afnema einkarétt og búa til möguleika til þess að það sé hægt á markaðslegum forsendum eins og til dæmis í Svíþjóð þar sem pósturinn enn til og rekur alla þessa þjónustu innan þessara markaðslegu reglna. Þar óþarfi að koma með fjármuni inn til póstsins til þess að halda uppi þjónustu í öllum byggðum landsins. Í Noregi aftur á móti, sem hafa þá tekið upp nákvæmlega sama fyrirkomulag, afnemið einkaréttinn, þar hefur niðurstaðan orðið sú, kannski hún líkari því sem hér á Íslandi, stórt land, dreifbýlt, að þar hefur inn í þessari alþjónustu kvöð verið skilgreint eins og í frumvarpinu við þessa breytingu að menn geti sótt greiðslur þar sem að póstfyrirtækin á markaði greiða fyrir þann hlutann.
ef ekki farin sú leið, og það var ekki farin sú leið í Noregi, þá er það úr ríkissjóði til þess að tryggja lágmarksþjónustu. Það er enginn að tala um að markaðsvæða nokkurn skapaðan hlut annað en að rekstur fyrirtækisins, það er að segja að það að geta tekið alþjónustuna á markaðslegum forsendum myndi þýða að kostnaður skattgreiðenda að halda uppi alþjónustu á ákveðnum svæðum yrði minni. Og umhverfið í þessu frumvarpi er gert þannig úr garði að það gætu hugsanlega fleiri boðist til þess að gera þetta á markaðslegum forsendum þannig að það kæmi aldrei til greiðslna úr ríkissjóði til þess að halda uppi þessari þjónustu. Þannig að ég held að hv. þingmaður hafi misskilið frumvarpið. Það er akkúrat verið að breyta fyrirkomulaginu þannig að það geti aðrir og fleiri hugsanlega gert þetta betur með betri þjónustu fyrir minni pening. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, einkarétturinn á að standa undir kostnaðinum af alþjónustunni. Lánið sem liggur fyrir framan okkur segir að hann er ekki að gera það. Nema þá að lánið sem við eigum að afgreiða hérna sé ekki á þeim forsendum, að sé einhverjum öðrum forsendum. Það er annað hvort. Það er lagt til í þessari 3. pósttilskipun Evrópusambandsins sem verði innleidd hérna að einkaréttur ríkisins á póstþjónustu yrði afnuminn og markaðurinn þó opnaður eins og er sagt í greinargerðinni eða útskýringunum með frumvarpinu. Það er gert ráð fyrir því að veiting póstþjónustu í atvinnuskyni verði ekki leyfisskyld heldur háð skráningu. Og ef alþjónusta verður ekki veitt á markaðslegum forsendum þá er lagt til að ríkisvaldið tryggi hana með því að fá einn eða fleiri aðila til að sinna þá alþjónustunni gegn því að kostnaður vegna byrðar sem í því felst verði bættur úr ríkissjóði. Það er verið að þá setja þá byrða á skattgreiðendur sem er ekki eins og er núna, þar sem að einkarétturinn á að standa undir þeim framlögum sem alþjónustan kostar. Það er þannig með fyrirtæki núna, með þessi dótturfyrirtæki sem er að sinna ýmissi þjónustu sem er smáhagnaður af hér og þar, ekki af þessari þjónustu, alþjónustunni, það er kostnaðurinn. Og það er að skattgreiðendur að borga en það sem er annars staðar, það má vera í markaði. Þá svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson öðru sinni. Virðulegi forseti, einkarétturinn og tilgangur þess að hafa einkarétt hafa menn haldið fram að hann ætti að geta staðið undir alþjónustunni. Hann hefur augljóslega ekki gert það. Enda hafa umfang bréfa farið úr 80 milljónum niður í 20 og meðan að dreifingin er hinn fasti kostnaður og þú þarft að fara á sömu svæði. Þess vegna hafa menn verið að draga úr póstburðardögum. Nú eru bara 2 opinberir póstburðardagar á öllu Íslandi. En hver greiðir þegar þú hækkar stöðugt bréfin? Það eru þetta skattgreiðendur. Það er hægri vasinn og vinstri vasinn. Það skiptir auðvitað engu máli. En hvernig ætlar hv. þingmaður að tryggja það að allir landsmenn sitji við sama borð og fái þjónustu ef ekki farin þessi leið með alþjónustu? Og enn og aftur, ég sagði það 3 sinnum þegar ég var að tala fyrir þessu máli í þinginu, þetta er ekki innleiðing á Evróputilskipun. Pakkinn, ef við köllum svo, hann er ekki kominn inn í EES-samninginn. Við erum að gera þetta vegna þess að við teljum þetta sé rétt skref að breyta markaðnum á nákvæmlega sama hátt og gert hefur verið í allri Evrópu og við erum síðasta landið sem erum með einkarétt. Þá tekur næsti máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson og beinir fyrirspurn til hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra. Hæstv. forseti, ég vil beina orðum mínum til hæstv. landbúnaðarráðherra. Nú var það svo að á síðasta ári þegar við ræddum hér fjárlög þá var staða bænda og þá sauðfjárbænda mjög alvarleg og lausafjárstaða þeirra þar með og sem var halli upp á 600–700 milljónir og brást ríkisstjórnin við því og var það vel gert og bændum bjargað svona fyrir horn. En þegar maður skoðar fjárlögin þetta árið þá hefur ekki orðið nein að mér sýnist breyting hvað varðar landbúnaðinn frá síðasta ári og á fjárlögum þessa árs. En staða bænda hefur ekkert batnað. Hún er jafn slæm eftir sem áður þó að þetta hafi verið lagað þarna í fyrra með lausafjárstöðuna. Og því langar mig til að spyrja ráðherrann fyrir hönd bændastéttar. Er ráðherrann með eitthvað upp í erminni? Getur hann eitthvað sagt
okkur og bændum hverju þeir mega vænta í framtíðinni, þar sem ég sé ekki þess getið í fjárlögum nein bein aðgerð til handa bændum. Nú er staðan þannig að ungir bændur þeir sjá ekki sér hag í því að halda þessu áfram margir hverjir, þó áhuginn sé mikill. Þá svarar hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson og undirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég verð ekki að byrja að hrista handlegginn til að gá hvort það komi eitthvað fram úr erminni, en það er ekkert hér upp í erminni í þessum efnum. Það er bara þannig, það er samningur á milli ríkisins og sauðfjárbænda sem tók gildi 1. janúar 2017 og gildir til 2026. Það er endurskoðunarákvæði í samningnum sem er á þann veg að það ber að fara yfir samninginn 2019 og 2023. Ég flýtti endurskoðuninni og við erum þessa dagana að ræðast við. Það er í gangi á grundvelli bara samningsskipaðs forms, það er að segja samráðshópur endurskoðun búvörusamninga, það er í gangi og samninganefndir bænda og ríkisins standa í honum. Það stendur fundur akkúrat núna og ég get á þessu stigi ekki sagt neitt til það með hvaða hætti eða hvað kemur út úr þessu. En varðandi fjárlögin ein og sér, þá er það þannig að í samningnum var samið það sem kallaður hefur verið vatnshalli og framlög til landbúnaðarmála í heildinni dragast saman, ef ég man rétt, í fjárlögum 172 milljónir króna sem var samið á milli ríkisins og bænda. Og hingað til hefur endurskoðun þessa samnings ekki beinst að neinu öðru heldur en að gera breytingar í þá veru að reyna að draga úr þeirri framleiðsluspennu sem innan sauðfjárræktarinnar á grundvelli sömu fjárheimilda og landbúnaðarráðherrann hefur til úrvinnslu. En samninginn ber að virða. Ég ítreka það að viðræður standi yfir, sauðfjárbændur hafa komið fram með hugmyndir, það eru ákveðnar hugmyndir í stjórnarsáttmálanum og það er verið að reyna að bræða þetta saman. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. Forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir þetta svar og hann hristi ermina en fékk ekkert út úr henni, þannig að það er þá ekkert mikið upp í erminni. Menn eru mjög uggandi líka vegna þess að þau tíðindi sem bárust í haust þegar að ekki var ráð í stöðu skrifstofustjóra landbúnaðar í ráðuneytinu heldur var á að sameina skrifstofuna við alþjóðaskrifstofu atvinnuvegaráðuneytisins, að hvort að það væri eitthvað í vændum sem að væri ekki til vegs og virðingar fyrir bændur og hvernig á því stæði að ráðherrann færi í þessa vegferð. Og ég hef nú raunar spurt þetta og beðið að fá ráðherrann inn á fund atvinnuveganefndar, en hann hefur ekki brugðist við því og ekki ráðuneytið heldur. Þannig að það væri kannski ágætt ef ráðherrann útskýrði það fyrir okkur hvers vegna hann fór í þessa vegferð. Og svarar hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Kristján Þór Júlíusson öðru sinni. Virðulegi forseti, já, fjárlögin standa og einstakir fagráðherrar hafa ekkert umboðsvald í því. Fjárlagagerðin er hjá þinginu sjálfu. Fjárlögin er í meðferð fjárlaganefndar, önnur umræða stendur yfir. Hv. þingmanni sem og öðrum þingmönnum er alveg sjálfsagt mál að koma fram með tillögur til breytinga á fjárlögum og ég treysti því þá að svo verði gert. Ég minni hins vegar hv. þingmann á það að sá samningur sem unnið er eftir við bændur að gerður undir forsæti eins tiltekins flokksformann sem að því miður er ekki staddur hér í salnum, sem leiðir miðflokkinn núna og gerði með blessun hans, og hann kveður á 172 milljóna króna lækkun til bænda á milli ára. Varðandi skrifstofustjórastarfið og ráðningar einstakar inn í ráðuneytunum, að þá hefur nú venjan verið sú að þingið hefur ekkert verið
að kalla eftir beinum frekari verkum varðandi störf ráðuneytanna. Ég hef lýst því yfir að atvinnuveganefndin bara sjálfsagt velkomið að fara yfir þessi mál með henni inn í ráðuneytinu. Ég hef fundað með stjórn Bændasamtaka Íslands og gert þeim grein fyrir því með hvaða hætti þetta er liður í því að styrkja stöðu landbúnaðarmála innan ráðuneytis míns. Það er fyrst og fremst sú ætlan með þessum tilfæringum, þó svo allt annað hafi verið gefið í skinn í opinberri umræðu. Tekur til máls 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson og beinir fyrirspurn til hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Virðulegur forseti, í dag er alþjóðadagur barna og ég fékk þau fínu skilaboð þar sem stendur: mér finnst að öll börn eiga rétt á að fara í skóla í heiminum. Og ég tek heils hugar undir það og þess vegna er ég með fyrirspurn til hæstv. ráðherra. Í dómi Hæstaréttar þann 25. október kemur fram að börn og unglingar og fatlaðir geta ekki sótt opnað viðburði í lista- og menningarstöð sveitarfélagsins í Reykjanesbæ, sem er í eigu sveitarfélagsins, og öðru húsi sem er félags- og menningarmiðstöð fyrir unglinga, en það er í útleigu. Samningur Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks er margoft nefndur og þá að hann hafi ekki verið löggiltur gefur rétt til að hunsa rétt fatlaðra er fáránlegt. Í 9. grein samningsins kemur meðal annars fram að aðildarríki skuli gera viðeigandi ráðstafanir í því skyni að gera fötluðum kleift að lifa sjálfstæðu lífi og taka fulla þátt í öllum sviðum lífsins. Þær ráðstafanir skulu meðal annars felast í því að staðreyna og ódrýma hindrunum, tálmunum sem hefta aðgang og ná til bygginga og aðstöðu utandyra og innan. Þá segir einnig í 30. grein að aðildarríkja skuli gera viðeigandi ráðstafanir í því skyni að fötluðu fólki sé gert kleift að taka til jafns á við aðra þátt í tómstundum, frístundum, íþróttastarfi meðal annars og tryggja fötluðum aðgang að stöðu þar sem slíkt fer fram. Þess vegna langar mig að spyrja hæstv. ráðherra: gilda engin lög málefni fatlaðra, aðgengi? Er það eins og hæstv. segir að það er ekki búið að lögfesta samning Sameinuðu þjóðanna, þá megi bara brjóta lög og reglur á fötluðu fólki og hindra aðgang þess að íþróttaviðburðum, menningarviðburðum, bara svona einfalt? Gilda ekki byggingarreglur og aðrar reglur fatlaða einstaklinga og hvað þá börn? Þá svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Kristinsson óundirbúinni fyrirspurn. Já, virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni fyrir fyrirspurnina. Þó hún heyri ekki beint undir mína málaflokka, þá get ég auðvitað svarað því almennt að sjálfsögðu gilda lög og ég veit ekki betur en að bæði ríki og sveitarfélög sem og aðrir aðilar séu að reyna að uppfylla það sem þarf að uppfylla. En við þekkjum að það gengur ekki alltaf nægilega vel og sem betur fer eru talsmenn fatlaðs fólks og ýmsir þeir sem að því koma, foreldrar, aðstandendur, duglegir við að benda á það, og ég held að í flest öllum tilvikum að þá bregðist bæði sveitarfélög og ríki við eftir atvikum eins hratt og hægt er. En við þekkjum líka að það eru til mikið af gömlum byggingum og jafnvel mannvirkjum þar sem að þetta var ekki hugsað fyrir. Stundum er erfitt að koma því fyrir, en ég held að það megi fullyrða að allir séu að reyna að gera sitt besta. Nú þekkti ég ekki nákvæmlega þetta dæmi sem hv. þingmaður nefndi hérna upphaflega, en það er sjálfsagt að skoða það og athuga hvort að menn séu þar ekki að vinna samkvæmt þeim verkferlum sem að flestir eru að reyna. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Það er hann sem er Kristinsson en ekki hæstv. ráðherra. Forseti biðst velvirðingar á því að hafa rangkvæðið á hæstv. ráðherra. Virðulegur forseti, ég þakka ráðherra svarið, en hann er samgönguráðherra. Honum ber að sjá til þess að samgöngur séu í lagi. Honum ber að sjá til þess, til dæmis eins og að bifreiðar, rútubifreiðar, samkvæmt nýjustu reglum, séu með aðgengi fyrir fatlaða. En það virðist ekki vera svo. Heldur virðist vera það að það er sett á fatlaða einstaklinga að kæra svoleiðis framkvæmd ef hún sé ekki í lagi.
Og ég spyr, það í lagi að velta hlutunum, lögum og reglum yfir á fatlað fólk sem á að vera sjálfsagt mannréttindi? Ekki bara sjálfsagt að sjá til þess að allir hafi sama aðgang að byggingum, samgöngum og hvað sem vegna þess að það alveg stórfurðulegt að það virðist alltaf halla á fatlaða einstaklinga og það virðist alltaf vera þeim í óhag lög og reglur settar en það virðist ekki gilda og ég spyr hvers vegna í ósköpunum ekki séð til þess að það sé framkvæmt. Þá svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson öðru sinni. Já, virðulegi forseti, við hv. þingmaður áttum þetta samtal daginn og sem grundvallaðist meðal annars á ágætri fyrirspurn sem hv. þingmaður sendi og það sem í svari mínu kom fram hvernig verklagið á Íslandi að samkvæmt lögum og reglum að þá skulu til að mynda allar nýjar hópferðabílar uppfylla þessar reglur. Eftirlitið í höndum á Samgöngustofu, eðli máls. Sé það svo hins vegar að við einhverjar aðstæður séu aðstæður ekki með þeim hætti sem að þær eiga að vera, þá það alveg sama hvort að að ræða fatlað fólk eða einhverja aðra sem að rekast á einhverjar hindranir sem að eiga ekki að vera, þá þurfa menn auðvitað að láta vita af því. Ellegar þá kannski verður það seinna sem það tekið út. Það hjálpar allavega til við úttektina að fyrir liggi kvörtun, það þarf auðvitað ekki að vera kæra eða eitthvað slíkt, heldur bara að menn viti hvar vandinn svo þeir geti einbeitt sér að því að leysa það sem að verkefnin eru stærst. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Þorsteinn Víglundsson og beinir fyrirspurn til hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Herra forseti, mig langar að beina fyrirspurninni til formanns Framsóknarflokksins vegna ýmissa áhugaverðra ályktana nýafstaðins miðstjórnarfunds flokksins. Það kannski áhugaverðast, það ályktanir sem snerta íslenska neytendur með ýmsum hætti. Þannig ályktar flokkurinn að undanþiggja skuli íslenskar afurðastöðvar í kjötiðnaði samkeppnislögum. Flokkurinn væntanlega hæstánægður með þann árangur sem hlaust af sambærilegu undanþáguákvæði í mjólkuriðnaði. Mjólkurafurðir hafa enda hækkað langt umfram önnur matvæli, þar með talið kjöt, á þeim 15 árum sem þær undanþágur hafa verið í gildi. Þá ályktar flokkurinn mikilvægi þess að banna áfram innflutning á fersku kjöti, þó svo að ríkið sé margdæmt í málinu og öll fagleg rök fyrir slíku banni hafi verið fyrir löngu hrakin. Eftir stendur að hér aðeins hreina og beina viðskiptahindrun að ræða, ætlaða til þess að halda uppi matvælaverði í landinu. Það vill Framsóknarflokkurinn standa vörð. Loks ályktar flokkurinn mikilvægi þess að Ísland fái undanþágu frá innleiðingu 3. orkupakkans. Mér hefur verið algjörlega fyrirmunað að skilja hvað það sem Framsóknarmenn sjá sem ógn af orkupakkanum. Ísland ekki tengt sameiginlegum orkumarkaði og því ekki neitt valdaframsal til evrópskra stofnana að ræða. Innleiðingin felur hins vegar í sér herta neytendavernd, aukið eftirlit með virkri samkeppni á markaði. Þetta kannski rót andstöðu Framsóknarmanna við málið? Það mætti allavega ætla það ef tekið mið af öðrum ályktunum miðstjórnarflokksins helgina. Ég spyr því hæstv. ráðherra og formann Framsóknarflokksins, hvers vegna Framsóknarmönnum svona í nöp við neytendur? Hvers vegna stillir flokkurinn sér ítrekað upp gegn neytendum með sérhagsmunum? Þá svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson sem vissulega formaður Framsóknarflokksins. Já, virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni mjög áhugaverða spurningar og sammála hv. þingmanni að ályktanirnar voru sérstaklega áhugaverðar og góðar og ég bara glaður yfir því að þær hafa vakið athygli hv. þingmanns. Og þær einmitt gerðar fyrir neytendur í landinu. Og ég veit ekki hvort hv. þingmaður hefur ekki haldið áfram að lesa blöðin, til dæmis séð ágæta grein sérfræðings á sýklalyfjasviði, læknir sem heitir Karl G. Kristinsson, þar sem hann var að tala á að fórna meiri hagsmunum fyrir minni, á að fórna þessum almannahagsmunum neytandans á Íslandi lýðheilsu,
möguleika þess að geta áfram farið út í búð með öruggum hætti og verið viss að hann geti keypt vöru sem inniheldur ekki sýklalyfjaónæmar framleiðsluvörur sérhagsmunafyrirtækjanna sem hv. þingmaður og flokkur hans berst fyrir. Að þeir ráði för, að þetta snúist stóru matvælafyrirtækin í heiminum sem eiga að stjórna hér öllu því sem að neytendum sé borið á borð í nafni þess að hugsanlega sé varan aðeins ódýrari og hugsanlega sé hann geta valið úr 3 eða 4 öðrum vöruflokkum. En í staðinn þá skal neytandinn éta það sem að framleitt við aðstæður sem eru ekki þær sömu á Íslandi. Það nákvæmlega þetta sem hv. þingmaður, sem áhugaverðu ályktanirnar hjá Framsóknarflokknum voru að benda á. Við vorum að segja, við erum í einstakri stöðu á Íslandi, einstakri. Það ekkert land í heiminum þar sem að til að mynda E. coli bakterían finnst með sýklalyfjaónæmi. Þetta eina landið í Evrópu. Og því sunnar sem við komum í álfuna og því austar sem við förum í hana, því meir hækkar magn sýklalyfja sem notuð við framleiðsluna og áhættan á sýklalyfjaónæmum bakteríum sem þarna kom inn. Og því miður, hv. þingmaður, staðan sú að sérfræðingar sem þekkja þetta gerst segja að innan árið 2050, ef áfram heldur sem að horfir, þá munu 10 milljónir manns deyja af völdum þessa eða jafnmargir og krabbameins. Þetta raunverulegir hagsmunir neytenda í landinu. Máls tekur öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, þetta var viðbúið svar og staðreyndin auðvitað sú að þessum rökum hefur öllum verið meira minna hafnað, enda bent á það að okkur stafi sennilega meiri heilsufarsleg ógn af ferðamönnum sem koma hér til landsins heldur en af kjötvörum sem fluttar eru hér inn, ferskar eða frosnar. Og ég nú ekki að gera þá mikið úr ógninni sem okkur stendur af ferðamönnum. En þetta alveg magnað að horfa upp á þetta ítrekkað hjá Framsóknarflokknum og reyndar Framsóknarflokkunum öllum í ríkisstjórn þessa lands, að hagsmunir neytenda eru alltaf fyrir borð bornir. Það alltaf gengið úr skuggum það að við skulum greiða hér langtum hærra matvælaverð heldur gengur og gerist í nágrannalöndunum hjá okkur og auðvitað mætti halda áfram að telja hér staðir mjög þrálátur vörður miklu hærra vaxtastig heldur gengur og gerist í nágrannalöndum okkar. Framfærslukostnaður okkar það bil 150.000 krónum hærri á 4 manna fjölskyldu vegna þessara sérhagsmunagæslu þessara flokka. Og það skal áfram staðið vörð. Þetta þykir mér afleit forgangsröðun, herra forseti. Þá svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson öðru sinni. Já, virðulegi forseti, það síðasta sem hv. þingmaður nefndi held ég að sé eitthvað sem við gætum allan orðið sammála Ég veit að hv. þingmaður og hans flokkur hefur ekki kallað hér eftir óábyrgri efnahags- og fjármálastefnu með látlausum útgjöldum, heldur frekar að stefna að því að hér sé skynsamleg fjármálastefna og fjárlög og efnahagsstefna sem stuðli að því að hér geti vextir lækkað. Ég hins vegar ekki haldinn þessari sömu villutrú hv. þingmaður að það sé eina leiðin til þess að gera það sé að ganga í Evrópusambandið. Ég trúi ekki á það náttúrulögmál að hér þurfi að vera svimandi mun hærri vextir á Íslandi heldur en í öðrum löndum. Ég trúi að það sé hægt ef við bara fylgjum eftir skynsamlegri fjármála- og efnahagsstefnu og ég trúi því að þar af leiðandi væri það stærsti ávinningurinn fyrir Íslendinga og þá myndum við líka lækka framleiðslukostnað líka á matvælum. Þannig að lokum bara örstutt af hverju afurðastöðvar í kjöti eiga að fá leyfi til að starfa saman á nákvæmlega sama hátt og fiskútflutningsfyrirtækin okkar gerðu á sínum tíma þegar þau voru að byggja upp gæðamarkaðinn erlendis. Ef að þau hefðu ekki fengið það leyfi á þeim tíma þá hefðu þau ekki búið til þessa vöru sem 15, 20, 30% hærri á heimsmarkaði heldur en á Íslandi. Þessum orðaskiptum lokið. Þá tekur að lokum til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Birgir Ármannsson, og enn það hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra sem vinsæll og fyrirspurnin beinist að. Herra forseti, ég vona að forseti virði mér það til viðlits þó ég spyrji hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra málefni sem tengist hans málefnasviði innan ríkisstjórnarinnar. En mér leikur nokkur hugur á að heyra hjá hæstv. ráðherra hvernig miði mótun flugstefnu fyrir landið
Við höfum séð þær breytingar eiga sér stað á undanförnum árum að flugið sem atvinnugrein hefur orðið sífellt mikilvægari þáttur í okkar hagkerfi. Verið auðvitað gríðarlega mikilvæg forsenda ferðamannastraums til landsins sem hefur auðvitað haft mikil efnahagsleg áhrif hér, en flugstarfsemi sem slík er leið orðin verulega veigamikill þáttur í atvinnulífinu og starfsemi sem tengist fluginu með einum eða öðrum hætti. Þá er heldur ekki gert lítið úr þætti innanlandsflugs í okkar samgöngukerfi hér innanlands, sem enn er gríðarlega mikilvægt gagnvart þeim byggðum sem fjær höfuðborgarsvæðinu eru. Og ég veit að hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra hefur hafið stefnumörkun á þessu sviði sem er almenn stefnumörkun sem lýtur að uppbyggingu innviða og starfsaðstæður fyrir greinina. Og ég vildi, vegna þess að við höfum kannski að undanförnu verið með hugann fyrst og fremst við rekstrarafkomu einstakra fyrirtækja og hugsanlega áhrif sem þar gætu komið fram, þá vildi ég beina umræðunni svolítið að hinni almennu stefnumörkun sem ég veit að er komin af stað af hálfu hæstv. Ráðherra, en ég vildi biðja hann að gera okkur grein fyrir hér í stuttu máli. Nú svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson óundirbúinni fyrirspurn. Herra forseti, takk fyrir áhugaverða fyrirspurn frá hv. þingmanni Birgi Ármannssyni. Þannig er að á næsta ári mun flug eiga 100 ára afmæli á Íslandi. Það eru 100 ár síðan að flug hófst á Íslandi. Þess vegna er það nokkuð merkilegt að við höfum aldrei sett fram almenna flugstefnu í þessi 100 ár. Við hófum þessa vinnu í vor, fljótlega eftir að koma í ráðuneytið, og það er kominn af stað hópur sem áætlar að geta skilað af sér flugstefnu eins og mörg lönd hafa sett fram á síðustu árum. Ég nefni Írland sem dæmi. Að einhvern tímann á vonandi á miðju ári næsta ári á 100 ára afmælinu að þá komum við fram með almenna flugstefnu. Því að það er rétt eins og kom fram hjá hv. þingmanni að fyrir einhverjum 10–12 árum var flug og flugtengd starfsemi einhver 6,6% af landsframleiðslu, en er núna talið vera fjórðungur eða fimmtungur af landsframleiðslunni, flug og flugtengd starfsemi. Og þess vegna er þessi atvinnugrein okkar orðin mjög bæði mikilvæg fyrir landið, fyrir efnahaginn, fyrir atvinnulífið og forsenda uppbyggingar í ferðaþjónustu. Og þess vegna er það svo að í stjórnarsáttmálanum var lögð sérstök áhersla á það að til að mynda að setja sértæka eigendastefnu fyrir Isavia, ekki bara einhverja almenna stefnu fyrir OHF-fyrirtækin. Það er unnið að því. Samhliða er að ljúka störfum starfshópur sem er undir forystu hv. þingmanns Njáls Trausta Friðbertssonar, þar sem að skoðað eru möguleikarnir á því að efla innanlandsflugið. Einn af þeim kostum, og þetta getur verið svona samspil á milli eigendastefnu Isavia, þessara sértæku sem ríkið setti, og uppbyggingu innanlandsflugsins, væri til að mynda það ef að Isavia tæki að sér reksturinn á millilandaflugvöllunum öllum fjórum, það er að segja Akureyri, Egilsstöðum, Reykjavík auk Keflavíkur sem þeir reka í dag, og síðan myndi þá ríkið með þjónustusamningi við Isavia einbeita sér betur að minni flugvöllunum og þar með geta eflt þá samtímis. Til máls tekur öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Birgir Ármannsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir svarið. Ég vildi kannski biðja hann í síðara svari sínu að nefna aðeins kannski nánar hugmyndir sem varða uppbyggingu innanlandsflugvallar. Menn velta auðvitað fyrir sér sjónarmiðum sem varða alþjóðlegt flug á fleiri flugvöllum heldur en það er stundað í dag, eða í auknum mæli horfa menn til annarra flugvalla heldur en þeirra sem sinna alþjóðafluginu fyrst og fremst, vegna þess að það er auðvitað framkomið að það er mikilvægt að hafa bæði slíka flugvelli sem varaflugvelli og eins náttúrulega skiptir það máli upp á möguleika á beinu flugi til annarra staða heldur en Keflavíkur og Reykjavíkur, sem síðan auðvitað eins og menn þekkja er mikilvægt í ljósi ferðaþjónustunnar. Hins vegar
horfa menn auðvitað líka á það er kannski ekki hægt að byggja upp þessa þjónustu alls staðar, þannig að það verður að vera ákveðin forgangsröðun í þessu. En hvað þetta varðar þá held ég að við stöndum frammi fyrir mjög mikilvægum ákvörðunum á næstu misserum. Þá svarar hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson öðru sinni. Já, virðulegi forseti, það er rétt að víða land þá hafa menn haft hugmyndir svona meiri afnot af þeim flugvöllum sem fyrir eru eða jafnvel uppbyggingu nýrra eins og ég mig minnir að sé til þingsályktun fyrir Vestfirði. Við þekkjum umræðuna Hornafjörð sem gæti verið skynsamleg leið fyrir einkaflugið, fyrir ferjuflugið, af því að það er svona öryggissjónarmið að geta komist það sem er styst til landsins og þar getur þetta líka orðið þar af leiðandi völlur sem að geti nýsti ef að upp kæmi öryggisástand þar sem að það væri þá komin alþjóðlegur völlur og fleiri flugvelli má nefna. Það má nefna auðvitað Alexandersvöll við Sauðárkrók og fleiri. En ég er sammála hv. þingmanni, við þurfum fyrst að ná utan um verkefni núna. Eitt af því væri að leggja á svokallað varaflugvallagjald til þess að standa undir uppbygginguna á millilandaflugvöllunum þannig að Isavia geti gert það með sóma og þá fjármuni sem við síðan höfum myndum við þá nota í þjónustusamningi annars vegar til þess að halda áfram uppbyggingu á þessum minni völlum en líka samkvæmt hugmyndum svokallaða skotska leið að niðurgreiða, endurgreiða miðaverð til íbúa á ákveðnum stöðum til þess að efla flugið sem almenningssamgöngur. Umræðum annað dagskrármálið er lokið. Tekið fyrir þriðja dagskrármálið, fjárlög 2019. Hv. þingmaður Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir óskar eftir að ræða fundarstjórn forseta. Tekur nú til máls. Herra forseti, ég kem nú hingað upp bara einfaldlega til þess að hrósa hæstv. Forseta eftir fund atvinnuveganefndar í morgun þar sem að hið stóra og mikla og mikilvæga veiðigjaldamál var til umræðu og það var tekið út að mínu mati með ofbeldi og því var harðneitað að taka inn gesti sem við lögðum til eftir að breytingartillögur lágu fyrir og þær yrðu þá teknar inn til nefndarinnar milli 2. og 3. Það vita það náttúrulega allir að meginumræðan í þessu máli og í svona flestu máli hér er við 2. umræðu. Þetta er mál sem að sjálfsögðu verður klárað með einum eða öðrum hætti fyrir áramót en ég taldi mikilvægt að við fengjum mjög ítarlega umræðu og leið líka tækifæri til þess að vinna þetta. En ég vil hæla hæstv. Forseta fyrir það að hafa komið að einhverju leyti til móts við okkur í stjórnarandstöðunni. Auðvitað hefðum við viljað sjá þetta aðeins með öðrum hætti en engu að síður vil ég þakka forseta það að hafa hlustað á raddir okkur og reyna að stuðla að betra vinnulagi hér í þinginu. Forseti er alltaf ekkert nema eyru ef eitthvað má gera til að greiða fyrir þingstörfunum. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir og ræðir fundarstjórn forseta. Herra forseti, já, ég kem hér upp til að taka undir með hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur að það er gott að við höfum fengið smá tíma til þess að undirbúa okkar nálgun gagnvart þessu mikilvæga máli og sem og að vera fyllilega upplýst afleiðingar þess og að fá að tala við sérfræðinga sem að málinu snúa, sem að stóð ekki til og við fögnum því allavega að það sé komin einhver aukalegur tími til þess að gera það þótt að við hefðum vissulega viljað hafa lengri tíma og vissulega viljað hafa fengið betri móttöku við þessum beiðnum okkar á nefndarfundi í morgun þegar að málið var tekið út í ósætti. Tekur til máls hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir og ræðir fundarstjórn forseta. Herra forseti, mig langar bara að koma hér upp og taka undir með hv. þingmönnum sem hér töluðu á undan og hrósa hv. forseta fyrir að taka vel í þessa tillögu okkar. Það var ekki til fyrirmyndar hvernig umræðan var á fundinum í morgun og mjög mikilvægt að forseti bregðist við þegar svo er og gefi okkur almennilegan tíma til þess að fjalla þetta mikilvæga mál sem ég held að við séum öll sammála að sé sérstaklega mikilvægt að við vinnum vel og vöndum allan undirbúning og þess vegna voru það mikil vonbrigði að þetta skyldi þurfa að afgreiðast með ágreiningi í morgun. Þá er tekið fyrir þriðja dagskrármálið fjárlög 2019, fyrsta mál á þingskjali 1. Þingskjali 1, nefndarálit er á þingskjölum 446, 451, 459, 461 og 460 og forseti biður hv. þingmenn að hemja kæti sína.
og 463. Breytingartillögur eru á þingskjölum 447, 448, 449, 450, 452, 460, 462, 464, 471 og 476. Framhald annarrar umræðu. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, mikilvægasta mál hverrar ríkisstjórnar ár hvert eru fjárlögin sem við ræðum hér. Þau fela í sér stefnu stjórnarinnar í helstu málaflokkum. Ríkisstjórnin hefur í þessu fjárlagafrumvarpi opinberað að hún lætur undir höfuð leggjast að bæta kjör þeirra sem höllustum fæti standa í íslensku samfélagi. Greiðslur úr almannatryggingakerfinu duga ekki fyrir viðunandi framfærslu og haldið fast við að hinni tekjulægstu skuli áfram bera þungar skattbyrðar í tekjuskattskerfinu. Sjálfsbjarga viðleitni þeirra öldruðu og öryrkja sem hafa vilja og getu til að auka við sig vinnu er lamin niður með óhóflegri skattlagningu og skerðingum sem birtast þessu fólki fyrr en varir. Ef það hreyfir sig hið minnsta til þess að leitast við að afla sér lífsbjargar. Engar aðgerðir eru fyrirsjáanlegar af hálfu ríkisstjórnarinnar til að aflétta verðtryggingu lána á heimilin í landinu. Eða þó ekki væri nema að afnema húsnæðislið vísitölunar sem væri hálfu sigur á verðtryggingunni. Því sá liður vísitölunar einn og sér að er að hækka lán heimilina nálægt 90% af hækkun þeirra undanfarin ár. Nei, herra forseti, það er skellt skollaeyrum við þessari staðreynd og látið sem allt sé í stakasta lagi. Fjármálaöflin hafa tögl og haldir í þessari baráttu allri og heimilin áfram látin blæða. Upp á þetta aðgerðaleysi með verðtrygginguna megum við horfa þrátt fyrir nýleg gögn úr ráðuneytum staðfesti að hátt í 10.000 fjölskyldur hafi mist heimili sitt á árunum eftir hrun, samtals að lágmarki 30.000 manns og líklega talsvert fleiri ef allt væri talið. Nú geisar faraldur vímuefnasjúkdóma í landinu og viðbrögð stjórnvalda að mati okkar í Flokki fólksins ekki nægileg. Styðja þurfi enn betur við starfsemi SÁÁ. Mikilvægt að styrkja lögreglu í landinu, fjölga almennum lögreglumönnum og efla almennt og sýnilegt eftirlit lögreglu. Sömuleiðis verður að renna styrkum stoðum undir landamæraeftirlit og ýmislegt fleira mætti telja og tína til. Herra forseti, í þessari umræðu fjárlög ætla ég að fjalla áherslumál Flokks fólksins til þess að koma á móts við þá brýnu þörf sem við teljum að sé til staðar til að bæta kjör þeirra sem verða að lifa á undir 300.000 krónum og greiða samt skatt af þessum tekjum. Hversu hlægilegt sem það nú hljómar þegar það er sagt svona upphátt hér úr þessum ræðustól. Flokkur fólksins hefur lagt fram nokkur mál í þinginu nú í haust sem öll lúta því sama markmiði að rétta kjör þeirra sem höllustum fæti standa í okkar þjóðfélagi. Ég ætla hér að fara yfir okkar tillögur í stuttu máli og byrja á þeim þrem málum sem settum strax í forgang. Í fyrsta lagi lögðum við fram þingsályktun skattleysi launatekna undir 300.000 krónum og mælti hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson fyrir henni 27. september síðastliðinn. En sú tillaga var studd af 6 þingmönnum úr 2 flokkum. Þetta er auðvitað stór mál. Af hverju segi ég það? Af því að þetta kemur öllum tekjulægstu hópunum til góða, öldruðum, öryrkjum, verkafólki og öllum láglaunastéttunum. Þess vegna er þetta stór mál. Hér er ekki neitt bútasaum að ræða. Nei, þetta er ekki hægt, segja ráðamenn. Þetta er svo dýrt. En hversu dýrt er það? Það kostar, en það er vel mögulegt. Það er vel mögulegt. Herra forseti, ég vil hér úr þessum ræðustól vekja athygli á því að hér er ef til vill að ræða veigamestu tillöguna sem liggur fyrir Alþingi núna breytingar á tekjuöflunarkerfi ríkissjóðs og jafnframt þá tillögu sem gengur lengst í því að koma raunhæft á móts við þá sem þurfa að draga fram lífið á allt of lágum tekjum og greiða í ofanálag skatt af þeim. Herra forseti,
Í tillögunni er gert ráð fyrir að Alþingi feli fjármála- og efnahagsráðherra að beita sér fyrir því að mánaðartekjur einstaklinga undir 300.000 kr. verði undanþegnar skattgreiðslum og ráðherra geri með laga- og reglusetningu viðeigandi ráðstafanir í því efni fyrir árslok 2018. Tillaga þessi er reist á ítarlegum útreikningum sem fram kom í skýrslu Dr. Hauks Arnþórssonar sem vann fyrir þingflokk Flokks fólksins og fylgir með tillögunni. Þar er ráðherra falið að gera tímasetta áætlun að tekjur einstaklinga undir 300.000 kr. verði undanþegnar skatti. Þau skattfrelsismörk samsvara 106.387 kr. persónufrádrætti og er því tvöföldun skattleysismarka að ræða frá því sem nú er og forsendur útreikninga eru að skattþrep verði áfram óbreytt. Með þessari tillögu er gert ráð fyrir að ná fram tveimur meginmarkmiðum, annars vegar að jafna skattbyrði milli tekjuhópa þannig að þátttaka ríkra og fátækra í rekstri samfélagsins verði líkari því sem tíðkast á hinum Norðurlöndunum og hins vegar að hlífa þeim sem eru með tekjur undir framfærslumörkum við að greiða samfélaginu skatta af þeim tekjum. Með tillögunni er undið ofan af langvarandi þróun þar sem skattbyrði hefur flust frá tekjuháum til tekjulágra. Kostnaður sem hlýst af þessari breytingu er mætt með því að láta persónufrádrátt vera stiglækkandi eftir því sem tekjur eru hærri og falli alveg niður við 970.000 kr. laun. Og munu þeir sem eru með tekjur yfir þeim mörkum engan persónuafslátt njóta og verður skattbyrði allra þar fyrir ofan hærri sem honum nemur. Það er að segja 53.000 rúmum krónum. Mun skattbyrði alla sem eru yfir 970.000 kr. hækka. Persónufrádrátturinn falli eftir sveigðuferli sem bæði mildar áhrifin á tekjuhærri hópana en sýnir jafnframt að áherslan er eindregið til þess að hækka ráðstöfunartekjur láglaunafólks. Vendipunktur lækkaðra og hækkaðra skatta verði við tekjur að fjárhæð 562.000 og munu skattar smá saman hækka frá þeirri upphæð miðað við núverandi stöðu með hækkandi tekjum skattahækkunin nær 53.895 kr. við tæplega 1.000.000 kr. tekjur. Þannig að skattahækkun á hærri tekjur yrði sama krónutala. Aukinn tekjuskattur á hærri tekjum verður nýttur til þess að lækka skattbyrði þeirra sem hafa lægri tekjur. Með útreikningum sem fram kom í skýrslu Dr. Hauks má sjá samanburð á þessari tillögu og tillögu sem Sjálfstæðisflokksmenn komu með í aðdraganda síðustu kosninga að lækka skattprósentuna niður í 35% á alla jafnt. Hvernig það kemur út gagnvart skattþegnunum. Þar kemur fram að 35% tillaga Sjálfstæðismanna kostar ríkissjóð 22 milljarða, en sveitarfélögin aðeins 2 milljarða. Og eykur hún sáralítið ráðstöfunartekjur láglaunafólksins, eins og margoft hefur komið hér fram. Tillaga Flokks fólksins gerir hins vegar ráð fyrir 31,4 milljarða króna kostnaðarauka hjá sveitarfélögunum en aðeins 0,6 milljarða kostnaðar hjá ríkissjóði. Á þessum tillögum er 8 milljarða króna munur. Það er allt og sumt. Er þetta ómögulegt? Nei. Er þetta réttlætismál? Já. Herra forseti, hafa þarf í huga að hér er gerð tillaga breytingar á hinu almenna skattkerfi og því sett ný markmið. Með tillögunni gert ráð fyrir að rétta af þann mismun skattbyrði tekjuhárra og tekjulágra hér á landi samanborið við hlutföll milli sambærilegra hópa annars staðar á Norðurlöndunum og jafnframt tekist á við að lyfta ráðstöfunartekjum lægstu launa yfir framfærslumörk. Markmið tillögunnar eru að tekjur sem ekki duga til framfærslu samkvæmt viðurkenndum viðmiðum og birtar á vefsvæði stjórnvalda á vef velferðarráðuneytisins. Tillagan hefur aukið þau þjóðfélagslegu markmið að auka jöfnuð í skattkerfinu og færa skatthlutföll nær því sem gerist og gengur á Norðurlöndunum en við skerum okkur einkum frá þeim í að hæstu tekjur bera 8% lægri skatt en að meðaltali meðal nágrannalandanna. Eins og rakið er í greinargerð með ályktuninni og kemur fram í töflu skattbyrði tekjuhópa.
Nái þessi tillaga fram að ganga, herra forseti, myndi hún þjóna hagsmunum aldraðra, öryrkja og þeirra tekjulægstu vel og vera risastökk í þá átt að ráðast að fátæktinni sem í raun og veru til staðar hér. Herra forseti, í öðru lagi vil ég nefna frumvarp okkar sem ætlað að ráðast á rótum verðtryggingarinnar, en mælt var fyrir því 17. september síðastliðinn sem frumvarpi til laga breytingu á lögum vexti og verðtryggingu sem studd var af 11 þingmönnum úr 2 flokkum. Þetta frumvarp inniheldur að meginstefnu til 4 meginatriði. Markmið frumvarpsins að leitast við að jafna stöðu samningsaðila verðtryggð lán til kaupa á íbúðarhúsnæði, en engum þarf að blandast hugur að samningsaðilar í lánaviðskiptum vegna húsnæðiskaupa hafa mjög ójafna stöðu. Ekki síst vegna ólíkra fjárhagslegra burða þar sem aflsmunur verulegur, en ekki síður þegar kemur að þekkingu á fjárhagslegum efnum. Verðtryggð lán ekki einfalt í eðli sínu. Bankar hafa mun meiri þekkingu á fjármálamarkaði og þeim þáttum sem geta haft áhrif á þróun verðlags og kaupgjalds en allur almenningur. Gengisfall krónunnar og verðbólgan sem fylgdi í kjölfar efnahagshrunsins 2008 í flestum í fersku minni, sem og áhrifin sem þessi atburður höfðu á verðtryggð lán með geigvænlegum afleiðingum fyrir heimili landsmanna og hag fjölskyldna. Full efni eru því til að stíga markverðsskref til þess að jafna þennan mikla aðstöðumun sem ríkt hefur á milli aðila í slíkra lánasamninga. 4 meginatriði frumvarpsins eru: í fyrsta lagi að verðtrygging feli í sér úrræði til að mæta áhrifum almennra verðlagsbreytinga sem rót eiga að rekja til verðfalls krónunnar þess opið undir. Slíkar verðlagsbreytingar eru allt annars eðlis en verðbreytingar sem stafa sértækjum aðgerðum stjórnvalda sem hafi í för með sér breytingu á vöruverði. Gert ráð fyrir að sértækjar aðgerðir falli þannig ekki undir þessa almennu og viðurkenndu skilgreiningu á verðbólgu. Hér má nefna í dæmaskyni ákvarðanir stjórnvalda sem snúa að tekjuöflun ríkissjóðs, svo sem áhrif breytinga á óbeinum sköttum og sértækar álögur á einstaka vöruflokka eins og eldsneyti, áfengi og tóbak. Engin efni eru til að lántaka verðtryggðra lána bæti lánveitendum upp skattahækkanir sem gerðar eru til að standa undir verkefnum í almannaþágu og eðli málsins samkvæmt eiga að leggjast jafnt á alla eftir því sem þeir haga innkaupum sínum. Sama gildir einnig skattálögur sem ætlað að ná tilteknum markmiðum í þjóðfélagsmálum, til dæmis með álögum á tiltekna flokka matvæla með heilbrigðu hollustu að markmiði og á eldsneyti til að rækja markmið vegna alþjóðlegra skuldbindinga í loftslagsmálum með svonefndu kolefnisgjaldi. Herra forseti, engin efni eru til að álögur af þessu tagi sem ég hér nefndi séu lagðar aukalega á lántakendur verðtryggðra íbúðalána. Í öðru lagi hefur komið fram á svonefndur húsnæðislegu vísitölu neysluverðs sem ekki styðst við alþjóðlegt samræmt viðmið, hafi á liðnum árum haft í för með sér mun meiri hækkanir á höfuðstól og greiðslum á verðtryggðum lánum en almennar verðhækkanir í landinu hafa gert. Fjármála- og efnahagsráðherra hefur upplýst á 5 ára tímabili 2012 til 2017 hafi verðbætur á íbúðalán vegna almennra verðhækkana numið 15 milljónir króna en á sama tíma hafi lagst 118 milljarðar ofan á verðtryggð íbúðalán vegna áhrifa húsnæðisliðar vísitölunnar. Hlutur húsnæðisveðsins í verðbótunum því 88,7%. Með frumvarpinu er kveðið á að vegna þeirra þátta sem hér hafa verið taldir, óbeinan skatt á húsnæðisliðar vísitölunnar, verði Hagstofu Íslands falið að birta vísitölu neysluverðs þar sem áhrif þessara þátta eru felld á brott. Skal þá nota þá vísitölu við útreikning greiðslna á verðtryggðum íbúðalánum. Í þriðja lagi í frumvarpinu kveðið á þegar íbúðalán í formi verðtryggðs jafngreiðsluláns megi lánstími ekki vera lengri en 25 ár. Rökin fyrir þessari breytingu felast fyrst og fremst í þeim ókostum verðtryggðra jafngreiðslulána til langs tíma að verðbótum velt á höfuðstól lánsins og greiðslum þeirra frestað. Með óbreyttu fyrirkomulagi og lengri lánum eignamyndunin gerð hægar en ella og líkur á neikvæðu eigin fé lántaka aukast. Fullyrða má að neytendur hafi ekki verið nægilega meðvitaðir þá áhættu sem verðtryggð jafngreiðslulán bera með sér og þá sérstaklega lengri lánin sem eru til 40 ára sem hafa lengi verið langalgengustu íbúðalán íslenskra heimila.
Í fjórða lagi kveður frumvarpið á að vextir af verðtryggðum íbúðalánum megi ekki fara yfir 2% á ári. Vextir á verðtryggðum samningum hafa til þessa verið ákveðnir við markaðsskilyrði sem sýnast oftlega frekar einkennast af fákeppni en samkeppni. Herra forseti. Í þriðja lagi vil ég nefna frumvarp til laga breytingar á lögum almannatryggingar, afnám skerðinga ellilífeyris vegna atvinnutekna. Mælt var fyrir frumvarpinu 25. október síðastliðinn og meðflutningsmenn eru úr 3 flokkum, 9 þingmenn. Í 31. grein laga nr. 96/2017 er kveðið á að ellilífeyrisþegar skuli hafa 100.000 kr. sérstakt frítekjumark vegna atvinnutekna samkvæmt 23. grein laga almannatryggingar. Er að ræða sérstakt frítekjumark vegna atvinnutekna eldri borgara sem kemur til viðbótar við hið almenna frítekjumark laganna sem nemur 25.000 kr. á mánuði. Með lögum nr. 116/2016 breytingar á lögum almannatryggingar og fleiri lögum var meðal annars gerð sú breyting á ellilífeyriskerfi almannatrygginga að öll sértæk frítekjumörk vegna einstakra tegunda tekna voru afnumin. Var þess í stað lögfest eitt almennt frítekjumark sem nemur 25.000 kr. á mánuði og gildir það allar tekjur lífeyrisþega óháð tegund. Þar áður hafði frítekjumark ellilífeyris almannatrygginga gagnvart atvinnutekjum verið 109.000 kr. Eftir samþykkt laganna kom fram gagnrýni á þessa breytingu að því atvinnutekjur varðar og hafa komið fram kröfur af hálfu hagsmunasamtaka aldraðra og fleiri aðila að afnema skerðingar á atvinnutekjur eldri borgara. Dr. Haukur Arnþórsson vann greinargerð fjárhagslega stöðu aldraðra fyrir Félag eldri borgara í Reykjavík og ritaði grein þá rannsókn sína í Morgunblaðið að haustmánuðum 2017. Þar kemur fram að afnám skerðinga á ellilífeyrisgreiðslur vegna atvinnutekna þurfi ekki að fela í sér aukin útgjöld fyrir ríkissjóð. Og það sé vel hugsanlegt að ríkissjóður gæti haft fjárhagslegan ávinning af aðgerðinni. Óumdeilt er að áframhaldandi vinna eftir að ellilífeyrisaldri náð eykur möguleika aldraðra til að bæta kjör sín, einkum þeirra sem lægstar hafa tekjurnar. Þá hafa rannsóknir sýnt fram á að vinna og virkni á efri árum stuðlar að betri heilsu, dregur úr einangrun og hefur almennt mikið félagslegt gildi fyrir eldri borgara. Því er lagt til að greiðslur til ellilífeyrisþega verði ekki skertar vegna atvinnutekna, samanber 23. grein laga almannatryggingar. Mál þetta er lýðheilsumál, herra forseti. Fyrir þann hóp aldraða sem getur og vill vinna lengur og það sem meira er, þetta kostar ríkissjóð ekki krónu. Herra forseti, nú hef ég talið upp þau 3 frumvörp og tillögur til þingsályktunar sem Flokkur fólksins hefur lagt fram sem sín forgangsmál. En þá er ekki allt upptalið. Því ég vil einnig nefna nokkur önnur mál sem ætlað er að rétta hlut þeirra sem við erum hér málsvarar fyrir. Næst ber að nefna frumvarp til laga breytingu á lögum fasteignalán til neytenda, svokallað lyklafrumvarp. Það var stutt af 9 þingmönnum úr 4 flokkum og var mælt fyrir því 14. nóvember síðastliðinn. Frumvörp sem stefna að sama markmiði og þetta frumvarp hafa verið lögð fram að minnsta kosti 5 sinnum áður og að stofni til samið að tilstuðlan hagsmunasamtaka heimilanna. Það byggist á sömu rökum og færð voru fyrir hinum fyrri frumvörpum en aftur á móti er farin nokkur önnur leið við útfærslu þess með hliðsjón af nýlegri lagaþróun. Með frumvarpinu er gerð tillaga sem getur haft mikla þýðingu fyrir þá sem lenda í greiðsluerfiðleikum sem leiðir til þess að þeir missa húsnæði sitt á nauðungarsölu. Í stuttu máli gerir frumvarpið ráð fyrir að eftirstöðvar lánsins falla niður við nauðungarsölu eða sambærilegar aðgerðir og að lántakinn sé þá laus allra mála, geti í raun skila lyklinum ef svo má orði komast. Markmið frumvarpsins er að stuðla að vandaðri lánastarfsemi með því að færa skuldurum að fasteignalánum í hendur þann möguleika að láta af hendi veðandla lána sinna, það er viðkomandi fasteign, og ganga skuldlausir frá borði ef í harðbakkann slær. Frumvarpið er þannig mikilvægur liður í því að dreifa áhættutöku í fasteignalánum og færa innlenda lánastarfsemi úr því horfi að áhætta sé einhliða og einungis á hendi lántaka. Herra forseti, loks ætla ég að nefna hér frumvarp til laga breytingu á lögum málefni aldraðra, þar að segja framkvæmdasjóð aldraðra, sem hefur
hefur verið lagt hér fram en ekki verið mælt fyrir því enn sem komið er. En það frumvarp er stutt af 11 þingmönnum úr 3 þingflokkum. Markmið þess frumvarp er að tryggja að fé og framkvæmdasjóði aldraðra sé varið til bygginga, þjónustumiðstöðva og dagdvalar og byggingarstofnana fyrir aldraða eins og kveðið er á í lögunum. En á því hefur verið áralangur misbrestur. Verði frumvarpið að lögum fellir niður bráðabirgðaákvæði 7 við lögin heimild til þess að verja fé úr sjóðnum til að standa straum af rekstrarkostnaði hjúkrunarrýma fyrir aldraða, eins og það segir. Þetta er þörf breyting og löngu tímabær að féð fari í það sem ætlast hafði verið til í upphafi. Herra forseti, þá hef ég farið yfir 5 tillögur Flokks fólksins til þess að koma á móts við ákall þeirra sem höllustum fæti standa í samfélaginu og meira mun birtast fyrir en varir. Þar sem ég sé að enn á ég hér tíma aflögu, þá vil ég minna stuttlega á önnur atriði sem eru mér ofarlega í huga. Fyrst ætla ég að nefna löggæsluna. Lögreglan í landinu hefur langt árabil mátt þola fjársvelti. Virðist sem öllum viðmiðunum viðunandi mannafla í lögreglu hafi varpað fyrir róða allt frá aldamótum. Á sama tíma og verkefnum lögreglu hefur fjölgað, þau orðið flóknari og landsmönnum og ferðamönnum fjölgað, hefur lögreglumönnum með langt árabil ekki fjölgað heldur fækkað. Áberandi er hver hlutur löggæslunnar út á landi er fyrir borð borinn og er skemmst að minnast á mjög aðkallandi þörf fyrir lögreglumenn hjá lögreglunni á Suðurlandi vegna tíðra slysa og mikils fjölda ferðamanna. Óhætt er að fullyrða að fjárveitingar til löggæslu séu alls ekki nægilega til að tryggja lögreglunni þær starfsaðstæður sem nauðsynlegar eru í þjóðfélagi samtímans. Brýn og aðkallandi þörf er á fjölgun lögreglumanna eins og fjölmargar skýrslur bera með sér, til dæmis skýrsla innanríkisráðuneytisins frá 2012 stöðu lögreglunnar, þar sem helsti vandi lögreglunnar er talin fækkun lögreglumanna. Ekki þarf að fjölyrða mikilvægi grunnhlutverks lögreglunnar sem er að tryggja öryggi borgaranna, koma í veg fyrir afbrot og rannsaka þau, en einnig þjónustu, aðstoðar og hjálpa hlutverk hennar. Auk samstarfshlutverk hennar sem tengist öðrum stofnunum þjóðfélagsins á fjölmarga vegu. Miklar og margvíslegar breytingar hafa orðið í samfélaginu síðustu áratugi, aukin alþjóðavæðing og stór aukin ferðalög og fólksflutningar land á milli hefur haft í för með sér að störf lögreglu almennt eru orðin erfiðari og margslungnari en áður. Samkvæmt skýrslu greiningardeildar ríkislögreglustjórans sem kynnt var í október 2017 er varað við fyrirsjáanlegri þróun á skipulagðri glæpastarfsemi, þar á meðal alþjóðlega glæpastarfsemi sem hingað teygja anga sína, fíkniefnasölu, mansal, vændi og fleira. Deildin telur að framhald verði á þeirri þróun og í reynd sé viðvarandi ástand að ræða. Mikilvægt er að lögreglunni verði gert kleift að skipuleggja störf sín á grundvelli kerfisbundinna greininga á þróun mála hérlendis og erlendis þar sem reynt er að nálgast brot og önnur löggæsluvandamál með það fyrir augun að fyrirbyggja þau. Loks verður að hafa í huga að ógnir eru ekki eingöngu fyrirséðar. Lögreglan verður einnig að vera það öflug að hún geti tekist á við óþekktar ógnir sem geta komið upp fyrirvaralaust. Lögreglan þarf því að vera nægilega öflug á sviði öryggismála og svo sveigjanleg að hún hafi burði til þess að bregðast við hættum sem ekki gera boð á undan sér. Samkvæmt skýrslu sem lögð var fram til kynningar á Alþingi vantaði þá 236 lögreglumenn í lögreglu landsins á árinu 2013. Byggði skýrslan á vinnu nefndar sem skipuð var á grundvelli þingsályktunar frá Alþingi í júní 2012. Niðurstaða nefndarinnar var að stórefla þyrfti lögregluna. Í skýrslunni kemur fram forgangsröðun innan lögreglu. Þar er efst á blaði fjölgun almennra lögreglumanna. Það er lögreglumanna sem annast útköll og almennt lögreglueftirlit. Þá mat ríkislögreglustjóri og lögreglumenn þyrftu að vera lágmarki 860 á landinu öllu. Þar kom fram að fjöldi lögreglumanna árið 2007 hafi verið 712 en þeim hafi fækkað í 624 árið 2012 eða 88 lögreglumenn.
Í skýrslunni kemur fram að talið sé að uppsöfnuð þörf á fleiri lögreglum út á landi sé 79 manns og nauðsynlegt sé að fjölga lögreglumönnum á landinu öllu 236 til ársins 2017 eða nálega 38%. Og hver hefur svo þróunin verið? Menntaðir lögreglumenn voru 636 í febrúar á þessu ári samkvæmt svari dómsmálaráðherra við fyrirspurn frá þeim sem hér talar og eru því 20 færri en 6 árum fyrir, þegar fyrrgreind skýrsla var gerð. Og enn vantar því rúmlega 240 lögreglumenn. Á sama tíma hefur lögreglumönnum fækkað enn frekar ef miðað við fjölda lögreglumanna per íbúa. Nauðsynlegt er að fjárveitingar til lögreglu hækki nægilega til að lögreglumönnum verði að minnsta kosti fjölgað til samræmis það sem þessi nefnd sem ég nefndi taldi nauðsynlegt árið 2012. Litlar vísbendingar eru það í fjárlagafrumvarpinu að ríkisstjórnin hafi áætlanir að ná því takmarki og er unnt að segja að langur vegur sé þar í frá. Herra forseti, Flokkur fólksins leggur áherslu á að sýslumannsembætti landsins verði styrkt og þeim verði gert kleift að sinna betur hlutverki sínu. Eftir það miklu breytingar sem gerðar voru á fjölda sýslumannsembætta 2015 hafa embættin barist í bökkum vegna ónógra fjárveitinga og fyrirheit flutning verkefna til þeirra hafa ekki gengið eftir. Nauðsynlegt er að styrkja sýslumannsembættin og treysta starfsgrundvöll þeirra svo þau geti staðið undir nafni sem útverði framkvæmdarvalds og þjónustu ríkisins í héraði. Nauðsynlegt er bæði að auka fjárveitingar til embættanna sem og standa við gefin fyrirheit flutning verkefna frá ráðuneytum og stofnunum út á land og til sýslumannsembættanna. Herra forseti, þrátt fyrir að ríkisstjórnin boði stórsókn í samgöngumálum er ljóst að mörg aðkallandi brýn samgönguverkefni fá enn að bíða og má þar nefna tvöföldun Hvalfjarðarganga, Sundabraut, Ölfusárbrú, Fjarðarheiðargöng og svona get ég áfram talið. Bættar samgöngur skili sér í margvíslegu móti til íbúa landsins og styrkja byggðir og atvinnuvegi. Framkvæmdir við aðskilnað akstursstefna út frá höfuðborginni, suður til Keflavíkur, í Borgarnes og austur fyrir Selfoss taka allt og langan tíma. Herra forseti, það er nauðsynlegt að flýta fyrir brýnum vegaframkvæmdum og það er óviðunandi að ríkisstjórnarflokkarnir skili auðu í þessum málum þegar allt vegakerfið liggur undir miklu umferðarálagi og nauðsyn er á úrbótum. Í ljósi upplýsinga frá fulltrúum Vegagerðarinnar á nýlegum fundi með fjárlaganefnd telur Flokkur fólksins ástæðu til að kanna verið kosti þess að minnka slit á vegum af völdum hópferða, flutninga og vörubifreiða með aðgerðum eins og takmörkunum á öxulþunga, hertari reglum fjölda ása sem og dekkjafjölda á hverjum ás, ásamt reglum breidd og lægri loftþrýsting í hjólbörum þessara bifreiða. Þessar upplýsingar frá Vegagerðinni benda til að stærri bifreiðar og þungabifreiðar eyði og fari mjög illa með vegi landsins svo munar mörg þúsund ef ekki tugþúsundum meira heldur en fólksbílar. Af hverju þá ekki að fara í aðgerðir til að stemma stigu við því með þessu sem ég nefndi hér áðan? Flokkur fólksins bendir á og tekur undir með samtökum ferðaþjónustunnar í umsögn sinni fjárlagafrumvarpið að nú þegar sýnt er að hægja mun á hagvexti er kjörið tækifæri til að huga að auknu viðhaldi og nýframkvæmdum á sviði samgangna. Herra forseti, ég vil nota tækifæri hér og minnast endingu á skógrækt og ræða kolefnisbindingu. Ég vil ræða mikilvægi þess að halda þá áætlun kolefnisbindingu með skógrækt og landgræðslu sem lagt var upp með í upphafi. Það vakti athygli mína að minni hækkun er á framlögum til kolefnisbindingar en í fyrstu tillögu fjárlaga 2019. Hækkunin árið 2019 er því ekki 250 milljónir eins og 7 ráðherrar ríkisstjórnarinnar kynntu heldur nær 160 milljónum.
Þetta virðist stafa af samdrætti í áætluninni, samdrætti tengdum sóknaráætlun í loftslagsmálum, það sem hætt var við og niðurskurður á árinu 2019 sé 50 milljón krónur. Einnig gert ráð fyrir samdrætti frá áður áætluðum fjárveitingum til nytjaskógræktar á bújörðum og til Hekluskóga. Herra forseti, losun á kolefni enn að aukast með auknum iðnaði, flugi, akstri og auknum umsvifum, svo ekki sé talað aukna framleiðslu lands. Eina raunhæfa leiðin til að binda kolefni með skógrækt eða landgræðslu. Það verður að byrja strax og nýta þá innviði sem þegar eru til staðar til að hefja þessa vegferð. Lagðar hafa verið fram áreiðanlegar áætlanir bindingu með fjórföldun skógræktar. Þessi áætlun felur í sér að árið 2023 hafi árleg gróðursetning verið fjórföldur úr 3,1 milljón trjáa í 12,4 milljónir. Þannig sé stefnt að því að árið 2030 bindi íslenskir skógar 587.000 tonn kolefnisígilda á ári og flatarmál nýskógræktar verði 75.000 hektarar, sem þó aðeins 0,75% af flatarmáli landsins. Árið 2040 með sama áframhaldi verði árleg binding í skógi 886.000 kolefnisígildi tonn og flatarmál nýskógræktar nái þar 112.000 hekturum, sem þó ekki nema 1,2% alls landsins. Auk þess má binda 100.000 tonna með landgræðslu. Þarna því verið að byggja upp auðlindir fyrir framtíðina, gera afkomendur sjálfbæra timbur, tryggja atvinnu í dreifðum byggðum og fjölbreytileika í búskap, auk þess að gera þjóðinni kleift að standa við alþjóðlegar skuldbindingar í loftslagsmálum. Það gríðarlega brýnt að hægt sé að treysta þeim áætlunum sem settar hafa verið fram fjármögnun þessa verkefnis. Þannig aðeins hægt að byggja upp plöntuframleiðslu í landinu, tryggja að unnt verði að hefja bindingu strax með skógrækt, landgræðslu og endurheimt birkiskóga. Í ljósi þess algerlega fráleitt að ætla að lækka framlög til kolefnisbindingar frekar en að hækka þau og hugsa til framtíðar. Til máls tekur Helga Vala Helgadóttir, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, fjárlög hvers árs eru mikilvægasta stefnuplagg ríkisstjórnarinnar. Tíminn fljótur að líða og nú ræðum við önnur fjárlög ríkisstjórnar Katrínar Jakobsdóttur. Ríkisstjórnar sem til var stofnað til að koma góðum málum í gegn. Til að treysta þá innviði sem fjársveltir hafa verið árum saman. Ríkisstjórnar sem lögð var á breiddina. Ríkisstjórnar sem leggur nú fram útgjaldafjárlög. Já, þarna eru útgjöld, annað væri nú í okkar ríkidæmi. Hvað segja ráðherrarnir hérna einn af öðrum? Fádæma hagsæld, en í fjárlagafrumvarpinu og ekki síður í þeim breytingartillögum sem ríkisstjórnin sjálf kom fram með milli 1. og 2. umræðu má sjá forgangsröðun ríkisstjórnarinnar einmitt á breiddina. Við í Samfylkingunni höfum lagt fram breytingartillögur í 17 liðum sem allar ríma vel við þá stefnu sem að minnsta kosti sumir stjórnarflokkanna ættu að eiga auðvelt með að styðja. Það nefnilega svo að á breiddina getur þynnst mjög á þræðinum og svo virðist hafa orðið raunin hjá ríkisstjórn þeirri sem nú við völd. En við í Samfylkingunni leggjum ekki fram glórulausar eða óábyrgar hugmyndir til breytinga á fjárlögum, heldur einmitt vel ígrundaðar tillögur, fjármagnaðar að auki með ákveðið markmið að leiðarljósi. Okkar leiðarljós að auka hér jöfnuð. Að auka jöfnuð í íslensku samfélagi. Við viljum nefnilega deila þeim gæðum sem eru til skiptanna í okkar vel stæða og góða samfélagi.
Þar hefur stjórnvöldum að undanförnu mistekist hrapallega, sér í lagi þegar kemur að stóraðgerðum eins og skuldaleiðréttingu heimilanna sem þáverandi ríkisstjórn Sjálfstæðis- og Framsóknarflokks stóð að, aðgerðum sem gögnuðust best þeim sem höfðu það best, fasteignaeigendunum, langbest, eins og rannsóknir sýna. Tillögurnar 17 hafa verið rækilega kynntar af hv. þingmönnum Samfylkingarinnar og ætla ég nú ekki að fara í það að kynna hverja einustu tillögu hér og endurtaka það sem áður hefur verið sagt. Já, við erum hér að ræða þessi fjárlög sem margt eru útgjaldafjárlög en því miður þá teljum við í Samfylkingunni að ríkisstjórn Katrínar hafi mistekist að auka hér jöfnuð, nauðsynlegan jöfnuð, sem og að treysta grunnstoðirnar okkar innviðina sjálfa. Því þó að skuldir hafi vissilega lækkað mikið á undanförnum árum, eins og hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir kom réttilega inn á hér í ræðu sinni í gær, þá það vissulega verðugt verkefni en má sín lítils á meðan börnin svelta. Nú nota ég myndlíkingu, herra forseti, því ég ekkert endilega að tala sveltandi börn í eiginlegri merkingu. Ég að tala hvernig haldið rekstur þessa heimilis sem þjóðarbúið Við erum í miðju góðæri og erfiðu árin að baki. Það í sjálfu sér ekkert nema bjart framundan, sagði Bjarni Benediktsson, hæstvirtur fjármálaráðherra og formaður Sjálfstæðisflokksins við flokksfélaga sína á landsfundi síðastliðið vor. Í sjálfu sér ekkert nema bjart framundan. Já, hvernig birtist þessi birta okkur eftir stjórnartíð Sjálfstæðisflokksins í fjármálaráðuneytinu undanfarin ár? Birtan kemur fram með innviðum sem eru svo illa laskaðir að það þarf alls staðar að eiga sér stað umtalsverð innspýting bara til að forða verulegu tjóni á sameiginlegum eignum okkar landsmanna. Við erum að tala heilbrigðisstofnanir, bæði hér á höfuðborgarsvæðinu og ekki síður allt land. Við erum að tala samgöngumannvirki sem eru orðin hættuleg, sem fá algjöra falleinkunn í samanburði við önnur ríki. Við erum að tala tjón á velferðar, heilbrigðis, löggæslukerfi og fleira og fleira. Ég gæti notað allar 40 mínúturnar bara í að tala þetta. Hvernig einn af þessum stjórnarflokkum og stundum tveir af þeim hafa farið með okkar sameiginlegu eigur. Og það þess vegna, herra forseti, sem þarf að fara í veruleg útgjöld og það kostar peninga. Og þá fjármuni þarf ríkisstjórnin að sækja eigi ekki illa að fara. Ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttir sem lögð var á breiddina getur bara ekkert komið sér saman hvernig afla á fjár til að bregðast við þessum nauðsynlegu útgjöldum og þess vegna staðan eins og hún Það farin hálf leið, eða eigum við kannski að segja önnur leið, á sumum sviðum en ekki hin nauðsynlega leið til að koma í veg fyrir frekara tjón. Mig langar fyrst að benda á þá sérstöku stöðu að útgjöld til velferðarmála sem eru okkar allra mikilvægustu mál lækka milli fyrstu og annarrar umræðu. Þetta ofsalega viðkvæmt mál fyrir stjórnarflokkana en þetta ekkert bull, herra forseti. Þetta stendur í breytingatillögu meirihlutans. Það stendur í breytingatillögu meirihlutans að framlag til öryrkja eigi að lækka 1.100 milljónir króna, 1,1 milljarð frá því fjárlagafrumvarpið var lagt fram. En þar gaf að líta áform ríkisstjórnarinnar, 1,1 milljarð. Það útskýrt með því að niðurstaða nefndar kerfisbreytingar hefur ekki skilað niðurstöðu, ekki komin fram og þess vegna verður að fresta þessari framkvæmd eitthvað fram á næsta ár. Það ekki komin niðurstaða í málið. Við í Samfylkingunni höfum bent ítrekað á það að það engin ástæða til þess að koma í veg fyrir löngu tímabæra leiðréttingu á kjörum öryrkja með niðurfellingu krónu á móti krónu óréttlætisins. Það engin ástæða til þess að bíða. Engin.
Það kuð vera ætlun ríkisstjórnarinnar að hefja þann leiðangur, en bara ekki alveg strax. Þá hefur það líka komið fram í röksemdum stjórnarþingmanna, meðal annars hv. þingmanns Bjarkeyjar Olsen Gunnarsdóttur, að það sé óábyrgt af okkur í Samfylkingunni og öðrum sem hafa talað fyrir því að þessir 4 milljarðar fái að vera þarna inni, að það sé óábyrgt að leggja til 4 milljarða þegar ekki er ljóst hvernig þeim verður ráðstafað. En þá hlýtur maður að spyrja, hvað þá með þessa 2,9 milljarða sem nú hefur verið tekin ákvörðun að halda þarna inni? Það er jú ekki búið að ákveða neitt. Nefndin hefur ekki lokið störfum sínum. Hún er ekki búin að ákveða hvernig þessi kerfisbreyting á að fara fram. En með þessum rökum að 4 milljarðar sé gríðarlega ábyrgðarlaust, eru 2,9 milljarðar eitthvað ábyrgara? Er það ábyrgari aðgerð? Þessi rök hv. þingmanns halda illa. Því hver er þessi fjárhæð? 2,9 milljarðar. Þetta er sá verðmiði sem að ríkisstjórnin ætlar sér í kerfisbreytinguna, en ekki áramót, heldur bara frá öðru tímabili næsta fjárlagaárs. Hvert er vandamálið? Við í Samfylkingunni höfum bent á að stjórnvöldum er ekkert að vanbúnaði að láta þessa kerfisbreytingu einfaldlega gilda afturvirkt frá 1. janúar 2019, þannig að þó að endanleg útfærsla sé ekki komin fram, sé ekki ákveðin, þá verði að minnsta kosti ekki hoggið á möguleika þessa hóps, þeirra sem verst standa í þjóðfélaginu, til að fá örlitla lífskjarabót. Hvers vegna ætti það ekki vera hægt í þessu tilviki eins og svo fjölmörgum öðrum? Fordæmin eru endalaus. Þetta er alvanaleg aðgerð þegar kaup eða kjör eru ákveðin, og hvers vegna þá ekki núna? Það þarf einbeittan vilja til að taka ákvörðun að lækka lofað framlag til öryrkja 1.100 milljónir bara síðsvona. Mig langar svolítið að ræða krónu á móti krónu. Hvar ætlum við að taka peningana í þá aðgerð? Ríkisstjórnin ætlaði 4 milljarða í verkið, en tekjumöguleikar stjórnvalda eru stórkostlega vannýttir, og má þar bara nefna í framhjáhlaupi að stjórnvöld hafa til dæmis ákveðið að lækka auðlindagjald af veiðileyfum heila 3 milljarða. 3 milljarða. Það er meira en öll fjárhæðin sem var ákveðið í þetta verkefni, krónu á móti krónu. Það er meira en hækkunin. Og þetta þrátt fyrir að stærstu útgerðir landsins hafi verið að taka milljarðatugi út úr greininni á undanförnum árum. Ríkisstjórnin ætlar að lækka veiðileyfagjaldið á alla 3 milljarða á sama tíma og íslenska krónan fellur 15%, sem svo gleðilega vill til að kemur útflutningsaðilum, þar á meðal fiskútflytjendum, afskaplega vel. Þeir hafa borið sig afar illa vegna styrkingar krónunnar, þó að þess var ekkert endilega að merkja í arðgreiðslum þeirra stærstu, en núna veikist krónan. Hún hefur veikst í hverjum mánuði frá því að ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur tók við. Hún veikist stöðugt, og þá ætti að vera nægt rými fyrir þá sem eru í útflutningi, þá sem eru að veiða fiskinn okkar úr sjónum, til að greiða eðlilega rentu fyrir afnot af þessari auðlind. En nei, ríkisstjórnin telur mikilvægara að fresta og taka skemmra skref til réttarbóta fyrir öryrkja. Það finnst ríkisstjórninni upplagt að gera. Að fresta því að afnema krónu á móti krónu skerðingar sem allir hér inni, held ég, eru sammála að er hrikalega óréttlátt kerfi. Og ég leyfi mér að fullyrða að enginn hér inni væri tilbúinn í þennan díl sem við erum að bjóða öryrkjum upp á. Það væri enginn hérna tilbúinn til þess að láta einhverjar aukagreiðslur sem að koma til vegna starfa þingmanna dragast til jafns frá grunnlaunum. Þetta er óréttlátt kerfi og við getum lagað það.
Sá verðmiði sem settur hefur verið á þessar aðgerðir að fella niður krónu á móti krónu óréttlætið ekkert endilega réttur, herra forseti. Líklegt að ávallt sé miðað við kostnaðarsömustu mögulegu útkomu en ekkert litið til þess hvað sparast við að hvetja öryrkja til virkni. Ríkissjóður leggur nefnilega töluverða fjármuni í að efla virkni þessa hóps en samhliða virkni má ætla að verðmætasköpun eigi sér líka stað. Þannig má einnig gera ráð fyrir að með aukinni virkni geti einhver hluti þeirra sem nú á fullri örorku jafnvel minnkað örorkuhlutfall eða á endanum jafnvel losnað alveg vegna þess að hluti þeirra sem lenda á örorku eru þar vegna andlegra veikinda. Valdefling hvers konar og virkni getur þannig gert ótrúlega mikið gagn. Og þó að við séum bara að horfa á það að auðga líf eins einstaklings, þá það meira en þess virði. Hvers vegna ættum við þá að fresta þessu? Hvers vegna má ekki í eitt einasta skipti gera bara ágætlega við þennan hóp? Hvers vegna má ekki bara stækka skrefið sem á að taka á næsta ári? Stækka skrefið þessar 1100 milljónir sem áður höfðu verið áætlaðar? Hvaða vísindi segja að 2,9 milljarðar séu nákvæmlega rétta talan sem kemur út úr vinnunni við kerfisbreytingarnar? Hvaðan sú tala fundin? Það herra forseti, engin lógik í þessu, heldur bara ranglæti og þeim minna ranglæti sem við beitum öryrkja nú þegar fádæma hagsæld hefur ríkt, þeim mun uppréttari geta ráðamenn þjóðarinnar gengið götur landsins. Það vinna allir. Líka ráðherrar í ríkisstjórn Íslands. Nú aðeins að samgöngumálum. Við meðferð samgönguáætlunar í háttvirtri umhverfis- og samgöngunefnd virðist ekki nokkur einasti maður sem sendir inn umsögn eða mætir til fundar við nefndina vera sáttur við það sem gera á. Allir landsfjórðungar hrópa hástöfum. Sums staðar eru vegfarendur beinlínis í lífshættu á hverjum degi vegna umferðarþunga á of smágerðum samgönguæðum á meðan að dekk springa og skólabörn neita að fara í skólann með skólabílum á illa viðhöldnum malarvegum dreifðar byggðir landsins. Já, það bara bundið slitlag á helmingi vegana, hvort sem við trúum því betur eða verr, og við stöndum jafnfætis Indlandi og Filippseyjum þegar kemur að gæðum vegakerfisins. Indland og Filippseyjar eru frábær ríki, vissulega, en í 5 stjörnu matskerfi á vegakerfum heimsins þá skora flestir okkar vegir í flokki 1 og 2 stjarna. Við náum sjaldnast 3 stjörnu vegakerfi, hvað þá 4 og 5 stjörnu, sem eðlilegt þykir í nágrannalöndum okkar. Þannig að okkar vegakerfi á pari við það sem þekkist á Indlandi og í Filippseyjum. Á milli 1. og 2. umræðu fjárlaga var svo tekin ákvörðun að skera niður áður ákveðin útgjöld í samgöngumálum rúmlega hálfan milljarð króna, þrátt fyrir þessi ramakvein úr öllum fjórðungum. Já, og þrátt fyrir þessa tillögu situr nú háttvirt umhverfis- og samgöngunefnd á fundum til að ljúka vinnslu við samgönguáætlun sem gerði ráð fyrir þessum fjármunum sem þar koma fram, en nú lögð fram breytingatillaga sem á að lækka framlagið hálfan milljarð án skýringa eða rökstuðnings eða hvað? Hvað ætlar stjórnin að gera? Hvað leggur hún til? Ætlar hún að hætta við breikkun Reykjanesbrautar eða hætta við nauðsynlegar samgöngubætur á Suðurlandi eða Vestfjörðum? Hætta við að klára Dýrafjarðargöng eða skera kannski alfarið burt samgönguframkvæmdir á Austursvæðinu? Eða eigum við að tala almenningssamgöngur? Hvað með almenningssamgöngur sem eru grundvallarforsenda þess að við getum staðið við okkar skuldbindingar í loftslagsmálum? Ætlar ríkisstjórnin að leggja eitthvað til þar? Nei, það koma engar hugmyndir slíkt frá ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur. Engin hækkun á sér stað milli umræðna þrátt fyrir augljósa nauðsyn og ábendingar þess efnis að ekki væri gert ráð fyrir neinni fjárhæð, til dæmis í mikilvægustu samgöngubætur höfuðborgarsvæðisins, sjálfa borgarlínu,
sem Reykjavíkurborg hefur nú sett í áætlun að leggja 5 milljarða í á næstu árum. Ríkisstjórnin skilar auðu þar. Það er ekki króna merkt í þessa bráðnauðsynlegu framkvæmd af hálfu ríkisstjórnarinnar þrátt fyrir fögur orð. Ekki króna, þrátt fyrir samkomulag þess efnis milli hæstvirts samgönguráðherra og sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu. Hvernig ætlar ríkisstjórnin þá að haga samstarfi sínu við sveitarfélögin? Framlag til almenningssamgangna allt land hækkar heilar 150 milljónir króna í heildina. Vill svo skemmtilega til að þessi tala er 50 milljón krónum lægri fjárhæð en kostar að stofna sérstaka skrifstofu jafnréttismála í forsætisráðuneytinu ef marka má kynningu þess ráðuneytis á því verkefni. Það kostar sem sagt 200 milljónir að færa málaflokkinn jafnréttismál úr einu ráðuneyti í annað, en við ætlum að auka framlag til almenningssamgangna sem er grundvöllur í loftslagsaðgerðum okkar. Við ætlum að hækka framlagið yfir allt landið 150 milljónir. Í fjárlagafrumvarpinu er sagt að þetta fjármagn, þessar 150 milljónir í aukin útgjöld til almenningssamgangna, eigi meðal annars að nota vegna núgildandi samninga áætlunarakstur á landsbyggðinni. Af því að það er meira og minna rekið með tapi allt land. Það er ekkert fjallað fjármagn til nýframkvæmda í almenningssamgöngum og eins og áður sagði ekkert langstærsta byggðakjarna landsins, höfuðborgarsvæðið, hvar 70% landsmanna búa, fyrir utan alla ferðamennina. Herra forseti, það eru engin merki það í fjárlögum að það eigi að efla almenningssamgöngur til að sýna að stjórninni sé alvara með stórsókn í loftslagsmálum og sýnir fjárlagafrumvarpið að ekki er einu sinni gert ráð fyrir núverandi almenningssamgöngum landið miðað við slæma fjárhagsstöðu þeirra sem þar eru. Þetta er undravert metnaðarleysi ríkisstjórnarinnar sem á tyllidögum talar að taka stór skref í loftslagsmálum. Þar skiptir hinn mengandi einkabíll öllu máli. Herra forseti, mig langar einnig að tala örlítið framhaldsskólana og það sem kom fram í afar vandaðri umsögn Kennarafélags Íslands. Í þeirri umsögn kemur fram að félagið ítrekar þá afstöðu sína að framhaldsskólastigið sé enn ekki búið að jafna sig á langvarandi og alvarlegu fjársvelti. Er því skorað á fjárlaganefnd og Alþingi að taka málefni framhaldsskólanna alvarlega og bregðast við án tafar. Því sú viðbót sem ríkisstjórnin ætlar inn til skólastigsins sé ekki næg til að bregðast við þeim vanda sem þar er. Hvað varðar starfs- og iðnnám sem ríkisstjórnin talar að efla, meðal annars í stjórnarsáttmála en einnig í fjölmörgum ræðum, þá er alveg ljóst að sá tónn er með öllu holur. Starfs- og iðnnám er dýrara en bóknámið og verður ríkisstjórnin sé henni alvara með eflingu þess náms að leggja til frekara fjármagn til þeirra skóla sem hafa iðn- og starfsnám á sinni námskrá. Gerir ríkisstjórnin það ekki, þá er ekkert að marka þessi orð. Og það er annað á málefnasviði hæstvirts menntamálaráðherra, en það er sjónvarpssjóður. Við í Samfylkingunni leggjum til 300 milljón króna viðbætur í þann málaflokk og eru fyrir því fjölmargar ástæður. Stuðningur hins opinbera við leikið íslenskt sjónvarpsefni, sem aldrei fyrr hefur verið jafn eftirsóknarvert allan heim, er algjörlega til skammar. Þessi stuðningur er í skötulíki. Við fögnum erlendum sjónvarpsþáttaseríum, dásemum norræna þáttagerð, hversu öflugt frændfólk okkar er í gerð vandaðs sjónvarpsefnis, en á sama tíma þá gleymum við bara alveg að styðja sómasamlega við þessa gríðarlega mikilvægu starfsgrein. Íslenska sumarið í kvikmynda- og sjónvarpsþáttagerð er löngu hafið. Við sópum að okkur verðlaunum en ríkisstjórnin, hún ætlar ekkert að taka þátt. Það eru margar mjög spennandi þáttaraðir sem eru eða öllu heldur voru í burðarliðnum sem komast ekkert áfram núna vegna fjárskorts. En eins og við vitum þá er framlag frá Íslandi frumforsenda þess
að hægt sé að sækja styrki úr sjóðum erlendis. Og þar eru íslenskir kvikmynda- og sjónvarpsgerðarmenn, konur og menn, þau eru mjög öflug að sækja í þessa sjóði, en það alltaf þessar forsendur. Fékkstu styrk heima fyrir? Hinn frábæra þáttaröð Fangar, sem átti að fara í tökur á næstunni, hún núna bara komin á bið þó að handritið sé löngu tilbúið og búið að kasta í öll hlutverk. Þetta alveg ömurlegt því á sama tíma vilja erlendar sjónvarpsstöðvar mjög gjarnan kaupa íslenskt sjónvarpsefni og það skapar svo aftur auknar tekjur inn í ríkissjóð og á mörgum sviðum. Við í Samfylkingunni biðjum því þingmenn að íhuga vandlega að styðja við þessa breytingartillögu okkar að auka við þennan málaflokk. Herra forseti, mig langar í lokin að koma aðeins að málefnum lögreglunnar af því að við fáum í hverjum mánuði og hverju misseri fregnir af algjöru ófremdarástandi í löggæslumálum allt land og það hefur verið þannig allt of lengi. 3 lögreglumönnum gert að vakta 60.000 manna svæði í Kópavogi og Breiðholti að nóttu til. Lögregluembættin eru undirmönnuð og ábendingum þess efnis svarað af hálfu dómsmálaráðherra með því að útgjöld hafi aukist stórlega til málaflokksins. Það liggur fyrir svart á hvítu að útgjöld til löggæslu og mannafla hafa ekkert verið aukin að neinu ráði. Heldur megi rekja umtalsverða aukningu til kaupa á þyrlum fyrir Landhelgisgæsluna. Í fjármálaáætlun kom fram að ætlunin væri að verja samtals 14 milljörðum króna til kaupa á þyrlunum góðu en það ekki mönnun lögreglu. Áfram þurfa lögreglumenn að þola niðurskurð, ofaálag, undirmönnun og þá erum við að tala öryggisleysi fyrir borgara og mikinn hægagang í vinnslu og rannsókn mála sem kemur niður á málunum sjálfum, kemur niður á sakborningum, kemur niður á brotaþolum, kemur niður á öllu kerfinu okkar. Varla ætlun Sjálfstæðisflokksins að einkavæða löggæsluna, það? Herra forseti, ég gæti haldið áfram hér í allan dag með þá liði í fjárlögum hvar verður að gera betur. Ekki gæluverkefni, heldur þau atriði þar sem við verðum að gera betur til þess að koma í veg fyrir tjón. En ég ætla að láta þetta nægja í bili varðandi einstaka liði og vísa frekar í nefndarálit okkar fulltrúa í háttvirtri fjárlaganefnd. Herra forseti, þegar að reka á heimili, það þarf hvort tveggja að borga reikningana sem og gefa börnunum nauðsynlega fæðu og klæði. Það sama á við ríkisreksturinn. Í þeim efnum virðist ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur ætla að mistakast hrapallega af því að grunnstoðirnar, innviðirnir okkar, halda áfram að molna þegar nauðsynlegu framlagi ábótavant. Við bara verðum að gera betur og vil ég hvetja háttvirta þingmenn til að líta nú á tillögur okkar í þingflokki Samfylkingarinnar sem eru fjármagnaðar að fullu og eru til þess gerðar að auka jöfnuð og velsæld í okkar ríka samfélagi. Einn hv. þingmaður óskar eftir að í andsvör, það Willum Þór Þórsson, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis og formaður fjárlaganefndar. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur fyrir hennar ræðu og hún sneri mikið að því að hér bæta bara í útgjöld. Ef einhver gagnrýni hefur verið gegnumgangandi hjá þeim umsagnaraðilum sem hafa komið hér, sent inn umsögn við þetta frumvarp og þá er kannski helst til það að við séum að bæta þenja svolítið útgjöldin og það má alveg horfa á það og vegna þess að það er vissulega verið að setja hér verulega fjármuni inn í velferðarkerfið, inn í menntakerfið og í samgöngur, í loftslagsmál. En ég ætlaði nú að koma hér upp til vegna þess að hv. þingmaður talaði að það hefði verið óábyrgt hér að fresta 4 hluta af framlagi sem í frumvarpinu, 4 milljörðum, sem sérmerkt verkefni til að vinda ofan af
vondu kerfi sem ég trúi að sé full samstaða hér í þinginu að vinda ofan af. Það er ekki, og það er það sem er óábyrgt í málflutningi Samfylkingar og hv. þingmanns, það sem er óábyrgt í þessu er að láta að því liggja að það sé verið að lækka bætur til öryrkja. Það er þvert á móti verið að hækka bætur til öryrkja og það stendur. Og það stendur jafnframt að þessir 4 milljarðar fara í þetta verkefni. Það sem er hér að ræða, hér er í það minnsta skapaður tími til þess að gera þær fjárheimildir, að færa þær nær þeim tíma, þannig að gefa ráðherra tíma til að koma inn með þær tillögur sem koma vonandi fljótlega og þá getum við rætt þær tillögur og hvaða úrlausnir við höfum. Svarar andsvari Helga Vala Helgadóttir, hv. 4. þingmaður Reykjavík, kjördæmis norður. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið og hv. þingmanni og formanni fjárlagaráðs sem á nú að vera með allar tölurnar algjörlega á hreinu og með allar forsendur nánast greiptar í lófa sér, enda hefur hann verið setið nótt við dag við að vinna þetta mál og ég hef tekið eftir því að hv. þingmaður hefur setið hér linnulaust frá því að fjárlög seinni umræður þessi fjárlög hófust hér, þannig að þá ætti hv. þingmaður líka að hafa heyrt að við í Samfylkingunni höfum aldrei sagt að það sé verið að lækka bætur. Aldrei. Við höfum aldrei haldið því fram. Þetta er útúrsnúningur, hv. þingmaður, sem að einhvern veginn er alltaf verið að spinna öðru hvoru. Við erum að tala og höfum alltaf talað að það er verið að lækka það framlag sem hafði verið lofað milli 1. og 2. umræðu. Og hvers vegna er ég að tala að við hefðum átt að halda þessum 4 milljörðum inni? Vegna þess að þessar 2,9 milljarðar sem nú er búið að ákveða að setja þarna inn og einhverra hluta vegna þá fór hv. þingmaður ekkert inn í það og spurði ég þó það áðan. Sá verðmiði er alveg óútskýrður. Af hverju 2,9 milljarðar? Getum við þar með fellt alveg út krónu á móti krónu skerðingarnar? Nei, ég held ekki. Ég held að við vitum það bæði að það gerist ekki þannig. Hvers vegna þá 2,9 milljarðar? Getum við ekki notað alla 4 milljarðana í þetta verkefni? Er það eitthvað lögmál að það sé ekki hægt bara þegar kemur að öryrkjum? Veitir andsvari síðara sinn Willum Þór Þórsson, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis og formaður fjárlaganefndar. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og það er bara mjög jákvætt og gott að það liggi fyrir að það eru 4 milljarðar sem fara í þetta verkefni. Það er hins vegar verið að gefa starfshópi ráðherra tíma til þess að skila inn tillögum og þegar við höfum séð þær tillögur þá getum við rætt það hvernig við útfærum það. Það hins vegar gerist á þannig að það frestast einhvern tíma en það gerist þannig að þær fjárheimildir eru þá færðar nær því sem að gera ráð fyrir að nýtist á næsta ári. Það er hugsunin í þessu. Auðvitað hefðu við öll viljað að það lægi fyrir tillögur þannig að við getum rætt þær og þá gefið út fjárheimildir upp á 4 milljarða sem og ég ítreka það ekki nógu oft, eru naglfastar þessu verkefni. Það fara 4 milljarðar í þetta verkefni. Og það liggur alveg fyrir. Svo vildi ég örlítið koma hér inn á varðandi samgöngur, þessar 500 milljónir, að það er ekki fyrir sér hvaða verkefni það eru, en þó er það að setja það mikla aukningu í framkvæmdir að nokk fyrir séð að það mun ekki nást að klárast alls staðar. Það verður bara unnið í samvinnu við Vegagerðina hvar sér ekki fyrir endan á að klára verkefni og það hugsanlega ekki fyrr en líða tekur á árið.
Það þarf að hafa mannskap og tæki og úrræði til þess að klára öll þessi verkefni. Þannig að þess vegna þessi lækkun sett þar inn. Hins vegar rétt að ítreka að nettó niðurstaðan á öllum þessum ráðstöfunum sú sama. Það að segja 1% af vergri landsframleiðslu sem greift í stefnu sem skilað í afkomu. Svarar síðar andsvari Helga Vala Helgadóttir, 84. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og formanni fjárlaganefndar kærlega fyrir þessa seinnu, kannski ekki spurningu, en þetta andsvar. Fyrst kannski varðandi hlutföll af nettó landsframleiðslu, þá held ég að við getum alveg verið sammála það að þó að þetta sé hlutfallslega mögulega sama tala og af nettó landsframleiðslu, þá eru það jú krónurnar sem skipta máli þegar verið að fara í framkvæmdir. Þar ekkert hlutfall neitt. Við þurfum að borga fyrir vegagerð, vinnu, viðhald og nýframkvæmdir. Og það eru krónur þar, það ekki hlutfall af einhverju öðru. Svo því sé nú haldið til haga. Þetta eru verulegir fjármunir, ég tek alveg undir það, en þörfin mjög brýn. Við stöndum okkur mjög illa þegar kemur að samgöngumálum og höfum gert það lengi. Og núna, vegna þessa ástands, að þá einn stjórnarflokkanna að keyra hér landið og kynna sína eigin samgönguáætlun, sem ekki samgönguáætlun hæstv. Samgönguráðherra og formanns Framsóknarflokksins, heldur einhver önnur samgönguáætlun. Og á sama tíma á umhverfis- og samgöngunefnd að vera að afgreiða þessa samgönguáætlun sem við erum að vinna, og á sama tíma svo fjárlaganefnd að koma með eitthvað nýtt. En þetta er nú þingmannsraunir sem ég rausa hér um. En mig langar í lokin kannski, af því að hv. þingmaður kom inn á að þetta væru 4 milljarðar sem væru að fara í krónu á móti krónu leiðréttinguna, þá veltir maður aðeins fyrir sér þessi lækkun 1,1 milljarð. Má þá skilja það þannig að sú lækkun verði þá tekin af einhverju öðru en þessari kerfisbreytingu, og hverju þá? Andsvörum lokið. Til máls tekur Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis. Herra forseti, það hafa þegar verið haldnar allmargar og ágætlega upplýsandi ræður ýmsa þætti fjárlagafrumvarpsins nú í 2. umræðu eftir þá vinnu sem farið hefur fram frá 1. umræðu og breytingar sem margar hverjar vekju þetta talsverða athygli. Ég ætla í þessari 1. ræðu minni frumvarpið að reyna að einbeita mér að stóru myndinni, það er að segja fjalla það hvernig þessi fjárlög eða fjárlagafrumvarp blasir við í heild, og mun þá í framhaldinu, ef að tími gefst til núna eða í seinni ræðu, ef til vill fara nánar ofan í einstaka liði. En það má segja að fjárlagafrumvarpið nú sé margt líkt síðasta fjárlagafrumvarpi þessarar ríkisstjórnar. Þetta eru önnur fjárlög ríkisstjórnarinnar og bera þess mjög merki hvernig til þessarar ríkisstjórnar var stofnað. Og ég held að sé óhætt að segja það að það kom ekki á óvart, því að margir gátu gefið sér, svona þeir sem þekktu til þessara stjórnmálaflokka og hvernig ríkisstjórnin var mynduð og á hvaða forsendum, gátu gefið sér hvernig fjárlög slíkrar ríkisstjórnar myndu líta út. Þetta er ríkisstjórn sem tók við eftir mesta efnahagslega viðsnúning sem að Ísland hefur náð og raunar nokkurt ríki allavega í seinni tíð. Þess að það blasti við að aðstæður til þessa fjárfesta og ráðast í uppbyggingu á ýmsum sviðum, innviðum samfélagsins, heilbrigðisþjónustu og fleiru. Aðstæður hefðu sjaldan verið eins góðar eins og nú. En á þeim tímapunkti þá vildi svo óheppilega til að við fengum ríkisstjórn sem að sameinaðist ekki neina tiltekna pólitíska sýn. Það var ekki kynnt nein framtíðarsýn fyrir samfélagið þegar þessi ríkisstjórn var til,
heldur var tilraun stofnað til þess að ná, eins og einhver auglýsingastofan fann líklega út úr fyrir þau, því sem kallað var breið skírskotun. Þetta átti að vera ríkisstjórn sem myndi dekka hið pólitíska landslag með því að taka einn flokk, einn frá vinstri, einn frá hægri og einn flokk sem taldist miðjuflokkur og með því móti dekka sviðið. Þetta svona svipað viðhorf eins og það að menn líti á pólitíkin og stjórnmálaflokka sem íþróttalið sem sé að keppa og stuðningsmenn liðanna eigi bara að vera sáttir ef að þeirra menn fá medaljur, eða í þessu tilviki ráðherrastóla, óháð því hvað gert í þessum ráðherrastólum. Menn gátu eiginlega sagt sér það sjálfir að slík ríkisstjórn sem var bara mynduð að skipta á milli sín ráðherrastólum og dekka pólitíska sviðið að eigin mati, með því myndi leggja fram við þessar aðstæður þetta sérstaklega fjárlög sem fælu í sér verulega útgjaldaaukningu án þess að þeirri útgjaldaaukningu væri endilega vel varið. Og það einmitt stóri gallinn við þetta fjárlagafrumvarp nú og raunar það síðasta líka, að á sama tíma og menn að setja ný met í útgjaldaaukningu, þá renna þau útgjöld ekki í það að breyta hlutunum eða bæta þá, þau renna í óbreytt kerfi. Enda þetta kerfisstjórn. Stjórnkerfinu eftirlátið að stýra gangi mála og stjórn sem ekki treystir sér til að fara í kerfisbreytingar eða innleiða einhverja pólitíska sýn getur auðvitað ekki gert annað en að auka við útgjöldin þar sem þau eru fyrir. En þetta getur verið mjög skaðlegt. Meira að segja núverandi aðstoðarmaður hæstvirts heilbrigðisráðherra benti á þetta í tíð sinni sem landlæknir og þá með tilliti til heilbrigðiskerfisins að þegar menn jöku útgjöld í gallað kerfi þá gæti það jafnvel verið til tjóns því að það festi ókostina, gallana enn frekar í sessi og gerði það þeim mun erfiðara að laga kerfið þegar fram liðu stundir. Og þetta horfum við upp á núna frá kerfisstjórninni, það eru kerfisfjárlög þar sem metur slegin í útgjaldaaukningu en tækifærið, eins grátlegt og það nú virðulegur forseti, tækifærið ekki nýtt til þess að laga þessi kerfi og fá meira fyrir peninginn, fyrir skattgreiðendur og fyrir þá sem eiga að njóta góðs af auknum útgjöldum. Hvort sem það er fólk sem þarf að reiða sig á lífeyrisgreiðslur eða heilbrigðisþjónustuna eða annað, það er hvergi að sjá að með þessari miklu útgjaldaaukningu sé verið að gera hlutina betri, að gera þá betur. Og hættan fyrir vikið sú að það verði þeim mun erfiðara fyrir þau stjórnvöld sem taka við að vinda ofan af því sem að kerfisstjórnin er að verja enn meira fjármagni í nú. Það er ekki mikið uppbyggingarhug í þessum fjárlögum. Tökum bara sem dæmi samgöngumálin. Þar var talað stórsókn og það fyrsta sem við sáum af þessari stórsókn var niðurskurður á gildandi samgönguáætlun. Svo hefur nýlega birst samgönguáætlun þar sem gert er ráð fyrir enn frekari frestun framkvæmda og ekki mikið það að menn sé að reikna inn einhver langtíma áhrif af þeim ákvörðunum sem teknar eru. En þetta er bara eitt dæmi því að það sama birtist gegnumgangandi í þeim málaflokkum sem undir ríkisstjórnina heyra og sumt er alveg sérstaklega dapurlegt að sjá, til að mynda það að menn skuli ekki ætla að standa við þau fyrirheit sem hópar eins og eldri borgarar hafa fengið frá stjórnvöldum á undanförnum árum, öryrkjar eða má eiginlega segja landsbyggðin í heild. Því að þegar lagt var upp með það plan sem lá til grundvallar þeim efnahagslega viðsnúningi sem ég nefndi hér í upphafi, þá fylgdi það sögunni að mikilvægt væri að verja ávinningnum eða að minnsta kosti hluta hans í uppbyggingu samfélagsins til framtíðar og þá ekki hvað síst byggðamál og það að tryggja það að landið allt inni sem ein heild, enda er það samfélaginu öllu til góðs ef við getum virkjað íbúa landsins alls og gert fólki hvar sem það býr á landinu sem best kleift að lifa sínu lífi og vinna þeirri verðmætasköpun sem landið býður upp á. Og fyrst ég er komin hér inn
einn tiltekinn málaflokk eða því sem næst, þá get ég ekki látið hjá líða, þrátt fyrir áform sem ég lýsti hér í upphafi að líta fyrst og fremst á stóru málina, myndina, þá get ég ekki látið hjá líða að nefna aðeins stöðu íslensks landbúnaðar, undirstöðu atvinnugrein í meira en 1000 ár eða frá upphafi Íslandsbyggðar, sem hefur sjaldan, aldrei segja sumir, verið í eins mikilli nauðvörn eins og nú. Við síðustu fjárlagavinnu var sett sérstakt framlag í það að bregðast við neyðarástandinu sem þá ríkti í landbúnaði, sérstaklega í sauðfjárrækt. En það er ekkert slíkt að sjá núna. Tíminn hefur ekki verið nýttur til þess að undirbúa framtíðarsýn fyrir landbúnaðinn eða bæta rekstrarumhverfi greinarinnar, og ástandið ekki betra nú en það var fyrir ári síðan, fyrir vikið. En nú ætla stjórnvöld, að því virðist, ekki að bregðast við á nokkurn hátt. Og þetta auðvitað setur kjör og framtíðarhorfur fjölskyldna allt land í mikla óvissu, uppnám jafnvel, og getur með því grafið mjög undan byggðaþróun í stórum hlutum landsins. Ég hlýt að treysta á það, virðulegur forseti, að þetta sé eitt af þeim málum sem að sérstaklega verði hugað að núna milli 2. og 3. umræðu, það er að segja að koma til móts við þessa undirstöðu atvinnugrein landsins. En aftur að heildarmyndinni. Til þess að útskýra áhyggjur mínar og okkar margra af því hvernig þessi ríkisstjórn nálgast fjárlagavinnuna er þó ágætt að nota dæmi. Og fá dæmi eru eins lýsandi og skýr í þeim efnum eins og áformin byggingu Landspítala við Hringbraut. Það má öllum vera ljóst, og raunar heyrist mér það nú á fólki svona þegar maður ræðir við það einslega, að flest öllum sé það ljóst nú þegar að menn séu algjörum villigötum með að halda áfram að klastra við gömlu Landspítalabyggingarnar við Hringbraut í stað þess að nota tækifærið sem nú gefst í þessu einstaka efnahagsástandi til þess að hugsa til framtíðar og byggja nýtt þjóðarsjúkrahús á nýjum stað í samræmi við þarfir 21. aldarinnar. En menn einhvern veginn komast bara ekki úr hjólförunum, geta ekki metið hlutinn upp á nýtt, óttast ef til vill í tilviki þessari ríkisstjórnar að ná ekki saman málið innbyrðis, og þá er bara haldið áfram að hjakka í sama farinu. Kaldhæðnin er reyndar sú, og það er enn ein ástæðan fyrir því að þetta er lýsandi dæmi, að nú sér ríkisstjórnin fram á sparnað á þessum lið vegna þess að framkvæmdir ganga svo hægt, ganga miklu hægar heldur en að menn höfðu gert ráð fyrir, og þar af leiðandi gert ráð fyrir minni útgjöldum í málaflokkinn í fjárlagafrumvarpinu nú í 2. umræðu heldur en áformað var í 1. umræðu. Enda fer þetta nú ekkert sérlega glæsilega af stað. Ég held að sé ekki enn búið að klára sjúkrahótelið sem átti þó að vera svona tiltölulega held ég einfaldasti hluti verkefnisins og að vera löngu komið í notkun. En það eru hafnar framkvæmdir með þeim áhrifum að margt starfsfólk spítalans, skrifstofufólk, er flúið, búið að færa það á annan stað vegna rasksins og hávaðans sem af þessu leiðir, en sjúklingarnir eru áfram geymdir á Landspítalanum í svifrykinu og hávaðanum og raskinu og óróanum. Og þannig verður þetta líklega næstu árin nema ný ríkisstjórn og ný stefna taki við í tæka tíð. Svo er það líka lýsandi fyrir bæði þessi fjárlög og þau síðustu og raunar nálgun þessa ríkisstjórnar á þau viðfangsefni sem hún stendur frammi fyrir að bregðast við með annaðhvort nýjum bönnum eða tillögum ný bönn eða ný gjöld eða hækka þau gjöld sem fyrir eru. Aftur og aftur kemur þetta upp sem lausnin. Gjöld og bönn og gjöld. Tekur á sig ýmsar myndir og ýmsum sviðum. Ég ætla ekki að rekja það allt saman hér, en lýsandi eru þetta hækkanirnar sem að snúa að umferð, bifreiðaeigendum.
Þar nú gert ráð fyrir hækkun á almennu og sérstöku bensíngjaldi. Kostulegt, það bæði lagt á almennt og sérstakt bensíngjald, en það líka lagt á olíugjald og það á að hækka og það lagt á almennt og sérstakt kílómetragjald og bifreiðagjald. Og svo öll vörugjöldin sem að hækkuðu 1. september. En þessu til viðbótar finna menn upp ný gjöld eins og kolefnisgjald og hækka svo kolefnisgjaldið. En í hvað fer þetta fjármagn? Fer það í að byggja upp samgöngukerfi landsins? Nei, ekki nema að tiltölulega litlu leyti. Þetta fer í annan rekstur, þetta fer í það sem má segja að sé gegnumgangandi meginstef þessara fjárlaga fyrir síðustu, að stækka báknið. Og hæstv. Fjármálaráðherra kann nú ekki að meta það þegar á þetta bent að Sjálfstæðisflokkurinn í ríkisstjórn sé að líklega slá fyrir met í að stækka báknið. Ég held að engin ríkisstjórn frá því ríkisstjórn Sjálfstæðisflokks og Samfylkingar lagði fram fjárlagafrumvarp fyrir árið 2008 hafi aukið útgjöldin eins mikið eins og þessi. En þessi útgjaldaaukning fer fyrst og fremst að minnsta kosti að mjög verulegu leyti í báknið. Og þá segir hæstv. Fjármálaráðherra að það sé nú ekki sanngjarnt vegna þess að báknið sé ekki að stækka eins hratt eins og nemur hagvexti. Ef hagvöxtur hafi verið svo mikill, þá þurfi ekki að hafa áhyggjur af því að báknið sé að stækka. Það sé ekki að stækka alveg eins mikið eins og hagvextinum nemur. En þá hlýtur maður að velta því fyrir sér að það verður samdráttur hér, til dæmis á næsta ári, hvort eigi þá að túlka það þannig að með því sé ríkisstjórnin að stækka báknið til mikilla muna. Það ljóst að það verið að bæta verulega í stjórnkerfið, yfir byggingu samfélagsins, ef svo má segja, og birtist nú kannski ekki hvað síst í auknum framlögum til ráðuneytanna sjálfra, framlög til forsætisráðuneytisins, og ég nefni dæmi, jukust 50% á einu ári í fyrra. Eitthvað hefði nú verið sagt ef að það hefði gerst einhvern tímann áður. Og á sama tíma hafa ráðherrar nýtt alla möguleika sína á að ráða til sín aðstoðarmenn og fyllt alla kvóta hvað það varðar. Svoleiðis að kostnaður við aðstoðarmenn ráðherra slaga nú hátt upp í að vera svo sami og við þingmenn stjórnarandstöðunnar. En allt þetta sumbókina lært, aukin útgjöld aftur og aftur og á ýmsum málasviðum án þess að það tækifæri sem í því felst sé nýtt til þess að bæta kerfið. Mér láðist að nefna það þegar ég ræddi landbúnaðinn hérna áðan og sagðist vonast til þess að tekið á þessu máli milli umræðna að svar hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra við fyrirspurn þetta mál hér áðan var nú ekki til þess að auka manni bjartsýnina. Þess að ég vildi láta þess getið að þingmenn geta ekki treyst á það að ráðherra málaflokksins muni beita sér fyrir þessum úrbótum hér fyrir 3. umræðu. Það fellur í hlut þingmanna eins og kannski eðlilegt þó að menn hafi stundum vænst þess að ráðuneytin myndu passa upp á svona hluti, að gæta þess að brugðist verði við þeirri stöðu sem að uppi í íslenskum landbúnaði. Og það var kostulegt að heyra skýringar ráðherrans hér áðan sem að verðist orðin einhvers konar staðalskýring sjálfstæðismanna hér í þinginu að því að það hefur verið gerðir búvörusamningur þegar ég var í ríkisstjórn að þá gætu þeir ekkert brugðist við ástandinu eins og það er núna. Sjálfstæðisflokkurinn virðist algjörlega hafa gleymt því að hann hefur verið í ríkisstjórn undanfarin ár og farin bara að lifa í núinu eins og hann hefur stundum sakað aðra flokka að gera. En mér finnst þó rétt að benda hv. þingmönnum Sjálfstæðisflokksins á að það ekki hægt að tala sig frá þessum vanda með slíkum hætti. Heldur verða menn að bregðast við þeirri stöðu sem að nú er uppi. Jú, þeir geta tekið ábyrgð á því að hafa tekið þátt í ríkisstjórn og ég skal alveg fallast á gagnrýni hæstv. Ráðherra á það að maður hefði átt hugsanlega að sýna eða hafa meira eftirlit með forverans í embætti. En sú staða sem við erum að fást við núna er mjög krítísk og kallar á
róttækar aðgerðir og þess vegna dreg ég þetta sérstaklega fram í ræðunni. Mikilvægi þess að við þá þingmenn milli umræðna vinnum að því að komið verði til móts við þessa mikilvægu undirstöðu atvinnugrein. Almennt, virðulegur forseti, er því ástæða til þess að hafa áhyggjur af hvert stefnt og þeirri meginmynd sem birtist í þessu fjárlagafrumvarpi. Útgjaldafrumvarp en leið kerfisfrumvarp. Og ég geri ráð fyrir að í seinni ræðum þetta frumvarp muni ég víkja sérstaklega að ákveðnum liðum þó að það hafi verið gert ágætlega af þeim þingmönnum sem fjallað hafa þessi mál fyrr í umræðunni. Og við auðvitað vonumst eftir því að stjórnvöld, ríkisstjórnin, ráðherrar hennar muni láta sig segjast og gera einhverjar úrbætur, en stjórnarandstöðuflokkarnir leggja þó fram hver í sínu lagi sínar breytingartillögur með það að markmiði að auðvitað viljum við helst fá þær samþykktar, en ef að ríkisstjórninni liði betur með það að gera tillögurnar að sínum þá það velkomið líka. Í öllu falli ljóst að það væri gríðarleg synd ef það einstaka tækifæri sem gefst núna með sérstaklega góðri stöðu ríkissjóðs yrði ekki nýtt til þess að ráðast í kerfisbreytingar og bæta samfélagið til framtíðar. Og af því ég nefni ítrekað þessa góðu fjárhagsstöðu, þá auðvitað blikur á lofti með það líka. Eins og búast mátti við, enda hefur ekkert eða að minnsta kosti sáralítið verið gert af hálfu stjórnvalda til að fylgja eftir þeirri aðgerðaáætlun sem skapaði þessa einstöku efnahagsstöðu, hvað þá að huga því að hún viðhaldist eða að það fjármagn sem losnaði nýtist til áframhaldandi verðmætasköpunar og uppbyggingar í samfélaginu til næstu ára. En einfaldlega útdeila þessum peningum í fyrirliggjandi kerfi en hugsa hvorki það að laga kerfið né að búa í haginn fyrir framtíðina varðandi tekjusköpun ríkisins og verðmætasköpun í samfélaginu. Og það ekki gott að menn ráðist í slíka fjárlagagerð við þessar aðstæður, því aðstæður hafa oftar en ekki, reyndar eiginlega alltaf, verið erfiðari við fjárlagagerð en nú Tveir hv. þingmenn óska eftir andsvör. Fyrstur veitir andsvar Willum Þór Þórsson, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis og formaður fjárlaganefndar. Hæstvirtur forseti, ég þakka hv. þingmanni og formanni Miðflokksins, Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni, fyrir prýðisræðu. Og ég get alveg sagt það hér að hv. þingmaður er góður í því að lýsa stóru myndinni sem hann gerði í þessari ræðu. Og ég get tekið undir margt sem kom fram í þessari ræðu. En hv. þingmaður sagðist og það sem ég tek meðal annars undir að það vissulega verið að auka útgjöldin mjög mikil. Og það verður verkefni til framtíðar að skoða tekjustofnana að þeir standi undir þessari útgjaldaaukningu sem við erum að horfa á inn í framtíðina. Þetta stóra verkefni. Hv. þingmaður talaði að þetta væri kerfisríkisstjórn. Ég held að sé velferðarstjórn. Þetta innviðauppbygging. Þetta óhjákvæmileg innviðauppbygging. Þannig að maður alveg sanngjarn að þá verið að auka hér mest til velferðar. Það verið að fjárfesta í velferð. Það verið að fjárfesta í menntun og það verið að fjárfesta í samgöngum. Innviðum sem hafa setið eftir, það alveg rétt, og viðsnúningurinn á upphafsárum hagvaxtarskeiðs. Og við getum sagt að það hefði verið svona í aðdraganda þess að hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson var forsætisráðherra. Og það náðist hér ævintýralegir samningar við kröfuhafa og sem betur fer að þá var sú leið farin að greiða niður skuldir og við erum áfram í því ferli í raun og veru sem hefur aukið svigrúmið til að fara í þessar
þessa óhjákvæmilegu uppbyggingu en við höfum setið það lengi eftir og látið samgöngurnar til að mynda svona þessa uppsöfnuðu viðhaldsþörf, hún er orðin það mikil að við þurfum lengri tíma og aðrar leiðir. Ég vil spyrja hv. þingmann hvað hann sjái fyrir sér í því, hvaða leiðir hann sjái fyrir sér í því að fara hraðar í að byggja hér upp innviðin og samgöngukerfið. Svarar fyrir andsvari Sigmundur Davíð Guðlaugsson, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis. Virðulegur forseti, prýðilegt andsvar hjá hv. formanni fjárlaganefndar og gefur mér tækifæri til þess að bæta aðeins við það sem ég ræddi í ræðu minni hér áðan. Fyrst þó varðandi athugasemd hans velferðarmálin og aukin framlög til þeirra. Þá er það alveg rétt að ef menn skoða lista yfir það í hvað framlög fara, þá sést aukning í framlögum til velferðarmála eins og öll undanfarin ár. En það sem að veldur mér sérstökum áhyggjum er að það sé ekki verið að verja þessu fjármagni nógu skynsamlega. Því að í þessu málaflokki, ekki hvað síst, sérstaklega með tilliti til þess hvernig þróunin verður hér næstu ár og áratugi, þá þurfum við skattgreiðendur og almenningur að fá sem mest fyrir peningin. Og þá hlýtur það að valda hv. formanni fjárlaganefndar jafnmiklum áhyggjum eins og mér þegar að heilbrigðisráðherra hæstvirtur virðist ekki taka það í mál að kaupa þjónustuna, það sem hún er best og ódýrust. Heldur virðist vera fastur í því að nota tækifærið til þess að innleiða einhverja pólitíska stefnu, sem er þá kannski undantekning frá því sem ég var að segja varðandi heildarmyndin á því sem ríkisstjórnin gerir. En að þessi ráðherra sé í sínu horni að innleiða sínar pólitísku hugmyndir sem hefa verulegar kostnaðir og óhagræði í för með sér í þessum mikilvæga málaflokki í stað þess að nýta fjármagnið betur. En varðandi fyrirspurn hv. þingmanns í lokin hvernig við getum bætt úr hvað varðar framtíðarsýn og nýtingu fjármagns, þá er ég þeirrar skoðunar, og þetta er svo sem ekki nýtt vandamál, en ég er þeirrar skoðunar að við þurfum að endurmeta það hvernig fjárlög eru unnin. Það var gerð tilraun til þess sem hefur að mínu mati ekki heppnast alveg nógu vel, en við þurfum að taka miklu meira með í reikningin heildaráhrif og langtíma áhrif af þeim ákvarðanir sem að teknar eru. Því að við erum alltaf, finnst mér, of föst í því að hugsa bara kostnaðinn og tekjurnar til 12 mánaða í senn, og það þýðir að við erum ekki að taka ákvarðanir skynsamleg útgjöld sem að geta veitt þeim meiri tekjur í framtíðinni og finnum ekki heldur bestu sparnaðarleiðirnar. Til andsvari síðara sinn Willum Þór Þórsson, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis og formaður fjárlaganefndar. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég ætla nú að gera svo kræfur að spyrja þá kannski því mér svona opna spurningu og varðandi samgöngurnar, fjármögnunarleiðir í að byggja samgöngukerfið hraðar upp. Það heitir vegtollar, veggjöld eða hvernig sem við sjáum það fyrir okkur. Síðan erum við að fara hér í orkuskipti í samgöngum og þetta er alltaf breytast og olíugjöldin munu minnka inn til ríkissjóðs, þannig að tekjuforsendurnar munu breytast þar. Við þurfum einhvern veginn að sjá þetta heildrænt. Ég veit að hv. þingmaður er býsna glöggur þegar það kemur að því. Þannig ég ætla að biðja hann að aðeins að vera nákvæmari í því kannski hvernig við fjármögnum þetta hér í seinna andsvari. Og svo vil ég hér bara draga fram og það kemur fram í áliti meirihluta fjárlaganefndar að það eru óverulegar breytingar á fjárveitingum í landbúnað. En stærstu hlutir þar eru auðvitað bundin í samningum eins og hv. þingmaður gjörþekkir, en meirihlutinn leggur til við undirbúning fjármálaáætlunar og næstu fjárlagagerðar verði hugað að sókn til aukinnar verðmætasköpunar í matvælaframleiðslu og þar er auðvitað landbúnaðurinn gríðarlega mikilvægur. Og við erum alveg sammála þarna, en ég vil þó árétta að hér í síðustu fjárlögum að þá komum við með svona sérstakar ráðstafanir til handa sauðfjárbændum. Þannig að því sé haldið til haga. Og ég læt þessa spurningu liggja, en ég á nú tíma hérna eftir, þannig ég ætla nú að segja hæstv. Heilbrigðisráðherra það til varðar. Mér finnst hæstv. Heilbrigðisráðherra akkúrat vera að taka á þessu kerfi vegna þess að það hefur alveg komið skýrt fram að við viljum félagslegt heilbrigðiskerfi og hæstv. Ráðherra er að reyna að ná utan það.
Svarar andsvari síðara sinn Sigmundur Gunnlaugsson, hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég var afskaplega ánægður með þetta andsvar hv. formanns fjárlaganefndar þangað til í lokin að hann skemmti það aðeins en við höfum kannski ekki tíma til þess að ræða það meira í andsvari. Ég ætla að nýta tímann til þess að bregðast við fyrirspurn hans varðandi samgöngumálin sérstaklega. En fyrst vil ég þó ítreka það að mér finnst nálgun hv. formanns fjárlaganefndar mjög góð og vona að hann fylgi því eftir með því að vinna vel með okkur þingmönnum ólíkra flokka að því að gera þessu lagfæringar, breytingar og bætur, bæði í þessu fjárlagafrumvarpi og í þeirri vinnu sem að svo framundan hjá nefndinni. En varðandi samgöngumálin sérstaklega. Ég algjörlega opinn fyrir því að skoða hvaða leiðir eru vænlegastar til þess að fjármagna uppbyggingu samgöngumannvirkja, draga úr slysum og svo framvegis og gera það eins hratt og kostur er. Það sem ég hef þó alltaf látið fylgja sögunni hvað það varðar og mér finnst vera algjört grundvallaratriði að það sé ekki hægt að fara út í enn eina nýja gjaldtöku af vegfarendum án þess að aðrar lækkanir komi þó á móti. Við getum ekki fundið stöðugt upp nýja gjaldtöku eins og enn verið að gera, hækkað þessi gjöld aftur og aftur, nýtt ekki fjármagnið nema kannski helminginn í samgöngubætur og ætla svo að finna upp enn ný gjöld. Með öðrum orðum, það þarf að vera einhver heildarsýn og sú heildarsýn á ekki og þarf ekki að fela í sér aukna heildargjaldtöku af vegfarendum. Það með öðrum orðum hægt að gera þetta á skynsamlegri hátt án þess að heildargjaldtakan aukist. Og ég gleðst bara yfir því ef að hv. formaður fjárlaganefndar til í að velta fyrir sér öllum möguleikum í þeim efnum. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég vil þakka hæstvirtum þingmanni fyrir fína ræðu mitt yfirgripsmikla og skýra og ég vil þakka sérstaklega fyrir það að það var ákveðin mynd sem var dregin upp, sem var skýrari heldur en til að mynda hefur verið dregin upp af hæstvirtri ríkisstjórn núna í næstum heilt ár. Það voru að minnsta kosti ákveðin svör við ákveðin spurningu sem maður fékk þarna í þessari fínu ræðu. Ég vil spyrja háttvirtan þingmann að því Sigmund Davíð Gunnlaugsson að því tengist meðal annars því sem að ég vil eindregið taka undir með honum að þetta útgjaldaríkisstjórn án markmiðs í rauninni og það ekki, og ég held að við deilum því bæði, við viljum hér öflugt velferðarkerfi, öflugt menntakerfi, samgöngukerfi, en við verðum að vita það hvernig við erum að nýta fjármunina hverju sinni. Ég og hv. þingmönnum erum saman á máli sem tengist heilbrigðismálum og varðandi það hvernig við getum aukið lífsgæði fólks sem hefur verið á biðlistum. Og það rauninni þannig fyrirkomið að það að myndast núna biðlistar til þess að komast á biðlista til þess að fara á hinn endanlega biðlista, opinbera biðlista síðan ráðuneytisins eða undirstofnana þess. Mig langar að spyrja hv. þingmann að því að ég held að við séum bæði og við leyfum mér að fullyrða það algjörlega andsnúin til dæmis tvöföldu heilbrigðiskerfi. Deilir hann þeim áhyggjum með mér að með þeirri vegferð sem hæstvirtur heilbrigðisráðherra á að þá verið að byggja undir í rauninni tvöfalt heilbrigðiskerfi með þeirri leið sem að hæstvirtur ráðherra að fara og sér hann fram á það með því að hafa aukið valfrelsi og fjölbreyttari leiðir í heilbrigðismálum að við munum þvert á móti styrkja líðan hins almenna borgara hér í samfélaginu og ýta undir öflugra, sterkara heilbrigðiskerfi. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, við horfum bara upp á tvöfalt heilbrigðiskerfi verða til sem afleiðing af þeirri stefnu sem nú rekin. Með lengingu biðlista og nýjum biðlistum eftir því að komast á biðlista, þá eru fleiri og fleiri sem að gefast upp á biðinni, þeir sem að hafa efni á því og leita sér lækningar annars staðar og borga þá meira fyrir sjálfir. Með öðrum orðum, tvöfalt heilbrigðiskerfi þegar að verða til og það afleiðing af þessari stefnu. Og þetta líka mjög skýrt dæmi með tilliti til þess sem við erum að ræða hér aukin útgjöld án markmiðs að stjórnvöld þurfa stöðugt að huga að því hvað almenningur fær fyrir peninginn.
ekki bara upphæðunum, heldur líka hvað fæst fyrir upphæðunar. Og þegar við erum með heilbrigðisráðherra sem ekki reiðubúinn til þess að setja pening í að borga fyrir aðgerðir á Íslandi sem kosta kannski 1 milljón, stytta biðina og eru miklu þægilegri og einfaldari fyrir fólk en þær aðgerðir sem ráðherrann virðist vera tilbúinn að borga fyrir, kannski 3 milljónir í útlöndum hjá sams konar stofnun, hafa miklu meiri óþægindi í för með sér fyrir sjúklingana, þá augljóslega eitthvað að. Þá ríkið ekki að fá eins mikið og það gæti fyrir peninginn og á hverjum bitnar það? Það bitnar auðvitað á skattgreiðendum en fyrst og fremst á sjúklingunum. Ég held að við séum flest þingmenn sammála að það eigi að vera almenn heilbrigðisþjónusta á Íslandi í þeim skilningi að ríkið eigi að standa straum af kostnaði við nauðsynlega heilbrigðisþjónustu, að mestu jafnvel öllu leyti. En ríkið verður þá að fá að kaupa þá þjónustu þar sem hún er best og á sem hagkvæmustu verði. Öðruvísi þetta ekki hægt og verður bara sífellt erfiðara eftir því sem árin og áratugarnir líða, þjóðin eldist og þjónustan verður flóknari jafnvel og dýrari með nýrri tækni og nýjum lyfjum. Þessu svið ekki hvað síst þarf að fara vel með fjármagnið, bæði fyrir skattgreiðendurna og þá sem verið að hjálpa. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Hæstv. forseti, ég vil í rauninni eindregið taka undir hvert orð sem hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson sagði hér varðandi heilbrigðiskerfið. Við eigum að vera með öflugt opinbert kerfi, hinu opinbera verður að geta leitað og haft svigrúm til þess að leita bestu leiða, annars vegar fyrir skattborgarana og hins vegar fyrir sjúklingana og almenning í landinu. Ég held að við deilum þessari sýn. Það er annað sem ég vil líka þakka háttvirtum sem verður eflaust innan tíðar, einhvern tímann hæstvirtur aftur, háttvirtum þingmanna því að hafa beint líka sjónum að landbúnaðinum. Ég tek eindregið undir það að þrátt fyrir að samningur hafi verið gerður, mjög umdeildur samningur sem ég var ekki endilega mjög sátt við, þá var hann engu að síður gerður og það er hægt að vinna með honum. Það er ekki þar með sagt að hann sé óumbreytanlegur. Það þarf bara pólitíska vilja til þess að gera það. Ég tel gríðarlega mikilvægt að við undirstrikum það að það þarf að halda áfram að styrkja landbúnaðinn, en það er nú eitt af þeim kerfum sem ég tel að þurfa að breyta. Okkur kann að greina á þær breytingar, en ég vil hins vegar draga fram eða spyrja hv. þingmann að því hvort hann sé ekki mér sammála því að við þurfum sérstaklega að ýta undir nýsköpun í landbúnaði, efla þá þætti, auka hvata þar, auka í rauninni frelsi bænda til þess að reyna að framleiða henni ýmsu vöru sem þeir hafa ekki í rauninni nægilega mikið svigrúm til í dag. Líka hvernig við getum stutt sérstaklega við unga bændur, reynt að ýta undir nýliðun og vera með hvata í kerfinu sem heldur betur utan einmitt þessa tvo þætti, það er að segja unga bændur og síðan nýsköpun í landbúnaði. Því ég held og ég er sannfærður það að landbúnaður á næstu árum og áratugum hann getur farið í stórsókn, en það þarf pólitískan vilja til þess og þannig ramma sem ýtir undir nákvæmlega þetta sem við viljum sjá, það er að segja nýsköpun í landbúnaði, því að við erum einfaldlega með þá vöru að því ég er óhrædd við samkeppni að við munum, Íslendingar, við munum í rauninni sigra þá samkeppni með okkar vöru. En þá verða líka bændur að hafa þetta svigrúm. Við sjáum svigrúm að vissu leyti meðal grænmetisbænda sem hafa þróað ekki bara frábæra afurðir heldur líka afleitar afurðir, hvort sem það er í gegnum tómatapesto eða hvað það er. Við eigum að geta séð þetta líka á öðrum sviðum í landbúnaði, hvort sem það er í sauðfjárræktinni eða annars staðar. Þess vegna vil ég spyrja hv. þingmann að þessu nýsköpun og ungir bændur. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Virðulegur forseti, það er nú hætt við að einhverjir bændur hafi verið að horfa á þetta, hafi rokkið við svona fyrst þegar þeir sáu hv. þingmann Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur fara hér upp og taka undir með mér varðandi landbúnaðinn. En ég get upplýst hv. þingmann það að ég sat með hópi bænda ekki alls fyrir löngu, það var skömmu eftir að fjárlagafrumvarpið kom út, það sem að það og ráðuneytið barst í tal og einn bændanna sagði að ég er nú bara farin að sakna Þorgerðar Katrínar. Og það er kannski svolítið lýsandi fyrir ástandi sem að menn horfa fram á núna, en ég vil þó auðvitað taka undir megininntakið í því sem að hv. þingmaður nefndi hér áðan að nýsköpun og þróun atvinnugreinarinnar er auðvitað gríðarlega mikilvæg og eðlilegt að setja fjármagn í það því að
þessi grein eins og allar aðrar þarf að þróast til að vera samkeppnishæf og tryggja þeim sem hana stunda kjör sem eru sambærileg við það sem aðrar stéttir geta vænst. En þó alveg ljóst, þó ekki væri nema vegna þess hvernig haldið á þessum málum í öðrum löndum, að stjórnvöld þurfa með sérstökum hætti að standa vörð landbúnað. Það ekki hægt að ætlast til þess að greinin hér keppi við vörur óhindrað sem eru framleiddar við allt aðrar og lakari aðstæður af fólki sem býr ekki við sömu kjör og oft á tíðum í verksmiðjubúum þar sem aðflutt vinnuafl sem nýtur ekki kjara sem við taldum sæmileg hér. Það sjálfsögðu ekki hægt að ætlast til þess að íslensk fjölskyldubú og sá landbúnaður sem við höfum haft hér aldir og viljum verja keppi við slíkt. Og þess vegna þurfum við þessar varnir svoleiðis að hér geti áfram þróast þessi góði landbúnaður sem við njótum. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég ætla hér í þessari ræðu minni að fara yfir tiltekin mál. Félagar mínir í þingflokki Miðflokksins eru búin að fara yfir tillögur okkar nokkuð ítarlega. Ég ætla fyrst og fremst að einbeita mér annars vegar að nokkrum atriðum sem snúa að skattamálum og hins vegar að samgöngum í lokin. Það atriði sem ég sakna töluvert að sjá hvergi getið í þeim plöggum sem liggja fyrir og hefur engu verið getið allavega því að ég best fæ séð í umræðunum. Það mál sem var tekið upp í fyrra og ég gagnrýndi töluvert sem hluta af þessum áherslum Vinstri grænna sem vildu skína í gegn í fjárlagagerðinni án þess að Sjálfstæðisflokkurinn fengi neina viðspyrnu veitt. Það sem fyrst að nefna þar það sem þá var hækkun fjármagnstekjuskatts 10%, það að segja 2 prósentustig úr 20 í 22%. Í stjórnarsáttmála ríkisstjórnar Vinstri grænna, Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks segir orðrétt: Fjármagnstekjuskattur verður hækkaður í 22% í upphafi, með leyfi forseta, fjármagnstekjuskattur verður hækkaður í 22% í upphafi kjörtímabils í því markmiði að gera skattkerfið réttlátara óháð uppruna tekna. Samhliða verður skattstofn fjármagnstekjuskatts tekinn til endurskoðunar. Tilvitnun lýkur. Ég get sagt fyrir mitt leyti að ég hefði skilning á því í fyrra að stjórnarflokkarnir hefðu ekki náð, að þeim ekki unnist tími til að útfæra þessa breytingu, sem sagt endurskoða skattstofninn, sem að ég skildi sem svo að væri forsenda þess að til þessarar aðgerðar væri gengið, að menn færu að skattleggja raunávöxtun en ekki í rauninni heildarávöxtun með verðbótum inniföldum. Til að undirstrika þetta, að þessi skilningur virtist vera hjá hinn sami, þá ætla ég að fá að vitna hér í hæstvirtan fjármálaráðherra þar sem hann sagði fyrst 15. desember árið 2017 í umræðum fjárlög með leyfi forseta: Mig langar að segja varðandi fjármagnstekjuskattinn að það skiptir máli að við tökum stofninn til skoðunar og vegum á móti skattprósentunni. Tilvitnun lýkur. Þetta skilur ekki eftir neitt svigrúm til túlkunar. Degi síðar sagði hæstvirtur fjármálaráðherra í umræðu breytingu á ýmsum lögum vegna fjárlaga 2018, með leyfi forseta: Jafnframt stefnt að endurskoðun á skattstofni fjármagnstekjuskatts, þar á meðal verðbótaþætti vaxtatekna. Mér þætti áhugavert ef nú hv. þingmaður Willum Þór Þórsson, formaður fjárlaganefndar hér í salnum og hefur verið duglegur að koma upp í andsvör. Mér þætti vænt ef ég að fara villum vegar hér, þá hann leiðrétti mig, en mér sýnist þetta liggja svona og eins mikið skilning og ég hafði á því að ríkisstjórnarflokkarnir hefðu ekki náð útfæra þetta á einum mánuði í fyrra, þá hef ég í sjálfu sér ekkert mikinn skilning á því að þeim hafi ekki tekist að útfæra þetta á heilu ári. Því eins og segir í stjórnarsáttmála þessara sömu flokka, þá tölað að þetta gerist samhliða. Samhliða, það miklu auðveldara að teygja og túlka hugtakið strax, eins og stundum hefur verið gert hér í þingsal, heldur en samhliða. Samhliða þýðir bara
samhliða á sama tíma. Þannig að þetta þykir mjög miður að sjá þetta látið liggja milli hluta í gegnum þessa vinnu og það væri áhugavert að heyra sjónarmið fulltrúa meirihluta stjórnarinnar hvað þetta varðar. Annað atriði sem ég vildi fá að koma hér inn á, þeir hafa komið inn á það nokkrir félagar mínir úr Miðflokknum, það tryggingagjaldið sem nú liggur fyrir tillögu að lækka 0,25 prósentustig. Það hefur ekkert breyst frá því í fyrra. Allar forsendur til þess að færa sig til þeirrar stöðu hvað tryggingagjaldið varðar sem var uppi fyrir hrun, þær eru uppi núna. Við í Miðflokknum leggjum til að gjaldið verði lækkað 0,5 prósentustig, sem sagt tvöfalt meira en það sem ríkisstjórnarflokkarnir leggja til núna, en þá töluvert eftir til að ná þeim stað sem ég tel eðlilegt að við stefnum að. Og auðvitað þetta tryggingagjaldið, horfa menn bara á þetta í dag sem einhvern almennan skattstopp sem erfitt að sjá eftir, en menn verða þá líka að vera tilbúnir að taka umræðu það að segja bara hreint út, við ætlum okkur að skattleggja fyrirtæki meira heldur en hugsunin var með þessum skattstofni á sínum tíma. Þriðja atriði sem mig langar til þess að nefna það kolefnisgjaldið sem nú tillaga eins og kynnt var í fyrra að hækka 10% til viðbótar við það sem þegar orðið. Það var hækkað 50% í fyrra með loforði að það yrði hækkað 10% í ár og 10% á næsta ári. Í millitíðinni, frá því að það var keyrð í gegn þessi 50% hækkun í fyrra, þá hefur hæstv. Umhverfisráðherra komið hér í svar og sagt frá því sem flestir þóttu nú svo sem vita, að stjórnvöld hafi ekki hugmynd hvort einhver árangur hafi náðst á grundvelli þessarar 50% skattahækkunar. Það auðvitað ekki boðlegt að ríkisstjórnarflokkar, eins og þeir sem hér sitja við völd, tilkynni það að tiltekinn skattur hækki 50% og að því að mönnum þykir nóg komið þá hækki hann 10% ári seinna og 10% aftur og á sama tíma viðurkenni þeir að þeir vita ekkert hvað áhrif þetta hefur, hvort þetta hefur einhver áhrif á þá hluti sem ætlunin að ná stjórn á. Allt undir því flaggi að þetta sé grænn skattur. Og ef skatturinn getur heitið grænn, þá má gera hvað sem Þetta auðvitað hlutur sem heldur ekki vatni og rökstuðningurinn enginn. Og það ekki hægt annað en að gagnrýna þetta hérna. Þá ætla ég að láta þessu lokið í bili þau atriði snúa sköttum og koma örsnöggt inn á samgönguhlutann þessara fjárlaga. Það liggur nú fyrir að frá fjárlagafrumvarpinu liggur fyrir tillaga niðurskurð upp á rúman hálfan milljarð. Sú tillaga lækkun kemur fram þrátt fyrir ítrekaðar yfirlýsingar það að samgönguáætlun sé fullfjármögnuð. Ég gagnrýndi það mikið hér fyrir réttum ári síðan að það færi ekki saman hljóð og mynd í samgönguáætlun þeirri sem nú í gildi og að renna sitt skeið og fjárlögum og fjármögnun hennar. Menn voru því mjög uppteknir af því að samgönguáætlun yrði til samræmis við 5 ára fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar. Og það tókst ágætlega þó að það megi gagnrýna þetta heildarupphæðina sem varið til samgöngumála, en gefum okkur bara það að þetta hafi bara tekist ágætlega. Þá var horft til þess að til nýframkvæmda færi næstu 3 árin 13,5 milljarður á ári og síðan á ári 4 og 5 af samgönguáætluninni 7,8 milljarðar seinustu 2 árin. Það dettur ekki nokkrum manni til hugar að þessi hálfrar milljarðar lækkun núna, hún verði send inn aftur að ári, þannig að til nýframkvæmda verði farið 14 milljörðum en ekki 13,5. Það sem gerist auðvitað bara það að þessi hálfur milljarður fellur út og það sáralitlar líkur hann komið nokkurn tímann inn aftur. Þetta bara niðurskurður, þetta gerir samgönguáætlunina sem samgönguráðherra lagði fram fjármagnaða og við höfum bara að tala þetta eins og þetta Hv. formaður fjárlaganefndar
Willum Þór Þórsson sagði hér áðan, ef ég tók rétt eftir og ég held ég hafi nú gert það, það þarf að hafa mannskap og tæki til að klára öll þessi verkefni. Hv. þingmaður leiðréttir mig ef ég hef rangt eftir honum, en það er bara þannig að afkastageta þeirra verktaka sem sinna þessum verkefnum, hún er til staðar í dag. Og þetta er auðvitað bara fyrirsláttur að ætla að réttlæta það að þessi dregið saman í nýframkvæmdum með því að verktakar landsins ráði ekki við verkin. Það er ekkert svoleiðis. Það er bara verið að skera niður fjárveitingar til nýframkvæmda í vegamálum, punktur. Við höfum bara að kalla hlutina þeim nöfnum sem við hæfi eru. Því hefur jafnframt verið haldið fram að það sé ekkert vandamál að fjárveitingar til vegamála eða samgöngumála fari niður 0,5 milljarð. Það sé svo mikið svigrúm til að hliðra verkefnum til. Það séu verkefni sem komast ekki af stað, það séu verkefni sem sé í mismunandi staðsett í hönnunarferli og umhverfis handeringunni allri. Þetta er auðvitað þannig að þetta heldur ekki vatni heldur. Það er bara þannig að það eru næg verkefni sem annaðhvort hægt að bæta í, sem nú þegar eru í gangi, eða þá að stækka verkefni sem eru í lokaferli útboðs. Það að segja að hliðrun sé orsaki það að það sé raunverulega ekki verið að taka 0,5 milljarð úr vegamálunum, það er útúrsnúningur sem er auðvitað ekki boðlegur. Og þegar þessi tillaga kemur fram, eiga menn bara að kalla hlutina þeim nöfnum sem að rétt eru. Hér er verið að skera niður 0,5 milljarð til samgöngumála og allar útskýringar til að lina þá aðgerð, þær verða að skoðast í því samhengi að þetta er örugglega gert með vondu bragði í munni. En ég ætla ekki að hafa þessi orð mín lengri hér í dag. Eins og ég sagði áðan, þá eru félagar mínir í Miðflokknum búin að fara prýðilega yfir tillögur okkar, breytingartillögur okkar við fjárlögin og ég bara ítreka það aftur. Mér þykir miður að sjá þessi mál liggja milli hluta sem snúa að þessum skattkerfisbreytingum sem lofað var í fyrra. Það kemur mér sérstaklega á óvart að Sjálfstæðisflokkurinn, að ég leyfi mér að segja, látið það yfir sig ganga að spyrna ekki við þessari stefnu sem ég gef mér að sé komið frá Vinstri grænum. Og ég skildi það sem svo eftir umræðurnar í fyrra að þetta væri ein ástæðan fyrir því að fjármagnstekjuskatturinn væri ekki færður til þess að skattleggja rauntekjur, væri vegna tímaskorts, en sú afsökun hún er fokin út í veðurinn núna. Nú er þetta augljóslega bara annaðhvort ákvörðun að gera þetta ekki eða algjört áhugaleysi. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Bergþóri Ólasyni prýðisræðu. Hv. þingmaður kom hér inn á aðallega, eins og hann sagði í sinni ræðu upphafi, að hann ætlaði að ræða skattamál annars vegar og svo samgöngumál hins vegar, og einkum tvennt, af því að hann beindi nú fyrirspurn til mín varðandi fjármagnstekjuskattinn, og hárrétt sem að hv. þingmaður sagði að samhliða hækkun úr 20 í 22% að þá yrði skattstofninn endurskoðaður, og ég veit ekki betur en að sú vinna sé í gangi. Ég get alveg skilið flækjustig við það sem að var rætt að taka einhvern veginn tillit til verðbótaþáttar inn í skatthlutfallið. Ég held að það sé bara of flókið. Það hefur verið mín skoðun alla tíð, og svo getum við auðvitað velt fyrir okkur hvar út frá skattstigi, hversu hár má og getur fjármagnstekjuskattur orðið áður en við erum farin að draga úr hvata til sparnaðar. Og við getum auðvitað farið í þær vangaveltur. Þetta tekjuhliðin er til umfjöllunar meira í efnahags- og viðskiptanefnd, en hún er þó ekki hægt að slíta hana þannig frá fjárlagafrumvarpi að ég get ekki svarað fyrir tekjuhliðina líka. Og þetta er svona
mín skoðun. Ég hef ekki sérstakar fréttir af því hvernig þessi endurskoðun gengur. En það má vel vera að þær upplýsingar liggi fyrir inn í efnahags- og viðskiptanefnd. Síðan nefndi hv. þingmaður hér varðandi samgöngurnar þessar 500 milljónir. Ég kem bara inn á það í seinna andsvari. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Það er svo sem ekki ástæða fyrir mig til að bæta miklu við hana öðru en að koma hér upp til að hleypa hv. formanni fjárlaganefndar aftur að. En kannski bara það eitt sem að ég svo sem gagnrýndi hér áður að mál snúa að skattkerfinu virðast hjá þessari ríkisstjórn fyrst og fremst vera tæknilegs eðlis, útfærslur sem að hvað ókosinn embættismaður gæti allt eins farið með. Það er óskaplega lítil sýn og í því eina máli að þeim eina hluta skattamálana sem einhver raunveruleg sýn að hér virðist, þessi svokölluðu grænu skattar, þar keyra menn áfram þó að þeir viðurkenni það að þeir hafa ekki hugmynd hvaða áhrif nást fram með 50% skattahækkun og þaðan meira. Þannig að ég mun bara standa við það sem að ég sagði strax fyrir ári síðan að ég greiddi atkvæði gegn 50% hækkun kolefnisgjalds þá og ég mun greiða atkvæði gegn 10% viðbótarhækkun núna, en bara aftur gagnrýna þessa mjög svo tæknilegu útfærslu á þessum málum þar sem að pólitíkin og sýn stjórnarflokkanna virðist algjörlega víkja. Þannig að bara áhugavert að heyra svör hv. þingmanns Willums Þórs Þórssonar, formanns fjárlaganefndar, varðandi samgöngumálin. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Já, hæstv. forseti. Hv. þingmaður nefndi að þetta héldi ekki vatni hér, samgönguáætlun og þessi niðurskurður 500 milljónir og nefndi það að ég hefði sagt í ræðu að þetta yrði unnið í samráði við Vegagerðina, þau verkefni þegar líða árið sem að segi ekki fyrir endan á að klára, sem við getum ekki fullyrt núna og við höfum kallað eftir svörum það og fengið þessi svör. Ég nefndi sem dæmi mannskap, tæki og þú nefndir að við ættum fullt af öflugum verktökum sem að vera alveg tilbúnir með vélarnar og mannskapinn. Það má vel vera. Það geta líka verið aðrar ástæður. Ég get nefnt önnur dæmi, ég get nefnt bara veðrið. Við vitum aldrei það er ekki útséð með það hvaða verkefni klárast. Heildarmyndin svo sama. Við erum að eyða hér, setja auka verulega útgjöld til samgöngumála. Það veit hv. þingmaður sem formaður umhverfis- og samgöngunefndar. Og þetta hv. þingmaður nefndi að samgönguáætlun væri þar af leiðandi vanfjármögnuð, en hún að fullu fjármögnuð, samgönguáætlun. Það liggur alveg ljóst fyrir. Varðandi grænu skattana þá markmiðið alveg ljóst með þessum grænu sköttum. Það hluti af því átaki sem við erum í loftslagsmálum, því samkomulagi sem við höfum kvittað undir og þannig að markmiðið með þeim sköttum alveg skýrt. Þá svarar andsvari síðara sinn hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég vil bara lýsa yfir ánægju minni með þann hluta svars hv. formann fjárlaganefndar að samgönguáætlun eins og hún liggur fyrir núna verði full fjármögnuð, því að það þýðir þá það að þessum 500 milljónum, sem hálfa milljarði, sem fjárveitingar þess næsta árs verða lækkaður þeim verði bætt við þegar útgefna áætlun á síðari 4 árum. Nei, það bara þýðir nákvæmlega það. Því ef það áætlað 13,5 milljarður fyrstu 3 árin, 7,8 seinustu 2 árin, þá verður sú áætlun ekki full fjármögnuð nema svo hálfur milljarður sem nú sleginn af verði settur inn á seinustu 4 árum áætlunar. Það algjörlega augljóst. Það ekki hægt að skilja það öðruvísi. Ef að meiningin var önnur, þá bakka ég bara aftur í það að segja, þá hún ekki full fjármögnuð sem þessum hálfum milljarði nemur. En það auðvitað ekki stóra talan í heildarmyndinni.
En það bara þannig, ef það ekki ætlunin að setja þennan hálfan milljarð aftur inn síðar, þá verður hann ekki tekinn neins staðar annars staðar af en þeim verkefnum sem voru áætluð inn í framlagðri samgönguáætlun sem var talin fullfjármögnuð og verður þá ekki leyst nema skera niður einhvers staðar innan 5 ára rammans sem þessu nemur. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Nú þegar við ræðum fjárlög fyrir árið 2019 eru blikur á lofti í efnahagsmálum. Þjóðhagsspá gerir ráð fyrir að verðbólga aukist samfara gengisveikingu sem þegar er hafin og hækkun verði á olíu. Nýleg stýrivaxtahækkun Seðlabankans undirstrikar áhyggjur af vaxandi verðbólgu. Kjarasamningar mikils meiri hluta vinnumarkaðarins renna út í lok ársins og byrjun þess næsta. Því ríkir mikil óvissa launaþróun ársins 2019 og síðar. Launaforsendur umfram forsendur fjárlaga vega þungt í lífeyrisskuldbindingum ríkissjóðs. Búist við að atvinnuleysi aukist jafnt og þétt út spátímann samfara minni spennu í þjóðarbúskapnum. Í fjárlagafrumvarpinu er of mikill útgjaldavöxtur. Ekki er búið nægilega vel í haginn fyrir það sem framundan er. Ef forsendur bresta er augljóst til hvaða úrræða stjórnvöld ætla að grípa. Óraunhæft er að stjórnvöldum að treysta áfram á mikinn hagvöxt. Ekkert bendir til að lækkun á gengi krónunnar undanfarið 10–15% komi til með að ganga til baka. Lækkunin kemur til með að hafa áhrif á gengistryggð lán ríkissjóðs. Þeir þættir sem hér hafa verið nefndir benda eindregið til þess að afgangur í ríkisfjármálum upp á 1% af landsframleiðslu eða 29,7 milljarðar króna sé ekki nægjanlegur. Afgangurinn er lítill miðað við þann tekjustofna og afgang af síðasta hagvaxtarskeiði. Uppsveiflur taka enda og svo virðist sem ríkisstjórnin sé ekki nægjanlega meðvituð það. Greinilegt er að það hægir á vexti hagkerfisins. Minni hagvöxtur dregur úr tekjum ríkissjóðs, en verði hagvöxtur minni en spár gera ráð fyrir, gæti afkoma ríkissjóðs hæglega breyst í halla og lítið má út að bregða. Mikilvægt er að hafa í huga í þessu sambandi að útgjaldaaukning frá frumvarpi til fjárlaga og umframkeyrsla frá fjárlögum til ríkisreikninga er regla fremur en undantekning. Í 22 ár samfleytt hafa útgjöld aukist frá frumvarpi til ríkisreiknings. Líklega er því að útgjöld verði töluvert meiri en lagt er upp með í frumvarpinu. Boginn er hátt spenntur í útgjöldum hins opinbera og svigrúmið því lítið til að breyta tekjuöflun og skerpa á tekjujöfnunarhlutverki beinna skatta. Ríkisútgjöld munu aukast 57 milljarða króna á árinu 2019 eða rúmlega 1 milljarð króna á viku. Samkvæmt frumvarpinu þá eru ríkisútgjöld á hvern Íslending sem hafa aldrei verið meiri mælt á föstu verðlagi og eru opinber umsvif ein þau mestu meðal þróaðra ríkja. Í fjárlagafrumvarpinu er gert ráð fyrir að skuldir og vaxtagreiðslur ríkisins muni halda áfram að lækka. Ánægjulegt er að sjá þann árangur sem náðst hefur í þessum málum og hafa margir utanaðkomandi þættir skipt þar verulegu máli. Gert er ráð fyrir því að hlutfall brúttóskulda af vergri landsframleiðslu verði 31% í lok næsta árs, en skuldahlutfallið var hæst 86% af vergri landsframleiðslu árið 2011. Vaxtagreiðslur ríkissjóðs eru hins vegar enn mjög miklar þó þær hafi lækkað með lægri skuldum ríkissjóðs. Samkvæmt fjárlagafrumvarpinu er reiknað með því að þær verði 40 milljarðar króna.
á næsta ári, sem lækkun 26 milljarða króna frá árinu 2011. Ísland háskattaríki. Talandi skattamál. Þá Ísland háskattaríki í alþjóðlegum samanburði. Skattahækkanir fyrri ára standa að mestu óhreyfðar. Það ætti að vera forgangsmál að draga til baka þær skattahækkanir sem gripið var til í kjölfar bankahrunsins. Á síðasta ári var fjármagnstekjuskattur hækkaður en leið lofað að endurskoða skattstofninn. Hvergi minnst á slíka endurskoðun í fjárlagafrumvarpinu. Þegar fjármagnstekjuskatturinn var tekinn upp var lágt skattahlutfall rökstutt með breiðum skattstofni. Nú skattstofninn enn breiður en skattahlutfallið hefur tvöfaldast. Mikilvægt nú að þegar skuldir ríkisins lækka, hratt sé ráðrúm til að huga að lækkun skatta á fólk og fyrirtæki í landinu. En ekki stækka ríkisbáknið eins og ríkisstjórnin sérstaklega áhugasöm að virðist. Og ef við vindum okkur yfir tryggingagjald sem reyndar hefur fengið töluverða umfjöllun, þá mikilvægt að lækka tryggingagjaldið enn meira en gert ráð fyrir í fjárlagafrumvarpinu. Og þriðji minnihluti, það okkar maður í fjárlaganefnd, hefur lagt til þá breytingartillögu að lækka tryggingagjald 0,5%. Við breytingartillöguna mun gjaldið lækka úr 6,85 í 6,35. Lækkunin á að þjóna þeim tilgangi að stuðla að jafnvægi á vinnumarkaði og að launahækkanir á næsta ári leiði síður til verðbólgu. Lækkunin þyrfti að vera mun meiri en 0,25% eins og lagt til í frumvarpinu. Það vonbrigði að það skuli ekki vera gert ráð fyrir meiri lækkun tryggingagjalds. Hátt tryggingagjald kemur verst niður á fyrirtækjum þar sem laun og launatengd gjöld eru stór hluti kostnaðar. Skattheimta á íslensk fyrirtæki há á alþjóðlegum samanburði og sú næsthæst á Norðurlöndum á eftir Noregi. Skattar á fyrirtæki voru hækkaðir eftir efnahagshrunið 2008 í þeirri viðleitni að loka fjárlagagatinu á þeim tíma. Skattabreytingar þessar hafa hins vegar verið að festast í sessi síðan. Mikil tregða hefur verið hjá ríkisvaldinu að lækka tryggingagjaldið en það einn stærsti tekjustofn ríkissjóðs en samkvæmt frumvarpinu mun það skila 14,4% af skatttekjum ríkissjóðs á næsta ári. Hátt tryggingagjald veikir samkeppnishæfni fyrirtækja mest. Samkeppnisstaða innlendra fyrirtækja gagnvart erlendum keppinautum hefur versnað á undanfarnum árum vegna innlendra kostnaðarhækkana mældra í erlendri mynt. Sú þróun nú sýnileg í minni verðmætasköpun. Í minni verðmætasköpun útflutningsgreina og þeirra fyrirtækja á innlendum markaði sem keppa við erlend fyrirtæki. Þrátt fyrir boðaða lækkun tryggingagjalds 0,25% reiknað með því að tryggingagjaldið skili rúmlega 100,8 milljörðum króna í ríkissjóð á næsta ári, sem meira en á þessu ári. Skýringin felst í því að laun hafa hækkað. Ríkið fær því meira í kassann þrátt fyrir lækkun tryggingagjalds. Fyrir efnahagshrunið árið 2008 var tryggingagjaldið 5,34% en var hækkað í 8,65% í kjölfar þess. Hækkunin var hugsuð sem tímabundin aðgerð til þess að standa straum af stórauknum útgjöldum vegna skyndilegs atvinnuleysis. Forsendurnar fyrir hækkuninni og þau rök sem þá voru notuð til að hækka gjaldið eiga ekki lengur við, þar sem atvinnuleysi hefur verið mjög lítið í langan tíma. En 1. september síðastliðinn var það einungis 2,3% atvinnuleysi. ASÍ hefur stutt það að mikilvægt sé að skila hækkun tryggingagjaldsins tilbaka. Í frumvarpinu segir
að hækkun tryggingagjalds 0,25% næsta ári séu neikvæð fyrir ríkissjóð 4 milljarða kr. Í því kynnu einhverjir að álykta sem svo að lækkun 0,5% myndi þýða tekjuhækkun fyrir ríkissjóð upp á 8 milljarða kr. Svo er ekki, þar sem lækkunin gerir fyrirtækjum auðveldara með að ráða til sín starfsfólk og það hefur betur við og gera betur við það sem fyrir er, sem eykur síðan skatttekjur til ríkissjóðs. Ávinningurinn af góðri lækkun gjaldsins er því mikill og ekki síst nú þegar erfiðar kjaraviðræður eru framundan. Hæstv. Forseti. Kolefnisgjaldið. Þá er mikilvægt að hækka ekki kolefnisgjald og fella skal stórfellda hækkun síðustu fjárlaga úr gildi. Skattinum er ekki jafnað niður á landsbyggðina á sanngjarnan hátt. Það hefur verið farið og geyst í hækkanir á kolefnisgjaldinu. Lækkun á kolefnisgjaldinu mun draga úr verðbólguþrýstingi með lækkun á verði eldsneytis. Kolefnisgjald er nýr skattur á Íslandi. Tekjur af kolefnisgjaldi eru áætlaðar 5,9 milljarðar kr. árið 2019. Gjaldið hefur nú verið hækkað 50% á mjög skömmum tíma eða frá 2017. Skatttekjurnar eru ekki eyrnamerktar aðgerðum í loftslagsmálum og aðeins hluti þeirra rennur þangað. Kolefnisgjaldið nemur nú 11 krónur á hvern lítra af bensíni og 12,6 krónur á dísilolíu. Þessar auknu álögur á eldsneyti bitna sérstaklega á landsbyggðinni. Með kolefnisgjaldi er verið að skattleggja landsbyggðarfólk umfram aðra. Enda er rafbílavæðingin mun auðveldari á höfuðborgarsvæðinu en á landsbyggðinni, þar sem hleðslustöðvar eru mun fleiri á höfuðborgarsvæðinu. Engu að síður hafa rafbílaeigendur kvartað yfir því að innviðir fyrir rafbíla séu engan veginn fullnægjandi í höfuðborginni, hvað þá á landsbyggðinni. Auk þess nota íbúar á landsbyggðinni í mun ríkara mæli bifreiðar knúnar með jarðefnaeldsneyti, aka meira vegna fjarlægðar og kaupa því meira eldsneyti. Meginmarkmið kolefnisgjaldsins er að hvetja bæði heimili og fyrirtæki til þess að draga úr losun með því að skipta yfir í hreina orku. Í fyrsta lagi er það alls ekki á færi allra að skipta yfir í rafmagnsbifreið og í öðru lagi henta rafmagnsbifreiðar síður á landsbyggðinni enn sem komið er. Ástæðan til þess er fyrst og fremst að drægni rafbifreiða er takmörkuð og fjöldi hleðslustöðva engan veginn nægur. Kolefnisgjaldið leggst með öðrum hætti á íbúa höfuðborgarsvæðisins annars vegar og á íbúa landsbyggðarinnar hins vegar. Það er því í raun og veru munur á gjaldheimtu milli þessara hópa. Þannig bitnar skatturinn hlutfallslega verst á þeim tekjulægri og íbúum landsbyggðarinnar. Hvatning til orkuskipta er góðra gjalda verð, en hún verður að vera í takti við raunveruleikann. Orkuskipti fyrir sjávarútvegsfyrirtæki, ýmsan iðnað og atvinnutæki er ekki raunhæfur kostur sem stendur. Kolefnisskatturinn hefur bein efnahagsleg áhrif á hagkerfið. Á nokkurra mótvægisaðgerða dregur skatturinn þrótt úr hagkerfinu og minnkar samkeppnishæfni fyrirtækja. Hugmyndafræðin er göfug, en stjórnvöld verða að ígrunda vel tilgang, forsendur og markmið með skattheimtunni. Sérstaklega hverja er verið að skattleggja og hverja ekki. Markmiðið með gjaldinu er að draga úr losun án þess að grafa undan samkeppnishæfni atvinnulífsins og ætti það sama að gilda hér á landi. Í öðrum löndum hafa því aðrir skattar verið lækkaðir á móti gjaldinu, en undanþágur gefnar frá öðrum sköttum. Ísland er til dæmis eina ríkið í Evrópu þar sem
fiskiskipaflotinn nýtur engrar undanþágu eða styrkja hvað varðar eldsneytisskatta. Það minnkar samkeppnishæfni enn frekar. Engar aðgerðir eru boðaðar í frumvörpum tengdum fjárlagafrumvarpinu sem koma til móts við landsbyggðina vegna gjaldsins. Auk þess er ekki að sjá að ívilna eigi umhverfisvænni starfsemi eða að aðrir skattar verði lækkaðir til mótvægis. Breytingar á kolefnisgjaldi er skattahækkun, klædd í búning græns skatts. Eðlilegt væri að lækka gjöld á aðra umhverfisvæna þætti á móti. Það sem minnkar samkeppnishæfnina enn frekar er að aðilar sem ekki eru virðisaukaskattsskyldir hér á landi eru undanþegnir kolefnisgjaldinu. Þannig þurfa erlend skip sem taka olíu hér á landi ekki að greiða gjaldið, en í sömu tilfellum eru þau við veiðar á sömu veiðislóð og þau íslensku. Hvorki erlend skip, fiskiskip, skemmtiferðaskip né flutningsskip greiða kolefnisgjald til eldsneytistöku hér á landi og ekkert kolefnisgjald er greitt af flugeldsneyti hérlendis í ríkissjóð. Kolefnisgjaldið er skattur sem leggst með mismunandi hætti á atvinnugreinar og eðlilegt að gerð sé krafa að til sé heildstæð stefna í málaflokknum áður en lengra er haldið. Hæstv. forseti, þá víkjum mér að landbúnaðinum. Ríkisstjórnin hefur verið sérstaklega áhugalaus íslenska landbúnað, svo eftir er tekið. Hún hefur ekki veitt landbúnaðinum þann stuðning sem honum er nauðsynlegur og hann á skilið. Ríkisstjórnarflokkarnir hafa hver í sínu horni samþykkt ályktanir mikilvægi landbúnaðarins. Tollasamningurinn við Evrópusambandið er íslensku landbúnaði mjög óhagstæður. Tollasamningurinn á að færa íslenskum bændum sömu möguleika í Evrópu og ESB. Tollasamningurinn á að færa íslenskum bændum sömu möguleika í Evrópu og ESB fær hér á landi. Það gerir samningurinn ekki. Nauðsynlegt er að segja samningnum upp vegna brostinna forsenda. En úrsögn Bretlands úr ESB gerir það að verkum að okkar stærsta og besta markaðssvæði hverfur úr samningnum á næsta ári. Semja verður upp á nýtt við ESB tollkvóta á landbúnaðarafurðum. Nauðsynlegt er að ráðast í mótvægisaðgerðir til þess að draga úr neikvæðum áhrifum samningsins á íslenska landbúnaðarframleiðslu. Í fjárlagafrumvarpinu er ekki að finna neina fjárheimildir til mótvægisaðgerða, engan stuðning til handa bændum til þess að mæta verulegu aukinni samkeppni frá Evrópusambandinu og því ójafnvægi sem ríkir á milli samningsaðila Íslandi í óhag. Staða sauðfjárbænda og loðdýrabænda er erfið og brýnt að ríkisvaldið mæti þessum vanda. Því miður hefur ríkisstjórnin enga framtíðarsýn fyrir þessar greinar og endurspeglast það í fjárlagafrumvarpinu en engar fjárheimildir eru ætlaðar til þess að mæta vandanum. Og yfir í heilbrigðismál. Miðflokkurinn hefur margsinnis bent á að bygging nýja þjóðarsjúkrahússins við Hringbraut sé óskynsamleg framkvæmd af mörgum ástæðum. Flokkurinn hefur lagt áherslu á að byggt verði nýtt og glæsilegt þjóðarsjúkrahús á nýjum stað. Gerð verði fagleg og óháð staðarvalsgreining á nýju sjúkrahúsi og hefur flokkurinn flutt þingsályktunartillögu þess efnis. Aukin framlög til ríkisins til heilbrigðiskerfisins virðast helst renna til Landspítalans, sem hefur fengið viðbótarfjármagn á hverju ári frá árinu 2013. Þrátt fyrir það er hallinn á rekstri Landspítalans á þessu ári 1,6 milljarður króna og stefnir í svipaðan halla á næsta ári, þannig að uppsafnaður halli verður rúmlega 3 milljarður króna. Landspítalinn glímir við viðvarandi mönnunarvanda og þá sérstaklega hvað hjúkrunarfræðinga varðar. Þetta hefur í för með sér umtalsverðan kostnaðarauka vegna auka vinnu. Mönnunarvandinn
í heilbrigðiskerfinu er einn stærsti bráðavandinn sem heilbrigðisþjónustan stendur frammi fyrir og er brýnt að leita verði allra leiða til þess að fjölga hjúkrunarfræðingum. Leggja verður aukið fjármagn til þess mikilvæga verkefnis. Fjölgað hefur á biðlistum eftir hjúkrunarrými fyrir aldraða og hefur embætti landlæknis lýst yfir þungum áhyggjum af stöðunni. Miðflokkurinn leggur fram breytingartillögu við fjárlagafrumvarpið sérstaka fjárveitingu í þennan málaflokk upp á 270 milljónir til þess að leysa bráðavandann. Hjúkrunarheimilin gegna mikilvægu og vaxandi hlutverki í heilbrigðiskerfi þjóðarinnar. Skortur á hjúkrunarheimilum hefur í för með sér að aldraðir einstaklingar ílengjast á sjúkrastofnunum. Forsenda lausnar á þessum vanda er að hjúkrunarheimilum verði sköpuð raunhæf skilyrði. Stórsókn í uppbyggingu hjúkrunarheimila sem ríkisstjórnin boðar í stjórnarsáttmálanum er hrein öfugmæli þegar horft er á rekstrargrunn hjúkrunarheimila í landinu sem stjórnvöld bera ábyrgð á. Rekstur margra hjúkrunarheimila er afar erfiður og hafa þau verið rekin með halla langt skeið. Hallareksturinn má rekja til þess að kröfulýsing sem hjúkrunarheimilunum er ætlað að starfa eftir er í litlu samræmi við þann tekjuramma sem þeim er markaður með daggjöldum. Í frumvarpið felur í sér niðurskurð á núverandi rekstri nánast allra hjúkrunarheimila landsins. Það felur einnig í sér niðurskurð á rekstraraðilum dagdvalarþjónustu í landinu. Rammasamningur hjúkrunar- og dvalarrými rennur út áramótin og ganga viðræður framlengingu samningsins afar hægt, mjög rólega. Það er áhyggjuefni hvernig stjórnvöld nálgast þennan mikilvæga málaflokk. Tryggja þarf meira fjármagn til þjónustunnar og hækka daggjöld þannig að þau standi undir þeirri þjónustu sem veita á. Veiðigjaldafrumvarp sem sjávarútvegsráðherra mælti fyrir nú fyrr í haust var tekið út úr atvinnuveganefnd til 2. umræðu nú í dag. En það má segja að það sé aðeins skárra en það frumvarp sem varð að lögum árið 2012 en rann út í vor. Það breytir hins vegar ekki þeirri staðreynd að frumvarpið er gallað. Það er rétt að minna þingheim á að eftir mikið fjaðrafok hér á Alþingi í vor var það framlengt til næstu áramóta vegna þess að það rann út í vor, það frumvarp. Það skal þó tekið fram að í þessu frumvarpi er sumt til bóta, til dæmis það að útreikningurinn er færður nær í tíma og fiskvinnslan er tekin út fyrir sviga. Það er líka til bóta að þessi vinna er komin inn á borð ríkisskattstjóra. Það sem ekki hefur breyst er að þegar búið er að reikna út hvern útgerðarflokk fyrir sig, eins ólíkir og þeir eru, er öllu saman sópað í eina tölu fyrir hverja fisktegund. Verðmiðinn er þar af leiðandi hinn sami í öllum útgerðarflokkum. Ef við ætlum ekki að sjá útgerðina hér á landi færast á enn færri hendur, verður að breyta þessum útreikningum á þann veg að allir útgerðarflokkar geti viðunnað. Þegar lögin sem nú er að renna sitt skeið voru sett árið 2012 var strax ljóst að litlar og meðalstórar útgerðir ættu í stórum vanda. Þá var brugðið á það ráð að gefa afslætti, svokallað frítekjumark. Einnig var komið á afsláttum vegna skulda sem stofnað hafði verið til vegna kaupa á aflahlutdeildum. Þetta var plástur á sárið sem dugði til þess að mörgum litlum og meðalstórum útgerðum blæddi ekki út að sinni. En 31. ágúst 2017 rann þessi skuldaafsláttur út og 1. september sama ár hækkuðu veiðigjöldin yfir 100%.
á til dæmis þorski 106% og ýsu 127%, svo tekið sér dæmi. Þetta var vegna góðrar afkomu greinarinnar á árið 2015. Þetta kannski lýsandi dæmi hvernig þetta hefur verið. Allir í útgerð sem ég þekki, og þekki ég nokkuð marga, vilja borga veiðigjöld og þeir hinir sömu vilja og hafa kallað eftir að hluti gjaldsins renni til sinna heimabyggðar til uppbyggingar innviða. Samdráttur í fjölda útgerða mikill. Árið 2014 voru 520 útgerðir með aflahlutdeild í aflamarki og krókaaflamarki saman. Á þessu ári eru 390 útgerðir með hlutdeild. Þetta fækkun upp á 130 útgerðir á 5 árum. Þess má geta að árið 2005 voru útgerðir með aflamark 975 talsins. Á næstu árum má búast við enn meiri fækkun útgerða verði þetta frumvarp á lögum. Ég ætla ekki að hafa meiri orð þetta veiðigjaldafrumvarp að sinni. Það nú komið til annarrar umræðu eins og ég sagði áðan og vonandi hægt að finna á því, vinna eitthvað í því þannig að það verði komið til móts við litlar og meðalstórar útgerðir að því minnsta og það er kannski rétt að það komi fram að í breytingartillögu meirihlutans í atvinnuveganefnd ein breyting sem í mínum huga var nú svolítið fyrirséð og hún það að svokallað frítekjumark hækkað og verður 40% afsláttur af fyrstu 6 milljónunum, sem sagt það verður gefinn afsláttur í þá átt. En hann getur aldrei orðið hærri en 2,4 milljarðar. Þannig að hækkunin frá því, eða miðað við frumvarpið eins og það var lagt fram fyrst, 900.000 og það nú ekki gríðarleg breyting. Þetta kemur til móts við að minnstu útgerðirnar en þær útgerðir sem eru þar fyrir ofan sem við köllum meðalstórar, sem ég veit ekki alveg hvar takmörkin eru. Við getum kannski talað útgerðir sem eru 3, 4, 5.000 tonna kvóta með, að þær sitja ennþá, ef við getum sagt, í súpunni og hef ég og margir fleiri miklar áhyggjur af því að hver framtíð þess flokks útgerða verður. Það hefur orðið mikill samdráttur þar sem sagt í þessum útgerðum. Þetta eru yfirleitt mjög rótgróin fjölskyldufyrirtæki og hafa verið svona byggðarfesta í þeim byggðarlögum ásamt náttúrulega mörgu öðru og menn í raun og veru sjá ekki mikla framtíð fyrir sér miðað við það að þetta veiðigjaldafrumvarp í raun og veru ekki mikil breyting í grunn, heldur bara svona smá fixering. Það engin grundvallarbreyting frá fyrra frumvarpi. En ég ætla að láta þetta gott heita að sinni. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, þingmaðurinn fullyrti í ræðu sinni hér áðan, þar sem hv. þingmaður Sigurður Páll Jónsson, að framlög til
nánast, orðað þannig, nánast allra hjúkrunarheimila, áttu þá væntanlega við daggjöld og annað, lækkuðu á milli ára. Og ég er dálítið hissa á þessari fullyrðingu, ég verð að segja það. Sérstaklega þegar tekið er tillit til þess að ein af megin breytingartillögum hv. fjárlaganefndar gengur út á það að hækka framlög til daggjaldastofnana eða hjúkrunarheimila 276 milljónir, ég held ég muni töluna nokkuð rétt. Og þá hækka framlög í heildina á árinu til þessa liðar ríflega rétt 4,5% á milli ára. Og ég á voðalega erfitt með að sjá, jafnvel þó að við verðlagsleiðréttum og annað, að sjá að þetta sé rétt, og mér langar að inna hv. þingmann eftir því hvernig í óskopunum tekst honum að fá út þessa niðurstöðu. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Ólafi Þór Gunnarssyni fyrir þetta andsvar. Þessar fullyrðingar, eins og hann segir, eru bara tölur sem að ég fékk frá gestum sem heimsóttu okkur á þingflokksfund úr félagi, man ég ekki alveg hvað félagið heitir, það er félag fyrirtækja í velferðarþjónustu. Já, og þau lýstu miklum áhyggjum yfir því að samningar væru útrunnir og það væri ekki bjart framundan hjá þeim. Þannig að ég hef þar ekki eftir mínu eigin höfði heldur eftir upplýsingum, svo það sé sagt. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Já, virðulegi forseti, ég þakka þingmanninum svarið. Ég lít nú þannig á að það sé býsna mikilvægt fyrir þingmenn að fara eftir þeim staðreyndum sem fyrir þeim liggja á hverjum tíma, og að þó ég sé þingmanninum algjörlega sammála það að það sé afar mikilvægt fyrir þingið að fá upplýsingar og skilaboð utan á samfélaginu, að þá held ég að sé samt sem áður skylda þingsins og þingmanna að fara rétt með. Það er alvarlegt að segja það á ræðustól Alþingis að það sé verið að lækka framlög til hjúkrunarheimila á milli ára þegar reyndin er einmitt önnur. Það eru bara mjög alvarleg skilaboð út í samfélagið, og við eigum ekki að temja okkur, mín skoðun er að minnsta kosti sú, við eigum ekki að temja okkur það. Það liggur fyrir, og ég hef sagt það áður hér í ræðustól undir þessari umræðu, að þegar er hafin endurskoðun á rekstrargrunni hjúkrunarheimilunum, það erum við þingmaðurinn sammála, að það þarf að gera það. Ríkið þarf að standa vel að samningum þá heilbrigðisþjónustu sem það kaupir við þau fyrirtæki sem það semur við, þar með talið samtök, þau fyrirtæki sem í þeim samtökum sem hv. þingmaður nefndi. En það leysir ekki okkur hv. þingmenn undan þeirri skyldu að gleypa ekki hráar einhverjar upplýsingar eða einhverjar væntingar að setja fella keilur í fjárlagaumræðunni á einhverjum forsendum sem eru klárlega ekki til ef að menn miða við þær breytingartillögur og það frumvarp sem hér liggur fyrir. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Já, hæstv. forseti, það er nú þannig að þegar hlutir eru reiknaðir út, þá eru þeir reiknaðir út frá einhverjum forsendum. Þannig að ég er alveg sammála þingmannum því að það ber að fara rétt með tölur, eins rétt og maður getur. En staðreyndin er sú að það eru miklir biðlistar, eins og þingmaðurinn kom inn á, og það er mikill vandi í þessum tiltekna máli sem nefnt var áðan.
og ég kikna ekkert mikið í hnjánum eða fæ kalt vatn á milli skinns og hörunds þó að hv. þingmaður tali svona til mín það að það sé alvarlegt mál að fara ekki með réttar tölur. Og ég bara vil benda á það að staðan alvarleg og ég veit ekkert hvort tölurnar séu heldur réttar sem kemur hinum megin frá. Það hljóta að vera einhverjar forsendur sem gefnar þar líka, hv. þingmaður. Andsvör með lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Frú forseti. Í dag, 20. nóvember, alþjóðadagur barna. Því tel ég vel við hæfi að hefja þessa ræðu fjárlagafrumvarpið fyrir árið 2019 á því að leggja áherslu á réttindi barna, á tjáningarfrelsi barna og rétt þeirra til þátttöku. Og það sem að stjórnvöld geta og eiga að gera til þess að styrkja stöðu barna. Ungmennaráð UNICEF dreifir í dag hagnýtum ráðum til ráðamanna. Þessi ráð voru búin til af ungmennaráðinu þar sem reynsla þeirra af samskiptum við ráðamenn stundum neikvæð og þau vildu því gefa góð ráð hvernig skulu eiga samráð við börn og ungmenni. Og ráðin þessi með leyfi forseta. Ég vil lesa þau hér upp vegna þess að ég held að við höfum gott af því að hlusta á þessi ráð og vera í meiri samtali við ungmenni þeirra mál. Fyrsta ráðið boðar fundi og hentugum tíma fyrir ungmenni, svo sem ekki á skólatíma. Og ef fundur á skólatíma þarf að senda staðfestingu á skóla viðkomandi ungmenna sem boðaðir á fundinn. Ráðamenn séu opnir fyrir hugmyndum og skoðunum ungmenna. Í fundadagskrá sé gert ráð fyrir umræðum málefni fundarins. Ráðamenn skulu ávallt vera kurteisir og hlusta á ungmenni fundarins og forðast að grípa fram í. Mikilvægt að ráðamenn gefi ungmennum skýr svör og forðist endurtekningar, nýta sér upplýsingar sem ungmenni gefa hverju sinni og mikilvægt að veita ungmennum upplýsingar hvað gert við niðurstöðu fundarins. Og ekki segjast ætla að bjóða tilteknum hópi aftur og standa svo ekki við það og tala við ungmenni sem jafningja, ekki við fullorðnu og þið ungmennin. Takk fyrir þetta, ungmennaráð UNICEF. En frú forseti, við í Samfylkingunni höfum lagt fram þingsályktunartillögu sem ég mælti fyrir á dögunum og nú til vinnslu velferðarnefndar að Alþingi álykti að fela ríkisstjórn að gera tímasetta og fjármagnaða aðgerðaáætlun til 4 ára fyrir árin 2019 til 2022 til að styrkja stöðu barna, ungmenna og fjölskyldna þeirra hér á landi. Aðgerðirnar byggjast meðal annars á rétti barna eins og hann skilgreindur í barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og lagt til að 3. valfrjálsa bókun við barnasáttmálann verði lögfest hér á landi á árinu 2019 að undangengnu átaki þar sem stjórnvöld og úrskurðaraðilar fá fræðslu kröfur barnasáttmálans varða þjónustu við börn. Viðeigandi ráðstafanir verði gerðar í kjölfarið, meðal annars nauðsynlegar lagabreytingar og búið verði barnvænt kynningarefni og kynning á framkvæmd bókunarinnar hér á landi gerð aðgengileg. Samræming og eftirfylgni aðgerða í þágu barna og barnafjölskyldna á vettvangi stjórnarráðsins og sveitarfélaga nauðsynleg og að allir séu samstiga aðgerðir í þágu barna. Það þarf að virða tilmæli barnaréttarnefndar Sameinuðu þjóðanna varðandi framkvæmd barnasáttmálans á Íslandi og við tillögugerðin okkar í Samfylkingunni voru þau tilmæli höfð til hliðsjónar en einnig tilmæli ráðherranefndar Evrópuráðsins til aðildarríkja réttindi barna og barnvæna félagsþjónustu við börn og fjölskyldur þeirra ásamt Evrópuráðssamningnum vernd barna gegn kynferðislegri misbeitingu og kynferðislegri misnotkun.
Umboðsmaður barna gaf út skýrslu á árinu 2017 helstu áhyggjuefni og fleiri skýrslur umboðsmanns barna voru einnig hafðar til hliðsjónar við samningu tillagnanna. Við þurfum að bregðast við þessum alþjóðasamþykktum og áhyggjuefnum til að treysta stöðu barna og styrkja foreldra í uppeldishlutverki sínu. Og það kostar peninga sem gera þarf ráð fyrir í fjárlögum næstu 4 árin ef áætlunin á að ganga upp. Sumt getur ríkisvaldið ekki eitt ráðið við. Þess vegna er mikilvægt að koma á samráðsvettvangi ríkisins, aðila vinnumarkaðarins og sveitarfélaga að móta tillögur aðgerðir til að samræma vinnu- og fjölskylduábyrgð og þjónustu við barnafjölskyldur. Einkum þarf að líta til þess hvernig tryggja megi að fyrirtæki setji sér fjölskyldustefnu, stytti vinnutíma og geri vinnutíma sveigjanlegri og hvernig unnt sé að tryggja að foreldrar geti betur sinnt börnum sínum, t.d. vegna veikinda þeirra eða fötlunar. Það er ekki nóg að tala að börnin sé framtíð landsins og við viljum svo gjarnan að öll börn búi við öryggi og efnisleg gæði. Við verðum að sjá til þess með skipulagi og fjármagni, nægilegum mannafla og nauðsynlegum gögnum að markmiðum verði náð. Ein af tillögum okkar er að afkoma barnafjölskyldna verði bætt meðal annars með hækkun barnabóta og viðmiðum sem tryggja að fleiri fjölskyldur fái barnabætur. Fulltrúi Samfylkingarinnar í fjárlaganefnd benti á þá þjóðarskömm hversu mörg börn búa við óviðunandi aðstæður á Íslandi en talið er að allt að 6.000 börn líði við efnislegan skort í okkar ríka samfélagi. Tekjur heimila, bæði laun og félagslegar bætur, eru helsti áhrifaþáttur barnafátæktar. Vanda láglaunafólks og einnig fólks með meðaltekjur mætti þó mæta með almennum hætti með því að hækka barnabætur og auka húsnæðisstuðning. Þetta er viðurkennt í margvíslegum greiningum hérlendis sem erlendis og hefur verið beitt með góðum árangri í þeim löndum sem við viljum bera okkur saman við. Þrátt fyrir það hefur barnabótakerfið grotnað niður undanfarin ár, þó augljóst sé að barnabætur eru mjög góð leið til að aðstoða ungar fjölskyldur. Ríkisstjórnin stígur nú það jákvæða skref að hækka viðmið skerðinga upp á lágmarkslaunum. Hins vegar eru einungis nokkrir mánuðir síðan ríkisstjórnarflokkarnir felldu tillögu frá Samfylkingunni akkúrat þessa breytingu. En á móti vill stjórnarmeirihlutinn að skerðingar aukist hjá millitekjuhópum og kerfið er fjársvelt í heild, enda hafa þúsundir barnafjölskyldna dottið út úr því kerfi undanfarin 5 ár og bæturnar rýrnað af raunvirði. Eftir hækkunina nú eru útgjöld til barnabóta svipuð á raunvirði og á árinu 2013, fyrir 5 árum síðan. Nýtt þrep skerðinga verður til þess að skerðingar aukast fari tekjur foreldris umfram 458.000 kr. á mánuði. Í því samhengi má nefna að neðri fjórðungsmörk heildarlauna voru 496.000 á mánuði á árinu 2017 eins og ASÍ bendir á. Barnabætur hjóna verða að fullu skertar við mánaðartekjur sem að nema 625.000 á hvort foreldri. Miðgildi heildarlauna nam á árinu 2017 618.000 kr. sem þýðir að hjón sem hafa tekjur í kringum miðgildi fá enga barnabætur. Við í Samfylkingunni viljum breyta þessu og stefna að því að staða barnafólks verði jöfnuð á við hina sem ekki eru með börn á framfæri. Til að taka skref í þá átt leggjum við fram breytingartillögu að barnabætur verður auknar 2 milljarðar kr. á árinu 2019 þannig að fleiri barnafjölskyldur fái greiðslur með börnum sínum. Í tímasettri og fjármagnaðri aðgerðaáætlun til næstu 4 ára þarf að styrkja barnabótakerfið enn frekar en einnig að mæta útgjöldum framhaldsskólanema vegna kaupa á námsgögnum og hollum hádegismat. Við gerum ekki breytingartillögur það núna en það er hins vegar
markmið sem við eigum að stefna að. Frumvarp um aukið hlutverk umboðsmanns barna er jákvætt skref sem ríkisstjórnin leggur til, enda afar mikilvægt að stjórnvöld safni upplýsingum um hag barna og þjónustu við þau og noti þær til að tryggja réttindi og velferð allra barna. Upplýsingarnar verði greinanlegar eftir aldri, kyni, búsetu og félagslegum bakgrunni. Það skiptir miklu máli. Umboðsmaður barna fær þetta hlutverk ef frumvarpið verður samþykkt og það þarf að meta nauðsynleg framlög til að gera umboðsmanni barna kleift að sinna þessu mikilvæga hlutverki með sóma. Ég efast að það sé gert ráð fyrir nægilegum fjármunum og þetta þurfum við þingmenn sem eigum að sinna hér mikilvægu eftirlitshlutverki að ganga eftir að verði í lagi svo að umboðsmaður barna geti sinnt þessu mikilvægu hlutverki. Fleira þarf að gera til að styrkja stöðu barna og barnafjölskyldna frá því sem nú er, svo sem að lengja fæðingarorlof í 12 mánuði, veita foreldrum uppeldisráðgjöf, fræða alla þá sem vinna með börnum barnasáttmálann og réttindi barna og það þarf að koma á fót nýju barnahúsi sem vinnur með börnum foreldra sem eiga í forsjárdeilum, búa við heimilisofbeldi eða leita eftir alþjóðlegri vernd, þar sem jafnframt boðið upp á barnamiðaða fjölskylduráðgjöf. Ekkert af þessu verður gert nema stjórnvöld viðurkenni að það þarf að bæta hag barna og raði börnum framar við gerð fjárlagafrumvarpa. Og þörfin er á fleiri sviðum. Forvarnir og heilsuefling, aðgerðir í þágu barna og ungmenna með geðraskanir, þroskafrávik og langveika barna, aðgerðir í þágu barna og ungmenna með hegðunarerfiðleika og vímuefnavanda, aðgerðir til að vernda börn og ungmenni gegn heimilisofbeldi og kynferðisbrotum og í þágu barna innflytjenda. Gera þarf heildstæða áætlun, tímasetta og fjármagnaða. Það er ekki gert í fjárlagafrumvarpinu fyrir árið 2019 og það er reyndar ekki gert ráð fyrir slíkri áætlun í fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar frá því í vor. Sú áætlun verður endurskoðuð á næsta ári og ég bind vonir við að þá verði gerð á þessu breyting og að stjórnarþingmenn hv. og hæstv. Ríkisstjórn hlusti á eftirlitsnefndina með barnasáttmálanum og þeim tilmælum og þeim ábendingum sem gerðar hafa verið við framkvæmd barnasáttmálans á Íslandi. Forseti, það er óumdeilt að á Íslandi er húsnæðisvandi og hann bitnar ekki síst á ungum barnafjölskyldum. Á ótryggum leigumarkaði hrekjast fjölskyldur á milli hverfa og jafnvel sveitarfélaga og börnin flakka á milli skóla með tilheyrandi erfiðleikum við að fóta sig á nýjum stað og í nýjum skóla. Þessu verður að linna og til þess þarf átak ríkis og sveitarfélaga með samkomulagi við stéttarfélög. Fulltrúi Samfylkingarinnar í fjárlaganefnd bendir á í nefndaráliti sínu að þrátt fyrir ummæli verkalýðshreyfingarinnar og atvinnulífsins að húsnæðismálin séu lykillinn að samkomulagi í komandi kjarasamningum helst heildarfjárhæð vegna húsnæðisstuðnings nánast óbreytt milli ára. Þetta er alvarlegt mál, forseti. Árið 2019 verða vaxtabætur einungis 3,4 milljarðar króna sem er minna en til stóð að hafa þær árið 2018 þegar þær áttu að vera 4 milljarðar króna. Lækkunin nemur sem sagt 15% milli ára. Í heild hefur húsnæðisstuðningur í gegnum vaxtabótakerfið rýrnað að raungildi ríflega 70% frá árinu 2013 og heimilum sem fengu vaxtabætur fækkaði tæplega 19.000 milli áranna 2013 og 2017. Þá hafa bótafjárhæðir verið óbreyttar frá árinu 2010 en gert er ráð fyrir 5% hækkun þeirra samkvæmt frumvarpinu. Til samanburðar má nefna að verðlag hefur frá árinu 2010 hækkað 25%.
og launavísitalan ríflega 76%. Þetta gerir það að verkum að kerfið styður við sífellt færri heimili. Tekjulágt barnafólk sem á lítið eigið fé í húsnæði sínu fær nú lítinn sem engan stuðning í gegnum vaxtabótakerfið. Á leigumarkaði búum við 50.000 manns og af þeim eru tekjulágir og ungt fólk í meirihluta. Leigjendur eru flestir í verri aðstöðu til að kaupa fasteign og sitja fastir í fátæktargildru á óstöðugum leigumarkaði. Og ekki stendur til að hækka bótafjárhæðir til samræmis við hækkandi verðlag og leigu og þar með dregið úr stuðningi við leigjendur sem eru sá hópur sem stendur hvað verst að vígi á húsnæðismarkaði. BSRB leggur til dæmis á það áherslu að húsnæðisstuðningur verður jafnaður óháð búsetuformi þannig að leigjendur fái sambærilegan stuðning í formi húsnæðisbóta og eigendur fá í formi vaxtabóta, en á það er ekki hlustað. Samfylkingin hefur mælt fyrir þingsályktunartillögu aðgerðir í húsnæðismálum þar sem að tekið á framboðsvanda en einnig á vanda ungs fólks til þess að eignast húsnæði og hvernig má auka húsnæðisöryggi leigjenda. Og tillagan er núna til umræðu í velferðarnefnd og í ljósi alvarleika málsins og í ljósi krafna verkalýðsfélaga bind ég vonir við að þar fái þessi tillaga jákvæða umfjöllun og komi hér til afgreiðslu í þingsal. Ef ekki, og ef hv. stjórnarþingmenn treysta sér ekki til þess að taka upp góðar tillögur frá stjórnarandstöðunni, að þá að minnsta kosti geri þær tillögur á sínum sem þær telji að virki vel. Samfylkingin leggur einnig fram breytingartillögu við fjárlagafrumvarpið að vaxtabætur verði auknar 2 milljarða kr. og að stofnframlög til almennra íbúða verði aukin 2 milljarða kr. á árinu 2019. Og það eru breytingartillögur við fjárlagafrumvarpið. Forseti, það er mjög alvarleg staða á heilbrigðisstofnunum landsbyggðarinnar og við þeim vanda er ekki brugðist í fjárlagafrumvarpinu eða með breytingartillögum meirihlutans. Sem dæmi má nefna þá vantaði 130 milljónir kr. til Heilbrigðisstofnunar Vestfjarða. Svipaða sögu má segja af Heilbrigðisstofnun Vesturlands, Norðurlands og Austurlands og í sameiginlegri yfirlýsingu allra heilbrigðisstofnana segir að annað árið í röð fari aukningar til heilbrigðisþjónustu fram hjá heilbrigðisstofnunum á landsbyggðinni. Skoðum stöðu Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja og Suðurlands aðeins betur og ég nefni þessar stofnanir vegna þess að þær eru í mínu kjördæmi og ég þekki stöðu þeirra vel. Miklar breytingar hafa orðið á fjölda íbúa á Suðurnesjum á undanförnum árum. Íbúar á svæðinu voru 26.680 1. júlí síðastliðinn. Í lok árs 2018 er áætlað að fjöldi íbúa verði 27.600 og hlutfall íbúa af erlendum uppruna milli 20 og 25%. Ekkert lát virðist vera á þessari þróun. Fjölgun íbúa síðastliðin 3 ár frá 1. janúar 2016 til loka árs 2018 verður 22% eða 7% á hverju ári. Fjölgun íbúa frá 1. janúar 2013 til loka ársins 2018 er áætluð liðlega 30%. 30% á 5 árum. Þessi fjölgun íbúa er einstök fyrir heilbrigðisumdæmin á landinu og langt yfir öðrum svæðum. Við þessari sérstöku stöðu er ekki brugðist og þetta 28.000 manna samfélag býr við heilbrigðisþjónustu þar sem starfsfólk sem sannarlega er alltaf vilja gert er yfir sig þreytt vegna álags, húsnæðismálin í ólestri og fjármunir til tækjakaupa engan veginn nægilegir. Þetta er svo alvarlegt að þingmenn verða að taka málin í sínar hendur því að ríkisstjórnin virðist ekki fær það eða beinir kröftum sínum annað. Heilbrigðisstofnun Suðurnesja telur að fjárveitingar þurfi að aukast 280 milljarða kr. til að mæta þörf
og ef einungis á að tryggja óbreytta starfsemi er fjárþörfin 219 milljónir króna. Auk þess megi gera ráð fyrir að stofnunin fari 58 milljónir króna fram úr fjárheimildum ársins 2018. Lítum á Heilbrigðisstofnun Suðurlands. Í umsögn Sambands sunnlenskra sveitarfélaga segir að fjárskortur til reksturs stofnunarinnar sé mikill og viðvarandi. Frá sameiningu heilbrigðisstofnana á Suðurlandi hafi vöxtur í starfseminni verið fordæmalaus og vaxið 20% á hverju ári. Skuldavandi fyrri stofnana hefur verið leystur en blikur séu á lofti í rekstrinum. Stjórnendur stofnunarinnar bentu á í árslok 2017 að ekki væri hægt að sinna lögbundnum hlutverkum og árlegri raunaukningu án verulegar aukningar í það þyrfti semst að koma til auknar fjárveitingar svo að sinna mætti lögbundnum verkefnum. Heildarfjárhæðir til Heilbrigðisstofnunar Suðurlands á árinu 2018 er aðeins að sögn sunnlenskra sveitarfélaga 1,1% hærri en endanlegar fjárveitingar árið 2017 sem er langt undir verðbótum og launahækkunum milli ára. Þannig ef við horfum bara á þessa stöðu þá er þetta niðurskurður. Ég veit að hv. stjórnarþingmenn hafa brugðist harkalega við þegar við höfum bent á niðurskurð á milli ára. En þarna er hann, ískaldur og raunverulegur og það þarf að bregðast við svo við höfum tækifæri til þess. Áætlaður rekstrarhalli á Heilbrigðisstofnun Suðurlands á árinu 2018 er 200 milljónir króna. Framkvæmdastjórn HSU telur sig ekki geta skilað rekstraráætlun ársins 2019 í jafnvægi nema til komi aukin framlög fyrir grunnþjónustu til að halda í horfinu við mönnun lögbundinna verkefna. Hjúkrunarrými eru undirfjármögnuð í heilbrigðiskerfinu í heild sinni. Hjá HSU eru fjármögnun hjúkrunarrýma 20% undir því sem raunþörf sem og annars staðar. Enn vantar að bæta inn í fjárveitingar á heilsugæslusviði HSU fyrir ófjármögnuð stöðugildi lækna og hjúkrunarfræðinga sem hefur þurft að bæta við vegna íbúafjölgunar og aukningar og þjónustu á svæðinu. Svo að sjúkraflutningar aukist mjög mikið líka og aukningin hefur ekki verið fjármögnuð að fullu. Í úttekt embættis landlæknis frá 15. desember síðastliðinn á starfsemi heilsugæslusviðs HSU er þeim ábendingum beint til velferðarráðuneytisins að taka ákvörðun að hafa bráðamóttöku á Selfossi og fjölga stöðugildum. Á 2018 má áætla að þangað sæki yfir 14.000 einstaklingar eftir slys eða vegna alvarlegra veikinda. Áætlað er í úttektinni að ráðuneytið taki tillit til þess í fjárveitingum. Fjárveitingar hafa ekki skilað sér til bráðamóttöku á Selfossi og er rekstur þeirrar einingar fjármagnaður frá öðrum rekstri. Ríflega 280 milljónir króna vantar á árinu 2019 vegna mönnunar lögbundinnar grunnþjónustu í heilsugæslu og sjúkrarýmunum á Suðurlandi. Og þessi staða eru óásættanleg, forseti. Við í Samfylkingunni leggjum breytingartillögu fram við fjárlagafrumvarpið til að mæta þessum vanda og leggjum til að 800 milljónir króna fari til viðbótar í rekstur heilbrigðisstofnana út á landi til þess að reyna að bregðast við þessum mikla vanda. Herra forseti, Samfylkingin leggur fram breytingartillögur í 17 liðum og leitast þar við að bæta helstu galla fjárlagafrumvarpsins. Þó má augljóst vera að ef við mættum semja fjárlagafrumvarp frá grunni liti það allt öðruvísi út en þetta frumvarp og menn spyrja fjármögnun. Allar breytingartillögur okkar eru fjármagnaðar. Við leggjum reyndar ríka áherslu á að ríkissjóður skili góðum afgangi þannig að ef og þegar það kreppir enn meira þá göngum við á afganginn en látum ekki öryrkja taka skellinn eða þá sem þurfa á heilbrigðisþjónustu að halda. Ríkisstjórnin vill fara með veiðigjöldin
úr rúmum 11 milljörðum króna í 7. Og við í Samfylkingunni teljum enga þörf á þessari kjarabót til útgerðarinnar sem stendur vel, en einhverra hluta vegna nær eyrum ríkisstjórnarinnar betur en verkalýðsfélögin og heilbrigðisstofnanirnar út á landi svo dæmi séu tekin. Og það er brugðist hratt og vel við kvörtunum þeirra undan veiðigjaldinu og það er lækkað milljarða. Fulltrúi Samfylkingarinnar í fjárlaganefnd, hv. þingmaður Ágúst Ólafur Ágústsson, hefur bent á að veiðigjaldið verði á næsta ári samkvæmt tillögum ríkisstjórnarinnar svipað og ríkið innheimtir af reykingamönnum þessa lands í gegnum tóbaksgjaldið. Þetta er nú arðurinn af auðlindinni, af beinum tekjum af auðlindinni. Þannig er nú komið fyrir þessu og enn á að lækka. Við viljum hækka fjármagnstekjuskattinn sem þeir allra ríkustu greiða og setja á tekjutengdan auðlegðarskatt. Þegar auðlegðarskatturinn var síðast innheimtur runnu 10 milljarðar í ríkissjóð vegna hans. Við í Samfylkingunni erum að gera ráð fyrir öðruvísi auðlegðarskatti og erum að áætla 34 milljarða með okkar útfærslu. Með því að afnema samnýtingu skattþrepa sem í raun vinnur gegn jafnrétti kynjanna og er að mestu nýtt af þeim tekjuhæstu fengi ríkissjóður 3 milljarða. Og á það hefur verið bent á mörgum verkefnum, meðal annars verkefnum sem hafa unnin í fjármálaráðuneytinu á kynjaðri fjárlagagerð, að þetta er óæskileg staða og vinnur gegn, eins og ég sagði áðan, jafnrétti og stöðu kynjanna á vinnumarkaði. Og það er að gera að verða við þessari ábendingu og taka þetta af. Við gerum ráð fyrir auknum tekjum á ferðamönnum en tækifærin til tekjuöflunar þar hafa gengið okkur úr greipum ár eftir ár vegna ákvörðunarfælni stjórnvalda á meðan að álag á innviðina er gríðarlegt af völdum ferðamanna. Og nú segir ykkur, eins og til dæmis hæstv. Fjármálaráðherra hér í ræðustól daginn, þar sem hann sagði hneykslaður og spurði hneykslaður hvort að Samfylkingin væri virkilega að leggja það til að það ætti að leggja ykkur gjöld á erlenda ferðamenn þegar að fjölgun þeirra væri núna ekki eins mikil og undanfarið. Á nokkrum dögum áður hafði hæstv. Forsætisráðherra sagt hér í sama ræðustól að það ætti að taka gjöld af erlendum ferðamönnum og komugjöldin væru þar til umræðu hjá hæstv. Ríkisstjórn. Nú veit ég ekkert hvort að það verður hæstv. Forsætisráðherra eða hæstv. Fjármálaráðherra sem að mun hafa betur í þessu máli, en að minnsta kosti er ekki gert ráð fyrir í fjárlagafrumvarpinu fyrir árið 2019 að það verði einhverjar sérstakar tekjur, beinar tekjur af erlendum ferðamönnum. Við viljum leggja sérstakan sykurskatt á aftur og að sá milljarður sem fengist við það myndi renna til forvarna og meðferðarúrræða fyrir ungmenni í vanda. Sykurskattur hefur víða verið lagður á og oftar en ekki beintengdur einhverjum verkefnum, eins og til dæmis í Bretlandi er sykurskattur innheimtur og upphæðin rennur til grunnskólanna þannig að það megi gefa börnum hollari mat. Það er ágætishugmynd en við horfum fram á mikinn vanda og úrræðaleysi þegar að ungmenni þurfa á hjálp að halda sem hafa lent í vímuefnavanda og er að glíma við vímuefnavanda. Þess vegna teljum við upplagt að þetta renni beint í slík úrræði. Við leggjum ríka áherslu á skatteftirlit og ekki síst vegna skattaskjóla og félagslega undirboða á vinnumarkaði.
það er áætlað að 100 milljörðum sé skotið undan skatti árlega og þá er ekki meðtalið það sem gert er ráð fyrir að sé falið í skattaskjólum. Og við gerum ráð fyrir að markvissara eftirliti hækki tekjur ríkissjóðs 7 milljarða á næsta ári og það er varlega áætlað. Til að bregðast við loftslagsvanda verðum við að draga úr losun koltvísýrings enn frekar til að eiga einhverja möguleika á því að Ísland nái markmiðum sínum og því þurfum við að hækka kolefnisgjaldið meira en ríkisstjórnin gerir ráð fyrir. Þessar tillögur sem ég hef talið upp hérna duga fyrir öllum okkar breytingatillögum. En auk þess gætum við afturkallað þá hugmynd að bankaskatturinn verði afnuminn. Ríkisstjórnin vill lækka skatt á bönkum 7 milljarða og ekki óvarlegt miðað við arðgreiðslur úr bönkum síðastliðin ár að þær verði 5 milljörðum krónum hærri en fjárlagafrumvarpið gerir ráð fyrir. En þetta eru tekjur sem má það bara nota til að hafa afganginn meiri og þarf ekki að eyða strax. Herra forseti, Þorkell Sigurlaugsson skrifaði grein í Kjarnann á dögunum niðurstöður starfshóps sem hann stýrði sem greindi umfang og áhrif skattsvika á íslenskan þjóðarbúskap og hvernig minnka megi svarta hagkerfið og niðurstöðunum var skilað mitt ár 2017. Þar kemur fram að undanfarna áratugi hafi umfang skattsvika verið metið á bilinu 3–7% af vergri landsframleiðslu og heildartap hins opinbera verið í námunda við 10% allt tímabilið. Miðað við nýlegri kannanir gæti þessi tala verið liðlega 4% af landsframleiðslu eða rúmlega 100 milljarðar króna eins og ég sagði áðan, miðað við árið 2016. Við þá upphæð bætist tjón samfélagsins vegna undanskotinna tekna í tengslum við aflandsfélög sem metin á 16 milljarðar króna vegna fjármagnstekjuskatts fyrir árin 2006 til 2009 og 42 milljarða vegna vanhalda á auðlegðarskatti á 6 ára tímabili frá 2009 til 2014. Og samtals gera þetta 58 milljarðar króna yfir 9 ára tímabil vegna aflandseigna. Þetta eru háar upphæðir, forseti, og við þurfum að herða eftirlitið og styrkja okkar eftirlitsstofnanir til þess að sinna sínu hlutverki. Og Þorkell skiptir í grein sinni skattsvikum gróflega upp í eftirfarandi flokka: undanskot frá greiðslu virðisaukaskatt með því að vantelja skattskylda veltu eða oftelja innskatt, þar á meðal með því að færa sér í nyt tilhæfulausa reikninga eða með vanhöldum á greiðslu framtalins skatts. Niðurstaða starfshóps ríkisskattstjóra er að umfang undanskota í virðisaukaskatti hafi numið 12,9% á árinu 2010 til 2013. Undanskot frá greiðslu tekjuskatts á launum starfsmanna og launatengdum gjöldum. Svo er það vantalinn tekjuskattur af atvinnurekstri vegna oftalins kostnaðar við vantalinna tekna og vantalinn eða vangoldin önnur opinber gjöld svo sem skattur á fjármagnstekjum eða skattundanskot í tengslu við tekjur frá aflandssvæðum. Skattsvik af þessum toga eru talin umfangsmest innan byggingar- og verktakaiðnaðar, ferðaþjónustu sem og innan annarra persónulegrar þjónustu. Aukin umsvif ferðaþjónustunnar hefur leitt til vaxandi skattundanskota, meðal annars vegna umfangs heimagistingar, þátttöku erlendra starfsmanna og einyrkjastarfsemi í greininni. Farsælast segir Þorkell, að auka upplýsingamiðlun, eftirlit og fyrirbyggjandi aðgerðir gegn skattsvikum og koma þannig í veg fyrir skattundanskot. Nýta meðal annars upplýsingatækni, minnkandi notkun reiðufjár og hertari löggjöf og refsiramma til að takast á við vandann. Það er afar mikilvægt, herra forseti, að við styrkjum eftirlitsstofnanir okkar. Nú er til umræðu í efnahags- og viðskiptanefnd frumvarp peningaþvætti og aðgerðir gegn hryðjuverkastarfsemi. Það er aukið hlutverk á alls konar gagnavinnslu á ríkisskattstjóra og
mér er minnisstæð málsgrein í skýrslunni eignir Íslendinga á aflandssvæðum þar sem sérstaklega er tekið fram að við höfum verið gagnrýnd harkalega fyrir aðgerðir okkar gegn peningaþvætti og þar segja þeir skýrsluhöfundar að stjórnvöld virðist ekki gera sér grein fyrir því að þegar unnið er úr flóknum gögnum það þarf að gera ráð fyrir mannafla, þetta sé mannaflsfrek verkefni. En þau munu skila vel í aðra hönd ef þau eru vel unnin. Herra forseti, nú er liður tíminn hratt og mig langar í lokin aðeins að líta tilbaka og skoða síðustu 5 ár. Frá árinu 2013, þegar við náðum að loka fjárlagagatinu, var tækifæri til þess að byggja upp innviðina sem við höfðum þurft að vanrækja á okkar erfiðustu tímum á kjörtímabilinu 2009–2013. En við sáum með áætlunum sem við gerðum þá að við gátum veitt fjármunum út í landshlutina í uppbyggingu á vegakerfinu, á heilbrigðiskerfinu, skólakerfinu og svo framvegis. Ríkisstjórnin sem tók við var ekki sömu skoðunar og hún lækkaði skatta sem var til þess að innviðirnir voru áfram sveltir. Og þetta er svo sannarlega ár hinna glötuðu tækifæra þegar Sjálfstæðisflokkurinn og Framsóknarflokkurinn voru hér við völd, lækkuðu skatta og þá mest til þeirra sem höfðu mest, skutluðu út 80 milljörðum í svokallaða leiðréttingu sem að langmestu leyti féll til þeirra sem höfðu nóg fyrir. Enda sögðu þeir við þurfum ekki að hjálpa þeim sem hafa minnst á milli handa, það gerði vinstristjórnin. Nú er komið að hinum. Þetta voru mjög háar upphæðir sem við hefðum sannarlega getað nýtt í annað. En þetta eru glötutækifæri og það þýðir ekki að gráta það. En fyrir vikið þá stöndum við frammi fyrir öllum þessum vandamálum sem við gerum núna. Og eðlileg krafa er frá öllum að styrkja innviðina og við vildum það öll, allir stjórnmálamenn sem tóku þátt í kosningabaráttu töluðu að byggja upp innviðina. En í þeirri stöðu sem við erum núna er ekki hægt að gera það með myndarlegum hætti nema afla tekna. Þannig er það. Og það eru fullt af krónum hérna úti. Við þurfum bara að skipta þeim með öðrum hætti. Það er það sem við þurfum að gera. Við þurfum að skipta þeim með öðrum hætti. Og meðan að upplýsingar streyma hér inn í þingsal sem sýna að þeir ríkustu eiga langmesta hlutann, ríkasta 5% er jafn mikið og hinn 95%. Og þekkjandi allar þær greiningar sem að segja okkur að þegar ójöfnuður vex, þá vex ósætti í samfélaginu, vantraustið eykst og hagsæld minnkar. Og af hverju látum við þetta ekki okkur að kenningu verða? Og það er bara ekki hægt. Og það hefur margsýnt sig. Það er ekki hægt að ætla sér að vera með velferð og eins og Vinstri grænir og Samfylkingin hefur nú einróma og verið sammála að þurfa að auka hér á landi og vera svo með hægri efnahagsstjórn. Það bara gengur ekki saman vegna þess að velferðin kostar peninga. Í upphafi ræðu minnar talaði ég
að við þyrftum að raða börnum framar. Það kostar peninga. Við grípum það ekki upp úr grjótinu en við getum gert það með réttlátara skattkerfi. Svo vill til að 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst til að veita andsvar er hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni Oddnýju Harðardóttur afar góða ræðu. Hv. þingmaður fór mjög skipulega yfir bæði málefni Samfylkingar og svo það sem lýtur að fjárlagafrumvarpinu, enda hv. þingmaður með mikla reynslu bæði í fjárlaganefnd og sem fyrrverandi hæstv. fjármálaráðherra. Byrjaði á mjög viðeigandi hátt hér í tilefni af alþjóðlegum degi barna og mér fannst það vel við hæfi. Við erum öll með svona skilaboð á borðunum okkar sem eru ansi skemmtileg frá börnum í Flataskóla. Skilaboðin mín eru að öll börn eigi rétt á því að ganga í skóla og börn eiga rétt á nafni og ríkisfangi. Mér finnst þetta afar skemmtilegt að koma inn og fá þetta á borðið og svona í tilefni af því hvernig hv. þingmaður hóf ræðuna ákvað ég að taka þetta með mér. Ég get tekið undir allt það sem hv. þingmaður sagði varðandi börnin og þó ég kannski kvitti ekki endilega undir þær útgjaldatillögur sem hv. þingmaður fór yfir og Samfylkingin hefur sannarlega sett fram með skipulegum hætti og ég tek undir það að við eigum alltaf að hyggja að stuðningi við börn og barnafjölskyldur en vil þó árétta að í því frumvarpi sem við ræðum hér er verið að hækka barnabætur og það er sannarlega verið að reyna að koma barnabótum til þeirra fjölskylda sem mest þurfa á að halda, tekjulægri fjölskylda, og það er verið að hækka fæðingarorlofið upp í 600.000 krónur á mánuði. Ég er í sjálfu sér ekki með svar hér í spurningu til hv. þingmanns í fyrri andsvari. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni að gefa mér tækifæri til að koma hér aftur upp. En það var í maí, minnir mig, frekar en í apríl, að það kom út skýrsla frá Norrænu ráðherranefndinni sem fjallaði það að ójöfnuður væri að aukast á Norðurlöndum. Og við höfum Norðurlöndin tróna hæst af öllum listum um hvar er best að búa og mestu jöfnuður og jöfn tækifæri og jafnrétti og allt þetta. Og við viljum ekki fara niður á þeim lista. Og þess vegna voru þarna fengnir sérfræðingar til að skoða þetta og þeir komust að því að ríkir væru að verða ríkari og fátækari á Norðurlöndum og þau skilaboð voru send til stjórnvalda að ef þeir vildu snúa þessa þróun við þá þyrftu þau að auka við barnabætur og húsnæðisbætur og hafa velferðarþjónustu eins ódýra og mögulegt væri og helst ókeypis. Og þróunin í bótakerfunum og millifærslukerfunum ætti að vera bundin við tekjuþróun. Vegna þess að ef það er ekki gert, og við höfum séð það gerast hér, þá skiptir þessi bót miklu minna, alltaf minna og minna máli við framfærsluna. Þannig að þessi sérfræðingar norrænu sem tóku þetta saman sögðu að ástæðan fyrir því að bilið væri að breikka væri að finna meðal annars þarna og það væri stærsta ástæðan að bæturnar í tilfærslukerfunum
fylgdu ekki launaþróun. Og ég held að við ættum að skoða þetta hér. Þannig að við erum alltaf eitthvað svona aðeins að bæta hér og aðeins að bæta þar, en við þurfum að hafa eitthvað system þannig að þetta skipti máli fyrir framfærslu fjölskylduna. Þá veitir andsvar í síðara sinn hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni hér þetta samtal og ég ætla einmitt hér í seinna andsvari að koma inn á það sem hv. þingmaður fór yfir í sinni ræðu, það er að segja húsnæðismálin og svona þar sem við getum beitt okkur í húsnæðisstuðningi og svo þennan ójöfnuð sem er alþjóðlegt vandamál og birtist okkur fyrst og fremst hér í eignaójöfnuði og hárrétt sem hv. þingmaður nefndi hér að hann er snúnari viðurinnar. Þannig ég skil álit sérfræðinganna að við höfum að einbeita okkur að svona tekjunum í þessu vegna þess að það er snúið að takast á við eignaójöfnuðinn þannig að þeir einstaklingar sem eru orðnir það efnaðir, þegar við erum að tala um þetta 1%, að þeir eru gjarnan ekki endilega með svona launþega tekjur eins og við flest og ég ætla að spyrja hv. þingmann vegna þess að við vitum það að þetta er alheimsógn við hagsæld og við þurfum að takast á við. Ég hef ekki svona einföldu svörin. Ég held að við eigum þegar við erum að tala um bætur að skoða það út frá tekjunum, en við erum svolítið til dæmis þegar við höfum verið með húsnæðisstuðninginn þá höfum við verið að skoða svona þessa nettóeign. Við erum að miða vaxtabætur og svo framvegis. Ég held reyndar að vaxtabætur séu ekki endilega heppilegasta stuðningskerfið. Ég held að við eigum að einblína á önnur stuðningskerfi. En ég ætlaði að skilja eftir spurningu hér fyrir hv. þingmann. Fyrri spurningin snýr að því hvernig við tökumst á við þennan eignaójöfnuð og svo seinni af hverju sykurskatturinn sem hv. þingmaður kom inn á brást alveg hrapallega hér síðast þegar við reyndum. Og þá svarar andsvari síðara sinn hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Já, herra forseti, okkur finnst ekki gaman að setja á eignaskatta af því þá erum við að taka tvisvar skatta sömu peningunum og viljum frekar þá taka skatta af þeim fjármunum sem að eignirnar skapa. En til þess að taka á þessum vanda sem hv. þingmaður fór yfir svo ágætlega, þá verðum við að beita eignasköttum. En við verðum bara að gera það með einhverjum svona sanngjörnum hætti. Við getum haft hann sambland af tekjum og eignum. Við getum undanskilið heimili fólks en búið til kerfi eins og víða hefur verið gert reyndar og til þess að reyna að jafna leikinn. Því að þó að þetta sé alþjóðlegt vandamál, það fríar okkur ekki frá því að taka á því hér heima og við getum gert það ef við leggjumst bara yfir það. Og við erum að tala um alla ríkasta fólki. Síðan varðandi sykurskattinn, hann var á í ekki 2 ár, 20 mánuði ef ég man rétt. Ég man þegar við vorum að ræða þetta hér þá sagði hæstv. Fjármálaráðherra að hann hefði ekki verið nógu hár, það hefði ekki verið nægilegur hvati. En ég held nú samt að þegar að hann er tekinn af, þegar verið er að breyta virðisaukaskattskerfinu og vörugjöldunum og því, að hann hafi verið tekinn af til þess að lækka verðlagsbreytinguna. Ég held og leyfi mér að fullyrða að það hafi ekki verið dýpri pælingar á bak við það hjá stjórnvöldum að taka sykurskattinn af en þessi. Það þurfti að ná verðlaginu niður og það var gert með því að taka sykurskattinn af. Hann á að virka vel. Það má vera að þurfi að vera hár til þess að það gerist, en sannarlega er sykur á válista og við þurfum að draga úr neyslu sykurs. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson.
Herra forseti. Ég þakka hv. þingmanni Oddnýju G. Harðardóttur fyrir ágæta ræðu og yfirgripsmikla. Hún talaði mikið velferðarmál og málið snúa að heilbrigðisþjónustu og málefnum barna og það vel. Þetta eru mál sem við ættum að gera meira að ræða hér í þingsal og ég held að ég og hv. þingmaður séum allavega í svona grundvallaratriðum sammála að þetta eru þau málasvið sem að skiptir gríðarlega miklu máli að samfélag tali og komi sér saman með hvaða hætti eru skoðuð. Þingmaðurinn talaði sérstaklega og ræddi sérstaklega framlög til heilbrigðisstofnana meðal annars á Suðurlandi og Suðurnesjum. Og nú það rétt hjá hv. þingmanni að á þessum svæðum hefur orðið umtalsverð íbúafjölgun, en það líka þannig að þrátt fyrir allt að þá hafa framlög til þessara heilbrigðisstofnana hækkað og þær hafa hækkað mismikið. Suðurnesja einhver 14% á 2 árum og Suðurlands einhver 7-8% á 2 árum. Það má endalaust segja sem svo að þetta gerast hraðar og hækkar hraðar og meira og svo framvegis, en engu að síður þá allan það mín skoðun að við erum byrjuð á þessari vegferð að styrkja grunn heilbrigðisstofnana ekki bara hérna á höfuðborgarsvæðinu. Það gríðarlega mikil aukning til heilsugæslunnar á landsvísu í þessum fjárlögum og það skiptir mjög miklu máli fyrir til að mynda heilbrigðisstofnanir í kjördæmi þingmannsins og ég tel að við séum að fikra okkur smátt og smátt í þá átt að styrkja rekstrargrundvöll þessara stofnana og held að þar getum við þingmaður verið sammála að verkefni heldur áfram en það samt verið að bæta í. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, mér líkaði orðin sem að hv. þingmaður notaði, smátt og smátt, af því þetta bara allt of smátt og lítið og auðvitað verðlag hækkar og það launin hækka og það þarf að mæta því. En það verður líka að mæta fjölda þeirra sem að þurfa á þjónustuna að halda. Og þegar vöxtur verður svona eins og á Suðurnesjum undanfarið, það verður að bregðast við því. Þá ekki hægt að setja bara einhvern veginn reglustrikuna yfir og segja að nú hækka allir þetta og allir svona. Það verður að taka tillit til aðstæðna. Þarna eru aðstæður þannig að það verður að bregðast við. Og við áttum nú spjall í dag, ég og hv. þingmaður, reynslu mína af þessari þjónustu. Ég ætla ekki að fara yfir hana hér. En sko, það bara ekki hægt að bjóða Suðurnesjamönnum upp á þetta. Þarna eru næstum því 28.000 manns. Og fyrsta lagi ekki hægt að bjóða íbúanum upp á þessa þjónustu og starfsfólki sem sannarlega, eins og ég sagði hér áðan, að vilja gert, vill sannarlega gera vel. Það er orðið svo þreytt. Húsnæði þarf á lagfæringu að halda og tækin eru lúin. Og ég bind vonir við hæstv. Heilbrigðisráðherra. Ég sé til hennar og ég veit hvað hún getur gert. Og ég vona að hún líti núna til Suðurnesja og til vaxtarsvæða eins og á Suðurlandi sem líka að glíma við fjölgun ferðamanna. Ég vona hún geri það núna og ég treysti á það gerist núna á milli umræðna. Og þá veitir andsvari síðara sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka þingmanninum svarið. Þegar ég sagði smátt og smátt þá átti ég ekki við að þetta væri nein hænufet. Það
þrátt fyrir allt verið að auka framlög til Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja hraðar heldur en margar annarra stofnana á landinu og það sannarlega að ég tel af þeim ástæðum sem þingmaðurinn rakti. Svo eins og ég sagði áðan, það hægt að deila um það hversu hratt þetta á að gerast og hvort að það eigi að bregðast hraðar við. Ég eins og hv. þingmaður treysti hæstv. Heilbrigðisráðherra til góðra verka í því efni. Í seinna andsvarinu þá langar mig aðeins að ræða við hv. þingmann um hjúkrunarheimilin og þá aukningu á rekstrarframlagi sem í breytingartillögum hv. fjárlaganefndar. Þar verið að bæta nokkuð í, ekki neinum dramatískum upphæðum en engu að síður 100.000 krónum á ári á hvert rými á landsvísu. Við getum deilt það hversu mikið eða lítið það en það líka tekið fram í stjórnarsáttmálanum að það eigi að vinna þá vinnu að endurskoða rekstrargrunn þessara heimila. Þrátt fyrir þetta og þrátt fyrir það sem hv. þingmaður sagði að það væri ekki verið nóg að gert, að þá engu að síður stefnt að því að það verði opnuð 200 ný hjúkrunarrými á höfuðborgarsvæðinu á næsta ári. Af þeim eru 160 viðbót við þá tölu af rýmum sem fyrir og að auki gert ráð fyrir 200 nýjum rýmum á landsvísu á næstu 2 árum. Allt framkvæmdir sem eru farnar af stað og byrjaðar. Og hafandi í huga að akkúrat í dag eru 400 manns, ríflega 400 manns á biðlistum, að þá held ég að þingmaðurinn geti verið með sammála að þetta umtalsvert átak og auðvitað sé það óboðlegt í sjálfu sér fólk bíði lengi eftir sjálfsagðri þjónustu. Ég get verið þingmanninn sammála það. Og þá svarar andsvari öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis og Oddný Guðbjörg Harðardóttir. Herra forseti. Já, það erfitt og þungbært að þurfa að bíða eftir plássi og hjúkrunarrýmum. Og það hræðilegt þegar það þarf að færa fólk á milli landshluta hreinlega. Og í kosningabaráttunni hitti ég konu sem býr í, og ég vona sé komin heim, hún býr í Mosfellsbæ og hún var stödd á Vík í Mýrdal. Og hún sagði ég víst ekki nógu veik til að fá flutning. Og ég fann til með henni. En auðvitað þarf einhvern veginn að leysa vanda og hv. þingmaður nefnir hér að það sé verið að byggja hjúkrunarrými og guð minn góður, ef að við værum ekki að gera nokkuð skapaðan hlut þá væri vandinn náttúrulega ennþá stærri. Og ég bið hv. þingmann að hugsa með mér þegar að stóru árgangarnir komast inn á elliárin og það ekki langt í það. Hvernig við ætlum þá að bregðast við þegar við horfum núna fram á þennan vanda? Þá þarf nú heldur betur að gefa í og það kannski betra að hafa þetta svona jafnara heldur en að þurfa að setja allt á annan endan þegar að stóru árgangarnir koma inn í kerfið. En það breytir ekki því að mörg hjúkrunarheimili eiga í umtalsverðum rekstrarvanda. Það hefur margkomið fram og einhvern veginn þarf að bregðast við því og það ekki gert. Það ekki gert. Þannig og nú það. Andsvörum þá lokið. Til máls tekur Jón Þór Ólafsson, hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti. Í fyrri ræðu þá fór ég yfir könnun sem þingflokkur Pírata bað Gallup að gera fyrir sig það hvernig landsmenn vilja forgangsraða ríkisfjármunum, hvernig þeir vilja forgangsraða, vilja þeir setja í forgang að lækka einhverja skatta, vilja þeir setja í forgang að hækka útgjöld til heilbrigðiskerfisins sem klárlega ofanlega efst hjá öllum flokkum, sama hvar fólk býr í landinu, tekjur, menntun, kyn, nefndu það.
og fólk ég vísa þá bara í þá ræðu betur kannski með þær upplýsingar þeir sem hafa áhuga á því að fara nánar yfir alla stóru og áhugaverðu tölurnar hvað það varðar. Núna langar mig bara að fara beint niður í stjórnarsáttmálann sjálfan, sem það sem að þessi ríkisstjórn, forysta þessara flokka sem sitja í ríkisstjórn, Sjálfstæðisflokksins, Framsóknarflokksins og Vinstri grænna, fóru með inn í sína þingflokka og inn í sína miðstjórnir og inn í sitt bakland. Það var grundvöllurinn fyrir því að samþykkja stjórnarsáttmála. Það var grundvöllurinn fyrir því að þingmennirnir sem að honum stóðu myndu samþykkja að styðja ríkisstjórnina og myndu samþykkja að styðja þau fjárlög sem að forystan í flokkunum, ríkisstjórnin, legði inn í þingið. Og hvað segir þessi sáttmáli og hve vel hann uppfylltur þegar það kemur að? Því að við verðum að horfa á þannig að það réttmæt krafa hjá baklandi flokkana að fólki sem það kaus á þing sem síðan kom saman og samþykkti þennan stjórnarsáttmála að hann sé uppfylltur. Kjósendur, Sjálfstæðis, Framsóknar og Vinstri grænna hafa þá réttmætu kröfu. Þannig að förum yfir það. Sumt hefur komið til framkvæmda strax en margt hefur það ekki og ýmislegt virðist hafa verið svikið allavega enn sem komið menn geta gert betur náttúrulega síðar á kjörtímabilinu en tíminn tikkar. Þetta líklega þriðja síðasta þingið út af því að menn munu líklega boða til kosninga vorið 2021 og tíminn mjög fljótur að líða. Þannig að byrjum, inngangur. Í nýrri ríkisstjórn munu flokkarnir sem spanna hið pólitíska litur á allt frá vinstri til hægri fresta þess að slá nýjan tón, innhenda sér í þau lykilverkefni sem koma Íslandi í fremstu röð og búa þannig hnútana að hér veri gott að lifa og starfa fyrir unga sem aldna. Það hljómar vel. Á Íslandi staðan í þjóðfélaginu margt óvenjuleg. Tekist hefur að ná jafnvægi í ríkisfjármálum en þegar horft til innviða samfélagsins og nýrra viðfangsefna blasa við brýn og umfangsmikil verkefni. Þannig að þetta kemur í ljós að þá að koma Íslandi í fremstu röð, þá að setja fókus á lykilverkefni og lykilverkefni nokkuð ljós, ríkisfjármálin og það að þau sem verið hallalaus hefur tekist, það sem hefur ekki tekist fyrir innviðinir. Og ef við horfum á könnunina sem að Gallup gerði fyrir þingflokk Pírata, að þá vill fólk frekar setja í forgang heilbrigðiskerfið, frekar setja í forgang samgöngumálin, frekar setja í forgang menntamálin, heldur en skattalækkanir, heldur en að greiða upp ríkisskuldir. Og jafnvel þú tekur það allar saman, allar skattalækkanir, allan forgang fólk varðandi skattalækkanir og uppgreiðslu ríkisskulda, að það ná þau ekki heilbrigðiskerfinu og ekki eitthvað rétt rúmlega helming af því sem fólk setur heilbrigðiskerfið í forgang. Samt vantar upp á í heilbrigðiskerfið samkvæmt Landspítalanum á þessum fjárlögum 1.600 milljónir króna í rekstur. Það vantar upp, segir Landspítalinn. Með aðra heilbrigðisstofnanir á landinu það samtals 800 milljónir króna. Þetta vantar upp á í rekstur. Landsmenn alveg skýrir með sína forgangsröðun, allir flokkar, heilbrigðiskerfi í forgang, samt frekar lækkað veiðigjöld til dæmis 4 milljarða, og það eitthvað sem 3 milljarða eitthvað sem var verið að taka svona þvinga með svolítið handablútur nefnd í ósætti í morgun til þess að geta komið hérna í aðra umræðu og reynt bara að klára það. Ok, höldum áfram. Efnahagur á landsvísu hefur vænkast, með leyfi forseta, hratt undanfarin ár en gæta þarf jafnvægi með þjóðinni og tækifærum allra sem landið byggja. Og þar finnst öryrkjum þeir vera út undan og skiljanlega. Ef við horfum yfir árin frá hruni síðustu 10 ár, að þá hafa þeir verið sviknir mjög oft á erfiðu tímanum að fá sínar hækkanir. Það í lögum að þeir skyldu fá hækkanir, en það var sagt í fjárlagafrumvarpi hvers árs, en ekki núna, ekki núna, ekki núna. Og þeir hafa sitið eftir. Og finnast þeir sviknir. Því allir stjórnmálaflokkar sögðu fyrir kosningar að þeir myndu
að þeir myndu vilja afnema krónu á móti krónuskerðingu. Og núna eru þeir í þeirri stöðu að það á að eyrnamerkja ekki 4 milljarða eins og kom í fjárlögum frá ríkisstjórninni, heldur var það lækkað niður í 2,9 milljarða og það á að festa þessa 2,9 milljarða í endan á endurskoðunarferli. Þannig að öryrkjar munu þurfa að sætta sig við þá endurskoðun ef þeir ætla að geta fengið það fjármagn til þess að meðal annars uppfylla kosningaloforð sem að þessi ríkisstjórn gerði. Það er ekki fallegur díll. Það er ekki fallegt að stilla því þannig upp. Það er ekki það sem var sagt fyrir kosningar og öryrkjar hafa réttmætar væntingar að fá þessa upphæð án þess að það sé verið að stilla þeim þannig upp í vegg að þeir verða að fara í gegnum starfsgetumat sem að margir eru gagnrýnandi. Og hvað? Þeir á þá fyrst að taka slaginn það hvort það verður starfsgetumat og hvernig það lítur út og fresta það að öryrkjar fá sína kjarabætur. Það er ekki það sem var sagt, það er ekki það sem var lofað. Það er eftir á. Og það er skiljanlegt að öryrkjum finnst það sárt og þeim finnst þeir sviknir. Höldum áfram. Með leyfi forseta. Stefna þarf að stöðugleika til lengri tíma og auka gegnsæi í athafnalífi og allri stjórnsýslu til að efla traust almennings. Stefna þarf að stöðugleika til lengri tíma. Það er alveg ljóst að bæði forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir hæstvirtur og hæstvirtur fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson hafa, og ég kynnt mér þetta mjög vel þegar ég var að undirbúa kæru og í kæruferlinu gegn kjararáði, að þau eru alveg skýr með það að stöðugleiki á vinnumarkaði er grundvöllur fyrir stöðugleika í efnahagslífinu. Það er engin ósammála þessu og þetta hafa menn vita og þess vegna sem voru sett laun í kjararáð, það mætti ekki hækka laun þeirra sem undir að falla, ráðamanna og yfirmanna í þessu samfélagi, ekki yfirmanna í svona ríkisstofnunum og slíku, en ráðamanna, það mætti ekki hækka laun þeirra umfram almenna launaþróun sem hafa gert og hefur að sjálfsögðu forsætisráðherra viðurkennt það og sagt að en við erum komin á sama stað á launaþróun á næsta ári. Þannig að þetta er allt viðurkennt. Og það mátti hækka ráðamenn og það mátti hækka þá afturvirkt en öryrkjar þurfa að bíða og jafnvel með því að brjóta lög mátti hækka ráðamenn og þá var Píratar ítrekað lagt fram frumvörp og breytingar við frumvörp ríkisstjórnanna sem hafa verið felld eða söltuð í nefnd það að það skuli bara lækka laun ráðamanna, alþingismanna og ráðherra og annarra sem heyrðu undir kjararáð, það var fellt niður. Þannig að það er bara lækkað niður að því marki að það fylgdi almennri launaþróun eins og lög kveða á um. Því var hafnað ítrekað. Þannig að það að segja stefna þarf að stöðugleika til lengri tíma, já að sjálfsögðu þarf það, en þegar þú sjálfur tekur ákvarðanir eða ríkisstjórn eða þeir stjórnarflokkar sem reyna sjálfur hafna því að grundvalla stöðugleikann á því að það sé ekki eins konar tvær þjóðir í þessu landi, ein sem fær hækkanir umfram almenna launaþróun, í trássi við lög og afturvirkt, en síðan séu aðrir sem þurfa að sætta sig við einhverjar miklu 10 sinnum minni hækkanir á sínum launum. Að sjálfsögðu skapar það ekki stöðugleika, það skapar óstöðugleika. En það segir hérna líka, með leyfi forseta, það þarf að stefna að stöðugleika í lengri tíma og auka gegnsæi í athafnalífi og allri stjórnsýslu og efla traust almennings á rekstri fyrirtækja, fjármálakerfi, stjórnmálum, stofnunum samfélagsins. Nú, gegnsæi í allri stjórnsýslu, það er eitt gott þarna, forsætisráðherra, hæstvirtur, hún er búin að með sinni þingmálaskrá frumvarp að kasta upplýsingalögum yfir bæði skrifstofu Alþingis og stjórnsýsludómstólana, skrifstofunar þar. Það er gott og við skulum nefna það og hrósa því sem er vel gert og það er mjög vel gert. Efla traust almennings á meðal annars er talað hérna stjórnmálum og það er eitthvað sem að Katrín Jakobsdóttir aftur setti strax af stað og út úr því kom skjal sem er ágætt, það náttúrulega gengur alls ekki nógu langt og væri nauðsynlegt, en eins langt og það nær þá er það gott og þá að fylgja með því svona eftirfylgni að því leytinu til að við munum sjá hvernig verkefni þróast áfram og það verður svona viðmið sem hægt er að fylgjast með inn í framtíðina. Það er líka gott og faglegt.
Held áfram, með leyfi forseta. Frá efnahagshruninu hefur náðst margvíslegur árangur en enn skortir á þá félagslegu sátt sem þjóðin hefur lengi kallað eftir. Aftur, félagsleg sátt og með því að stilla þessu þannig upp að, eins og ég nefndi áðan, á þann hátt sem öryrkjum finnst að séu svik við sig og ná ekki að ná sáttum við öryrkjum við vinnslu þessa fjárlagafrumvarps, bæði hjá ráðherranum en líka náttúrulega hjá Alþingi, að þá ekki verið að skapa félagslega sátt við þann hóp. Og það eru 20.000 manns í þessu samfélagi. Það ekki fámennur hópur. Það einhver 7–8% kjósenda. Og það ekki verið að gera sem við erum að segja hér, að skapa félagslega sátt við þann hóp. Held áfram, með leyfi forseta. Að henni þarf að vinna, þessari félagslegu sátt. Aftur, með leyfi forseta. Leið þarf að bregðast við örum þjóðfélagsbreytingum og breyttri sýn á samfélagið á ótal sviðum en líka ójöfnuði og umróti á heimsvísu. Áfram, með leyfi forseta. Ísland getur verið sterk rödd á alþjóðavettvangi með því að vera fyrirmynd jafnréttismál þar sem hægt að gera enn betur, setja sér metnaðarfull loftslagsmarkmið, vernda ósnortin víðerni og hlúa að náttúru og lífinu í landinu. Sjálfbæri þróun verður í fyrirrúmi og ákvarðanir í samræmi við alþjóðaskuldbindingar og markmið. Fyrirrúmi veit ekki, Smári McCarthy, hv. þingmaður Pírata, hefur farið yfir það að þau markmið sem verið að setja eru svo langt frá því að bjarga því sem verður að bjarga, en fólk getur kynnt sér það betur. Áfram, með leyfi forseta. Allar áætlanir sem eiga að halda til lengri tíma þarf að gera í auknu samráði og með bættum samskiptum. Efla þarf, en horfum við á þetta samráð oft þýðir þegar að maður stendur fram fyrir samráð við stjórnvöld að maður mætir, maður upplýstur það hvaða ákvarðanir stjórnvöld hafa tekið og getur komið einhverjar athugasemdir. Það breytir yfirleitt engu, nánast alltaf engu. Þetta kallað samráð. Þegar þið heyrið orðið samráð í stjórnarsáttmálanum, að það skuli ekki vera hissa það að það ekki það sem venjulegt fólk kallar samráð. Venjulegt fólk, þegar það talar samráð, þá talar það menn tali sér saman og reynir raunverulega að miðla málum og komast að sameiginlegum niðurstöðum hlutin. Það ekki það sem vanalega þegar í stjórnarsáttmálanum talað samráð. Efla þarf samstarf milli flokka á Alþingi, styrkja sjálfstæði þingsins, umbúnað þess, faglegan stuðning og stöðu. Það allt saman mjög gott. Þá verður auka samráð við vinnumarkaðinn sterkara samfélag á sem flestum sviðum. Samráð aftur þarna við vinnumarkaðinn. Já, það rétt og það gott að ríkisstjórnin og Katrín Jakobsdóttir, forsætisráðherra, hafa verið að tala við forsvarsmenn aðila á vinnumarkaði, bæði atvinnurekenda og launafólks. En aftur, orðið samráð lykilorðið út af því að það alveg ljóst að forsvarsmenn launafólks í þessu landi eru ofboðslega óánægðir með þetta fjárlagafrumvarp. Þannig að það ekki að skila sér, það samtal ekki að skila sér inn í þessi fjárlög. Og nú stöndum við frammi fyrir því að kjarasamningar 70% launafólks á almennu vinnumarkaði eru lausir í lok þessa árs. Og þetta þessi kjaravetur sem við erum að sigla inn í. Og það ekki verið að endurspegla það í þessu fjárlagafrumvarpi og langt í frá. Ég get bara vitnað í frétt á Vísi þar sem að formaður VR, Ragnar Þór Ingólfsson, segir að bara það stefni í hörð átök ef þetta niðurstaðan, ef þessi fjárlög niðurstaðan. Þetta öllum ljóst. Áfram, með leyfi forseta. Loks þarf að treysta enn samráð og stuðning við sveitarfélög að því varðar uppbyggingu innviða, byggingaþróun og fjármálaleg samskipti. Óvenjulegar aðstæður kalla á breytt vinnubrögð, opnari stjórnsýslu, gegnsæi, að einhverju leyti gegnsæi eins og ég nefndi áðan með auknu upplýsingalögum, það gott, og virðingu gagnvart verkefnum. Það vilji flokksmanna sem nú taka þátt í samstarfi ríkisstjórn og eflingu Alþingis að nálgast verkefnum með nýjum hætti í þágu alls almennings í landinu. Ekki síst með því að styrkja Alþingi með markvissum hætti og auka áhrif þess. Þegar það kemur Alþingi sem mikið talað að þá stöndum við frammi fyrir því að
styrkja Alþingi og áhrif þess og svo framvegis, að nú mál á grundvelli kvörtunar vegna mögulegra brota á siðareglum Alþingis inn í forsætisnefnd og þar stöndum við mögulega frammi fyrir því að það muni ekki vera farið eftir óhlutdrægri og meginreglum réttláta málsmeðferð. Og það er eitthvað sem ef menn ætla að fara þá leiðina, og þessar siðareglur voru settar á frumkvæði GRECO, sem er samtök ríkja gegn spillingu og svo framvegis, það verður ekki, Píratar mun ekki leyfa því að fara þá leiðina. Það verður að gera faglega. Annars erum við búin að rústa grundvöllum siðareglana sem við höfum sett okkur, og þá er hægt að nota siðareglurnar til þess að hvítþvo stjórnarliða en nota það sem svipu gegn minnihlutanum, sem var einmitt það þegar ég var í þessari vinnu áður en ég hætti á þingi síðast inn í forsætisnefnd, var einmitt það sem að ég benti á að ef reglurnar væru gerðar eins og það eru gerðar og væri ekki sett varnaglega, það væri óháð fagnefnd, siðareglunefnd sem var hægt að vísa málum til og hún myndi rannsaka það. Ef við værum ekki með svoleiðis þá væri við komið þessa stöðu. Núna virðist mögulega vera að koma upp í forsætisnefnd. En ég mun upplýsa landsmenn betur þessa stöðu. Þetta er grafalvarlegt. Ok, svo fer maður inn í þennan stjórnarsáttmála og þar kemur efling Alþingis fyrst. Nú skulum við sjá til hvernig það mun líta út. En síðan, þegar maður fer að skoða í gegnum hann, þá fer maður að skilja betur forgangsröðun þessar ríkisstjórnar. Og menn öryrkjar ætti ekkert að vera hissa á því að þeirra mál ekkert endilega í forgangi og búið að sauma ákveðin skilyrði við það, erfið skilyrði og langt ferli framan við það að þeir fái sínar kjarabætur. Út af því að fyrst segir í kafla 2 hérna sterkt samfélag, heilbrigðismálin eru fyrst og það ekkert skrítið, út af því að efsta forgangseinkunnin af kjósendum Vinstri grænna eru heilbrigðismál. Svo eru menntamálin. Menntamálin eru í öðru sæti rétt átt í samgöngumálum í dag. Voru númer 2. Húsnæðismál. Það eru mál sem að brennir á. Svo höldum við áfram byggðamál, samgöngu og fjarskipti, löggæsla, menning, skapandi greinar og íþróttir og við erum búin með að kafla 2 sterkt samfélag. Þá kemur kafli 3, þróttmikið efnahagslíf. Þannig kemur vinnumarkaðurinn, samstillt átak með aðilum vinnumarkaðarins með leyfi forseta til að tryggja að kjarasamningar skili launafólki og samfélaginu raunverulegum ávinningi. Sátt á vinnumarkaði er nauðsynleg forsenda þess að stuðla að stöðugu verðlagi og jafnvægi og skapa þannig efnahagsleg skilyrði, lægri vaxta og bættir lífskjara. Stöðugleikinn. Þeir stjórnarsáttmálinn sjálf, það er sjálfsagt, þetta er allt rétt. En það er ekki verið endurspegla það í þessum fjárlögum. Og hafa aðilar, forsvarsmenn launafólks, sagt það og sagt það skýrt. Svo kemur kaflinn skatta, landbúnað, sjávarútveg, ferðaþjónustu, fjármálakerfið og við erum búin með kaflann efnahagsmál. Þá kemur 4. kaflinn umhverfi og loftslag. Þar eru nokkur undirkaflar. Svo kemur 5. kaflinn nýsköpun og rannsóknir. Og viti menn, það er ekki fyrir í 6. kaflan sem heitir jöfn tækifæri. Þar er undirkafli sem heitir jafnréttismál og loks er kafli velferðarmál. Það sem talað er að ríkisstjórnin með leyfi forseta mun efna til samráðs við forsvarsmenn örorkulífeyrisþega breytingar á bótakerfinu með það markmið að skapa sátt að einfalda kerfið, tryggja framfærslu örorkulífeyrisþega og efla þá til samfélagsþátttöku. En þarna kemur þetta. Og þetta virðist vera það sem þeir eru að gera. En þetta er ekki það sem þessi stjórnarflokkar sögðu fyrir kosningar. En þarna má lesa út úr þessu, já, við ætlum að gera þetta en við ætlum að láta aftur á móti kerfisbreytinguna koma fyrst. Þið þurfa að bíða og þið þurfa að sætta ykkur í kerfisbreytinguna. Og ykkar forsvarsmenn þurfa að sætta sig við þessa kerfisbreytingu ef þið ætlið að fá það fjármagn sem við lofuðum ykkur rauninni fyrir kosningar. Og þetta er ekki skrítið þegar maður skoðar hvernig kjósendur þessara flokka eru, en kjósendur þessara flokka eru ekkert sérstaklega mikið með fólk sem er undir 250.000 krónur. Ég get komið að því hérna í andsvari rétt eftir. Einn háttvirtur þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er háttvirtur 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson.
Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni Jóni Þór Ólafssyni ræðuna og því að við áttum nú spjall hér eftir ræðu hv. þingmanns í gær, ef mér er ekki farið að þörlast undir þessum umræðum, þá var þessi ræða svona, hún var mjög upplýsandi sú ræða, þessi var öllu beittari. Hv. þingmaður fór hér yfir, setti saman forgangsröðun í ríkisrekstri, tók framhald af ræðunni frá í gær þessa könnun sem Píratar hafa gert og mjög upplýsandi og fróðleg. Og við ræddum það eins í gær og svo skynsemi í ríkisfjármálum. Og það kemur fram að forgangsröðun með þeim hætti að landsmenn vilja frekar öflugra heilbrigðiskerfi, að setja það í forgang umfram til að mynda það að greiða niður skuldir og lækka skatta. Og ég hjó eftir því í ræðu hv. þingmanns að það mátti skilja á orðum hv. þingmanns út frá þessum upplýsingum að það hefði ekki verið skynsamleg ríkisfjármál að greiða jafn hratt niður skuldir og við höfum gert. Ég held að það hefði verið afar skynsamleg stefna ef við látum vera að við höfum 30% skuldaskilyrði laga um opinber fjármál, að þá hefur minni vaxtabyrði aukið svigrúmið til þess að fara í innviðauppbygginguna sem birtist í þeim fjárlögum sem við erum að ræða hér. Ef hv. þingmaður myndi aðeins útskýra betur sitt mál varðandi þetta. Þá svarar hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson andsvari. Takk, herra forseti. Þetta var mjög góð spurning og nákvæmlega. Ok, ef þú ert með heimili og heimilið innviðirnir, það kemur fram í stjórnarsáttmálum að innviðirnir eru það sem hefur setið eftir. Stöðugleiki í ríkisfjármálum hefur verið það sem var á oddinum og þetta er alveg rétt. Innviðuppbyggingin, að gera upp húsið þitt, þeim mun lengur sem þú býður með það, þeim mun dýrara verður. Og þá er það á einhverjum tímapunkti ekki lengur fjárhagslega hagkvæmt að borga upp skuldir. Það er fjárhagslega hagkvæmara að byggja upp innviðina. Og það er það sem hefur frestast. Og núna áfram eru menn með hallalaus fjárlög í staðinn fyrir að fara í ennþá meiri sókn þegar það kemur að innviðuppbyggingunni. Og við erum bara komin á þann stað að til dæmis í heilbrigðiskerfinu, og jú, það er verið að byggja upp nýja Landspítala, en það er svo margt annað sem hefur setið á hakanum í heilbrigðiskerfinu og við höfum fengið að vita á síðustu árum. Það að borga upp skuldir virðist ekki, miðað við þær upplýsingar sem ég hef fengið, vera að skila sér jafn mikið ef það þýðir að þú trassar innviðuppbyggingunum. Mér sýnist þessi ríkisstjórn vera svona allavega í orði að nefna það hér. Og í síðara sinn veitir þó andsvar Willum Þór Þórsson, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að útskýra þetta betur og vel og þá erum við komin að þessu. Já, við erum búin að, sem ég hef verið nokkuð sammála, ég held að það hafi verið mjög skynsamleg ríkisfjármálastjórnun að leggja áherslu á að greiða niður skuldir og nýta stöðugleikaframlögin og það allt í það og lækka vaxtabyrðina og jafnframt þar í endurfjármögnun sem við höfum verið í færum til vegna þess að við erum betur í færum og höfum fengið betra lánshæfismat og fleira því um líkt. Þannig að við höfum getað endurfjármögnun líka verið með hagstæðari lán. Þannig að við erum og ég er sammála hv. þingmanni þetta. Nú getum við farið að skoða það hvort við getum hægt á þessu og það er meira að segja þannig að það er ekkit endilega æskilegt að ríkissjóður skuldi ekki neitt. Og það er þessi jafnvægispunktur núna að við þurfum að fara að vinda okkur í því að vinna á þessari uppsöfnuðu viðhaldsþörf. Og það erum við hv. þingmaður sammála. Og mér fannst hv. þingmaður draga þetta mjög skýrt fram hér og kann hann þakki fyrir það. Hitt sem hv. þingmaður kom inn á var að ræddi sátt og hugtakið sátt, tengdi stöðugleika á vinnumarkaði, tengdi hér
því að öryrkjar væru til að mynda ósáttir að það tefðist að koma út 4 milljörðum sem ég þreytist ekki á að segja eru algjörlega eyrnamerktir þessu verkefni að vinda ofan af vondu kerfi og þeir munu fara í það. En það var það ekki einmitt eins og hæstv. Ráðherra kom inn á að það var ekki alveg fullkomin sátt þetta samspil kerfa, starfsgettumats það kallað og það mikilvægt að þessi sátt þær leiðir og tillögur sem að ráðherra og starfshópur ráðherra kemur með hér inn í þingi sem við getum síðan rætt og útfært. Og þá svarar andsvar í síðara sinn þingmaður hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, við erum ekki alveg jafn sammála og hv. þingmaður kannski vill lesa í orð mín. Nei, innviðauppbyggingin of lítil í því sem verið að leggja til hérna og það ekki verið að grundvalla sátt á vinnumarkaði því sem lagt til hérna í þessum fjárlögum. Og það verið að varðandi bara forgangsröðina í þessari skoðanakönnun að þá lækkun veiðigjalda fær forgangsröðina 1,4 meðan aftur á móti að auka í almannatryggingar og velferðarmál fær 28,5 á móti 1,4. Það nokkuð ljóst að forgangsröðunin ekki eins og landsmenn vilja sjá það. Forgangsröðunin kannski eins og flokksforystan vill sjá það með sína bakhjarla. Ég held að það sé nokkuð ljóst en ekki eins og landsmenn vilja sjá það. Þannig að nei, það ekki verið að forgangsraða eins og landsmenn vilja og það ekki verið að forgangsraða nóg í innviðauppbyggingu. Og ég ekkert hissa þegar það kemur að öryrkjum og eins og ég fór yfir í gær og með fleiri tölur hérna. Sko þegar kemur að almannatryggingar og velferðarmál þá bara Framsóknarflokkurinn með 17 í forgangsengun, Sjálfstæðisflokkurinn 21 í forgangsengun og Vinstri grænir ekki með 27 í forgangsengun, meðan að Samfylkingin er með 45 í forgangsengun. Píratar með 34 í forgangsengun. Þannig að staðreyndin bara kjósendur ríkisstjórnarflokkana eru bara ekkert með almannatrygginga og velferðarmálin í sama forgangi og aðrir flokkar. Þessi ríkisstjórn ekki ríkisstjórn öryrkja. Og svo horfum við á fólk sem með undir bara glæný könnun frá Gallup skilur á 3. ársfjórðungi þessa árs. Fólki sem með lægri tekjur en 250.000. Ég meina, sko Vinstri græn eru með hæsti tekjuflokkurinn með meira heldur en það. Það 11% í hæsti tekjuflokkurinn, fólk sem meira en 1,5 milljón. Og svo stækkar alltaf kjósendaflokkur Vinstri grænna og komið upp í 16% með þeir sem eru með 250 pluss en undir 250 pluss dettur í 9%. Staðreyndirnar tala sínu máli. Þetta eru ekki flokkar sem setja í forgang, þeir eru með kjósendur sem eru öryrkjar. Og það mun örugglega vaxa verulega núna. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég ætla að reyna að klára að fara yfir nefndarálitið mitt, til hvort það næst. Þá ætla ég að fjalla aðeins málefnasviðin svona að lokum. Ég fór aðeins yfir svona almennt velferðarmál og þau svið í gær. Ég ætla að reyna að klára svona hinn núna. Og þá ætla ég að byrja hérna á bara nummer 1, Alþingi og eftirlitsstofnanir. Þar undir umboðsmaður Alþingis og ríkisendurskoðandi. Báðar mjög mikilvæg embætti, mjög mikilvægar stofnanir. Bæði fyrir almenning og fyrir þingið, því að upplýsingarna sem að þingmenn fá gjarnan eru almennar umsagnir frá hinum og þessum samtökum og einstaklingum út í bæ. En að miklu leyti til erum við að fá sérfræðiálit og upplýsingar frá ráðuneytunum sem við erum í eftirliti gagnvart. Og það mjög skýtur pínulítið skökku við að við séum ekki með ákveðna svona staðreyndavakt á þær upplýsingar sem að ráðuneytin gefa okkur. En það hefur alveg komið fram til dæmis á hvað þar síðasta þingi þegar að upplýsingar sem við fengum voru ekki allar upplýsingar sem að málið varðaði. Það kom fram seinna að það voru fleiri upplýsingar til dæmis landsréttarmálið sem kom ekki fram fyrr en eftir að búið að greiða atkvæði á þingi það mál. En þá kom þar í ljós að öll sérfræðiálit innan ráðuneytisins
ráðlögðu ráðherra gagnvart þeirri stefnu sem þeirri vegferð sem hún fór í. Þannig að þar dæmi einmitt það hvað Alþingi stendur stundum vanmáttugt gagnvart þeim aðila sem að Alþingi á að vera með eftirlit gagnvart, og þar hjálpar umboðsmaður Alþingis fyrir einstaka borgara til dæmis og almennar úttektir, og ríkisendurskoðandi einnig í yfirferð á hinum ýmsu málum tengdu fjárlögum og rekstri og því um líkt. Minnast örstutt hérna á sveitarfélög og byggðamál, ekki efnislega en tæknilega séð út á fjárlögunum. Þar sagt sem þetta framlag til jöfnunarsjóðs sveitarfélaga hækki 985,9 milljónir. En útgjöldin eins og þau eru skipt upp innan þess málefnasviðs, þar hækka bundin útgjöld og útgjaldasvigrúm, svona þessi tæknilegu atriði sem eru sögð útskýra hækkunina, að þau hækka bara 528 milljónir króna. Og það engin augljós samsetning á skiptingu þessarar útgjaldaaukningar sem sýnir hvernig 985 milljónir skila sér inn í þennan málaflokk út úr þessu málefnasviði. Nú líka sagt hérna varðandi almenna og réttaröryggi að það eigi að veita tímabundið 80 milljónum króna til lögreglustjórans á höfuðborgarsvæðinu til að efla aðgerðir gegn skipulagðri glæpastarfsemi með sérstakri áherslu á aðgerðir gegn fíkniefnasölu, innflutningi og framleiðslu. En það tiltölulega óljóst hvernig á að nota þessi fjármuni. Það ekki auðlesanlegt úr stefnu stjórnvaldanna og ekkert kostnaðarmyndi þar að sjálfsögðu, og það verður að gera svona ákveðna varúð gagnvart þessu að þessi fjárveiting ætti í rauninni að vera ótímabær ef það ekki búið að taka upp stefnu skaðaminnkun fyrst. Þá veruleg hætta á að aukin fjárveiting til þessara aðgerða geti bitnað með neikvæðum hætti á þeim vímuefnaneytendum sem ræðir þarna. Aðeins samgöngumál og fjarskiptamál. Ríkisstjórnin gaf út yfirlýsingar stórsókn í samgöngumálum, en Samtök iðnaðarins komu á fund fjárlaganefndar og slógu þær yfirlýsingar bara einfaldlega niður með umsögn sinni, sýndu fram á það hvernig framlögin eru langt undir meðaltali undanfarna áratuga í rauninni, heildarmeðaltalinu fyrir hrun, og við erum rétt að ná hérna í áttina að því meðaltali sem var sagt 1,1% af vergri landsframleiðslu. Á fundi umhverfis- og samgöngunefndar í morgun var talað að þegar upprunalega var farið í svona ákveðna stórsókn í vegakerfinu að það þyrfti að ná jafnvel 2% til þess að standa undir samgöngukerfinu hérna eins og það leggur sig. Við erum augljóslega langt frá því eins og Þannig að það góðra gjalda vert að leggja fram stórar yfirlýsingar. Nú hefur það verið skorið niður rúmar 500 milljónir á milli umræðina. Það stendur þetta milli annar og þriðju, það þá vantarlega milli, það gerist það náttúrulega, milli fyrstu og annarrar rauninni. En sem sagt, þegar maður leggur fram stórar yfirlýsingar þá verður annaðhvort að standa bara við þær eða draga þær til baka. Það ekkert í þessu sem segir stórsókn í fjarskiptamálum þegar maður leitur til sögulegra staðreynda og heildar upphæðir þegar jafnt á litið. Vissulega þetta aukning frá fyrri árum, en við erum að byrja á svo rosalega lágri tölu að við erum bara rétt að stíga fyrstu skrefin. Þannig að ég sé ekki stórsóknina ennþá og hún heldur ekki að sjá í fjármálaáætlun. Aðeins síðan sjávarútveg og fiskeldi, en þar leggur meirihlutinn áherslu á að umhverfi sjávarútvegsins sé sanngjarnt og stöðugt, eins og sagt þar af hálfu stjórnvalda, og beinir þeim tilmælum til ríkisstjórnarinnar með tilvitnun hérna, framfari ítarlegri vinna áhrif veiðigjalds á byggðir landsins. Virðulegi forseti, vinsamlegast afsakaðu að ég hallmæli þessu aðeins, en þetta gersamleg afneitun á kerfislegu vandamáli framsals veiðiheimilda. Þar vandamálið. Það alltaf betra að hafa veiðiheimildir og borga veiðigjald en að hafa engar veiðiheimildir fyrir byggðir landsins. Og það það sem hefur verið að gerast með framsal veiðiheimilda, að þær hafa einfaldlega horfið frá ýmsum svæðum og byggðum landsins. Þar þarf að skoða og fara fram ítarleg vinna á áhrif
úthlutunar veiðigjalda á byggðir landsins og hvernig það kerfi að hafa áhrif, en ekki hvernig veiðigjaldið sjálft að hafa áhrif. Það bara bull, virðulegi forseti. Og við tökum nú svona vægt til orða þar. Að lokum, já, aðeins í sjávarútveginum líka, þar meirihlutinn sem sagt, hann segir varðandi fyrirliggjandi veiðigjaldsfrumvarp að það sé hvorki sanngjarnt né stöðugt og engin leið að átta sig á þeim talnagrunni sem gjaldið að byggjast á. Það mjög klassískt, það átti við fyrri veiðigjaldafrumvarp líka. Það var einhvern veginn reynt að fela síðan í raun og veru hvaða áhrif breytingarnar höfðu til þess einhvern veginn að tróða málunni í gegnum þingið með þessum minnstum upplýsingum. Það stefnir í það aftur, sýnist manni, þannig að það verður mjög áhugavert að sjá hvernig það fer fram. Einnig þar verið að bæta við að því að mér sýnist skilgreiningu á veiðigjaldi, það kallist skattur og það hljómar ekkert öðruvísi heldur en að sé verið að reyna að festa það í sessi einhvern veginn framhjá því ákvæði að það ekki að myndast eign með úthlutun veiðiheimildanna, en þegar það er búið að útfæra sem skatt á einhvern hátt, þá það skattur af eign og það sé einhvern veginn að reyna að fara krókaleiðir í kringum lögin eins og þau líti út. Að lokum umhverfismál, síðast en ekki langsíst. Það þrátt fyrir að töluverðir fjármunir séu settir í málefnasvið umhverfismála og vandamál málefnasviðsins með tillit til fjárlaga það sama og alls staðar annars staðar. Það þetta vandamál, það vantar sundurliðin á útgjaldaaukningu málefnasviðsins í fjárlögum. En umhverfis- og auðlindaráðuneytið var þó með eina bestu kynninguna inn í fjárlaganefnd og farið fjárlaganefnd sundurliðin eins og sést í fylgiskjali í þessu nefndaráliti. En það sem vantar helst sem betri útskýring á mestu útgjaldaaukningunni, þar að segja aðgerð í loftslagsmálum. Fyrsta útgáfa af aðgerðaáætlun hefur verið gefin út, en eins og önnur markmið og aðrar aðgerðir stjórnvalda, að þá áætlunin ekki kostnaðarmetin. Við vitum bara að það fara 600 milljónir í hana á næsta ári, en við höfum ekki hugmynd hvernig miðað við að þeim fjármunum sé varið. Þannig að það hægt að efast að það sé hægt að það hægt að nýta þá fjármuni í ýmsar aðgerðir, en eftir stendur spurningin skilvirkni og ef það liggur ekki fyrir rýnanlegar kostnaðar og ábatagreiningar, að þá ekkert hægt að segja að það sé verið að nýta féð á sem hagkvæmastan og bestan hátt og skilvirkastan hátt. Vissulega allar aðgerðirnar þarna betri en engin, þannig að það ekki hægt að gagnrýna það, en áskorunin sem við sjáum fyrir framan okkur til dæmis út af því að við náum ekki að standast alþjóðaskuldbindingar, að við þurfum jafnvel að kaupa kolefniskvóta eftir því sem að okkur hefur verið tjáð í einhverri samgöngunefnd, sem að gæti hljóðið upp á 12 til 20 milljarða. Við erum að leggja 6 milljarða á tímabili fjármálaáætlunarinnar og ef ég skildi þetta allt rétt þarna á þeim upplýsingafundi sem var fyrir umhverfis- og samgöngunefnd, að þá var þetta 12 til 20 milljarðar á ári. Það er ástæða fyrir því ég vildi hafa þetta opið. Þetta er oft mjög kaotískt þegar verið að fara og svara hratt inn í nefndunum. En það er upplýsingar sem ég náði að krafsa þarna úr á þeim tíma. Þannig að við erum að mæta 12 til 20 milljarðar króna áskorun með 6 milljörðum. Ég veit ekki hvort það dugar og það er ólíklegt að það dugi. En maður vonar það besta og við verðum að fara og fá betri upplýsingar þessi mál og mig langar til þess að kalla aftur eftir svipuðum fundi í umhverfis- og samgöngunefnd og var þarna nema hafa hann opinn til þess að allir og almenningur geti fengið að heyra þetta frá fyrstu hendi frá sérfræðingum hversu stórt vandamál í raun og veru er. Einn háttvirtur þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar og það er háttvirtur 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni sem hefur farið hér í þrígang mjög ítarlega yfir málin og það vel. Og nú fór hv. þingmaður hér það styttist alltaf ræðutíminn yfir málefnasviðin og hefði alveg örugglega þegið meiri tíma en ég ætla að staldra við samgöngurnar. Það er auðvitað sannarlega verið að auka útgjöld verulega til samgangna. Það verður að halda því til að haga og það er í fjárhæðum talið átak næstu 3 ár. En það er alveg rétt og hv. þingmaður kom inn á umsögn, mjög vandaða umsögn að venju frá Samtökum iðnaðarins
sem snýr að samgöngum og þessari uppsöfnuðu þörf og þetta er stórt verkefni fram undan og þráttur að við séum að auka og þenja útgjöldin á öllum málefnasviðum og eins mikið og við getum til samgangna að þá er hægt að telja það í einhverjum áratugum með sama hraða bara að vinna á uppsöfnuðu þörfinni. Ég tala ekki ný framkvæmdirnar og svo viðhald á þeim framkvæmdum. Þannig að ég vil spyrja hv. þingmann af því að nú eru samgöngur auðvitað snúa að flugvöllum og höfnum og þar bíða líka risastór verkefni. Hugmyndir Pírata og hv. þingmanns að fjármagna þetta til framtíðar, það er augljóst að skattpeningarnir þessir álögur sem streyma inn, tekjuöflunarkerfin, þau standa ekki undir þessu ef við ætlum að gera þetta almennilega og vel. Hugmyndir Pírata og hv. þingmanns, hvernig við fjármögnum þetta til framtíðar. Andsvari hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, það er Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, vissulega er aukning útgjalda til samgangna. Ég neitaði því ekki í ræðunni en ég segi að aukningin færir okkur nær meðaltalinu undanfarinna þó nokkuð margra ára, sem þetta ef tekið það langt tímabil því maður þarf að ná fyrir hruntímabilið til þess að fá einhvern svona sambærilegan samanburð. Þá í þeirri mynd að þá hljómar stórsóknin mjög svona eins og mús sem að öskrar stórsókn. En jú, alltaf einn. Fjármögnun þessa gríðarlega stóra verkefnis, það er alveg rosalega stór og nauðsynleg spurning fyrir framhaldið því að við stöndum vissilega frammi fyrir þessu verkefni og við getum ekkert hunsað það. Það er ekkert hægt að bíða bara þangað til við höfum efni á því. Það er bara þannig varðandi skatttekjurnar að gera. Og hugmyndir Pírata eru alltaf eins og alltaf að vera með opinn huga gagnvart mögulegum lausnum. Nú í morgun þá var kynning á svona annarri leið sem hefur farið hingað og þangað um landið. Og það er ekkert endilega svo galin hugmynd þegar að grunni til þess að auka sem sagt framkvæmda féð þar að segja með svipuðum hætti var gert í Hvalfjarðargöngunum. Það sem við sjáum helst kannski er dreifingin á því ef það á að negla sem sagt höfuðborgarsvæðið inn og setja gjaldahlið bara kringum höfuðborgarsvæðið þá er það ekkert rosalega sanngjarnt svona upp á jafnræðis hlutan og á sama tíma þá er ekki hægt að setja veggjöld í framkvæmdir út á landi af því umferðin einfaldlega stendur ekki undir þeim afborgunum á veggjöldum sem væri. En þá væri kannski hægt að fjármagna hluta af framkvæmdunum með einmitt veggjaldaláni eða einhverju þvílíku. Og þá væri veggjöldin út allt land þau sömu þó það er ekki sama sem sagt umferð, en þá væri það allavega að standa undir sjálfum sér á alls staðar á landinu en ekki bara á höfuðborgarsvæðinu. Forseti vill biðja hv. þingmann að virða tímamörk. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og við fengum svona hugmyndir að lausnum í nokkrum umsögnum og í einni mjög vandaðri umsögn þá kom einmitt fram svona hugmynd að lausn sem er PPP og auðvitað hluti af því sem hv. þingmaður kom inn á og mér hugnaðist og okkur Framsóknarmönnum mjög vel orðið sem var í þeirri umsögn að mig minnir frá Viðskiptaráði sem er samvinnuleið. Það orð var að finna þar og hefur síðan verið tekið upp í umræðinu samgönguáætlun. En við verðum auðvitað að leita svona lausna og eins og hv. þingmaður kom inn á og já, ég held að það sem að verði kannski vandasamast í því að lenda slíkum verkefnum er einmitt jafnræðið og sanngirnin í gjaldtökunni. En ef við ætlum að
sinna öllum þessum verkefnum í samgöngum, þá held ég að það blasir við verðum að fara svona leiðir. Ég ætlaði ekkert að skilja neitt sérstaklega spurningu eftirhanda fyrir hv. þingmann, heldur hrósa hv. þingmanni fyrir hversu ötull hann hefur verið hér í umræðunni og það er mjög gagnlegt fyrir fjárlaganefnd hv. og umræðuna hér að huga vel að forminu og framsetningunni á fjárlögum. Við þurfum að bæta þetta úr, við þurfum að hafa þetta skýrara, við þurfum að fá fram sem gagnlegastar upplýsingar og hv. þingmaður hefur komið hér inn á fjölmarga þætti, útgjaldabrú og kostnaðarmetin markmið og fleira og ég vil þakka fyrir það. Og þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Aðeins halda áfram með svarið frá því áðan. Já, við fengum þarna hugmyndum PPP eða Public Private Partnership sem var þýtt sem samvinnuleið. Ég held að það sé röng þýðing á hugtakinu og ég held að hún sé sérstaklega hönnuð til þess að Framsókn líði vel með hana þegar þeir eru ekki tæknilega séð sami hluturinn. En óháð því að þá hafa ekki komið í rauninni neinar aðrar tillögur sem að ná utan umfangið á þessu verkefni, því ég held að þegar allt kemur til alls eftir efnahagshrunið hérna, vissulega vorum við með við vorum með ríkisskuldir út af yfirtöku á viðskiptabönkunum. Það voru gríðarlega skuldir í samfélaginu á heimilunum sem hefur unnist vel á. Það voru nokkrir hópar skildir eftir, nemendur til dæmis og leigjendur í þeirri vegferð. Og við súpum dálítið segið af því núna í svona ákveðinni húsnæðiskrísu þar sem að það vantar tvímælalaust þó nokkrar tegundir af íbúðum. Ferðamenn hafa haft áhrif þar á. En það sem stendur eftir, og ég held að sé stóra skuldin okkar sem við eigum eftir hrunið, að það einmitt innviðirnir sem við bara einfaldlega sjáum að uppbyggingarþörfin og viðhaldsþörfin, hún svo gríðarlega stór og hefur ekkert verið inni á henni síðan í efnahagshruninu. Að þetta risavaxna verkefni sem við náttúrulega sáum fyrir kosningar allir flokkar og lofuðu allir að ætla að fara í þá vegferð að byggja upp innviðina. Og þá bara spurningin hvernig, og það hefur engin önnur lausn komið heldur en einhvers konar einmitt svona þessi samvinnuleið sem ég myndi kannski vilja útfæra á meira í samvinnuleiðar átt heldur en Public Private Partnership eða samvinna ríkis og einkaaðila. Ég myndi vilja frekar útfæra hana nær því sem að samvinnuleið þýðir heldur en hitt. Andsvörum þá lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, hér ræðum við fjárlög fyrir árið 2019. Í fjárlögum fyrir árið 2019 er gert ráð fyrir að útgjaldavöxturinn verði 4,8% milli ára. Því langt í frá hægt að tala að hér sé lögð fram fjárlög sem leggja til niðurskurð. Gert ráð fyrir að útgjaldavöxturinn verði tæp 5% í rekstri ríkisins á komandi ári. Viðbótin fer að mestu til velferðarmála eins og undanförnum árum. Á síðustu 2-3 árum þá hefur útgjaldavöxtur ríkisins vaxið 7-8% milli ára. Hefur verið gríðarlega mikill og öllu sögulegu samhengi eftirtektarverð ár ef litið til þess hversu útgjöld ríkisins hafa vaxið á undanförnum árum. Og á þessum undanförnum 2-3 árum, þar sem þessi mikli útgjaldavöxtur hefur verið, þá hefur fyrst og fremst fjármagnið sem hefur verið lagt í útgjaldavextinum hefur fyrst og fremst farið í velferðarmál. Í efnahagslegum áherslum þessara fjárlaga
Þá er bent á að staða ríkissjóðs er traustari en hún hefur verið um árabil, landsframleiðsla aldrei meiri. Það hefur verið lögð mikil áhersla á lækkun skulda undanfarin ára og markmiðin eru að nást mun hraðar og fyrr heldur en með reiknuðu með ef maður fór í þessa vegferð að lækka skuldir ríkisins. Og þessi bætta staða er að gera það kleift nú að ráðast í átak í uppbyggingu innviða og auka framlög til ýmissa mikilvægra málaflokka. Í þessum áherslum núna varðandi efnahagslega þætti þá er sérstök áhersla á að viðhalda þeim mikla efnahagslega ávinningi sem náðst hefur og að varðveita óvenju mikla kaupmáttaraukningu landsmanna sem eins og við þekkjum hefur verið umtalsverð á síðustu árum og án allra fordæma. Og það sem er einna eftirtektarverðast í rekstri ríkissjóðs á síðustu árum er þessar niðurgreiðslur á skuldum ríkisins og hversu vel það hefur gengið. Þar hefur verið unnið einstaklega gott starf. Vaxtakostnaður hefur lækkað mikið og hratt á undanförnum árum og þessi stefna að greiða niður skuldir hefur styrkt hið efnahagslega umhverfi mikið hér á landi. Það sem er einstakt í sögulegu samhengi í þessu samhengi er að sparnaður heimila hefur aukist á sama tíma og þjóðhagslegur sparnaður er hár. Þetta er algjörlega nýtt í hinu sögulega samhengi þar sem að yfirleitt hagvaxtarsveiflan endar á mikilli skuldsetningu heimilanna og drífur áfram hagvöxtinn yfirleitt í hagsveiflunum. Þessu er öðruvísi farið nú og nú erum við að klára 8. árið í hagvexti, í umtalsverðum hagvexti og sérstaklega árið 2016 þar sem að við vorum með yfir 7% hagvöxt, næsthæst í heiminum á jörðinni minn held ég á eftir Indlandi það ár, fyrir ofan Kína. En á sama tíma hefur alltaf tekist að halda vel fjármuni ríkisins og menn hafa haldið áfram á ríkið að greiða niður skuldirnar. Í þessu samhengi er íslenska hagkerfið því betur til þess búið að takast á við niðursveiflu eða efnahagslega áföll í raun, held ég, en við höfum aldrei verið í jafn góðri stöðu til að takast á við slíka niðursveiflu eins og erum við núna. Og nú er spurning, það hafa verið mjög skiptar skoðanir lög opinber fjármál og skiptar skoðanir það hvernig þetta hefur tekist til og sjálfsagt höldum við áfram að hafa skoðanir á því. Við erum kannski búin að vera með þetta núna í 2-3 ár þar sem raunverulega verið að vinna eftir lögum opinber fjármál, ýmislegt eftir að læra og nú gerist það í fyrsta skipti að afkomureglan hefur sitt að segja að ríkissjóður eigi að skila 1% af landsframleiðslu. Og það er það sem er að reyna á þessa dagana og þessar vikurnar eftir að ný endurmetin þjóðhagsspá Hagstofunnar kom fram. Það er að ná þessari afkomureglu. Hún er mikið aðhald frá því sem áður var varðandi rekstur ríkissjóðs og framlög fjárlög. Og síðan verðum við að sjá bara næstu árum hvernig okkur tekst að takast á við það. En þetta er raunverulega helsta agahlutverkið í lögum opinber fjármál, það er afkomureglan. Við erum með henni styrkta í 1% núna í fjármálaáætluninni og svo næstu árum 0,8–0,9% til 2023. Við ræðum oft ekki mikið almennt bara hvernig tekjustofnar ríkisins eru uppbyggðir og í dag þá hefur þessi samsetning breyst töluvert á undanförnum árum og virðisaukaskattur hefur orðið stærri og stærri hluti af tekjum ríkisins og í dag er áætlað að þetta gæti orðið sé 1/3 af tekjum ríkisins sem komi gegnum virðisaukaskattinn og sjálfsagt hefur þessi sprenging í komu ferðamanna til landsins haft töluvert mikil áhrif í gegnum þennan lið, virðisaukaskattinn og mætti klárlega rannsaka það betur hvernig þau nákvæmlega koma fram en Samtök ferðaþjónustunnar reikna með að þetta gæti verið 20 milljarðar í dag sem koma gegnum virðisaukaskattinn af erlendu ferðamönnum. Þetta eru 255 milljarðar sem koma gegnum virðisaukann, tekjuskattur einstaklinga er 195 milljarðar eða 24% af tekjum ríkisins
Þessi tveir liðir eru 56% af öllum tekjum ríkissjóðs áætlaðir nú. Tryggingagjaldið 101 milljarður og tekjuskattur lögaðila 79 milljarðar. Þetta þýðir að þessi fjórir helstu tekjustofnar ríkisins telja fyrir 79% af tekjuöflun ríkissjóðs. Þannig að við erum með tiltölulega einfalt, við erum ekki með marga skattstofna á bakvið svona hryggjarstykki í tekjuöflun ríkissjóðs. Aðeins að ræða hérna skuldastöðuna og hvernig hún er breyst á undanförnum árum, sem ég kom kannski rétt inn á áðan, er að þær hafa lækkað frá 2012 670 milljarða. 670 milljarðar frá 2012. Og uppsafnaður vaxtasparnaður ríkissjóðs frá 2012 er 138 milljarðar. Miðað við að vaxta og annar fjármagnskostnaður hefur óbreyttur öll árin miðað við 2012. Þetta er ótrúlega tölur og sýna raunverulega ótrúlega breytingar í rekstri ríkissjóðs og hversu vel hefur gengið að greiða niður skuldirnar. Skatttekjur verða núna áætlaðar 290 milljörðum krónum hærri á næsta ári en 2012 að raunvirði og þetta er 50% hækkun á ekki lengri tíma. Tekjuskattur einstaklinga er 57% meiri áætlaður á næsta ári heldur en hann var 2012. Og virðisaukaskatturinn skilir ríkissjóði 88 milljörðum meira á næsta ári heldur en 2012. Þarna kemur góðæri fram í tölfræðinni. Nú áramót eða í byrjun næsta árs þá nást markmið að opinberir aðilar, ríki og sveitarfélög fari undir 30% skuldaviðmið sem hefur verið stefnt að í lögum um opinber fjármál, verið að gerast kannski hraðar heldur með reiknuðu með eins og ég kom inn á áðan. Og það er mjög, það verður söguleg stund þegar þetta næst og þetta er ótrúleg breyting á skömmum tíma. Við erum með, kannski rétt bara að fara í gegnum velferðarmál og nokkra tölur, að framlög til heilbrigðismála verða 21 milljarði hærri á næsta ári en samkvæmt fjárlögum þessa árs og 31 milljarði hærra en á síðasta ári. Alls verjum við 230 milljörðum til heilbrigðismála á komandi ári samkvæmt frumvarpi til fjárlaga. Þannig hafa framlög ríkissjóðs til heilbrigðismála hækkað frá 2013 rúmlega 77 milljarða króna eða yfir 50%. Öryrkjar, þar verður 8 milljarða aukning á næsta ári sem þýðir að raunaukning frá árinu 2013 er 26 milljarðar á þessum árum. Eldri borgarar tæplega 5 milljarða aukning á milli 2018 og 19 og 40 milljarða raunaukning frá 2013 eða tvöfaldast 100% á þeim tíma. Í heild verða framlög til málefna öryrkja og eldri borgara 150 milljarðar á komandi ári. Þetta þýðir að 381 milljarður fer til velferðarmála árið 2019 eða 49% af skatttekjum komandi árs. Bara setja þetta í samhengi við það sem ég var að minnast á varðandi skattstofna ríkisins svona ágætt til að fá svona sviðsmynd af þessu hvernig þetta fellur til. Ég vil fagna hér, þannig að maður komi inn á það og þess getið, það er að nú er gert ráð fyrir kaupum á 9 þyrlum 2019 og fyrstu 1900 milljónirnar koma inn í þann pakka á komandi ári og alls verður varið 14 milljörðum reiknaði með á næsta ári til þyrlukaupa og reiknað með að komi til landsins 2022. Löngu tímabært og enda þyrlufloti Gæslunnar farin að eldast töluvert og elsta þyrlan orðin rúmlega 30 ára gömul. Það er líka bara rétt að minnast á það að það hefur verið frumjöfnuður í rekstri ríkisins allt frá 2012. Efast að mörg samfélög í Evrópu hafi búið við slíkt á þessum síðastliðnum árum og þetta er mjög ánægjulegt að þetta sé að nást fram með þessum hætti.
Ég ætla hér að félagar mínir í meiri hluta fjárlaganefndar eru búin að fara í gegnum nokkuð vel yfir álit meiri hlutans inn í aðra umræðu. Þannig ég ætla rétt að hlaupa í það sem tengist málefnasviði 14 sem ferðaþjónustan. Það var einhvern veginn skil eftir handa mér til að ræða, eins furðulegt að það nú er. En á undanförnum árum hefur vægi ferðaþjónustu í útflutningstekjum þjóðarinnar vaxið umtalsvert. Á síðasta ári var ferðaþjónustan og flugið 42% af útflutningstekjum þjóðarinnar, sjávarútvegurinn 18% og stóriðjan 14%. Í meirihlutaáliti fjárlaganefndar þá ræðum við þetta og förum í gegnum það. Meirihlutinn ítrekar álit sitt sem fram kom vegna fjármálaáætlunar 2019 til 2023 í vor mikilvægi þess að skýrslugerð sem varðar ferðaþjónustuna á Íslandi verið bætt eins og stefnt að með nýjustu fréttir. Þetta hefur verið áherslupunktur inn í fjárlaganefnd undanfarin misseri að þessi skýrslugerð sé bætt. Það er mjög góð gagnasöfnun á Íslandi í því sem tengist ferðaþjónustu en kannski skýrslugerðin, hagskýrsluna og vinnan á bak við að rannsaka rannsóknir á þeim tölfræði gögnum sem eru til hefur ekki verið kannski nægilega mikil miðað við efnahagslegt vægi og mikilvægi fyrir íslenskt efnahagslíf eins og staðan er orðin í dag. Þess vegna er gríðarlega mikilvægt að það komi enn frekari vinna við þetta að greina þennan þátt í efnahagslífinu betur. Nú þegar ferðaþjónustan er orðin sem stærsta útflutningsatvinnugrein landsins sem bara mjög mikilvægt að þekking og efnahagsleg mikilvæg greina sé til staðar. Þá er ekki síður mikilvægt að áhrif greinarinnar á afkomu ríkisins sé greind með sem bestum hætti eins og ég kom að. Og það hefur kannski einna helst það sem vantar kannski mest upp á er það sem tengist rannsóknum á hagrænum þáttum í tengslum við ferðaþjónustuna. Þetta hefur verið og þetta er ætti að vera áhersluatriði, samanber þær rannsóknarstofnanir sem koma að þessu máli að styrkja og styðja við þær og líka að Hagstofan vinni betur að því að sinna þessu sem kemur að þessu. Og þá er ég líka mjög að horfa til ferðaþjónustuútreikninga, svokölluðu túrist, með leyfi forseta, góð með ensku heiti Tourist Satellite Accounts, TSA-útreikningar eða ferðaþjónustuútreikningar. Gríðarlega mikilvægt að það sé hægt að bæta þessa og vinna raunverulega meira og framkvæma og greina og búa til sviðsmyndagreiningar sem snúa að þessum efnahagslegum áhrifum ferðaþjónustunnar á íslenskt efnahagslíf og rekstur ríkisins. Í þessu samhengi er einnig rétt að hafa í huga áherslu meirihlutans frá því fyrra vegna fjárlaga og bara ítreka það sem kom fram fyrir ári síðan í áliti meirihlutans sem enn er að öflugur vöxtur hefur verið komið erlendra ferðamanna á undanförnum árum til Íslands og hann hefur haft mikil áhrif á efnahagslífið. Meirihlutinn leggur áherslu á að rannsóknir og sviðsmyndagreiningar sem snúa að efnahagslegum áhrifum atvinnugreina verði efldar. Hér er rétt að ítreka mikilvægi þess að hinn öflugi flugrekstur sem stundaður er á íslenskum flugrekstraraðilum sé einnig skoðaður í þessu samhengi. Sá rekstur skapar umtalsverðan hluta gjaldeyristekna ferðaþjónustunnar. Þetta er áherslupunktur sem ég hef persónulega mikinn áhuga á að það verði sérstaklega tekist á við að rannsaka flugið sérstaklega í tengslu við þannig að það falli ekki bara undir ferðaþjónustuna eins og er í dag. Þessu er þannig háttað í dag að og kemur fram í umsögn Samtaka ferðaþjónustunnar við fjárlögin fyrir 2019 það sem að samtökin tala að það sé 377 milljarðar, þar af 65 milljarðar sem eru tekjur af farmiðakaupum erlendra ferðamanna til landsins en af þessum 377. Síðan það fyrir utan eru sem sagt miðakaup til ferðamanna yfir hafið, tengifarþega yfir hafið
það sem umtalsvert fjármagn, þannig að í heildina þá er flugfélögin að skila í þjóðarbúum heildargjaldeyristekjum af flugrekstri upp á 180 milljarða, sem hefur verið að hluta 35–40% af útreikningum í ferðaþjónustunni. Þetta eru sem sagt 126 milljarðar sem er þá tengifarþegar yfir hafið og íslenskur flugrekstur erlendis. Það er bara ágætt að vekja athygli á þessu þannig að hv. þingmenn átti sig á hversu gríðarlega háar þessar upphæðir eru sem eru nú þegar farnar að koma í gegnum tengiflugið Keflavík, og þess vegna vil ég leggja áherslu á þetta sé bara það sé betri rannsóknir þetta, en þess að þetta í sjálfu sér hefur ekki verið tekist á við þetta með neinum hætti að rannsaka þennan þátt sem snýr að þessu gríðarlegum umsvifum yfir hafið og tengifluginu yfir Atlantshafið. Og það er mjög gott ef kæmi frekari rannsókn á því sviði. Ég vil líka benda á í þessari umræðu að mikilvægi þess að það verður raunverulega til svona ákveðin sem kemur raunverulega meira þá inn í íslenskt efnahagslíf heldur en kannski verið á undanförnum árum, sem þá olían er aftur að koma svolítið sterkar inn í gegnum flugvélaeldsneytið. Það er nánast fullkomin fylgni á milli flugvélaeldsneytis og olíuverðs í heiminum á mörkuðum, og þá sjáum við að sveiflur á olíuverði í dag á þessu ári, það sem að sveiflurnar frá byrjun árs og núna fram í fyrri hluta október, það sem hækkuðu 30% flugvélaeldsneyti, hefur síðan aftur lækkað núna síðustu 5–6 vikum með 15%. Það væri áhugavert að sjá hvernig það skilar sér inn í þjóðarbúið og hvaða áhrif það hefur. Og þessi sviðsmyndagreining sem hefur ekki verið þá til, sem snýr bara til þessum þætti, það sem að olían elst flugvélaeldsneytið í rekstri flugfélaganna er kannski svona 25–35%. Þarna verður bara til hagstærð sem er mjög mikilvægt að fylgjast með í samhengi hlutanna, bæði þegar við erum að hugsa gengisþróun og farþegaverð og annað, þá eru til breyta þarna sem er stór hluti í þessum rekstri sem er eldsneyti á vélarnar. Vildi minnast á þetta. Ég var að velta þessu aðeins fyrir mér í dag þegar ég var að undirbúa þessa ræðu. Ég hugsaði þetta svolítið undanfarið að það væri mjög áhugavert að reyna að fara svolítið dýpra í þetta í þessu samhengi. Ég vil enn á ný, og gert það svo margoft hér í púlti Alþingis, að ýta við því að Oxford Economics-skýrslan flugrekstur á Íslandi verði endurtekin, sem unnin var 2011, þar sem ég sagði að 6,6% af landsframleiðslu Íslendinga kæmi úr flugrekstri, og nú hefur þessi rekstur vaxið gríðarlega síðan þá. Þá voru þetta 12 vélar sem voru að fljúga til frá landinu, 4 vélar frá Icelandair og 12 frá Icelandair. Nú er WOW og Icelandair með 55 vélar þessu ári. Það er búið að rúmlega þrefaldast og mikil aukning í pípunum, og menn, þegar hægt er við stjórnendur þessara félaga, þá horfa menn ennþá bjartsýnir á framhaldið og aukinn vöxt Ísland og Keflavíkurflugvöll, og þá bæði í erlendum ferðamönnum til Íslands og síðan ekki síður á markaðnum í tengifluginu yfir hafið, yfir Norður-Atlantshafið, að tengja Ameríku og Evrópu saman. Og það er bara þessi landfræðilega staðsetning á Íslandi í því samhengi, hún virðist vera ótrúlega sterkur samkeppnispunktur fyrir þennan rekstur, að vera með þessa staðsetningu og flugum stórbauginn yfir Atlantshafið, sem þá liggur hér bara yfir fyrir mjög stóra hluta Evrópu og Ameríku, er raunverulega besta stað til að vinna þetta módel sem menn eru að vinna með í dag. Nú hefur dregið úr vexti í ferðaþjónustunni og við erum kannski nær því að sjá núna, í staðinn fyrir ofurvöxt sem hefur verið hér frá 2010–11,
þetta að komast í nær samhengi eða nær þeim tölum sem eru meðalvöxtur frá 1950 til 2010. Þannig að við erum að nálgast meira bara miklu nær núna meðalvexti frá 1950 heldur en að þessi ofurvöxtur síðustu ára er allt önnur mynd, en við virðumst vera að nálgast þetta mun meira. Hins vegar sjáum við það líka í rekstri flugfélaganna að tengiflugið, sá markaður er mjög vaxandi sem hlutdeild í rekstri flugfélaganna og ætli þetta sé ekki núna á þessu ári að verða 60%, öðru hvoru með 60% af farþegunum eru farþegar sem eru fyrst og fremst bara að fljúga yfir hafið og síðan er þá minni hlutdeild sem hlutfallslega sem kemur til Íslands sem erlendir ferðamenn og hlutfall Íslendinga í rekstri félaganna fer náttúrulega stöðugt minnkandi í þessu ferli. Langar rétt að hlaupa hérna á þess að almennt eru menn að mikið að tala um að eyða peningum í rekstri ríkissjóðs þegar við erum að ræða fjárlög. Ég vil hins vegar aðeins taka umhverfið eins og ég kannski rætt ferðaþjónustuna í svona hvað þarf að gerast til þess að og hvað ríkið getur gert til að ýta undir þá frekari tekjuöflun og að menn standist útgjöld framtíðarinnar sem eru náttúrulega mjög vaxandi og við erum með málaflokka sem að munu þurfa ef við ætlum að sinna okkar fólki það verður mikil útgjaldaaukning því tengt og það er rétt að koma inn á svona samkeppnishæfni útflutningsgreinanna og ég kannski þá byrja bara kannski frá því sem frá var horfið varðandi ferðaþjónustuna. Við erum að líta á þessa punkta í dag þar sem eins og ég minntist áðan. Þetta fyrst og fremst ferðaþjónustan og flugreksturinn. Þetta sjávarútvegurinn og stóriðjan, raforkuframleiðslan og að selja raforku til stóriðju sem svona þessi stærstu þættir enn sem komið og vonandi náum að breyta því og fá fleiri greinar inn. Okkur veitir ekkert af því. Þetta ótrúleg breyting sem verið þegar maður bara ólst upp hérna fyrir einhverjum, var alst upp fyrir einhverjum 30-35 árum, þá var sjávarútvegurinn kannski með 75-80% eða hvað það var, öllum útflutningstekjum, hann einhvern 18%, stóriðjan 14%, þetta ótrúleg breyting á skömmu tíma. Þannig að við erum með allt annað efnahagslíf og allt annað umhverfi heldur verið með áður. Þess vegna þetta svolítið spennandi að sjá hvernig við náum að vinna á þessu og nýta okkur þessar breytingar sem eru að verða. En það sem ég ætla að halda áfram með ferðaþjónustuna og flugið og það er það sem er þá ánægjulegt að sjá núna að nú verið að vinna flugstefnu og samgönguráðherra hafi farið með þá vinnu á stað þar sem er verkefnahópur og 3 undirhópar sem eru að skilgreina og móta flugstefnu fyrir Ísland á öllum sviðum bara til að efla þessa mikilvægu grein sem flugið og kannski gleymist oft hérna í umræðunni hversu mikil áhrif það hefur haft hér á landi á undanförnum árum í öllum þessum gríðarlegum efnahagslegu breytingum sem hafa orðið og uppgangi. Og ég kannski minnst á til dæmis að hér eru 6-falt fleiri flugmenn hlutfallslega á Íslandi heldur en í Bandaríkjunum sem er mesta flugland í heimi. Hér bara þannig háttað að hér sirka 1 af hverjum svona 200 til 250 starfandi atvinnuflugmaður. Það algjörlega án allra fordæma á heimsvísu, bara til að setja það eitthvað samhengi í hlutana. Þetta plagg og vinna sem hafin við þessa flugstefnu er þess vegna gríðarlega mikilvægt til að móta þá stefnu hvernig við ætlum að vera samkeppnishæf á þessu sviði til lengri framtíðar og nýta þessa samkeppnishæfni sem við höfum með staðsetningu landsins á umferð sem hefur hingað til fyrst og fremst verið þá milli Ameríku og Bandaríkjanna og Kanada og Evrópu en menn eru þá líka farnir að horfa í dag til Asíu. Og ef ég man þetta rétt þá til að setja Asíu til þess í eitthvað samhengi að það að fljúga frá Peking til Íslands 1 klukkustund lengri flugtími heldur en að fljúga frá Peking til Kaupmannahafnar. Bara til að setja samhengi hlutina. Við erum síðan 30 tíma að fljúga frá Keflavík til Kaupmannahafnar. Þannig að við erum ágætlega staðsett þar líka varðandi ákveðnar svona stórbaugs pælingar
og tengingar. En við skulum nú sjá hvernig þetta vinnst allt og ég held að flugstefna og slíkir þættir ættu einmitt að vinnast í þessa hugmyndafræði enn frekari hugmyndir. Ég verð þá bara að koma því að hins vegar hér að mikilvægi þess að varaflugvellir og uppbygging innviðanna á bak við Keflavíkurflugvöll séu tryggðir og það verður sjálfs hluti af þessari stefnu að tryggja þá og með öðrum hætti líka annarri vinnu sem ég sjálfur nú í forsæti fyrir formennsku í nefnd sem að skoða og hefur hugsað sér að kynna það núna fyrir mánaðamót hugmynd sem snúa að þeirri uppbyggingu til að tryggja þá hagsmuni. Eins og kom áðan, það hefur farið úr 16 í 55 vélar sem eru staðsettar í Keflavík fyrir utan erlendu flugfélögin sem koma að fljúga til frá Keflavík, en það hefur raunlega ekki verið nein innviðauppbygging á sama tíma þrátt fyrir þreföldun af vélunum til frá landinu. Þannig að nóg af þessu með flugstefnuna, en það verður mjög spennandi að fylgjast með núna á fyrri hluta næsta árs þegar hún kemur fram, hvað kemur fram í vinnu þeirra hópa sem hafa verið að starfa í þessu. Þetta hefur þá líka verið raunlega drifkrafturinn þegar við talum bara samkeppnishæfni landsins í gegnum vöru- og þjónustujöfnuðinn sem oftast er talað sem viðskiptajöfnuður samtals, þá vöru- og þjónustujöfnuðurinn, að hann í fyrra ennþá jákvæður 4,1%. Þeim gríðarlega mikið í öllu sögulegu samhengi. Ég hugsa að fá samfélög í Evrópu búið við slíka munar eins og við varðandi þetta og þetta ýtir undir töluvert undir sjálfbærni þjóðarinnar efnahagslega að vera að skila þessu mikla ennþá og þetta var ennþá meira hérna fyrir nokkrum árum. Þannig að við þurfum að gæta vel að þessu. Síðan varðandi samkeppnishæfnina, nú verið að móta stefnu sem snýr náttúrulega okkar samkeppnishæfni sem snýr að raforkumálum og flutningskerfi raforku til þess sem mikilvægur punktur og núverandi iðnaðarráðherra hefur komið af stað hópi þau mál sem við nokkur hérna hv. þingmenn sitjum í ásamt sérfræðingum víða að og þetta bara nákvæmlega eins og flugstefna. Bara mikilvægt að móta þessa stefnu og sjá hvernig menn vilja vinna þessi mál enda okkur sjálfsagt sem mestu raforkuframleiðendur per capita eða hvern mannsbarn á Íslandi þá þetta gríðarlega mikið mátt að við mótum góða sýn á þetta. Þannig að það verður mjög spennandi að sjá hvað kemur út úr þeirri vinnu í framhaldinu. Það er líka spennandi að fylgjast með núna uppbyggingu gagnavera og hvað er að gerast þess á Blönduósi og þessi hraða uppbyggingu þar þannig að það er mjög áhugavert að fylgjast með þeirri þróun. Það sem ég persónulega hef þetta áhuga að vita bara þess að ég svolítið miðaður þannig að hvað skapar tekjur fyrir samfélagið efnislegu gæðum. Þetta ekki bara að búa til gjaldeyristekjur, það hvað skilur eftir í landinu. Það tekjur gjöldum og allt það. Það sjálfsagt búið að gera margar skýrslur en það er ekki verið mikið umræða bara það svona almennt hverju þetta skilar til samfélagsins. En við erum að fara greinilega gegnum mjög hraða þróun þessi misserinn og eins og við sjáum á Blönduósi að menn eru konur í miklu hraðari uppbyggingu þar heldur en að var reiknað með kannski bara fyrir einhverjum mánuðum síðan. Erlendir aðalega koma inn í þær fjárfestingar og sjá mikið tækifæri í þessu. Og það ekki síður hefur mikinn áhuga að reiknigeta, að þetta verið gagnaver sem byggjast á reiknigetu sem ég held að skili þá miklu meira til samfélagsins í stóru myndinni. Og svo það þriðja útflutningsgreinin okkar helstu, það sjávarútvegurinn og þar höfum náttúrulega verið í ótrúlegum málum og ég bent á hér og þegar maður fylgst með þessum málum að 1990 fyrir 28 árum það var 10 kíló sem fóru gegn starfsmann í vinnslunni en nú í okkar bestu húsum og tækniverðirstöð þá er það 180 kíló. Það er búið 18-faldast magnið á 28 árum í gegnum húsin. Færri og færri sem vinna í þessu og meira fyrir markaðsstörf og tæknistörf. Þannig að þetta er ótrúlega öflug þróun en þetta okkar svona 3 stærstu greinar, gjaldeyrisskapandi greinar. Og oft finnst mér vanta meiri umræða bara hér í þingsal þessa hluti. Það raunlega hvað skapar og getur raunlega að gefa okkur forskotið inn í framtíðina að byggja og síðan náttúrulega það nýsköpun almennt og
Persónulega fór ég í ferð með vísinda- og tækninefnd NATO-þingsins í haust til Kaliforníu og heimsótti San Diego og Kísildalinn. Og maður sá raunverulega þessum heimsóknum þar sem vorum að heimsækja mörg af helstu hátæknifyrirtækjum heimsins ótrúlega möguleika fyrir Ísland í að tengjast þessum aðilum með ýmis verkefni. Þannig að og þetta skemmtilegt var að þetta fólk meira og minna það þekkti Ísland. Mjög margir af þeim komu hérna sem ferðamenn á undanförnum 2-3 árum og það er líka til að hjálpa. Og allt þetta flug. Mjög beina tengingar. Í dag er þetta Kísildalurinn og Boston sem eru og síðan Austin í Texas sem eru svona kannski helstu svona startup frumkvöðla hátæknifyrirtæki í Bandaríkjunum sem eru að vera til þar. Þannig að maður sér mikla möguleika þar að tengjast ýmsu sem tengist þar. Ómönnuðum flugvélum, heimsóttum það fyrirtæki og sem hafa almennt verið þekkt í hernaði en geta nýst mjög í tækni og rannsóknum og loftslagsmálum og leit og björgun til dæmis. Nú fer að styttast í tímanum, þannig að ég ætla aðeins að hlaupa í það sem að meirihlutinn og geta nokkra verkefna sem meirihlutinn í fjárlaganefndar kom beint að í varðandi að bæta útgjöldin. Og það voru kannski helstu verkefnin, það var þessi heilbrigðisstofnanir á landsbyggðinni, myndgreiningarbúnaður, 200 milljónir til að efla þá starfsemi. Við gátum ekki komið móts við óskir rekstrarframlög aukið rekstrarframlög með sama hætti og í fyrra, beint inn í reksturinn. Það er mikill vandi þar og mörgu leyti hefur mér þótt persónulega áherslan vera fyrst og fremst alltaf hér á undanfarin ára á Landspítalann og það hefur orðið svona þessar heilbrigðisstofnanir á landsbyggðinni hafa orðið margar hverjar svolítið út undan. Þetta voru 200 milljónir þar, SÁÁ, þar var settar 150 milljónar, með því voru orðið úr frá meirihluta fjárlaganefndar að þetta ætti að ganga til í göngudeildarþjónustu í Reykjavík og Akureyri og skilgreina það. Ég fór inn á það hér í byrjun árs í janúar við hæstvirtan heilbrigðisráðherra varðandi skilgreiningar á þjónustusamningum samanber SÁÁ-samninginn að það vantar svona meira skilgreint hvað ríki ætla sér fyrir það fjármagn sem stendur á bakvið eða kemur inn í þjónustusamninga. Og þetta er ekkert eina dæmi. Þetta erum við að sjá vítt og breytt í rekstri ríkisins og er alveg verkefni í rekstri ríkisins að skilgreina betur hvað ríkið vill fá og ætla sér með því að styrkja viðkomandi þjónustu. Síðan mjög ánægjulegt líka að aflið á Akureyri við settum 80 milljónir í það og ég hef satt að segja að vona að það verði í síðasta skipti. Ég trúi ekki öðru en að þetta fari nú að fara inn í grunninn inn í velferðarráðuneytinu sem snýr að því. Enda mjög gott og mikilvægt verkefni og hef fulla trú að það hljóti að fara að takast. Rétt að koma inn á uppbyggingu innviða til að skapa framtíðartekjur og ég var kannski búinn að fara aðeins inn á einhver leyti inn á hlutina en auðvitað myndi maður vilja sjá miklu meira að fara til samgöngumála í vegagerð og hafnir og hvað þá flugvelli. En vonandi koma nýjar lausnir að því í þeirri vinnu sem ég er að vinna inn í samgönguráðuneytinu varðandi slíka hluti. En raforkukerfið okkar er síðan eitt risaverkefni sem að menn eru þá að hefja og Landsnetið komið af stað í byggðalínuhringurinn sem er nú 40 ára gamall. Það ætlaði ekki verið, hann hefur verið 72 til 80 sem hann var lagður. Nú er hann að koma, er elstur hlutin er hann gamall og lúinn og nú er Landsnet að hefja undirbúning framkvæmda sem snýr að þessu og ætla að byrja fyrir norðan frá Rangárvöllum að Kröflu, Hólasandslínu 3 og síðan byrja reyndar á Kröflu í Fljótsdalsstöð, Kröflulínu 3 og síðan fara í Rangárvelli Kröflu, Hólasandslínu 3
og síðan vonandi sem fyrst í Blöndulínu 3 og tengja það með Rangavelli að Blöndu. Og ef við ætlum að nýta raforku í þessu landi þá verður með sem bestum og skynsömustu hætti og minnka orkutap og nýta orkuna sem allra best, að þá verður að klára þetta þegar fyrst og klára raunverulega þessar tengingar á milli svæða sem allra fyrst. Þetta líka mikið öryggisatriði að tengja norður- og suðursvæðin saman og það snýr þá ekki síður að náttúruvá hérna á suður-vesturhorninu og Þjórsársvæðinu. Það sem stór hluti allir raforku í landinu verður til, en þess má geta að frá Blöndu að Fljótsdalsstöð mjög svipaður raforkumagn nánast framleitt eins og á öllu Þjórsársvæðinu. Þannig að þetta snýr að heildarnýtingu orku og tryggja öryggi í landinu með sem allra bestu hætti þegar við erum að horfa til mjög margar þátta eins og við samþykktum hérna í júní varðandi flutningskerfið og einhverja 15 punkta sem snýru að því. Þannig að þetta feikilega mikið verkefni, uppbygging á þessu og tengist náttúrulega langtímaorkustefnunni sem ég fjallaði að koma aðeins inn á hérna rétt áðan. Rétt að koma inn á það sem gríðarlega stórt og mikið verkefni og við höfum, og ég hef oft tekið upp í fjárlaganefnd og umræðu þar, að við höfum fyrst og fremst verið að horfa mikið til öldrun þjóðarinnar sem varðandi heilbrigðismálin og það svona að koma yfir okkur á næsta árum og kemur tiltölulega hratt og við erum komin þá stóðu innan ekki svo langs tíma í staðinn fyrir hér sé vinnandi 5-6 fyrir hvern einn aldraðan, að þá þetta hlutfall 3 starfandi fyrir einn aldraðan innan ekki svo langs tíma, það styttist í þetta. En við þurfum í styttri tímalínunni að skoða mjög örorkumálin, örorkuþegana og þessa sprengju sem þar og við verðum einhvern veginn að finna hvað í gangi og eins og við erum að sjá gögn sem snúa að ungu fólki og örorkunni og geðheilbrigðismálum. Það eitthvað að og þetta ekki bara á Íslandi. Þetta maður að ræða við þingmenn út alla Evrópu. Þetta virðist vera gangandi alla Evrópu. Ég minna rætt þetta í Bandaríkjunum sem vera á fundum með þingmönnum, en í allri Evrópu virðist þetta bara vera risamál. Þannig að þetta vestræni heimurinn einhvern veginn þarf að takast á við þetta, eitthvað með lífsháttabreytingar og annað. Og þetta eitt af allra stærstu málunum, þessi nýgengni og það tölfræði sem við höfum verið að sjá. Og kerfi annað. Ég bara hef enga tíma greinilega til að fara í það í þessari ræðu að klára þá umræðu hér. En bara í rétt í lokin, það sem að sekundurum eru fáar eftir, það eftirtekt að vera stað á Íslandi í efnahagsmálum. Og það gríðarlegt við erum með fjöregg í höndunum og þetta bara stórt og mikið verkefni að fara vel með fjöreggið. Og við erum að nýta þessa eftirtektu stöðu sem við myndast hér í Íslandi í síðustu árum og spila vel úr henni. En nú bara þessu alveg að ljúka og væri þá náttúrulega bara skemmtilegt að komast í enn frekari ræðu þarna ákveðna þætti, en ég ekki að boða það til að lengja kannski lengja þetta kvöld mikið hjá okkur, en þetta mjög spennandi, margt sem við erum að eiga við inn í fjárlaganefnd og í þessari umræðu sem tengist fjárlaganefnd. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar því ræðutími styttur 1 mínútu síðara sinn. Fyrstur til að veita andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, 3 mínútur, tökum 3 spurningar. Til að byrja með þá kom hv. þingmaður inn á tekjustofnana og hvernig þeir hafa þróast á undanförnum árum frá 2012 og mjög áhugavert og þetta ábending sem við höfum fengið frá fjármálaráði einmitt það hvernig þeir eru dálítið fallvaltir varðandi efnahagssveiflurnar. Og ég tek alveg undir það sem hv. þingmaður talar að það þarf í rauninni að huga að ákveðinni svona breikkun skattstofnana. En þá velti ég fyrir mér hvar. Ég nefnilega ekki alveg klár á því hvar Sjálfstæðisflokkurinn svona á og hvar kannski hv. þingmaður á því á þá að auka tekjur eða
innheimtu á hvaða stað, í staðinn fyrir þá væntanlega að lækka þá annaðhvort virðisaukaskattinn eða tekjuskatt einstaklinga að sjálfsögðu. En hvar erum við að breikka? Hvar eru þær stoðir? Í hvaða stoðir erum við að sjá fram á að sé aukin skattheimta hins opinbera? Og svo seinni spurningin í fyrri umferð. Hvernig líður hv. þingmanni með það að við séum ekki að fá svona sundurliðnar upplýsingar frá ráðuneytunum sem að koma frá nefndinni það hvernig útgjaldaaukningin er útskýrð og sundurliðuð. Við fáum, og að sú sundurliðun sem við fáum stemmir síðan ekki við hækkunina útgjaldahækkunina til hvers málefnasviðs. Það svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Já, frú forseti, ég þakka andsvarið. Þetta mjög mikilvægt einmitt að ræða tekjustofna ríkisins og hvernig menn ætla að hugsa þetta lengri framtíðar. Ég ekki kominn með neitt patent eða lausn á því horft til lengri tíma. Þannig að hins vegar það alltaf verið mín hugmyndafræði að við erum að passa að skemma ekki fjöreggið og rekstur og annað og vilja fólks til að vinna og missi sjálfsaflafé og vinna sér þeim hætti og heldur ekki að skattleggja fyrirtæki með þeim hætti að það dragi úr styrk. En þetta náttúrulega, við sjáum það náttúrulega hvernig við séum virðisaukann með tilkomu ferðaþjónustunnar. Það kannski áhugaverðast að þess vegna ég að tala það væri mjög áhugavert að rannsaka þetta aðeins betur hvernig þetta nákvæmlega verður til inn í kerfunum sem að snýra að þessu sem sagt hvað tekjuaflandi fyrir ríkissjóð. Og við sjáum bara að þú sé ekki maður bara mann töluna þetta var hækka alveg gríðarlega á örfáum árum sem hefur verið skýrt fyrst og fremst með náttúrulega meiri velmegun landsmanna og síðan aftur með mikilli fjölgun erlendra ferðamanna. Varðandi ráðuneytin og sundurliðun upplýsinga, ég bara hjartanlega sammála. Þetta getur oft verið ansi mikið torf að ná utan og það vakna almennt mjög margar spurningar þegar maður er að fara í gegnum gögnin. Ég hef talað fyrir því líka að þetta þurfi að vera gert með þeim hætti að almenningur skilji hvað er verið að fara. Myndræn framsetning tel ég alltaf að vera besta í svona. Þú getur séð bara mynd og áttaði á 5-10 sekúndum hvernig landið liggur. Ég efast að það séu margir tilbúin að lesa margar síður tiltekið málefni en þetta svona það sem ég vildi sjá. Bara betri sundurliðun og framsett með miklu betri myndrænum hætti heldur en að verið fram að þessu. Þá veitir andsvaraður sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Það eru stórar ósvaraðar spurningar einmitt eftir bara runni fyrir okkur öll. Hvað var það einmitt skattaumhverfið? Þriðja spurningin. Hv. þingmaður talaði að við séum núna höfum aldrei verið eins vel í stakk búin með að taka svona ákveðna efnahagsstífu, varðandi svona skulda niðurgreiðslum og framvegis. En eins og ég hef komið að hérna í umræðinni að þá erum við að glíma við núna, það var umræðaefni síðustu kosningarunni, stóru skuldir okkar sem eru bara viðhaldsþörfin og innviðauppbyggingin sem að hljóður upp á ansi marga milljarða. Og jú, þetta er ekki skuld á þann hátt sem að við miðum við í lögum opinber fjármál, en þetta er skuld engu að síður. Það kostar okkur að vera með viðhaldið á svona lágu plani eins og það er og vera með fjárfestingarnar eins rauninni litlar og þær eru. Og hvað ætlum við að gera við þessa skuld ef við erum að taka efnahagsstífu? Andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Njáll Trausti Friðbertsson. Frú forseti, þakka andsvarið frá hv. þingmanni. Ég held að við séum sjaldan verið betri færum að fara í innviðauppbyggingu núna sem snýr að vegagerð og flugvöllum og slíkum þáttum akkúrat í því umhverfi sem virðist vera að myndast akkúrat í efnahagslífi þjóðarinnar í það sem er að gerast núna. Ég held að þetta er einstakt tækifæri í sjálfu sér. Við erum að vera skulddítil, litlar skuldir
og það er hárrétt, það kostar að sinna ekki viðhaldi og þetta er alveg komið fram. Það hefur verið mjög algengt hjá opinberum aðilum sem ég hef aldrei kunnað við að þegar menn fara í almennt, hvort sem opinbera eða sem sagt ríki eða sveitarfélög, fara í að spara, þá er það gert í verklegum framkvæmdum en ekki farið raunverulega í reksturinn. Og þá lendum við í svona stöðu þar sem alltaf farið í þetta, þetta er svo auðvelt að sleppa þessu og þá lenda menn í þessu vondu málum þar sem menn eru staddir með þetta núna. Næstur veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Pavel Bartoszek. Já, virðulegur forseti, mér fannst hv. þingmaður líta svo vinalega til mín þegar hann ræddi flugmál að ég stóðst ekki matið en að líta svo á hann vildi endilega að við myndum ræða þetta okkar sameiginlega áhugamál, þannig að ég být á þann öngul og er hingað komin. En mér langar kannski að velta einu fyrir mér og það er uppbygging flugvalla allt land og ákveðna sýn sem ég hef þar á. Ég nefnilega held að með að við reynslu annars staðar frá að það sé ákveðin forsenda fyrir því að það sé hægt að byggja upp öfluga flugvöll allt land en við séum ekki með einokuna aðila á því sviði. Það til dæmis var reynslan í mínu gamla heimalandi Póllandi á meðan það var einn aðili sem rak alla flugvelli, þá vildi hann hafa stóra aðalfluti sem flottan og aðri flugvellir voru bara að gegna einhverju svona jaðarhlutverki. En leið og þetta félag var að splitta upp í mörg sjálfstæð félög, þá var metnaður hverju stað fyrir því að byggja miklu dreifðara netflugsambanda. Þannig ég er svona aðeins að leita eftir sjónarmiðum hv. þingmanns hvað það var, hvort hann telji að það yrði ekki farsælla fyrir þróun flugs í landinu að kannski eitt félag myndi halda aðalflugvöllinn og kannski þá flugvelli sem alltaf munu fyrst og fremst gegna ákveðnu öryggishlutverki, en þeir flugvellir sem hafa færi á því að þróast sem öflugir alþjóðaflugvellir, og ég nefni þá til dæmis flugvöllinn á Akureyri á Egilsstöðum, að þeir fá að starfa sjálfstætt og vera kannski í samkeppni við aðrar flugvellendur. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Njáll Trausti Friðbertsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir að hafa bitið á öngulinn. Við búum það hér á Íslandi, varðandi alþjóðaflugvöllinn og flugið, að við erum eyja mjög langt frá Evrópu, Bandaríkjunum og öðrum alþjóðaflugvöllum. Þess vegna er svo nauðsynlegt fyrir okkur að við byggjum okkar kerfi sem heild. Það er þannig að Keflavíkurflugvöllur getur ekki staðið bara einn með sína brautir og annað. Hann verður að hafa eitthvað svona hryggjastykki á bak við sig til að tryggja flugöryggi. Og það er það sem kannski gerir þetta svolítið óvenjulegt hjá okkur heldur en kannski það sem er út í Evrópu eða það sem flogið Evrópu eða Bandaríkja, það sem eru bara flugvellir út alla trissur. Það er bara þessi meginlönd eru þakin af flugvöllum. Hins vegar það sem menn hafi gert í eins og Norðurlöndum og við erum kannski að tala að skoða hér á Íslandi er að til að tryggja þessa öryggishagsmuni að vera þá með heildarsýn af flugvallakerfum. Avinor í Noregi, Swedavia í Svíþjóð og Finnavia í Finnlandi reka svona heildarkerfi alþjóðaflugvallana til að tryggja heildarkerfið. Og mér finnst mjög ólíklegt að við í okkar umhverfi, þessi fámenna þjóð á þessari staðsetningu á nettinum, verði þannig að það hér verði bara til fullt af alþjóðaflugvöllunum og hér verði allt á fullu. Ég kannski kom í umræðu hérna fyrir ekki svo löngu síðan þar sem vorum að ræða Alexandersflugvöll, mögulegan alþjóðaflugvöll í Skagafirði. Það var einmitt að fara í gegnum þessa flugtæknilegu hluti sem snúa því hvað þarf alþjóðaflugvöllur að hafa til brunns að bera til þess að geta starfað sem slíkur. Og þetta er umtalsverð starfsemi og rekstrarkostnaður bara til að halda þessu daglega frá degi til dags gangandi fyrir utan allar fjárfestingar og slíka þætti. Og þú þarftur þannig að stakir flugvellir vítt og breytt Ísland sem var ekki hugsað sem til að gæta heildarhagsmuna öryggis, flugöryggi sem í flugöryggi er alltaf fyrsta vessi í öllu flugi. Síðan getum við farið að tala um exit-skjalið og reksturinn. Þannig að þessi heildarmynd sem við Íslandingar þurfum að gæta okkur að nýta og þá bara kannski bendi á umræðuna sem við tókum hérna daginn varðandi Alexandersflugvöll, þar sem ég fór í nokkuð löngu máli í þessa flugtæknilegu hluti, hvað þarf að vera til staðar. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Pavel Bartoszek. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmönnum kærlega fyrir svarið, en svo ég fái þá bara á hreint, því að spurningin sneri auðvitað
kannski ekki beint af flugtækninni heldur rekstrarumhverfinu og líkum á því að öflugir flugvellir allt land, stóru flugvellir sem geta tekið við alþjóðlegri umferð. Ég held til dæmis að þeir sem eru að koma til landsins til þess að fara í hringferð þurfi ekkert að stoppa í Reykjavík og það er ekkert endilega víst að höfuðborgin sækist sérstaklega eftir til dæmis þeirri umferð eins og staðan er orðið. Það getur margir aðrir tekið það. Þannig ég er að reyna bara að fiska eftir því hjá hv. þingmanni hvort hann telji að það myndi verr ganga upp að byggja upp slíkt net flugvella ef allavega 1 eða 2 þessara flugvella yrðu reknir sem sjálfstætt félag. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Virðulegi forseti, takk fyrir andsvarið. Ég tel að sé ekki efnahagslega hærandi möguleikar í dag að vera að reka flugvöll á Íslandi sem væri bara einn stakur í að reka sig á þessum nótum sem til og frá landinu að taka við erlendum farþegum. Fyrir utan, ég held að það getur vel verið að taka ykkur áratug. Þetta getur verið í sviðsmyndu framtíðarinnar eftir ykkur ár. En eins og ég var kannski að reyna að koma inn á umræðan daginn mögulega Alexandersflugvöll, það hafi líka verið hugmyndir í Árborg, Höfn í Hornafirði sem ég tók nú sérstaklega fyrir í þeirri umræðu, hvernig maður getur séð svona aðra hluti tengjast. En þetta eru, ég tel bara forsendurnar á þessum tímapunkti ekki vera til staðar að hver og einn flugvöllur á sínum eigin forsendum geti verið akkurat í þessu sem hv. þingmaður kemur inn á. Þannig að ég tel nákvæmlega með sama hætti eins og menn eru að skoða þessi mál í Noregi, Svíþjóð, Finnlandi og víðar, að menn líta til heildarinnar og heildarflugvallakerfa til þess að tryggja öryggi flugsins. Og að lokum veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Frú forseti, ég lagði aðeins við eyru í ræðu hv. þingmanns þegar hann ræddi þessa velgengni okkar í efnahagsmálum almennt og þetta mikilvægi samkeppnishæfni landsins til lengri tíma litið og ég var aðeins hugsi yfir þessu því að mér finnst gjarnan vera dregin upp sérstaklega af stjórnarflokkum meirihlutans hér sú svona glansmynd að hér sé eins og hæstv. Samgönguráðherra orðaði í dag fortakslaust góðæri á Íslandi og sem sjá ekki fyrir endann á og á sama tíma erum við að horfa hér á gríðarlega hættumerki víða í hagkerfinu og eins og ég veit að hv. þingmaður þekkir vel til dæmis í ferðaþjónustu að það án þess að við séum að mála skrattan eitthvað sérstaklega á veggina þá hafi horfur í ferðaþjónustu til dæmis versnað til muna, horfur í flugrekstri þess sem ég veit að hv. þingmaður þekkir mjög vel til hafa versnað til muna, ekki hvað síst hér á landi þar sem við höfum auðvitað séð að bæði okkar flugfélög, alþjóðlegu flugfélög eru í nokkrum vanda og það leiðir auðvitað hugann að annars vegar þessum, hvort þetta sé ekki óraunhæfar væntingar það hversu langt góðærið eigi að verða hérna en ekki síður kannski þegar kemur einmitt að samkeppnishæfni landsins og það vekur auðvitað athygli þegar maður skoðar til dæmis tölur frá EMD í Sviss þróun og samkeppnishæfni okkar að við erum beinlínis að falla og við höfum raun og veru staðið í stað í samkeppnishæfni núna undanfarin 5 ár í þessum fortakslausa og fordæmalausa hagvexti okkar. Við erum í 24. sæti í dag, vorum hér lengi vel í kringum topp 10 getum við sagt, fyrir hrun. Við höfum aldrei náð okkur á strik á eftir. Og ég velti því fyrir mér hvað veldur því og hvaða skýringar hv. þingmaður hefur á þessari stöðu okkur að þrátt fyrir mikinn efnahagslegan uppganga þá stöndum við ekki betur á vígi heldur en þetta. Og svo er andsvari hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Frú forseti, þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið, spurninguna. Já, það hefur verið mikið góðæri á Íslandi. Það er held ég öllu ljóst á undanförnum árum. Ég held að við séum að sigla inn í miklu svona rólegra umhverfi. En ég tel líka að við eigum að geta lent þessu ágætlega til næstu ára. Og það er þess vegna og það sem hefur svolítið verið að leitast eftir í svona efnahagslífi Íslendinga og eins og hv. þingmaður þekkir kannski inn í starfaðinn í fjárlaganefnd, þá hef ég nú spurt flesta hagfræðinga sem hafa komið þar inn raunverulega hvernig þeir meta ástandið
varðandi bara þessa breytingu sem orðið á efnahagslífi þjóðarinnar með tilkomu ferðaþjónustunnar og þjónustujöfnuðurinn verður raunverulega stóra stærðin sem menn eru farin að horfa til efnahagslega. Vöruskiptajöfnuðurinn er bara búinn að vera mjög óhagstæður í mörg ár. Það sem var alltaf í gamla daga, það var bara litið á vöruskiptajöfnuðinn og ekkert skoðaðir þjónustujöfnuður var bara svona afgangsstærð og vöruskiptajöfnuðurinn mótaði viðskiptajöfnuðinn. Ég held endilega að það sé svolítið fróðlegt að fylgjast með það sem núna að gerast og hvað þetta þýðir gengisveikingin sem orðið núna síðustu misseri, það sem að veikingin búin að vera sér 10-15% og raungengi svona, það farið svolítið niður. Það líka eins og ég kom kannski inn á áðan, þess vegna ég farin að segja, af hverju förum við ekki að skoða miklu meira flugvélaeldsneytið, ákveðna þætti og olían sem aftur að koma inn. Þetta eru miklu stærri og mikilvægir efnahagslegar stærðir eins og í hagspám og slíkum málum. Og ég held að samkeppnishæfni útflutningsgreina hefur vaxið töluvert núna undanfarnum misseri. Það var mjög sterkt, við vorum bara númer 2 í heiminum eitthvað í varðandi styrk á launum og slíku í svona alþjóðlegu samhengi. Ég er ekki mjög neikvæður á hvernig við sjáum þetta fyrir okkur. Ég held að það sem er einstaklega í þessu líka, ég kom inn áðan, Íslendingar eru ennþá að borga niður skuldir. Eftir 8 ár í hagsveiflu, í töluverðum hagvexti. Og það er eitthvað öðruvísi, þess að þetta er svolítið spennandi umhverfið að sjá hvernig þetta er að þróast hjá okkur, hvernig þessar miklu breytingar eru. Og þetta er andsvaraður sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Vilhjálmsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég velti því fyrir mér þegar við horfum á þessu stöðu og vissulega er það alveg rétt sem hv. þingmaður bendir á að margt hefur breyst. Við erum með fordæma lítinn viðskiptaafgang í uppsveiflu. Hann reyndar að hverfa mjög hratt hjá okkur og var hér 6% fyrir fáeinum misserum síðan en er sennilega komin inn fyrir 1% í dag. En það auðvitað ekkert hjá því komist að horfast í augu við það. Þegar við horfum á þessa samkeppnishæfni eða mat EMD á okkar samkeppnishæfni, að í þessum frábæra fordæmalausa efnahagsvexti erum við í tæplega 40. sæti í samkeppnishæfni hvað efnahagskerfið okkar varðar. Og þar hljótum við að horfa til þess að við erum með gríðarlega hátt vaxtastig, alveg einstaklega óstöðugan gjaldmiðil, einstaklega óstöðugt hagkerfi. Við erum útgildi þegar það kemur að sveiflum í hagvexti, sveiflum í verðbólgu, án þess að við séum að vaxa endilega til lengdar neitt hraðar heldur en nágrannalönd okkar. Og það er auðvitað þessi óstöðuleiki sem veldur því á endanum að við til dæmis sjáum tæknigreinarnar okkar ekkert vaxa neitt sérstaklega hratt og atvinnuhorfur háskólamenntaðra einstaklinga hér á landi er ekkert sérstaklega merkilegar í alþjóðlegum samanburði og þetta hlýtur að vera hv. þingmanni áhyggjuefni eins og ég veit að það er svo sannarlega þeim sem hér stendur töluvert áhyggjuefni. Svarar andsvari síðari sinni hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Njáll Trausti Friðbertsson. Forseti, ég get alveg sammála hv. þingmanni með það að ég hef alveg haft áhyggjur af þessum málum. En það er kannski almennt mjög áhyggjufullur maður. Almennt áhyggjur af málunum, sko. En já. Og það er alveg hárrétt að við vorum viðskiptaafgangi alveg ótrúlegum tölum, 6%, 180 milljarðar hvað það var fyrir 2016. Og þetta er svo sem bara hefur verið gaman að bara á heimsvísu að sjá hvar svona hefur myndast með sama hætti. Og þetta gerðist á eðlilegum forsendum í gegnum atvinnulífið. Þetta var bara og þetta sé komin 1% í dag, en þetta er samt 1% í dag, eða að verða kannski 1. Þetta er kannski, ég myndi halda 40 milljarðar, eitthvað svoleiðis, 30-40, svo rúmt prósent. Þess vegna var ég að koma inn á líka áðan, er að þetta er svolítið spennandi að sjá hvað þetta er að þýða þessar breytingar í umhverfi okkar og varðandi gengismál er tím búinn. Þá fór það. Þá er andsvörum lokið. Næstur tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Pavel Bartošek. Virðulegur forseti, nú í þessari umræðu þá hafa menn farið misvítt yfir sviðið. Sumir hafa litið svona mjög vítt á málið að því þrengra.
Ég ætla reyndar að gera það síðarnefnda. Ég ætla ekki að fara mörgum orðum yfir stóru myndina í þessu fjárlagafrumvarpi. Það hafa aðrir gert, til dæmis okkar ágæti fulltrúi, áheyrnarfulltrúi í fjárlaganefnd, hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson. Og stóra myndin, hvað mig varðar, er sú að frá því að sú ríkisstjórn sem sat hér á sínum tíma og naut míns stuðnings, þar sem Benedikt Jóhannesson var fjármálaráðherra, einn af þeim bestu Íslandssögunnar, vil ég meina. Og það sem lagt var fram fjárlagafrumvarp, það sem lagði var fjárlagaáætlun, sem sögðar á sínum tíma að aldrei væri síst mikið, of mikið, þá má ekki batna hvað það varðar. Ef við lítum til þess að umsögn Samtaka atvinnulífsins, þá fyrstu 3 orðin þeirri umsögn skortur á aðhaldi. Feitreituð, meira að segja, með bláu, til þess að leggja mikla áherslu á þau orð, skortur á aðhaldi. Og ég held að menn megi taka það til sín. En ég ætla að skauta á Smærasvelli. Ég ætla að reyna að vekja athygli á einu máli sem er smátt, allavega smátt í umfangi fjárlagafrumvarpsins og þeirri vigt sem það fær. En það er það mál sem lýtur að börnum með annað móðurmál en íslensku. Af því að hér hafa menn auðvitað rætt ýmis mál og ýmsa hópa, öryrkja, vegaframkvæmdir og svo framvegis, allt málaflokkar sem varða vissulega marga, en þarna er tiltölulega stór hópur, börn með annað móðurmál en íslensku og börn af erlendu uppruna. Þetta er hópur sem nær væntanlega upp undir 2 tug og það er ástæða til þess að líta aðeins á þær áskoranir sem þessi hópur býr við. Vegna þess að hvar sem litið til, hvort sem litið til málþroska þegar upp úr leikskóla komið, árangri við lestrarskiminu grunnskóla eða brottfall í framhaldsskóla, þá virðist sem svo að við sem samfélag okkur hafi ekki tekist nægilega vel að búa til umhverfi sem nægilega nærandi að þessir einstaklingar getur komið út í lífið, jafnvel nærðir og aðrir einstaklingar á sama aldri. Og hér er vissulega hægt að finna eitthvað það hvernig þessi mál, finna einhvern snertiflöt við þessi mál í þessu fjárlagafrumvarpi. En í ljósi þess hvað áskoranir í málaflokknum eru miklar, þá mætti í rauninni verja talsvert meiri tíma til þess að ræða þau mál heldur en ýmis önnur sem hér hafa verið rædd heilmikið. Og þar sem þetta er nú málaflokkur sem er málaflokkur menntamálaráðherra, sem er samflokkskona hv. þingmanns Willums Þórs, sem er hér í salnum, þá langar mig að beina nokkrum athugasemdum, fyrst að hún er ekki hér, sem ég fór ekki fram á áður nýrði, þannig að það er eðlilegt, sem mætti aðeins hafa í huga þegar að hv. menntamálaráðherra forgangsraða síðan innan síns málaflokks. Hér á blaðsíðu 349 er aðeins nefnt nokkuð sem mætti telja falli undir þetta. Þar er markmið númer 4, staða barna með annað móðurmál en íslensku, og þar eru 2 aðgerðir. Unnið eftir þingsályktun sem framkvæmdaáætlun í málefnum innflytjenda fyrir 2016-2019 í samstarfi við sveitarfélög, kynna og innleiða samræmdar leiðarvísi fyrir móðurmálskennslu í leik-, grunn- og framhaldsskólastigi. Og það eru framkvæmdaáætlunin er náttúrulega komin eitthvað til ára sinna og þar eru ýmsar athyglisverðar aðgerðir, hvatningarverðlaun, fræðslu, átök og hitt og þetta. En ég held samt, svo ég geti kjarnað eitthvað, að það eru ákveðnir stórhlutir, ég ætla að nefna 2, svo þeir séu ekki margir, sem vantar áþreifanlega. Sveitarfélögin, meðal annars það sveitarfélag þar sem ég hef þann heiður að sitja í sveitarstjórn, sem Reykjavík, hafa verið að gera sitt og reyna sitt til þess að bregðast einhvern veginn við því að þessi hópur virðist ekki fá nægilega mikla hvatningu og næringu í námi, til dæmis að styrkja stoðþjónustu og ráðin fleira fólk í þá skóla sem hlutfall nemenda af erlendu uppruna er hátt. En það er ákveðnir hlutir sem sveitarfélög geta ekki gert vegna þess að það er einfaldlega ekki á þeirra færi eða þeim er það ekki skylt lögum samkvæmt. Ég ætla að nefna þessa 2 hluti. Í fyrsta lagi er það rauninni menntun fólks á háskólastigi, sérfræðimenntun. Í ljósi þess að þessi hópur sem ræðir er
eins og segi, upp undir 20.000 nemendur, þá er það áþreifanlegt að ekki til nein námsleið á Íslandi, til dæmis á meistarastigi, þar sem fólk sérstaklega menntað í því að hjálpa að kenna íslensku sem annað tungumál eða kenna íslensku fyrir þau börn sem hafa ekki íslensku móðurmáli. Og miðað við stærð hópsins þá er það skrítið og það er slæmt að því leyti að jafnvel þó að tiltekin sveitarfélög og aðrir sem vinna í þessum málum hafi þann metnað að ráða inn til dæmis mikið af fólki til þess að hjálpa þessum hóp betur, þá eru sérfræðingarnir ekki til staðar. Ef að segjum nokkur þúsund nemendur þurfa nokkur hundruð kennara og þessi fjöldi er engan veginn til þarna úti til þess að gefa út auglýsingu og mennta og ráða. Þannig að þetta er nú einn hlutur. Annar hlutur er skortur á námsefni. Skortur á námsefni fyrir börn með annað móðurmál en íslensku. Og þetta finnst mér slæmt að það sé ekki tilneitt nægilega gott námsefni af tveimur ástæðum. Í fyrsta lagi þá er gott námsefni mikilvægur leiðarvísir fyrir kennara, af því að kennarar hafa ekki allir fagþekkingu í því að mennta börn með annað móðurmál en íslensku, en ef að kennsluefni til staðar þá getur það hjálpa til í öllum skólastofum landsins. Og annað sem skiptir líka máli og mér finnst svolítið svona spurningum ákveðna áferð er það að ef að væri til dæmis meira gert að því að búa til konkrét útprentar bækur með kápu og fallegu myndir ollu, þá myndi kannski hópnum sem þessi geymslu beinist að líða eins og það væri aðeins meira búið að pæla í því að þau séu komin hingað til landsins. Af því að það er svolítið svona sérstakt að fá allt á einhverjum ljósritum sem kennarar hafa eftir reynslunni reynt að redda sér til þess að bregðast við þörfum fólks. En það væri held ég færi bara vel á því að það yrði gert. Námsefnisgerð er á framfæri ríkisins. Þá er ég nú ekkert að kalla eftir því endilega að ríkið beiti sér sjálft og persónulega fyrir því að hanna námsefni og prenta út bækur. Ég hef ekkert endilega verið á þeirri skoðun þó svo að umgjörðin hafi nú mestmegnis verið þannig. Það má bara nefna það að því að hér velta menn alltaf milljörðum í allri umræðu. Það vantar 2 milljarðar, 5 milljarðar hér hingað og þangað. Að sjóðurinn sem sér það að styrkja námsefni sem ekki er gefið út af hinu opinbera, þessu þrengsta opinbera, heitir Þróunarsjóður námsgagna og hann úthlutaði fyrir 52 milljónir á seinasta ári. 52 milljónir. Þetta var mestmegnis lítil verkefni, ekki verkefni á þeirri stærðargráðu að gefa út kennslu. Og þarna held ég að væri bara ráð að ráðherrann myndi forgangsraða betur innan eigin málaflokks. Ég er ekki að kalla eftir endilega auknum útgjöldum, myndi bara betur forgangsraða innan málaflokks, aðhaldskrafa á sum svið og bæta sig aðeins inn í þennan sjóð, gera hann samkeppnissjóði, búa til einhvers konar öndvegis sjóð þar inni sem gæti styrkt verkefni að stærðargráðunni 10-20 milljónir. Því ég held að þetta sé ekki eitthvað sem þurfi gríðarlega mikla peninga, en það þarf fyrst og fremst athygli stjórnvalda og þá athygli tel ég að hafi skort. Ég ætla, virðulegi forseti, ekki að lengja umræðuna mikið meira frá það, af því að ég held að þetta sé þetta tvennt sem skiptir mestu máli og þetta tvennt sem ég ætla að skilja eftir hér á Alþingi og hjá hæstvirtri ríkisstjórn ef hún er að horfa á mig í tölvunni einhvers staðar. En það má nefna það að þessi atriði sameinaðist öll borgarstjórn Reykjavíkur fyrir nokkrum vikum síðan þegar sammælst var tillögu aðgerðir til þess að bæta árangur barna af erlendum uppruna og þar inni borgarstjórn Reykjavíkur hefur strax farið í aðgerðir sem snúa þeim þætti sem Reykjavíkur getur framkvæmt sjálf, það er að segja auka við stuðning inn í skólastofum og skoða aðeins betur ástæður þess til dæmis að börn með annað mál íslensku haldist verr í félags- og æskulýðs- og íþróttastarfi. En það er þessi hlutur sem kemur að ríkinu, stoðþjónustu þess, og þá nefni ég fyrst og fremst þetta tvennt að háskólakerfið bjóði upp á mennti kennara sem eru sérhæfðir í því að kenna börnum með annað móðurmál íslensku og 2 að útbúið sé
almennilegt námsefni fyrir þennan hóp. Hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson, veitir andsvar. Já, hæstv. forseti, ég vil nú byrja á því að þakka hv. þingmanni Pavel Bartósek fyrir að koma hér í ræðu og það ætti svo sem ekki að koma á óvart að hann kemur gjarnan úr annarri átt og með vinkil sem ekki hefur verið í umræðunni hingað til og fyrir það vil ég þakka og það er það sem í raun og veru gerir þessa umræðu jafn gagnlega og hún raunverulega er búin að vera að það koma svona ræður og ábendingar sem eru virkilega gagnlegar. Ég er nú kannski ekki alveg eins, kem nú ekki alveg í staðinn fyrir hæstv. Menntamálaráðherra í þessum efnum en ég held að þetta er hlutur sem við þurfum að huga betur að og hv. þingmaður starfandi á sveitarstjórnarstiginu áttar sig á því og fór yfir reyndar hér að þetta auðvitað skarast á milli stiga og það er ekki tilviljun að þetta er undir þeim lið í fjárlagafrumvarpinu vegna þess að þarna erum við nær börnunum í grunnskólunum að þessu leytinu en hv. þingmaður kom vissulega inn á þessa þörf sem er kannski í framhaldsskólum og á háskólastigi. Mér finnst þetta þörf ábending varðandi þróunarsjóð námsgagna og ég mun alveg örugglega koma því til skila til hæstv. ráðherra en vil jafnframt draga fram að þetta á við fleiri svið eins og íþróttir og æskulýðs- og tómstundastarf. Þá kemur hér fram í áliti meirihlutans að stærstum hluta fer íþróttastarf fram á vettvangi sveitarfélaga og hjá frjálsum félögum og félagasamtökum og er drifið áfram að miklu leyti sjálfboðaliða starfi en það er lögð áhersla á að greiða fyrir þátttöku barna af erlendum uppruna og ég þekki þetta ágætlega í gegnum íþróttastarfi hversu mikilvægt það er ekkert síður en í skólastarfi. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Pavel Bartósek, svarar andsvari. Já, virðulegi forseti, ég þakka kærlega fyrir andsvarið og ég hef kannski ekki lesið neina mjög skýra spurningu úr því en það er nú bara enga síður ánægjulegt að eiga í þessum orðaskiptum og ég vil kannski nefna bara tvennt í þessu samhengi. Í fyrsta lagi varðandi æskulýðs- og íþróttastarf þá held ég að það megi svona örlítið og áfram beini ég kannski bara til þá inn í umræðuna og fyrir síðan forgangsröðunar verkefni þegar að því kemur að ég held að of mikill fókus í þeirri umræðu varðandi þátttöku barna með annað mál í íslensku íþróttastarfi hafi verið á upplýsingagjöf. Það er að segja á þá ímynd okkar að ástæða fyrir því að börn að verða upplýstar taka ekki þátt í íþróttastarfi að þau viti ekki af tilvist þess með einhverjum hætti. Og það er reyndar ekki alveg mín reynsla. Ég held og það grátlega í mörgum tilfellum þegar maður hefur talað síðan við foreldra eða börn sem hafa flosnað upp úr íþróttastarfi þá hafa þau hafið það að æfa eitthvað íþrótt og síðan hætti. Oft er þetta börn sem æfðu kannski viðkomandi íþrótt heima fyrir en eitthvað í umhverfinu hefur gert það verkum þau hafa ekki haldist í hér. Þannig ég svona bara beini því aðeins inn í umræðuna að ef við erum að leggja áherslu á málaflokk og setja í hann fé að hugsa líka það hvað félögin og hvað við getum gert hjá okkur frekar einungis að reyna einhvern veginn að hvetja í það að ná í fólk af því að það er til lítils ef það heldur síðan ekkert þar inni. Og hitt sem er svona kannski svolítið sem ég myndi vilja aðeins grípa varðandi þessa hugmynd sem ég var hér með að ráðuneyti myndi aðeins bara hagra þeir sjálfir sér og auka síðan þróunarsjóð. Ég held að slíkur þankagangur væri góður að menn myndu stundum aðeins minnka einhvers staðar og síðan setja aðeins meira út í samfélagið. Líka bara til þess að aðhaldið veikst meira með þessum hætti heldur en þegar menn einungis þenja alltaf út þá er lítið þörf til þess að hugsa hlutunum upp á nýtt. Hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis,
Willum Þór Þórsson veitir andsvar öðru sinni. Já, hæstv. Forseti, ég þakka hv. þingmanni þetta samtal. Ég skildi ekki eftir neina spurningu en fyrst og fremst bara gefa hv. þingmanni tækifæri á að koma hér aftur og ræða málið og miðla af sinni reynslu og þekkingu í þessu. Ég hef aðeins kynnst þessu jafnframt í gegnum framhaldsskólana og mér fannst athyglisverður punktur sem hv. þingmaður kemur inn á varðandi þetta tímaskeið þegar krakkar, börn og unglingar taka þátt í tómstundastarfi ýmiss konar, íþróttum eða tónlist eða hverju sem þá held ég að komi eitthvert tímabil hjá öllum börnum að það eitthvað annað sem þau verða leið, hvatningin einhvern veginn fer, þá ofsalega mikilvægt hjá öllum sem aðkoma og ekkert síður foreldrum eða þeim sem vera að kenna börnunum að hjálpa þeim til við að glæða áhugann og halda út. Það er mín reynsla í þessu og ég velti því fyrir mér hvort það er ekki algjörlega óháð þjóðerni, en auðvitað má vera að það séu kannski tungumáli geti verið til trafala og truflað eitthvað. Ég bara get eiginlega ekki fullyrt það. Það er raun og veru ekki mín reynsla. En ég bara vil ítreka þakkir fyrir ábendingar á þennan þátt. Páll Bartónsek, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, svarar andsvari síðara sinni. Já, virðulegur forseti, ég vil bara halda áfram að deila úr reynslubankanum að ég hef upplifað það í sumum tilfellum væri tungumálið ákveðin hindrun en ekki alltaf á þann hátt sem við gerum okkur grein fyrir. Ég hef til dæmis heyrt af krökkum sem hafa hætt í íþróttum vegna þess að þau eru ekki nægilega góð í ensku. Þjálfarinn hefur verið enskumælandi en þessi krakkar hafa ekki komið kannski í landi með nákvæmlega sama ensku bakgrunn og þetta er kannski erfiðara fyrir fólk að átta sig á því að áherslan okkar á íslensku kunnáttuna oft svo mikil að við gleymum því að í rauninni er enskan oft gríðarlega stór þáttur í því að vera funkrætt í íslensku samfélagi. Ég man ég þýddi einu sinni viðhorfskönnun Pólverja á Íslandi hvernig að búa hér og það var ein opin spurning sem var hvaða staki hlutur myndi bæta líf þitt á Íslandi mest og algengasta svarið var betri enskukunnátta. Það var það sem fólk upplifði sem væri þá staki þáttur sem myndi bæta líf þess á Íslandi, að kunna betri ensku. Kannski vegna þess að oftar en ekki þetta það tungumál sem beint til fólks þegar það verðandi upplifað. En mér langar það bara í lokin að biðja hv. þingmann aftur á að beina þessum tveimur bónum til hans samflokkskonu, hv. mennta- og menningarmálaráðherra, það eru tveir hlutir sem eru nauðsynlegir ef við eigum að geta haldið áfram eða getum þjónað þennan hóp vel og það er í fyrsta lagi efla háskólamenntun með áherslu á menntun barna með annað móðurmál en íslensku og öðru lagi að gera gangskör í útgáfu námsefnis fyrir þennan hóp. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, það er tvennt sem ég vil koma hér aðeins inn á nú þegar líður að lokum þessarar umræðu. Það varðar tekjuhlið frumvarpsins og þá sérstaklega framkvæmd skattaálagningar og innheimtu skatta og gjalda og mikilvægi hennar þegar kemur að tekjugrunni ríkissjóðs. Síðan vil ég aðeins koma einnig inn á framsetningu gagna frumvarpsins og fylgirit þess. En á það er aðeins minnst í nefndaráliti meirihlutans. Það er þannig að það skiptir miklu máli að álagning og innheimta skatta sé skilvirk og áreiðanleg. Álagning skatta byggist af stærstum hluta á framtalsskilum einstaklinga og lögaðila og skilum atvinnurekstraraðila á vörslu og innheimtu sköttum. Eins og við þekkjum er það staðreynd að
hjá of mörgum tilhneiging til þess að losna undan skattgreiðslum og skilum á vörslufé. Rannsóknir sem hafa verið gerðar á undanförnum áratugum benda til að undanskot frá skatti geti verið 4–6% af vergri landsframleiðslu og skattyfirvöld hafa einnig gert athuganir á undanskotum sem styðja þessa niðurstöðu. Undanskot frá skatti eru talin skerða tekjur ríkisins og sveitarfélaganna samanlagt allt að 80 milljarða króna. Það ljóst að slík undanskot og þar með tekjutap ríkis og sveitarfélaga umtalsvert. Það mjög mikilvægt að það sé leitað leiða til að draga úr undanskotum frá skatti með öllum tiltækum ráðum. Miðflokkurinn flytur breytingartillögu við fjárlagafrumvarpið þess efnis að stutt verði við baráttu gegn kennitöluflakki og það meinsemd í íslensku samfélagi sem kostar þjóðfélagið verulegar fjárhæðir árlega. Helsta verkfæri til að tryggja betri innheimtu skatta og gjalda skilvirk, fljótvirk og áreiðanleg löggjöf sem tryggi að skilvirkni skattgreiðenda sé sem mest í samræmi við nútíma aðstæður í fjármálakerfinu. Þetta kemur meðal annars fram í umsögn Ríkisendurskoðunar við fjárlagafrumvarpið og það full ástæða til að löggjafinn skoði það hvort það þurfi að móta nýjar reglur sem gætu stefnt stigu við undanskoti frá skatti. Það einnig athyglisvert sem kemur fram í umsögn Ríkisendurskoðunar við frumvarpið að það eru rúmlega 25% lögaðila sem skila ekki framtali eða skattframtali á réttum tíma og sæta því áætlun. Og áætlanir skattstofna þegar svo margir eiga í hlut skekkir og hlýtur að skekkja töluvert hagstjórn ríkisins með því að skatttekjur geta verið reiknaðar of háar. Þess vegna mjög mikilvægt og full ástæða til að leita allra leiða til þess að tekjugrunnur ríkisins sé sem réttastur. Ríkisendurskoðun vinnur skýrslu fyrir Alþingi það hvaða leiðir eru færar til þess að gera lagaákvæði skil á staðgreiðslu og virðisaukaskatti skilvirkari. Og það verður áreiðanlegt, herra forseti, að sjá niðurstöðu þessarar skýrslu og væntanlega tillögur í þessum efnum. En ég vil þá næst víkja hér aðeins að því sem kemur fram í nefndaráliti meirihlutans undir kaflanum töluleg framsetning gagna frumvarpsins og fylgirits. Þetta mjög góður og þarfur kafli sem meirihlutinn hefur sett hér inn í nefndarálitið og ég fagna því og alveg sammála því sem þar kemur fram. En það kemur meðal annars fram og ef ég vitna hér í kaflann í nefndarálitinu að meirihlutinn telur að framsetningin, það er að segja töluleg framsetning gagna í frumvarpinu, sé margt ruglingsleg og nauðsynlegt sé að bæta úr framsetningu talnagrunns, textaumfjöllunar einstök málefnasvið og sundurliðunar í fylgiriti með frumvarpinu. Og þetta tek ég eins og ég sagði hér áðan heils hugar undir að ákaflega mikilvægt fyrir þingmenn og nefndarmenn í fjárlaganefnd að þessi hlutir séu í lagi og það ætti nú ekki að vera flókið mál að mínu viti að bæta hér betur. Nokkrir aðilar hafa sent inn umsögn eða nefnt það í umsögn sinni við fjárlagafrumvarpið að þetta verði að bæta. Og ég vil vitna hér aðeins í umsögn Sambands íslenskra sveitarfélaga þetta tiltekna atriði. En þar segir frumvarpið afar ógagnsætt og þá hér verið að tala þessa tölulegu framsetningu
Ógerningur er rekja framlög til málaflokksins niður á einstakar stofnanir. Og það er að sjálfsögðu bagalegt. Síðan vitnar sambandið í þessu sambandi við varðandi hjúkrunar- og dvalarheimili og þá segir að það er ógerlegt að átta sig á því hvaða rýmafjöldi eða legudagafjöldi liggur að baki framlagna til öldrunarstofnana og daggjalda. Og þetta er að sjálfsögðu bagalegt fyrir þessa aðila og af þeim sökum er erfitt að henda reiður á hvort fullnægjandi hækkun sé að ræða með tilliti til aukinnar hjúkrunarþyngdar eða hvernig framlög skila sér til einstakra stofnana. Og að lokum segir í umsögninni það væri mjög til bóta að í fylgiskjali með frumvarpinu kæmi fram listi yfir stofnanir á hverju málefnasviði og hvernig framlög skiptast niður á þær. Og ég tek heils hugar undir þetta einnig. Í nefndarálitinu nefndaráliti meirihlutans stendur nefndin í heild sinni saman nokkur atriði hvað þetta varðar og þessi sameiginlegi kafli hefur nokkur atriði eins og ég nefni og má það nefna að framsetning talnagrunns verði tekið til endurskoðunar með það að markmiði að skýra og einfalda framsetninguna. Hugsanlega þarf lagabreytingar til að ná því fram. Fylgirit með frumvarpi verði mun ítarlegra en nú er og þannig verði auðveldara að rekja fjárveitingar einstakra ríkisaðila, félagasamtaka og sjálfseignarstofnana. Og hér er þetta fylgirit sem ég nefndi og rætt og þegar maður flettir þessu gegn þá sér maður að það væri nú bara mjög til bóta að gera einfalda breytingu að hafa til dæmis sérstaklega kafla og yfirskrift stofnanir ríkisins. Þetta er svona allt í svona hálfgerðri belg og biðu eins og maður segir og mætti laga töluvert. Einnig er undir þessu sameiginlega áliti fjallað að verulega verði dregið úr endurtekningum og nauðsyn þess í skýringartexta einstakra málefnasviða og flokka. Horft verði til þess að skýra fyrst og fremst breytingar á heildargjöldum og sleppa eins og hægt er skýringum samkvæmt hagrænni skiptingu. Megináhersla í texta frumvarpsins ætti að felast í ítarlegri skýringum á svokallari útgjaldabrú sem birt er fyrir hvert málefnasvið fyrir sig. Fram til þess að hafa skýringar verið á knappar og oftar en ekki bæta þær engu við stöplariti sem sýnir breytingar á ramma á milli ára. Ég fagna því að nefndin stendur heils hugar á bak við þessar athugasemdir og ég treysti því að formaður nefndarinnar komi þeim á framfæri þannig að þegar næstu förum að fjalla frumvarp til fjárlaga fyrir þá væntanlega árið 2020 að þá verði búið að gera hér bragarbót á þannig að þetta verði svona skilvirkara og gegnsæja. Hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson veitir andsvar. Hæstv. forseti, já, það er nú farið að líða að lokum þessara umræðu þannig að ég er nú ekki að koma hér upp í hreint andsvar. Ég vildi samt sem áður koma hér upp og þakka hv. þingmanni fyrir að draga fram hér það sem við getum sagt að snúa að formi málsins. Þetta hefur umræðan hér mestmegnis verið efni frumvarpsins en það er mikilvægt að ræða formið og fyrir hv. þingheim að gera og alla sem vilja kynna sér efni fjárlagafrumvarpsins að gera það með sem skýristum hætti og það er einhugur í nefndinni að vinna að því og ég vil þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir að draga þetta hér fram og get staðfest að mér er mjög áfram það að við náum árangri því að breyta þessu og laga til. Birgir Þórarinsson, hv. þingmaður Suðurkjördæmis, svarar nú andsvari. Já, ég þakka hv. þingmanni
andsvarið við höfum rætt þetta, ég og hv. þingmaður, áður og erum alveg sammála nauðsyn þess að skerpa á þessu og gera þetta allt svona aðgengilegra og þægilegra yfirlestrar og þannig að þingmenn geti svona glöggvað sig betur á tölulegum upplýsingum og samanburði milli ára og svo framvegis þegar kemur að hinum ýmsu stofnunum ríkisins. Og ég bara ítreka það enn og aftur og að ég fagna þessu að þetta er komið á dagskrá og að formaðurinn er áhugasamur þetta og það er á sjálfsögðu mjög mikilvægt og það verður bara virkilega spennandi að fá að sjá næsta frumvarp þar sem verður vonandi búið að taka tillit til þessara athugasemda eins og hægt er. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti, við erum hér í lok annarrar umræðu fjárlaga sem hefur staðið yfir frá fimmtudegi síðastliðnum og tekið 3 daga og ég verð að segja að umræðan hefur verið gagnleg, hún hefur verið góð og hv. þingmenn nýtt tímann vel til þess að bæði gagnrýna og tala fyrir tillögum sinna flokka. Og ég vil nefna hér síðustu ræður. Pavel Bartošek, hv. þingmaður, kom hér inn á mjög athyglisvert mál í fjárlögunum sem og varpaði ljós á stöðu barna með annað móðurmál en íslensku og bað mig að koma til skila til hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra og þannig að ég, til að stimpla það vel hér inn, ætla að segja það í ræðustól að annars vegar að efla háskólamenntun fyrir þennan hóp og svo í öðru lagi að gera gangskur að útgáfu námsefnis. Hv. þingmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir setti hér ansi skemmtilegan byggðavinkil á fjárlagafrumvarpið í sinni ræðu og fyrir í dag þá var hv. þingmaður Oddný Harðardóttir með mjög yfirgripsmikla ræðu og gerði mikið í sínu máli eða fór mjög vel yfir stöðu barna og það við hæfi á barnadaginn og þennan alþjóðlega barnadag. En ég ætla aðeins að draga saman svona það sem stendur eftir efnislega, hæstv. forseti, að stóra myndin í þessu fjárlagafrumvarpi hefur ekki breyst. Það er að segja að meginniðurstaðan, þær breytingar sem við ræðum, eru allar innan við 1% af heildarumfangi málefnasviða, ef við getum sagt svo. Við vorum þrátt fyrir allt þegar kemur að efnahagsforsendum frumvarpsins að upplifa þá breytingu á milli hagspáa Hagstofunnar frá júní til nóvember hér fyrir 2. umræðu frumvarpsins að það dró úr. Það er að segja að það er magnminnkun vergrar landsframleiðslu. Þetta er svona nýtt miðað við undangengin misseri að upplifa 0,2% stig. Það er ekki mikið, það er spáð 2,5% hagvexti í stað 2,7%. Og það hefur sannarlega ekki mikil áhrif og þá er neysluverðsvísitala júníspár 2,9% en er í nóvemberspánni 3,6% vegna meðal annars lægra raungengis. Og það er helst áhrif þeirra spár, verðbólguspár, sem veldur endurmati á tekjum og gjöldum. En það er rétt að ítreka að við erum ekki að horfast í augu við verulega breyttar efnahagsforsendur. Við höfum hér áfram hagvöxt, það er mikilvægt að halda því til haga og það er jafnframt mikilvægt að koma fram að hagvöxtur á þessu ári framan af var mun kröftugri en spá Hagstofunnar gerði ráð fyrir. Júníspáin var 2,9% en í nóvemberspáin 3,8%, það er að segja 2018 spáin. Og neysluverðsvísitalan óbreytt, þannig að við erum að koma svona úr kröftugri hagvexti en við gerðum ráð fyrir. Og ef heldur sem horfir þá eru líkur á því að okkur takist, sem er auðvitað stefnt að ná mjúkri lendingu í efnahagsmálum. Og það er
þess vegna að því leytinu jákvætt að við erum að bæta útgjöldin á þessum tímapunkti. Og mér finnst það kannski helst til vera sú gagnrýni sem mikilvægt að taka tillit til á hinn bóginn þegar við skoðum útgjaldaþróun og metum útgjaldaþróun til næstu ára. En útgjöld ríkissjóðs hafa aukist mjög mikið á síðustu árum og ekki sjálfgefið að við verðum í færum til að viðhalda viðlíka aukningu til framtíðar vegna þess meðal annars þegar að hagvöxtur rénar þá dregur úr vexti tekjustofna og við verðum því á næstu árum að efla mjög þar sem við köllum endurmat útgjalda og forgangsröðun og skoða tekjuöflunarkerfin í samhengi. Stóra myndin, hæstv. Forseti, hún heldur í þessu frumvarpi. Þær breytingar sem við höfum rætt hér með ágætum breyta í raun og veru ekki heildarmyndinni sem lagt var upp með og að styrkja innviði samfélagsins. Halda áfram að leið uppbyggingar okkar stærstu samfélagskerfa, heilbrigðismál, velferðarmál, menntamál, samgöngumál, loftslagsmál og þetta hefur allt verið mjög ítarlega rætt hér í þessari umræðu. Framlögin til þessara málaflokka eru aukin verulega og það má nefna vinnumarkaðsmál eins og hækkun atvinnuleysisbóta, hækkun hámarksfjárhæða í fæðingarorlofi og við sjáum reyndar núna í fyrsta sinn að stefnumið ríkisfjármálastefnunnar eru greypt í stein og við erum svona að upplifa þessi skilyrði laga opinber fjármál, hvað þau þýða í raun og veru. Það miðast allt við það að halda í þessi markmið og það er auðvitað ákveðin agi fólgin í því, þar sé þessi 1% afgangur af vergri landsframleiðslu sem var stefnt að. Og það er haldið áfram að greiða niður skuldir og við förum í þetta 30% viðmið á næsta ári og staða ríkissjóðs að þessu leytinu er eftir samfellt hagvaxtarskeið traustari nú en árabil og eftir, vil ég meina, skynsamlega stefnu undanfarinna ára og þá er ég að tala að greiða niður skuldir, að þá hefur skapast svigrúm fyrir innviðauppbyggingu og það er auðvitað það sem við erum að horfa á í þessu frumvarpi. En ég ætlaði fyrst og fremst hér, virðulegi forseti, að þakka öllum hv. þingmönnum sem tóku þátt í umræðunni, mjög uppbyggilega ræður, nauðsynlega gagnrýni og samtal sem ég tel að gagnist okkur vel, bæði í hv. fjárlaganefnd og þinginu og til framtíðar í þessu mikilvæga máli sem fjárlög á hverjum tíma vissulega eru. Fleiri hafa ekki kvað sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu er frestað. Útbýtt er á fundinum. Afsakið. Útbýtt er á fundinum þingskjali 484, gerðabækur kjörstjórnar, skriflegt svar dómsmálaráðherra, þingskjali 490, undirbúningsvinna við nýja skrifstofubyggingu Alþingis, skriflegt svar forseta Alþingis, þingskjali 491, fjárfestingarstefna lífeyrissjóða, fyrirspurn, flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson. Þingskjali 492, refsingar fyrir hópmorð, glæpi gegn mannúð, stríðsglæpi og glæpi gegn friði, nefndarálit með breytingartillögu frá allsherjar- og menntamálanefnd. Þingskjali 493, veiðigjald, nefndarálit meirihluta atvinnuveganefndar. Þingskjali 494, veiðigjald, breytingartillaga meirihluta atvinnuveganefndar. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, vörugjald af ökutækjum, eldsneyti og fleira, stjórnarfrumvarp 162. mál á þingskjölum 389, á þingskjali 389, nefndarálit á þingskjali 473, 3. umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar, hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti með breytingartillögu frumvarp til laga breytingar á lögum vörugjöld af ökutækjum, eldsneyti og fleiri, lögum bifreiðagjald og lögum virðisaukaskatt. Þetta er á þingskjali 473. Meirihluti nefndarinnar vísa til nefndarálits við 2. umræðu. Það er á þingskjali 359. En þar kom meðal annars fram að nefndin hygðist taka nánari afstöðu til þess hvernig haga skyldi vörugjöldum af ökutækjum sem verða flutt inn frá gildistöku frumvarpsins til næstu áramóta
og hafa skráða koltvísýringslosun samkvæmt evrópsku aksturslotunni og samræmdu prófunaraðferðinni. Meirihluti telur æskilegt að löggjafinn leitist við eftir fremsta megni að bregðast við tækni- og framkvæmdalegum aðstæðum sem upp koma, á það sér í lagi við þegar hagsmunir neytenda og fyrirtækja eru í húfi. Sterkar vísbendingar eru að ökutæki sem mæld eru samkvæmt evrópsku aksturslotunni og samræmdu prófunaraðferðinni fá að meðaltali 9,6% hærri skráða koltvísýringslosun, þannig tungubrjótur hjá mér, en ökutæki sem eingöngu eru mæld samkvæmt evrópsku aksturslotunni. Við þessu er brugðist í frumvarpinu með kerfisbreytingu álagningar vörugjalds á ökutæki og er ætlunin að breytingin taki gildi áramót. Hins vegar er þegar hafinn innflutningur á ökutækjum sem mæld eru með báðum aðferðum og hafa þess vegna hærri skráða losun. Að óbreyttu má gera ráð fyrir að útsöluverð þessara ökutækja mun í mörgum tilfellum hækka og raunar mun slík hækkun þegar hafa átt sér stað. Ætla má að hækkunin verði tímabundin og hún gangi til baka þegar kerfisbreyting vörugjalds álagningar tekur gildi næstu áramót. Af tæknilegum ástæðum virðist ljóst að sú kerfisbreyting getur ekki tekið gildi fyrr en lagt hefur upp með. Helstu rök sem mæla gegn viðbrögðum við hinu tímabundna ástandi hafa því verið þau að slík viðbrögð kalla á handvirka framkvæmd í stað rafrænnar sem skapi hættu á umtalsverðum töfum við tollafgreiðslu. Að mati meirihlutans er tímabundin hækkun útsöluverðs hins vegar afar óæskileg með tilliti til hagsmuna neytenda og söluaðila ökutækja. Þegar haft í huga hve stutt eftir að árinu og áætlanir fjölda innfluttra ökutækja gefa til kynna að umfangið geti verið viðráðanlegt telur meirihlutinn ekki annað forsvaranlegt en að bregðast við þeim ábendingum sem bárust frá Bílgreinasambandinu og varða framangreind atriði. Í því ljósi leggur meirihlutinn til að gerðar verði breytingar á 4. og 5. grein frumvarpsins þar sem kveðið verði á að til áramóta ber að lækka skráða koltvísýringsnotkun ökutækja sem skráð er bæði samkvæmt evrópsku aksturslotunni og samræmdu prófunaraðferðinni 8,8% áður en til álagningar vörugjalds kemur. Með því móti ætti sá 9,6% meðaltalsmunur sem virðist vera á milli ökutækja sem aðeins hafa skráða losun samkvæmt evrópsku aksturslotunni annars vegar og hins vegar ökutækja sem hafa skráða losun samkvæmt bæði evrópsku aksturslotunni og samræmdu prófunaraðferðinni ekki að skapa forsendur til hærra útsöluverðs ökutækja. Í ljósi þess álags sem breytingartillaga þessi getur skapað í starfsemi tollstjóra, sérstaklega ef tekið er mið af tíðni innflutnings ökutækja síðustu ár, mun ákveðin hætta verða á að framkvæmd lækkunar skráðra koltvísýringslosunar fyrir álagningu vörugjalds valdi töfum á viðkvæmum tíma. Því er ekki loku fyrir það skotið að hagsmunir innflytjenda kalli á skjótari álagningu en unnt er með handvirkum hætti. Undir slíkum kringumstæðum getur verið eðlilegt að álagning vörugjalds fari í upphafi fram án þess að lækkunin eigi sér stað en hún verði reiknuð inn eftir á og mismunur fjárhæðar vörugjalds fyrir og eftir lækkun verði endurgreiddur. Komi þessi staða upp eignast innflytjandi rétt til endurgreiðslu á grundvelli 27. greinar númer 29 frá 1993 samanber 125. grein tollalaga númer 88 frá 2005. Þar sem gera má ráð fyrir því að slíkri aðferð verði einkum beitt í ljósi hagsmuna innflytjenda af skjótri álagningu þykir hins vegar ekki eðlilegt að endurgreiðslu fjárhæðin beri vexti nema verulegur dráttur verði á framkvæmd hennar. Af þessum sökum leggur meirihlutinn til að skýrt verði kveðið á að endurgreiðsla fari fram samkvæmt 125. grein tollalaga númer 88 frá 2005 og að endurgreiðslu fjárhæðin beri vexti frá og með 1. apríl 2019. Herra forseti, samkvæmt framansögðu og með nefndarálitinu fylgja síðan breytingartillögurnar sem ég hef gert hér grein fyrir en undir nefndarálit þetta
Rita, auk þess sem hér stendur, Óli Björn Kárason, eru hv. þingmenn Þorsteinn Víglundsson, Brynjar Níelsson, Ásgerður K. Gylfadóttir, Bryndís Haraldsdóttir, Ólafur Þór Gunnarsson og Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrst veitir andsvar hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Við fulltrúar í efnahags- og viðskiptanefnd, við tókum ekki umræðuna vörugjöldin og losun koltvísýrings í samhengi við umhverfis- eða stefnu ríkisstjórnarinnar hæstv. Í umhverfismálum, en við hefðum kannski átt að gefa okkur betri tíma í það. Hér á landi hafa stjórnvöld farið þá leið að lækka gjöld á rafbílum, metanbílum og tvinnbílum, en hafa ekki, enn sem komið allavega, vilja hækka gjöld á eyðslufreka bíla. En það hafa norsk stjórnvöld hins vegar gert og náð ágætis árangri og það blasir við að við þurfum að draga úr losun frá vegasamgöngum 50% til ársins 2030 og það verður ekki gert nema rafbílar og metanbílar verði á samkeppnishæfu verði fyrir neytendur og að hefðbundnir bílar á sömu stærð verði að minnsta kosti jafn dýrir og vistvænir bílar. Ég vil spyrja hv. þingmann hvort að hann telji ekki nauðsynlegt að setja einhverja slíka hvata inn og hvort að það megi hugsanlega nýta vörugjöld í þeim tilgangi að draga úr hvötum til þess að flytja hér inn mengandi bíla. Hefðum við kannski átt að skoða þetta betur í þessu samhengi, þetta frumvarp sem við erum með núna, eða er hægt að kannski að koma með á síðara stigum mál sem væri eitthvað í líkingu við þetta? Óli Björn Kárason, hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari. Herra forseti, ástæðan fyrir því að þetta frumvarp hér til meðferðar auðvitað fyrst og fremst sú að við erum að koma í veg fyrir það að bílar hækki verði tímabundið vegna nýrra aðferða við að reikna út losun sem vörugjöldin byggja síðan á. En svarið við spurningu hvort að ég sé talsmaður þess að hreinlega hækka gjöld á hefðbundna bíla, hafi ég skilið hv. þingmann Oddnýju Harðardóttur rétt, og þá er svarið mjög einfalt nei. Ég held einmitt að við búum auðvitað við þær aðstæður að það er ekki raunhæft. Ég held að það væri eins konar refsiskattur eða refsigjald, ekki síst á landsbyggðina, sem að getur ekki, með að minnsta kosti innviðir hér í landinu bera ekki rafbílavæðinguna, og þá þætti mér það fráleitt. Og við eigum auðvitað fremur að ýta undir það að endurnýjunin núna eigi sér stað vegna þess að þeir bílar sem eru þó að koma til landsins og eru knúnir hefðbundnu eldsneyti eru auðvitað miklu sparneytnari heldur en eldri bílar. Og þess vegna nær til dæmis þetta frumvarp minnsta kosti þeim tilgangi að svona byggja undir það, annars vegar að koma í veg fyrir það að bílar hækki tímabundið, sem hefur auðvitað áhrif á til dæmis neysluverðsvísitölu og þar með lán landsmanna. Og ég segi og vara við því að menn fari hér að beita hér vörugjöldunum í þá átt að hækka vörugjöld á hefðbundna bíla. Ég myndi líta á það sem bara alveg sérstakt álag á landsbyggðina miðað við þá innviða uppbyggingu sem við höfum ekki lokið við að gera. Hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir, veitir andsvar öðru sinni.
Herra forseti, ég tek undir það að við þurfum að bæta innviðina til þess að minnka vesenið við að vera af rafbílum og svona góðum bílum fyrir umhverfið. En er það ekki stefna ríkisstjórnarinnar að draga úr losun koltvísýrings frá vegasamgöngum? Og það getur varla verið stefnan að auka hana. Þess vegna vil ég, og hv. þingmaður vill ekki beita vörugjöldum eða einhverjum hvata sem felst í verði á bílum sem að menga mikið. Þá vil ég spyrja hv. þingmann hvað telur hann að sé best að gera til þess að hæstv. ríkisstjórn nái þessum markmiðum og jafnframt alþjóðlegum skuldbindingum sem við erum búin að skrifa undir. Hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason, svarar andsvari síðara sinni. Það er nú ekki eins og að það sé ekki verið að ýta undir hér vistvænni bíla með niðurfellingu vörugjalda og fleira, þannig að það er nú verið að stíga skref í þá átt. Og ég vil minna hv. þingmann á það að þeir nýju bílar sem eru að koma hingað til landsins eru þetta miklu umhverfisvænni, ef við getum notað það orð, heldur en gamlir bílar. Og þá mættu í rauninni bara snúa dæminu við og velta því fyrir sér, ef að það er þannig að við ætlum að ná alvöru árangri, eigum við þó ekki að fara að velta því fyrir okkur að ríkir hreinlega að fara að kaupa út alla bíla sem eru eldri en 5 ára og eyða eins miklu og þeir gera, með gamlar dísilvélar og bensínvélar sem að menga kannski jafnvel helmingi meira heldur en nýju bíla. Það væri hvati sem ég væri til í að ræða og mér þætti það bara góð hugmynd þó ég sé ekki búin að hugsa hana alveg til enda. Birgir Þór Rainsson, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, veitir andsvar. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans framsögu hér. Við aðra umræðu þá spurði ég hv. þingmann að því hvort að Ford-bílar féllu undir þessa breytingu og hvort þær yrðu þá ekki áfram undanþegnir bifreiðagjaldi. Hv. þingmaður svaraði því til að þetta yrði rætt í nefndinni og það væri gott að fá það fram hér nú hvort að hver hafi niðurstaðan verið í því máli. Óli Björn Kárason, hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinsson kærlega fyrir að minna mig á þetta vegna þess að ég var búinn að lofa sjálfum mér því að einmitt ræða þetta og einbar á þessu hér í framsögu minni fyrir nefndaráliti. Eftir að hafa kannað málið bæði í ráðuneytinu og nefndarritari efnahags- og viðskiptanefndar kannaði málið sérstaklega, og þá er svarið mjög einfalt: það er engin breyting þegar það kemur á Ford-bílum. Og hv. þingmaður getur tekið gleði sína á ný vegna þess að það er aðeins, ég hafði svona áhyggjur af því að það kynni að vera að það væri verið að breyta þeirri stöðu, en það er rangt og nú skulum við bara fagna því. Hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þór Rainsson, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og fagna því að þetta liggur alveg ljóst fyrir og ég veit að Ford-bílaeigendur víða um land munu að sjálfsögðu fagna og ég vil bara þakka hv. þingmanni fyrir að hafa skoðað þetta mál rækilega ofan í kjölinn og gert það faglega. Þannig að ég fagna þessari niðurstöðu. Andsvörum er lokið. Fleiri hafa ekki kvað sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 5. dagskrármálið. Aukatekjur ríkissjóðs, stjórnarfrumvarp, 4. mál á þingskjali 4, nefndarálit á þingskjali 472 og þingskjali 485, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar, hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti með breytingartillögu frumvarp til laga
um breytingar á lögum um aukatekjur ríkissjóðs, nr. 88/1991. Það er á þingskjali 472. Nefndin var með málið til umfjöllunar og fékk á sinn fund gesti frá fjármála- og efnahagsráðuneytinu, frá ríkisskattstjóra, samtökum atvinnulífsins og barst auk þess nokkur erindi og umsagnir. Með frumvarpinu eru lagðar til hækkanir margvíslegra gjalda í lögum um aukatekjur ríkissjóðs í samræmi við þróun verðlags, en flest þessara gjalda hafa verið óbreytt ef krónutölu frá árinu 2010. Vegna þessa er hlutfallsleg hækkun töluverð, en frá ársbyrjun 2010 hefur vísitala neysluverðs hækkað um nær 30% og vísitala launa um liðlega 70%. Í frumvarpinu er lagt til að nær öll gjöld í lögum uppfærist til ársloka verðlags miðað við áætlaða vísitölu neysluverðs í desembermánuði næstkomandi. Í greinargerð frumvarpsins kemur fram að hækkunin skili samtals 500 milljónum króna viðbótartekjum ríkissjóðs á komandi ári. Mest munar hækkun dómsmálagjalda sem fram kemur að skili 180 milljónum og hækkun gjalda fyrir ýmis vottorð og leyfi sem eiga að skila 125 milljónum. Rétt er að benda á að nefndin sendi fjármála- og efnahagsráðuneyti fyrirspurn í nokkrum liðum frumvarpið og í svari ráðuneytisins kemur meðal annars fram að ekki hafi farið fram greining á kostnaði við þjónustu og gjaldtöku vegna hennar fyrir hvert einstakt gjald í aukatekjulögunum. Orðrétt segir að mati ráðuneytisins, með leyfi herra forseta, að mati ráðuneytisins hefði slík greining mjög mikið kostnaði í för með sér sem vart verður unnin upp með hækkun á umræddum gjöldum. Hins vegar kann vel að vera þörf á því varðandi tiltekin afmörkuð gjöld sem vega þungt gagnvart almenningi. Dæmi að slík greining hafi farið fram til dæmis í tengslum við útgáfu vegabréfa og ökuskírteina. Ekki fyrirhugað almenn greining á aukatekjulögunum, að minnsta kosti ekki í bráð, en ekki útilokað að sú þörf komi upp á einhverjum tímapunkti. Þar þarf hins vegar að vega sama kostnað við slíka greiningu og þann ávinning sem af hlýst. Í svari ráðuneytisins kemur einnig fram að segja megi að rökréttara sé að lækka hvert og eitt gjald í aukatekjulögunum lækkun kostnaðar sem að baki liggur en uppfærsla í takt við almennar verðlagsbreytingar er hins vegar talin nægja til að viðhalda raungildi gjaldtökunnar. Á hinn bóginn væri eðlilegt að fara í gegnum lögin á einhverju árabili með það í huga að leiðrétta tilteknar gjaldskrár fyrir augljósum kostnaðarhækkunum. Það er augljóst að almenningur hefur notið góðs af því að gjöld sem mælt er fyrir í lögum um aukatekjur ríkissjóðs hafi ekki hækkað undanfarin 8 ár. Meirihluti nefndarinnar bendir hins vegar á að ekki er góð aðferð að hækka gjöld á almenning fyrir veitta þjónustu opinberra aðila með þeim hætti sem gert er í frumvarpinu. Meirihlutinn tekur undir með samtökum atvinnulífsins sem segja í umsögn frumvarpið að óheppilegt sé að ráðast í slíka færibandahækkun á gjöldum með reglulegu millibili með vísan til verðlagshækkana, enda felur það í sér sjálfvirka víxlverkan til lengri tíma. Nauðsynlegt er að fylgt sé þeirri meginreglu við endurskoðun á gjöldum fyrir opinbera þjónustu að þau endurspegli tilkostnað viðkomandi stofnana. Þetta á jafnt við til hækkunar og lækkunar. Þannig er það réttlætismál að almenningur fái að njóta þess með beinum hætti þegar að kostnaður stofnana lækkar, meðal annars með aukinni sjálfvirkni og rafrænni þjónustu. Meirihlutinn beinir því til fjármála- og efnahagsráðuneytisins að undirbúa endurskoðun laga um aukatekjur ríkissjóðs með það fyrir sjónum að miðað verði við að gjöld þjónustustofnana verði skýrt skilgreind sem gjöld fyrir veitta þjónustu en ekki skatttekjur. Jafnframt telur meirihlutinn eðlilegt að gera þær kröfur til annarra ráðuneyta og stofnana þeirra að þau rökstyðji fjárhæðir gjalda sem innheimt eru með
af þeim kostnaði sem fellur til í viðkomandi stofnun. Og aðeins að einstökum þáttum. Samkvæmt 3. tölulið 13. greinar laga um aukatekjur ríkissjóðs skal greiða 250.000 krónur fyrir skráningu erlendra félaga, útibúa eða sömu fjárhæð og greitt er fyrir skráningu hlutafélags og samvinnufélags samkvæmt 1. tölulið sömu greinar. Í a-lið 13. greinar frumvarpsins er lagt til að þetta gjald hækki í 323.000. Í umsögn ríkisskattstjóra frumvarpið er vakin athygli á því að kostnaður við skráningu erlendra félaga hafa áður fyrr verið mun lægri. Eftir hækkun skráningarkostnaðar hafi slíkum skráningum fækkað en ásókn í að skrá félag á utangarðsskrá aukist. Ríkisskattstjóri bendir á að skráning í utangarðsskrá feli eingöngu í sér útgáfu og kennitölu vegna bankaviðskipta og hafa verið viss vandkvæði við eftirlit með því að kennitala sem gefin er út á slíkum forsendum sé notuð við önnur umsvif hér á landi. Í umsögn ríkisskattstjóra segir enn fremur orðrétt með leyfi forseta: Þá skal tekið fram að við skráningu í utangarðsskrá eru lagðar fram mun minni upplýsingar félögin en við hefðbundna skráningu og ekki fylgir skylda til að leggja fram ársreikninga. Til grundvallar skráningu í utangarðsskrá liggur því einungis áhættumat þeirra sem biðja skráninguna, svo sem banka og lögmanna. Ríkisskattstjóri telur að ástæða sé til heildstæðrar skoðunar á því hvaða útibú erlendra félaga skuli undantekningarlaust skrá hér á landi og þá hvernig ásamt því hvaða skilyrði þau þurfa að uppfylla í því sambandi, þannig að síður komi til þeirra skörunar sem fjallað hefur verið hér að framan. Tilvitnun lýkur. Með hliðsjón af umsögn ríkisskattstjóra leggst meirihlutinn gegn þeirri hækkun sem lögð er til í a-lið 13. greinar frumvarpsins. Á sama hátt og til að gæta samræmis er einnig lagst gegn hækkunum í b til og með e-lið 13. greinar frumvarpsins sem snúa að gjöldum vegna skráningar einkahlutafélaga, sjálfseignarstofnana sem stunda atvinnurekstur, skráningar firma eins manns eða fleiri og skráningar hluta- og einkahlutafélaga. Leggur meirihlutinn til að a til og með e-liður 13. greinar frumvarpsins falli brott. Meirihlutinn tekur undir með ríkisskattstjóra að nauðsynlegt sé að endurskoða hvaða erlendu félög, útibú, skuli undantekningarlaust skrá hér á landi. Meirihlutinn telur jafnframt nauðsynlegt að við endurskoðun á lögum aukatekjur ríkissjóðs verði sérstaklega litið til þess að lækka kostnað við stofnun og skráningu fyrirtækja óháð félagaformi og í því sambandi verði litið til skráningarkostnaðar í helstu viðskiptalöndum Íslands. Þá leggst meirihlutinn gegn hækkun á gjöldum fyrir útgáfu vegabréfa til annarra en getur í 1. tölulið 1. málsgreinar 14. greinar aukatekjulaganna en í þann hóp falla einkum aldraðir og öryrkjar. Með sama hætti lagst gegn hækkun gjalds fyrir útgáfu ökuskírteina 65 ára og eldri. Lítil efnisleg rök eru fyrir því að hækka þessi gjöld enda gengur slík hækkun gegn yfirlýstum markmiðum stjórnvalda að standa vörð hag öryrkja og aldraðra. Leggur meirihlutinn því til breytingu á 14. grein frumvarpsins í því skyni. Samkvæmt 16. grein frumvarpsins hækka meðal annars gjöld fyrir sérstaka þjónustu sem starfsmenn utanríkisþjónustunnar veita vegna millifærslu fjármuna til og frá útlöndum en gjöldin eru mishá eftir fjárhæðarbili millifærslu. Meirihlutinn telur eðlilegt að samhliða hækkun gjaldanna hækki fjárhæðarviðmiðin og leggur til breytingu þess efnis. Með minnisblaði til nefndarinnar kom fjármála- og efnahagsráðuneytinu á framfæri tillögu dómsmálaráðuneytisins 2 breytingar á frumvarpinu. Annars vegar er lagt til að í stað orðsins héraðsdómarar í 2. málsgrein 19. greinar laganna komi dómstólar, þar sem héraðsdómstólar, Landsréttur og Hæstiréttur innheimti gjöld samkvæmt lögunum.
Hins vegar í minnisblaðinu lagt til að nýr stafliður bætist við í 1. tölulið 1. málsgreinar 14. greinar laganna þar sem fram kemur að útgáfa vegabréfa fyrir útlendinga og ferðaskilríkja fyrir flóttamenn fari samkvæmt öðrum tölulið ákvæðisins líkt og meðal annars á við útgáfu vegabréfa öryrkja og aldraðra, þar sem lagastoð fyrir gjaldtöku fyrir slíka útgáfu virðist hafa skort. Meirihlutinn fellst á þessar tillögur og leggur til breytingar í þessa veru. Loks leggur meirihlutinn til breytingu á gildistöku ákvæði frumvarpsins þannig að lögin öðlist gildi 1. janúar 2019. Með þessu nefndaráliti fylgja síðan breytingartillögur sem ég hef hér farið efnislega yfir, en undir nefndarálitið rita sá hér stendur Óli Björn Kárason og hv. þingmenn Ásgerður K. Gylfadóttir, Brynjar Níelsson, Bryndís Haraldsdóttir og Ólafur Þór Gunnarsson. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvör. Fyrstur veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, þetta mál sem við ræðum hér kannski skýrasta dæmið eyðslugleði ríkisstjórnarinnar að það var búið að eyða svo miklu að nú þurfti í raun og veru að hrista á sparibaugnum. Það þurfti að skrapa upp einhvern enduruppreikning á ýmsum gjöldum hins opinbera fleiri ára aftur í tímann til þess að nurla saman 500 milljónum til þess að geta svo eytt þeim jafnharðan. Mér finnst þetta mál hreint með ólíkindum og afleitt, en það sem ég verð eiginlega viðurkenna að því ég hef alltaf sperrt eyrun þegar hv. þingmaður og framsögumaður þessa máls Óli Björn Kárason talar skattamál, að ég bjóst nú eiginlega við því að þessu máli yrði bara hent út öfugu. Mér finnst það eiginlega ekki tækt. En það sem vekur kannski sérstaka athygli mína í þessu og mig langar að spyrja hv. þingmann út í er að hér raun og veru vikið frá þessu grundvallarsjónarmiði að gjald skuli endurspegla kostnað vegna þeirra þjónustu sem veitt er. Og fjármálaráðuneytið svarar fyrirspurn efnahags- og viðskiptanefndar þannig að það hafi ekkert slíkt mat farið fram við endurskoðun á þessum gjöldum, ekki minnsta tilraun gerð til þess, og að ráðuneytið teldi það raunar vart svara kostnaði. Og þá spyr maður, er grundvallarsjónarmiðið í þessu samhengi einfaldlega bara orðið þá of dýrt að mati fjármálaráðuneytisins? Finnst hv. þingmanni þetta ásættanleg afstaða ráðuneytisins þegar maður velti fyrir sér þessum gríðarlega fjölda gjalda sem hér lagt til að séu hækkuð jafnvel umtalsvert án þess að nokkur raunveruleg greining liggi að baki hvernig kostnaður hafi þróast. Í mörgum tilfellum efa ég ekki til dæmis að veruleg tækniþróun á þeim árum sem liðin eru frá því þessi gjöld voru endurskoðuð síðast hafi leitt til kostnaðarlækkunar á þeirri þjónustu sem veitt er. Finnst hv. þingmanni þetta ásættanlegur rökstuðningur af hálfu ráðuneytisins? Hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason svarar andsvari. Herra forseti, ég held að hafi nú komið svona bærilega skýrt hér í framsögu minni hér fyrir nefndaráliti að meirihluti efnahags- og viðskiptanefndar telur að það sé ekki staðið að ákvörðun aukatekjur og breytingar á aukatekjum ríkissjóðs með þeim hætti sem best verður á kosið. Og þess vegna teljum við og leggjum það til við fjármála- og efnahagsráðuneytið að það verði heildarendurskoðun á lögunum og meðal annars til þess að fari fram kostnaðargreining. Nú held ég á þess að ég viti að þá hygg ég að það séu nú til dæmis gjöld hér sem er verið að innheimta sem eru undir kostnaðarverði og svo eru önnur gjöld sem sjálfsagt eru eitthvað yfir. Ég held líka að það skipti verulega miklu máli við endurskoðun þessara laga að það sé tryggt að þegar að innleidd er hér til dæmis rafræn þjónusta á vegum ríkisins, að það sé ná hagkvæmni í þjónustunni,
að þá sé tryggt að þeir sem noti þjónustunnar fái notið þessarar hagræðingar með tíð og tíma. Og ég hygg að við munum til dæmis sjá að þegar að framlíða stundir og til dæmis að rafrænar þinglýsingar verða hér meginregla sem að kostar að vísu mjög mikið að koma á koppinn, að þá muni menn sjá það. En það er hins vegar alveg kórrétt hjá hv. þingmanni að við getum verið sammála um það að það er ekki góð aðferð að vera bara með hreina vísitöluhækkun. Þar að vísu getum við sagt að landsmenn hafa þó notið þess í 8 ár hefur engin hækkun átt sér stað á flestum þessara gjalda og menn hafa fengið að njóta þess. Og svo kemur einhvern tímann að skuldadögum, en það hefði verið hyggilegar að fara fram greining og það hefur gerst, hv. þingmaður, meðal annars þegar kemur að útgáfu vegabréfa. Þannig að það er rangt sem hv. þingmaður segir að engin greining hafi átt sér stað. Þorsteinn Víglundsson, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég var að vísa til þess sem að hér er fjallað um. Það er alveg rétt að það hefur verið unnin sérstök greining á kostnaði við útgáfu vegabréfa, en hér erum við að tala um þó nokkuð myndarlegan lista af ýmsum opinberum gjöldum sem ráðuneytið sjálft hefur viðurkennt að hafa ekki farið fram nein greining á kostnaði á þeirri þjónustu sem þar er veitt, og þar hefði ég auðvitað haldið að það væri miklu skynsamlegra í stað þess að raun og veru andmæla þessu kurteislega í meirihlutaáliti nefndarinnar að einfaldlega gera ráðuneytið afturreka með þessar hækkanir og segja viljið ekki greina þennan kostnað sem að baki liggur og rökstyðja þá hækkunarþörfina með öðru heldur en bara vísitölutilvísun. Því að það er auðvitað þannig, eins og hv. þingmaður þekkir mæta vel, veit ég af eigin reynslu. Það eru fæst til dæmis fyrirtæki í atvinnulífinu sem búa við einhvers konar vísitölutryggingu á sínum tekjum. Það er nú yfirleitt þannig, það kallast framleiðniaukning í rekstri, að verð hefur tilhneigingu til þess að hækka á vörum talsvert minna heldur en almennt verðlag í einkageiranum allavega, það sem ég þekki til. Það sem að slær mig, og það var nú gaman að heyra þá skoðanir hv. þingmanns á meðal annars, er að við erum hér með gjaldtöku fyrir skráningu á einkahlutafélagi sem er eiginlega bara krossbregður þegar ég skoða. Ef við horfum til þess að lágmarkshlutafé í einkahlutafélagi er 500.000 krónur og fyrir skráningu þessa félags tekur ríkið 124.000 eða mér sýnist í fljótu bragði fjórðung af innborguðu hlutafé. Starfsmaður ríkisskattstjóra þarf væntanlega að skrá þá ykkur, getum við sagt 10 slík félög til þess að standa undir launakostnaði sínum og aðstöðukostnaði á mánuði. Ég held að það sé ekki beðið mikil afkost í því. Ég efast að kostnaðurinn að baki þessari skráningu sé neins staðar nærri þessari fjárhæð. Og raunar er það svo að við erum, sýnist mér í fljótu bragði, 3 til 4 sinnum dýrari heldur en hinn Norðurlöndin. Og ég veit að flokkur hv. þingmanns hefur nú ekki horft neinum aðdáunaraugum til skattlagningar í þeim ágætu löndum. Ég held að við hljótum að geta verið sammála það, hv. þingmaður, að hér er farið of geyst og greinileg dæmi þess að það sé allt of langt gengið í gjaldtöku hér í mörgum tilvikum. Hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason svarar andsvari öðru sinni. Hv. þingmaður Steingrímur J. Sigfússon, skattgreiðandinn á fáavinni, en hann á minnsta kosti nokkra. Ég held að við getum alveg verið sammála eins og ég sagði hér áðan að þetta er ekki góður bragur að gera þetta með þessum hætti. Ég ætla hins vegar ekki að vera skemmt af skrattanum eða hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni með einhverju gimmiki að bara senda frumvarpið tilbaka. Hv. þingmaður hefur getað lagt þá tillögu fram annars vegar í hv. efnahags- og viðskiptanefnd eða hér í þingsal að vísa frumvarpinu frá. Og það hefði verið skynsamlegt og þá hefðum við getað tekist á efnislega um það. En þegar það kemur að einmitt skráningu á hlutafélögum, að þá tekur einmitt að það er eitt dæmi sem að meirihluti efnahags- og viðskiptanefndar nefnir. Að það er að það þurfi að endurskoða í heild sinni kostnað vegna skráningar einkahlutafélaga, sjálfseignarstofnana og svo framvegis.
sérstaklega litið til þess að lækka kostnað við stofnun og skráningu fyrirtækja óháð félagaformi og við tökum upp og miðum okkur við það sem gengur og gerist í okkar samkeppnislöndum. Og það er markmiðið. En sú greiningarvinna fer þá fram og þar er meirihluti efnahags- og viðskiptanefndar algjörlega samstíga ríkisskattstjóra í þeim efnum og ég vona að hv. þingmaður sláist til för með okkur á næsta ári þegar við klárum það verkefni. Forseti minnir á að þingmálið er íslenska en næstur veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni framsöguna. Ég tel þetta frumvarp vera afar óheppilegt inn í þær aðstæður sem hér ríkja nú í íslensku efnahagslífi. Við sjáum fram á hækkandi verðbólgu og erfiða kjarasamninga framundan og þá kemur ríkisvaldið fram og hækkar hér gjaldskrár, fjölmargar gjaldskrár og leyfisveitingar langt umfram raunkostnað. Þetta hefur það í för með sér að vísitala neysluverðs hækkar, lánin okkar, lán landsmanna hækka og verðbólgan hækkar. Þannig að í mínum huga er þetta ákaflega óskynsamleg ráðstöfun og ég er mjög hissa af ríkisstjórninni að ganga fram fyrir skjöldum með þessum hætti. Ég vil velta því hér upp og spyrja hv. þingmann að því hvort hann telji ekki að þessi ráðstöfun sé afar óheppileg inn í komandi kjaraviðræður sem allir gera sér grein fyrir að koma til með að vera erfiðar og hvort hann sjái jafnvel fyrir sér að eitthvað af þessum hækkunum sem eru á ákveðnum liðum verulegar verða dregnar tilbaka í komandi kjaraviðræðum. Óli Björn Kárason, hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari. Herra forseti, nú er það þannig að ég er sjálfur þannig þenkjandi að ég tel rétt að sá sem nýtir sér þjónustu greiði fyrir hana. Það er á við þá þjónustu sem að aukatekjur ríkissjóðs ná yfir. Ég er ekki að tala um menntakerfi, ég er ekki að tala um heilbrigðiskerfið eða neitt slíkt. Mér finnst ekki óeðlilegt að svona allur almenningur greiði til dæmis raunkostnað við að gefa út vegabréf, raunkostnað við að skrá hlutafélag og svo framvegis. Ég tel óeðlilegt að kostnaður eða gjaldið sem að rukkað er fyrir skráningu á hlutafélagi að það sé með einhverjum hætti niðurgreitt af öðrum skattgreiðendum. Ég hygg að hv. þingmaður sé sammála mér í þessu efni. Það er hins vegar rétt að þessi aðferðafræði að hækka bara yfir línuna miðað við vísitölu er vond. Henni þarf að breyta og hún er eiginlega enn verri vegna þess að það er farið svo langt aftur í tímann sem raun ber vitni, þar að segja að þetta eru búið að vera óbreytt gjöld núna í 8 ár eins og ég vek hér að í minni ræðu áðan. En á móti kemur hins vegar á sama tíma hefur þó almenningur fengið að njóta hinna óbreyttu gjalda og það er hið jákvæða í þessu. En við þurfum líka að hafa í huga að það eru nú kannski fleiri og stærri atriði sem skipta íslenskt launafólk máli heldur en akkúrat gjaldskrárhækkanir samkvæmt aukatekjulögum ríkissjóðs heldur en og það eru önnur atriði og stærri sem skipta máli heldur en þetta. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Ég vil nú segja það að hækkanir af þessu tagi skipta almenning miklu máli og sérstaklega þá sem hafa lítið á milli handanna. Og
Hv. þingmaður kom inn á það að almenningur ætti að greiða kostnað, þann kostnað sem fylgir því að veita ákveðna þjónustu eða gefa út leyfisbréf og svo framvegis. En við höfum ekki fengið neina almennilega greiningu á því hver þessi raunkostnaður er. Jú, hv. þingmaður nefndi það að það væri búið að gera einhverja athugun á því með vegabréf, kostnað við útgáfu vegabréfa, en það er nú bara einungis eitt atriði af mörgum í þessu. Þannig að það er ekki rétt nálgun hjá hv. þingmanni að leggja þetta svona upp vegna þess að það liggur ekki fyrir í mörgum tilvikum, mörgum atriðum í þessu frumvarpi, mörgum liðum, hver hinn raunverulegi kostnaður er. Og ég er alveg handviss um það að þessar hækkanir eru margfalt á við raunkostnað í ákveðnum liðum. Hv. þingmaður kom inn á það að hækkanir hafi ekki verið gerðar síðastliðin 8 ár. Það er gott og vel, en þá spyr maður sjálfan sig, var þetta þá akkúrat rétti tímapunkturinn til þess að taka á því máli inn í komandi kjaraviðræður sem eins og ég nefndi hér áðan verða mjög erfiðar, og ég sé fyrir mér að stjórnvöld verði að íhuga það vandlega hvort að þetta hafi ekki verið bara afspil, slæmt útspil inn í komandi kjaraviðræður. Svarar andsvari öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, það er alveg vissulega rétt hjá hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni að ýmis gjöld hér sem að aukatekjur ríkissjóðs ná yfir, lögin aukatekjur ríkissjóðs ná yfir, snerta auðvitað allan almenning með einum eða öðrum hætti og leggjast þyngst á þá sem minnst hafa. Og það er einmitt þess vegna sem að meirihluti efnahags- og viðskiptanefndar hafnar því, og það gerist ekki oft, að meirihluti nefndar hafnar tillögu hækkun á til dæmis vegabréfum til öryrkja og aldraðra eða ökuskírteina til eldri borgara. Það er svona vísbending það. Og síðan er alveg augljóst að þegar að meirihluti efnahags- og viðskiptanefndar hafnar líka tillögum töluverða hækkun á gjöldum vegna skráningar fyrirtækja, hvort heldur það eru hlutafélög eða einkahlutafélög eða bara einkafirma, og þá er það ákveðin skilaboð. Ég hygg að það sé ekki mörg dæmi það að slíkt sé. Hitt er svona mál, og þar er ég sammála hv. þingmanni, og það kemur skýrt fram í meirihlutaáliti efnahags- og viðskiptanefndar, að það verður að breyta vinnubrögðunum við ákvörðun gjaldanna. En ég er líka sannfærður það að mörg af þeim gjöldum sem er verið að innheimta eru langt undir þeim kostnaði sem til fellur við þá þjónustu. Þannig að ef við ætlum að taka þá skref að kostnaðargreina allt og rukka eftir eða innheimta gjöldin, leggja gjöldin á eftir kostnaði, þá kann það að leiða pínulítið annað í ljós, og það er alveg þá sérstök umræða það hvort að við eigum að hafa kostnaðinn sem meginþáttinn eða aðra aðferðafræði. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, ég flyt hér nefndarálit minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Hv. þingmaður Smári McCarthy hafði veg og vanda af samningu þessa nefndarálits, en hann er upptekinn við önnur störf á vegum þingsins í kvöld, og þess vegna tek ég að mér að flytja nefndarálitið, enda skrifa ég undir það ásamt hv. þingmanni Þorsteini Víglundssyni. Minnihlutinn gagnrýnir það fyrirkomulag sem hefur verið á aukatekjum ríkissjóðs undanfarna áratugi, að gjöld séu stillt af í samræmi við tekjuþarfir ríkissjóðs á hverjum tíma. En þar með er horfið frá þeirri reglu að gjöld endurspegli kostnað ríkisins
við að veita þjónustu sem ekki er talin óhjákvæmileg og nauðsynleg. Vandamálin við þetta eru margvísleg og snúa að raunskattaálagi á almenning, einkum tekjulægstu einstaklingana, letjandi efnahagslegum hvötum sem hafa áhrif á atvinnuvegina, tækifæriskostnaði sem rýrir hagkerfið sem og stjórnskipulegum álitamálum hvort nota megi gjöld til að afla tekna fyrir ríkissjóð. Með hækkandi gjöldum skapast neikvæðir efnahagslegir hvatar þar sem almenningur og fyrirtæki leitast við að komast hjá því að þurfa að greiða þjónustugjöld sem eru oft mun hærri en góðu hófi gegnir. Í einhverjum tilfellum mun það vera með sniðgöngu laganna en í öðrum tilfellum hreinlega með því að sleppa framkvæmdum sem gæti kallað á aukakostnað. Hefðbundin hagfræðileg greining gefur til kynna að verðteygni gagnvart neytendum þjónustuþátta á vegum ríkisins er í einhverjum tilfellum veruleg en í öðrum tilfellum lítil sem engin. Tækifæriskostnaðurinn fyrir íslenskt hagkerfi verður seint metinn til fjár en jafnframt þarf að hugsa samkeppnisstöðu Íslands í alþjóðasamhenginu þar sem bæði erlendum og innlendum aðilum gefst í auknum mæli tækifæri til að sækja þjónustu af ýmsu tagi út fyrir landsteinana. Þá má einnig líta til þess að kostnaður vegna þjónustu á vegum ríkisins lendir jafnt á þeim sem nýta sér þjónustu óháð aðstæðum þeirra. Á þeim grunni hafa ýmis þjónustugjöld verið gagnrýnd áður með hliðsjón af því að meginþorri kostnaðar á nauðsynlegri þjónustu eiga að vera greiddur á skatttekjum ríkissjóðs og er það tilfelli víða. En tilhneigingin undanfarna áratugi hefur verið að lækka skatta smám saman, einkum á tekjuhæstu einstaklingana í samfélaginu ásamt því að halda persónuafsláttarhækkunum undir verðbólgu og velta samhliða því auknum gjöldum yfir á borgarana í gegnum þjónustugjöld. Samspil þessara aðgerða hefur dregið verulega úr eiginlegri kaupgetu flestra Íslendinga, jafnvel á þeim tímum þegar kaupmáttur hefur farið vaxandi. Það fyrirkomulag hárra gjalda sem mælt er fyrir í lögum aukatekjum ríkissjóðs veldur bæði efnahagslegum og samfélagslegum skaða. Því er nauðsynlegt að Alþingi endurskoði allar aukatekjur ríkissjóðs með hliðsjón af efnahagslegum og félagslegum markmiðum ríkisins. Þó svo að margir kostnaðarliðir séu gagnrýnisverðir er ágætt að líta sérstaklega á raunhæft dæmi það hvernig núverandi fyrirkomulag veldur tækifæriskostnaði á hagkerfið. Kostnaður við nýskráningu fyrirtækja er allverulegur. Það virkar letjandi og jafnvel hamlandi á ýmsa sem gætu hugsað sér að fara út í rekstur. Þó svo að upphæðin sé í raun lítil í samhengi reksturs þá eykur þetta óhóflega það fjármagn sem þarf að hafa undir höndum þegar að fyrirtæki er stofnað. Ef rétt er staðið að ætti enginn að veigra sig við því að skrá fyrirtæki vegna kostnaðar. Þetta fyrirkomulag leiðir af sér ýmsar aukaverkanir, til dæmis skapar það tilhneigingu til að starfa óskráð lengur áður en fyrirtæki er stofnsett. Þetta dregur úr líkum á því að sprotafyrirtæki séu skráð á frumstigum starfseminnar sem aftur dregur úr getu ríkisins til að fylgjast með þróun atvinnu og nýsköpunar og það letur lítil fyrirtæki sem mörg hver samanstanda 1 til 3 einstaklingum með góða hugmynd og engin aðföng önnur en kannski nokkra fartölur frá því að fara út í rekstur. Gallað fyrirkomulagið skapar einnig markað fyrir notuð fyrirtæki sem ganga kaupum og sölum, jafnvel með ógreidd opinber gjöld viðhengd sem dregur í gagnsæi og getur skapað vandamál tengt kennitöluflakki. Ef önnur Evrópulönd eru skoðuð í þessu samhengi kostar til dæmis allt niður í 12 sterlingspund að skrá fyrirtæki í Bretlandi og 10 evrur í Þýskalandi. Þó háð magni hlutafjár. Beinn samanburður við önnur lönd er örlítið flókin þar sem ekki öll lönd eru með sambærileg kerfi og stundum leynast ákveðnar flækjur. Í töflu sem birt er í nefndaráliti minnihlutans er miðað við meðalskráningarverð fyrirtækja eftir því sem við verður komið og þá alltaf einhvers konar ígildi einkahlutafélaga á borð við LTG, LLC og álíka. Verðið er þá 100 krónur og þannig miðað við íslenskar krónur í Danmörku og Kína. Bandaríkjunum kostar það 9.500, í Noregi 11.100, í Svíþjóð 24.000 krónur, Finnlandi 44.400 krónur,
en á Íslandi 131.000 kr. svo nokkur dæmi séu nefnd. Fleiri dæmi eru birt í nefndarálitinu. Upphæðir þjónustugjalda eru ekki aðeins áhyggjuefni út frá samkeppnislegum og markaðsforsendum. Samkvæmt skýrslu nefndar heimildir til töku skatta og þjónustugjalda frá febrúar 1999 liggur munurinn á sköttum og þjónustugjöldum í þeim kröfum sem telja verður til þeirra séu gerðar. Þar segir, með leyfi forseta: skattamálum skal samkvæmt 77. grein stjórnarskrárinnar, samanber 15. grein stjórnskipunarlaga nr. 97/1995, skipa með lögum og má ekki fela stjórnvöldum ákvörðun hvort leggja skuli á skatt, breyta honum eða afnema hann. En svo er vísað í 40. grein stjórnarskrárinnar þar sem segir ekki megi leggja skatt á nema með lögum. Síðar í sömu skýrslu segir að skattar hafi verið skilgreindir þannig að þeir séu greiðsla, venjulega peningagreiðsla, sem tilteknir hópar einstaklinga eða lögaðila verða gjalda til hins opinbera samkvæmt einhliða ákvörðun ríkisvaldsins eftir almennum efnislegum mælikvarða og án sérgreinds endurgjalds frá hinu opinbera. En að gjöld eru hins vegar tekin fyrir opinbera þjónustu af ýmsu tagi þegar tiltekin þjónusta er veitt á móti. Það er að segja að sérgreind endurgjald fæst gegn greiðslu gjaldsins teljast slík gjöld ekki skattar, heldur þjónustugjöld og miðast að fjárhæð við þann kostnað sem almennt hlýst af því að veita þá þjónustu er í hlut á eða hluta af honum. Af þessum orðum kemst nefndin svo að niðurstöðu sinni að ef gjaldtökuheimild geymir aðeins heimild til töku þjónustugjalds en ekki skattlagningarheimild, leiðir af lögmætisreglunni að með gjaldtökunni má ekki afla tekna umfram það sem starfsemin og þjónustan almennt kostar. Þessi niðurstaða nefndarinnar byggist meðal annars á áliti umboðsmanns Alþingis frá 1992, þar sem lögð er áhersla á að lagaheimild til skattlagningar umfram kostnað geti aðeins verið til staðar ef vilji löggjafans hefur verið til að í gjaldinu fæli skattlagning frekar en endurheimting á kostnaði ríkisstofnana vegna veitingu þjónustu. Í greinargerð með frumvarpi til núgildandi laga aukatekjur ríkissjóðs frá 1991 má sjá að nálgunin þar endurspeglar þann skilning á greinarmun á sköttum og gjöldum, en þar segir meðal annars, með leyfi forseta, varðandi hækkanir á ýmsum öðrum gjöldum, þar að segja hinum eiginlegu aukatekjum, má almennt segja að þjónustustofnunum sé ætlað að verðleggja og selja þjónustu sína í auknum mæli í samræmi við tilkostnað. Þróun gjaldaliða í aukatekjum ríkissjóðs undanfarna áratugi frá setningu heildarlaganna frá 1991 hefur því byggst á hægu og jafnvel ómeðvituðu brotthvarfi frá þeirri ágætu viðmiðunarreglu að þjónustugjöld eigi að svara kostnaði fyrir þjónustu en að aðrar tekjur ríkissjóðs eigi að koma í formi skatta. Í einhverjum tilfellum hefur tæknibyltingin náð inn í stjórnkerfið í nægilegum mæli til að raunkostnaður við veitingu og þjónustu hafi raun minnkað á föstu verðlagi á undanförnum áratugum, en sá sparnaður hefur í öllum tilfellum orðið eftir hjá ríkinu. Efnahags- og viðskiptanefnd sendi fjármála- og efnahagsráðuneytinu fyrirspurn í nokkrum liðum frumvarpið, en í svari ráðuneytisins kemur meðal annars fram að ekki hafi farið fram greining á kostnaði við þjónustu og gjaldtöku hennar fyrir hvert einstakt gjald í lögum aukatekjur ríkissjóðs. Þá segir að á hinn bóginn væri eðlilegt að fara í gegnum lögin á einhverju árabili með það í huga að leiðrétta tilteknar gjaldskrár fyrir augljósum kostnaðarhækkunum. Hvergi í svari ráðuneytisins er gefinn gaumur á mögulegum kostnaðarlækkunum, en það verður vart greint á svari ráðuneytisins að kostnaðarlækkanir séu yfir höfuð taldar mögulegar. Minnihlutinn tekur undir með samtökum atvinnulífsins sem segir í umsögn frumvarpið að óheppilegt sé að ráðast í slíka færibandahækkun á gjöldum með reglulegu millibili með vísan til verðlagshækkana, enda felur það í sér sjálfvirka víxlverkun til lengri tíma. Þá breytir litlu hvort verðlagshækkanir eigi sér stað árlega eða með lengra millibili, enda áhrifin á verðlag jafnmikil til lengri tíma litið. Það ætti öllu fremur að líta svo á að aukatekjur ríkissjóðs eigi að
breyta sem sjaldnast til hækkunar og þá aðeins að því marki sem ekki hefur tekist að spara með tæknibreytingum á hverjum tíma en að stöðugjaldskrá sé á vissan hátt framlag ríkisins til efnahagslegs stöðugleika í víðara samhengi. Forseti, minnihlutinn tekur undir með meirihlutanum að endurskoða þurfi lög aukatekjur ríkissjóðs en telur að endurskoðunin eigi að ná til allra þátta laganna með hliðsjón af framangreindum rökum, ekki bara því sem snýr að skráningu fyrirtækja. Minnihlutinn einnig sammála þeirri niðurstöðu meirihluta sem leggst gegn vissum hækkunum með tilvísun til skorts á efnislegum rökum fyrir hækkununum og í vissum tilfellum eru sterk efnisleg rök gegn þeim. Hins vegar telur minnihlutinn að meirihlutinn gangi engan veginn nógu langt með breytingartillögum sínum enda eru aukatekjur ríkissjóðs eins og hér hefur verið rakið löngu komnar úr böndunum miðað við upprunalegt markmið. Stjórnskipunarlegar takmarkanir á gjaldtöku og skynsamlega hagstjórn, hugmyndir jákvæða hagræna hvata og sanngirni gagnvart borgurunum. Svo virðist sem markmið ríkisstjórnarinnar við tillögu sinni hafi verið að ná inn 500 milljónum króna í formi aukatekna til að stoppa upp í fjárstreymi ríkissjóðs í stað þess að gera viðeigandi breytingar á skattkerfinu eða skera niður. Í ljósi allra þessara þátta leggur minnihlutinn til að frumvarpinu verði hafnað. Þá tekur til máls hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, við ræðum hér frumvarp til laga um breytingar á lögum aukatekjur ríkissjóðs nr. 88 frá árinu 1991. Það liggur fyrir, eins og fram hefur komið, álit bæði frá minni og meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar og ég skrifa undir álit meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar og er því sammála því sem þar kemur fram. En mér fannst ástæða til þess að koma hér upp og ræða aðeins nokkra þætti. Vegna þess að vissulega get ég tekið undir margt sem fram kemur í áliti minnihlutans. Mér er samt mikilvægt að halda því til haga því að ekki finnst mér almennt gaman að standa að hvorki skattahækkunum né gjaldahækkunum hjá ríkissjóði, að það er verið að ræða gjaldskrárhækkanir á gjöldum sem hafa verið óbreytt af krónutölunni frá árinu 2010. Þrátt fyrir á þessum tíma þá hafi vísitala neysluverðs hækkað 30% og vísitala launa liðlega 70%. Þannig að það er nú eðlilegt að gefa sér það að ef að gjaldtakan hafi á sínu tíma upphaflega verið í samræmi við kostnað, að þá ætti gjaldið að hafa hækkað eitthvað á þessum 9 árum sem að liðin eru frá því að þau tóku síðust hækkun, sérstaklega í ljósi þess að mikið af þessu felur oft í sér afkomu starfsmanna þar sem að vísitala launa hefur hækkað liðlega 70%. Þó tek ég fyllilega undir það, eins og ítrekað er hér í nefndarálitinu, að það er full ástæða til þess að greina kostnaðinn nokkuð nákvæmlega. Og ég átta mig alveg á því að eins og fram kemur í svari ráðuneytisins, virðulegur forseti, að þá eru þetta, kostar það örugglega umtalsvert að fara í nákvæma greiningu á hverjum lið fyrir sig. En svona bara aðeins til að fólk átti sig nú á því hvað ræðir, að þá erum við kannski að tala að gjald sem áður var 15.000 fer upp í 19.000, gjald sem 50.000 fer upp í 65.000. Gjald sem var 2.000 fer upp í 2.500, gjald sem 3.850 fer upp í 5.000. Þannig að það er kannski ágætt að horfa á tölurnar líka í þessu samhengi, að þetta er nú kannski engar gríðarlegar fjárhæðir fyrir það einmitt að leggja inn umsóknir og alls konar sem auðvitað felur alltaf í sér einhverja umsýslu. Og því finnst mér rétt að ítreka það sem fram kemur í nefndarálitinu og hv. þingmaður Óli Björn Kárason fór mjög vel yfir hér áðan, að meirihluti nefndarinnar beinir því til fjármála- og efnahagsráðuneytisins að undirbúa endurskoðun laga aukatekjur ríkissjóðs með það fyrir sjónum að miða verði við að gjöld þjónustustofnana verði skýrt skilgreind sem gjöld fyrir veitta þjónustu en ekki skatttekjur. Jafnframt telur meirihlutinn eðlilegt að gera þær kröfur til annarra ráðuneyta og stofnana þeirra að þau rökstyðji fjárhæðir gjalda sem innheimt eru með hliðsjón af þeim kostnaði sem tilfellur í viðkomandi stofnunum.
Það sé mikilvægt að halda þessu til haga, sérstaklega vegna þess að ég rak nú augun í það í nefndaráliti minnihlutans að þau, með leyfi forseta, segja í sínum lokaorðum að minnihlutinn tekur undir með meirihlutanum að endurskoða þurfi lög aukatekjur ríkissjóðs en telur að endurskoðun eigi að ná til allra þátta laganna með hliðsjón af framangreindu rökum, ekki bara fyrir því sem snýr að skráningu fyrirtækja. Og ég lít svo á að í nefndaráliti meirihlutans að þá höfum við nákvæmlega verið að fjalla um það að það þarf að fara yfir alla þessa þætti lúta að aukatekjum ríkissjóðs. Þá vil ég ítreka það sem kom fram í máli framsögumannsins okkar, formanns efnahags- og viðskiptanefndar, hv. þingmanns Óla Bjarnar Kárasonar, að við föllumst ekki á þá tillögu að hækka gjöld varðar skráningu á félögum eða A til E-lið 13. gr. Við leggjum til að þeir liðir falli brott, auk þess sem við leggjumst gegn hækkun á ökuskírteinum og vegabréfum til eldri borgara og öryrkja. Og mig langaði að ræða sérstaklega þennan lið lýtur að gjöldum fyrir skráningu félaga, því að ég get tekið undir margt sem fram kemur hér í nefndaráliti frá minnihlutanum og ég og hv. þingmaður Smári McCarthy höfum rætt þessi mál töluvert og ég held að við séum nokkuð sammála og örugglega miklu fleiri mikilvægi þess að við tryggjum ávallt gott aðgengi frumkvöðla að því að stofna fyrirtæki. Það einfaldlega mjög mikilvægt að við horfum til samkeppnishæfni okkar hvað þetta varðar. Og þegar umhverfi nýsköpunar og frumkvöðla eru greind í löndum í kringum okkur og samkeppnishæfni landanna þá hvað þetta varðar, að þá þetta kostnaðurinn einn af þeim liðum sem horft til. Það líka horft til skriffinnskunnar, þjónustunnar á bak við það, hvort hægt sé að nálgast allar upplýsingar á netinu, hvort það þurfi að leita til margra aðila eða hvort einn aðili geti veitt allar upplýsingarnar. Og svo mætti svo sem lengi telja, þetta eru nokkrir hlutir og mér finnst mjög áhugaverð sú tafla sem fram kemur hér í áliti minnihlutans þar sem farið yfir skráningu einkahlutafélaga í mismunandi löndum og þar kemur í ljós að Ísland mjög hátt, sker sig úr miðað við þau lönd sem tekin eru saman í þessari töflu. Og mér finnst það áhyggjuefni og ég hyggst beita mér fyrir því að þetta verði skoðað nánar, hyggst leggja fram fyrirspurn á hæstv. nýsköpunar- og iðnaðarráðherra hvað þessi mál varðar, þegar ég held að sé mjög mikilvægt að þessar upplýsingar liggi ljósar fyrir og eins og fram kemur í nefndarálitinu þá kann að vera erfitt að taka löndin og það ekki alveg víst að alltaf sé verið að ræða sama hlutin, að við séum ekki að bera saman epli og appelsínur, heldur epli og epli. Þannig að ég held að sé mjög mikilvægt að fara betur yfir þetta þannig að þær upplýsingar liggi alveg á reiðum höndum hvað það nákvæmlega kostar að stofna félög í öðrum löndum og hvort það sé einhver önnur gjöld sem leggist þá við þessar upphæðir sem sýndar eru hér í töflunni. Ég hjó eftir því þegar ég fór að skoða málið á netinu og fór að reyna að forvitnast kostnaðarliði í öðrum löndum að þá hefur Evrópusambandið ákveðin tilmæli til ríkja sinna og bæði Evrópusambandsríkjanna og EFTA-ríkjanna lúta að því að auka samkeppnishæfni Evrópu þegar kemur að nýsköpunar- og frumkvöðlafyrirtækjum og þá eru tilmæli þeirra til landanna auðvelt aðgengi að því að stofna fyrirtæki þau að umsókn fyrirtæki, skráningu fyrirtæki skuli afgreidd á 3 virkum dögum, helst ekki lengur en það. Það skuli vera bara aðeins einn aðili sem þurfa að leita til og það sé æskilegt að hægt sé að nálgast allar upplýsingar og umsóknareyðublöð á netinu. Og svo horfa þeir á það og þeir setja viðmið við 100 evrur, að það ekki að kosta meira en 100 evrur að stofna félag. Það 14.000–15.000 krónur íslenskar og umtalsvert hærra en svo upphæð sem við horfum á í dag sem 131.000 krónur. Og ég tek alveg undir það sem kom fram hér í máli hv. þingmanns Þorsteins Víglundssonar hér fyrir að þegar litið á það að það áætlað að lágmarks hlutafé sem þú þarft að sýna fram á við stofnun félags 500.000 að þá auðvitað skráningarkostnaðurinn töluvert hár í þessum samanburði.
Þannig að ég held að það sé full ástæða til þess að þetta mál sé skoðað frekar og ég efast ekki það að við séum allmörg hér á þingi sem erum tilbúin að leggjast á eitt hvað það varðar og hyggst beita mér fyrir því að við köllum saman þessar upplýsingar þannig að þær séu vel samanburðarhæfar og í kjölfarið tryggjum það að hér á Íslandi séum við ávallt mjög samanburðarhæf þegar kemur að nýsköpunarumhverfi fyrirtækja. Fleiri hafa ekki kvætt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Fleira liggur þá ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi slitið.